Helo, helo a chroeso I sianel YouTube S4C a da ni'n fyw o Cneifio Corwen ar stad rig. Cneifio Corwen 2025, Aeron Pughe ydw I. O pwy yw ti di'r cwestiwn? Wel, Will Hendreseifion neu William Evans, wrth gwrs, sydd yn swyddogol, Aeron. Will Hendreseifion wyt ti bawb i fan hyn, Will. Dyna ydy dy handle di bellach. Ie, dwi'n mynd amed i. Ond mae'n gyffroes iawn, dyn ni'n fyw o Cneifio Corwen. Am y tro cynta erioed, Will. Ie, mae'n dipyn o fraint cael fod yma yn neud y job yma, Aeron. Yn lle fod yma yn gwylio ar ochrau a siarad fo'r cneifiwr a cael bod rhan o'r peth fel hyn yn wych yn dydi. A dod ar cyfan yn fyw I chi adre gyweithio. Trwy gydol y dydd fyddwn ni'n fyw tan ddiwedd y cystadlu, allai fod yn 10 o gloch yn nos heno, o peidiwch yn mynd oddi wrth y sgrin achos mae yna gymaint I weld, mae yna Cneifio o'r safon ucha. Cneifwyr gorau'r byd yn dod yma I Gorwen, a hon ydy'r mae pawb eisiau ennill. Ar draws bob safon o'r iau, canolig, ymlaen i'r adran agored a pencampwriaeth Cymru, a'r profion wrth gwrs. Cymru yn ebyn Sela Newydd, mae honna werth I gweld yn di, Will. Mae honna'n code'r to yma yn dydi. Felly, ar y funud, mae nhw ar brec, ond mae ddyn rhedeg ar ei holi, o'na gymaint o gystadlu, o'na 10 hit yn yr open bore yma, oedd dim yn rhedeg dros amser, oedd o'n fod I gychwyn ar y dot am 1 o gloch, ond yn anffodus, mae'n digwydd, William. Mae'n mynd I ddigwydd a dwi'n edrych ymlaen yn arw. Dyma lle mae'r cynnwrf yn cychwyn I gyd. Mynd â pobl yn cyrraedd fydd y shed yma yn llawn. Mae'n wych I weld o, ond ar y funud, da ni'n dweud pawb gael cinio, mae yna gymaint o bobl yn gweithio yma, mae nhw fel morgrig trwy'r bore. Cystadlu wedi cychwyn ddoe yn dod wrth gwrs yr adrannau iau, y Cneifio gwella ac yn y blaen. Mae gen I rai canlyniadau o ddoe. Oedd y merched wrth I ddoe hefyd. Cneifio merched ac dosbarth cri iawn o gystadlu merched a Hannah Rose mynd ar wobr gyntaf yn fanno ddoe. Lot o gystadlu wedi bod yn barod, William. Ond dyn ni yma wan I weld y gweddill yn dyna ni. Yn union, Aeron. Fel ti'n dweud, diwrnod prysur. Fies I fan yma neithiwr, ti'n gwybod? O ddifri? O ddifri. A ni'n gweld ti di blino heddiw. Na ti, ie. Oedd na Cneifio cyflym ymlaen. Dwi'n meddwl pam, Aeron, a na ni'n meddwl diw. Gai go arni, ond oedden nhw'n cyflym iawn neithiwr, 14 eiliad Llyr Ty Newydd yn ennill. Llyr Ty Newydd eitha hi, ie? Fo eitha hi. Cneifio gwych. Mae Llyr Ty Newydd yn gael chwip o wythnos. Pencampwr Cymru. O, ddim Llyr, Dylan Ty Newydd I frawd. Mae yna griw mor weithgar yn does yn y gogledd yma, a mae yna gymaint o'r boes sydd ar y pwyllgor yma. Rhan fwyaf nhw'n cystadlu ar y Cneifio hefyd. Yn hollol, mae boes Ty Newydd yma yn gri iawn yn helpu allan. Wel, roi chydig o gymdir geth y cystadleuaeth I sefydlu nôl yn 1989, Aeron. Sut o ti'n gwybod hynna? Wel, mae'n dweud ar y papur ymlaen I, allai dweud hynna, dwi. Ond Arwyn a Iola Maestrian, dyn ni gyd yn abod nhw. Hoelion 8 o'r cystadlaethau yma, so mae'n dde bod yma. Nôl yn y cychwyn, wrth gwrs newydd ddod i'r rhig, mae'r Cneifio yn de, achos mi oedd y Cneifio yn cael ei cystadlu yn pafiliwn Corwen I gychwyn yn doedd? Wel oedd. Yn y dyddiau cynnar, a mod I tyfu a tyfu a tyfu, wrth gwrs pafiliwn Corwen di gael ei chwalu fan hyn, felly fysa fo ddim yn gallu gweithio. Ond mi smydon o'i rhig er mwyn tyfu, a erbyn hyn, mae'r neuadd yma, mae'n enwog ar draws y byd, a mae'r ffrydio yma yn digwydd ar draws y byd. Ac os ydych chi'n gwylio ni yn Sela Newydd, Ciora? Ciora? Ciora, na gyd dwi'n gwybod. Ne, dwi'n gwybod gormod. Geth epill ei aneg gwe? Nice, na gyd am awri sydd gen I, dim mwy na hynna. Ti'n bod beth dwi wedi sylwi lenni, mae yna Gneifwyr wedi drosodd o De America. A os da chi'n dilyn ar Shearing Worldwide a'r pethau yma, mae yna lot o Cneifio o De America yn dod fyny. Ond mae'n neis gweld nhw'n dod yma o'r diwedd yn cystadlu a pethau. So mae'n dangos bod yr chwaraeon, yr Cneifio yn tyfu. A gwledydd eraill yn dod draw I cystadlu efo ni, Aeron. A mae wir I ddweud, pan oeddwn ni'n Cneifio ystalwm, neu yn dal I drio, ond pan oeddwn ni'n amterth, oedd mynd I Sela Newydd yn uchafbwynt yn doedd, ac yn fanna oedd y Cneifwyr gorau, a hwnna oedd craidd y byd Cneifio. Ond mae'n deg I ddweud I fan hyn, mae'r rhod yn troi, a mae Cymru yn chwifio'r fanner, falle, yn dydy? Mae hynny'n ffaith, dwi'n meddwl, Aeron. Gen ti ddau pencampwr y
y byd yn Cneifio yma o Gymru a dal ar top y gêm, really. So, Richard Jones o jyst lawr y ffordd. A Aeron Evans o lan Sanan, 2 bencampwr y byd Cneifio. Ac wrth gwrs, dim jyst hynny, y lapwyr glen hefyd, ni wedi cael pencampwyr Bronwen Tango o jyst fyny'r ffordd. Fan hyn, di curo pencampwriaeth y byd yn lapio glen. A di gwraig Richard Fion, di... Enillodd Fion hwnnw hefyd, do. A mae Fion yn cario'r pethau mae ni heddiw. Hi sydd yn gyfrifol am sortio'r papurau i ni allu mwydro chi drwy'r dydd a dod ar ffeithiau i gyd i chi. Da ni'n gweithio ar ffeithiau yn dod yn ni, William. Ynden, a os da ni'n gwybod y ffeithiau, mynd nhw'n ni jyst neud o fyny. Deud o efo arddeliad byddwn ni heddiw, ac os di'n wir neu beidio, fe rai chi goelio neu, achos dyna ni. Ond nôl i'r cystadlu prynhawn ma, mae gennym ni arlwy arbennig o cystadlu, a yr open ma, mae yna gymwynt o gneifwyr allai giro un does heddiw. Oes, wir, bod yn siarad o'r rai o'r boys yn y cefn ag yna yma. Maen nhw wedi bod yn neud yr heats. A maen nhw gyd yn meddwl bod nhw wedi Cneifio nôl ew, so fydd ddiddorol iawn gweld pwy fydd mynd trwedd i'r semis wan. A'r finals erbyn diwedd y pnawn. Ti'n be, William? Dwi'n mynd am dro munud, gei di siarad fan hyn ac esbonio chydig am sy'n bethau'n gweithio yn ystod y dydd a dweud falle lle di esbonio i bawb be maen nhw'n berniadu a sut maen nhw'n berniadu. Chos dwi'n mynd i gael sgwrs o rwy'n meddwl mewn 2 funud iawn. O na ti, cyma di o fa wan yna'n. Wel, i tri ngorau. Reit so, fi sy'n ar ôl, ben fy hunan bech yn y shed Cneifio fawr. Felly ddeitha chydwed, mae'r pwyllgor Cneifio Corwen ma, wel, maen nhw'n criw gweithgar ofnadwy. Na rhwng 80 a 100 o bobl ar y pwyllgor yn helpu allan yn trefnu'r peth am fusoedd o flaen llaw. Mae'n dipyn o beth i roi mlaen. Oes, mae Aeron yn ôl, be mae hwn wedi angofio? Proffesiynol iawn. Chydig o ffeithiau chi, llynedd geth na, oedd na 222 o gystadleuwyr o Cneifio i lapio glen yn cymryd rhan. Dros 2,000 o wyn wedi cael eu Cneifio yma. 1,600 o gefnogwyr wedi bod yma yn ystod 2 ddiwrnod. A dros 10,000 o bunnau wedi mynd allan mewn gwobrau. So, dych chi'n mae'n dipyn o beth. Mae yna gneifwyr yma fel ni'n sôn gyda yma. Mae yna gneifwyr o Cymru, Almaen, Iwerddon, Seland Newydd, Ralban, Ynys Manaw, Norwy, Lloegr. Yna fod digon o ffeithiau gyda i, dwi'n mynd i pasio chi drosodd Aeron Pughe, a dwi'n siŵr bod gen i fel sgwrs diddorol iawn. Drosodd Aeron. William, ti'n naturiol ar y job yma per a sôn. Diolch yn fawr y ti am yr handover gwych na. Cyma be, da ni wedi cael lle arbennig i sgwrsio efo rai o fawrion y byd Cneifio, a ddim jyst mawrion y byd Cneifio, mawrion y byd canu hefyd. Dych chi'n nabod i wyneb, o'n iawn. Hwn sy'n cadw'r sŵn mawr yn Llanelwedd a fnawn di Mercher, canu'r anthem ac rofain. Aled Wyn Davies, ti'n o lew? Iawn, diolch yn fawr Aeron, ti? Faint o ti ar y berniadu yma te? Wel, nes i wneud y cwrs Cneifio rhyw 2-3 blynedd yn ôl, so fi sy'n berniadu yn y sioe yn Llanelwedd. Yn Corwen, ond edrych mlaen, ydy, fi'n o ddama. Teg, a wyt ti wedi bod yn rhan o'r byd Cneifio ers blynyddoedd maith a wedi cael dipyn o lwyddiant fel Cneifiwr cyn hyn hefyd? Wedi bod, do, blynyddoedd maith yn ôl yn y ganrif diwetha. Yn ei chwerthin, ond mae amser yn mynd yn ei flaen yn dydi o? 98 nes i ennill y senior yn yr Welsh. A do, cystadlu chydig bech, a wedyn mynd fyny i'r adran agored, a ddim wneud lot, ddoth traed ag enne a roi stop yna i amser ni, a wedyn nes i'n cystadlu nôl wedyn lawer. Mae eisiau esgiws yn does. Esgus den, oedd o. Stopio. Ond mae'r cystadlu yma, mae o'n mynd yn fwy o beth o'i. Mae Cneifio, mae o'n chwaraeon, a mae o'n codi ymwybyddiaeth enfawr i'r Cneifiwr yma fan hyn, dydi o? O, mae yna following mawr efo'r Cneifio yma, does. Mae yna lot o bobl yn canlyn, a mae yna ffrindiau oes yma, does. Mae bobl yn mynd drosodd, lot o Gymru mynd drosodd i Seland Newydd i Cneifio, a maen nhw'n dod yn ffrindiau mawr efo bobl dros y byd i gyd, a mae'n mynd yn griw mawr yn diwedd, achos mae yna 130 neu bydd yn cystadlu ar y diwrnod ola yn yr Welsh di Mercher, a rhywbeth tebyg fan ni'n 120 yn doedd heddiw ar y senior a'r open heb lew am yr AI, felly
Ydy, mae'n mynd yn rhywbeth mawr iawn. O'n i'n siarad fo Will yn gynharach, ti'n fawr fatha estalwm, o'ch chi'n edrych ar y Kiwis fel y rhai oedd yn chwifio'r fanner, a nhw oedd y gorau, ond erbyn hyn, mae rhod yn troi a mae Cymru fyny'n afor gorion, dyn nhw? Dim dawt, ydy, wel, mae gennym ni'r pencampwyr y byd yn does ar un o bryd yng Nghymru. Gobeithio, fydden nhw'n dal eto blwyddyn nesaf, mae gen nhw dipyn o beth i wneud i fynd i Zela Newydd ar tomen eini a dod allan yn fuddigol, ond mae gen ni dîm arbennig o dda, mynd lawr wedi cael ei dewis yn y sioe dy Mercher, a gobeithio allan yn fynd ymlaen a wneud Cymru'n brawd eto. Ion Evans yn pencampwr o byd, mae o yn y tîm, a Llyr Jones, pencampwr Cymru, nillodd o di Mercher yn y sioe, do? Gwian di ennill tro diwetha oedd y pencampwriaeth yn yr Alban, a mae Llyr wedi cneifio am blynyddau yn Zela Newydd, sydd yn brofiad arbennig yn dydi cyn Cystadleuaeth mawr fel un. A ti'n bod, mae'n mynd i fod fyny efo nhw dim dawt, achos mae wedi arfer cneifio defed lawr na, a felly ydy, a fydden nhw siŵr yn mynd drosodd am 2-3 mis cyn hynny i baratoi, a gobeithio allan o'n neud i. Mae'n digwydd dros nos, ydy, ac mae yna dimau datblygu wedi bod yn does, a Cymru mynd allan ac yn cael ei gyrru fel tîm. Be mae'n gael o'r development team a beth ynddo. Mae'n fatha i'w gamau bech bob tro ac erbyn hyn, mae'n hwnna. Dwi'n credu bod y psychologics efo Cymru wan. Mae o, ydy, mae o. Dwi'n credu, oedd y dad yn un o'r ei cyntaf drosodd i Zela Newydd i gnifio yn doedd. Nillodd o John Pughe, fel i tad Aeron ma. Oedd a well cnifio'r Aeron. Diolch yn cymryd lot, Aled. Diolch yn cymryd mi dri sy'n ngorau, nath o'n cweith gweithio i fi. Oedd o'n un o'r ei cyntaf drosodd yn dod, enillodd o Cystadleuaeth i fynd drosodd i Zela Newydd, a wedyn mi ddoth tîm wedyn, mewn rhai blynyddau, a wedyn mi wedi bod yn gyrru tîm drosodd bob blwyddyn, a wedyn dyna pan maen nhw wedi dod yn agosach, a wedi dechrau basio nhw hefyd, felly ydy, mae'n dod. Ie, yn hollol. A mae'n bnawn bisiad y blaen di, berniadu ar hyd y lle, mae ti'n canu yno? Ynddo, fod i'n neud wrth ydi bach, nôl o sôn. Os da chi, warning chi wan, troiwch y foliwm nawr pan mae hwn bod ei llwyddiant, mae gennym fo lais i ysgwyd y shed. Diolch Aled am y sgwrs. Cerig at am yr oginio, da ni ar frec. Diolch i ti am y sgwrs. Will, nôl at o ti. Wel dan, Aeron, sgwrs def a Aled pentre mawr yna. Wel, dwi'n igon lwcus i cael Fion Jones yn eistedd yma fi fan hyn. Mae Fion, dyna be di teitl ti yn busnes Cneifio yma dros y blynyddoedd? Fi yn y tîm Lathu Clan efo Sarah Rees, a ni ennill fyny yn Scotland yn y Highland Show. So, pencampwyr Cymru wedi? Ie, dyn nhw yn y teams, ie. O, waw, mae hynna'n dipyn o beth, yndi? Pryd o'r tro eithaf hynna ddigwydd i Merched Cymru, dwi'n? O, dwi'n siŵr, mae'n wedi, ond dwi'n siŵr pa blynedd o blaen, ie. A wyt ti yn rhan mawr iawn o'r committee fan hyn, a ti'n gweithio, pob tro dwi'n weld ti ôl i ryw ddesg neu ryw papurau? Ie, da ni tîm dda fan hyn, really, so ni gyd i gweithio fy'n gilydd, so pob beth o ddysgu ni lle yn iawn wedyn. Ie, yna dipyn o waith o blaen llew dech chi wrthi am fisoedd neu? Wel, wsnoseg, di eisiau bod lot o neud yn lawr i sioe, yn ilo os diwetha, so da ni eisiau bod yn barod cyn hynny, really. Wel ie, mae hynna'n dipyn o eithriad yndi, sioe mor fawr o hyn, yn dod oddi ar cefn sioe fawr Llanelwedd, wrth gwrs. Ie, mae cael paw at ei gilydd, dipyn o challenge, os ni'n meddwl. Yndi, wel, dyn ni gyd i blin ar fideo o'r wrthnos, yn enw i, ond ie, dyn neis weld y sioe'n dod at ei gilydd wedyn, a pawb yn hau a sioe di cychwyn efo beth wedyn. Ie, na ti. O'n i'n gweld y gŵr, Richard, fan hyn yn trio eto. Yndi, oedd y plant yn watcha, so maen nhw'n hapus yma, maen nhw... Ie, yn hapus yn gwylio hefyd. A Richard fel arfer yn neud y ffeinal fan yma? Fel arfer, wel, dwi'n eisiau jinxio fo. Ond, ie, dwi'n hoffi weld yn y ffeinal. Ie, na ti. So, yna dipyn o obeithio na'n disgwyl lot o bobl yma heddiw? Ie, dwi'n siŵr y llawn yma heno. So, ie, mae'n cychwyn llenwi fan y shed fan o'r ocynio, dwi'n siŵr, a wedyn... Fe cychwyn i fynd heno. Atmosffer yma heno wedyn, gobeithio. Na ni. Wel, swn i'n licio diolch yn fawr i ti am tynnu ti oedd ar dy waith. Fi'n gweld gen ti lot i wneud. So, dwi'n di handio chi drosodd yn ôl i Aeron Pughe. O, William, ti'n gwybod be? Mae'n hyfryd gwrando na ti'n siarad, Fion yn brysur iawn, o ti ddau mwydro i fyna. Di ar mi. Sôn am bobl prysur, Trwch bwysig o fi, un o'r bobl sydd tu nôl y llenni yn neud lot fawr o waith caled, dim am chydig o ddyrnodau, ond rownd y flwyddyn. Byddai, siw bod ti wedi blino cyn wythnos yma? Yndi, braidd mae hyn, jyst pwy nath benderfynu wneud o pen wythnos ar ôl sioe, dwi'n. Ti, ie? Na, mae di bod mynd ymlaen ys blynyddoedd wan, di 1989 nath ni gochwyn,
Yndi, just iawn bob blwyddyn wedyn, a mae'n just fatha bod yn hype i fyny, da ni gyd, fel ti'n dweud, mi ydyn ni wrthi drwy flwyddyn yn neud o, really, am sioe ddau ddiwrnod, mae'n dipyn o waith i wneud, a achos bod rhan fwyaf o'r comiti yna ni yn y sioe am yr wsos, mae trio gorffen pethau wedi cael ei wneud cyn y sioe, ond na, hyd yn hyn, mae bob peth yn mynd fel watch i fod. O, da chi ar ei hôl i'n barod? Mae hynna'n arfer, hynny'n byd rong. Fel cos am bod ar ei hôl, ti'n gorau siarad efo fi. Ond, so mewn ffordd, da chi'n gorau tynnu'r cyfan ddim me hon yn shed gyffredin amaethyddol fel arfer, ynddi? Yndi. So, y Defaid i gyd yn cael ei wyna yn mis Mawrth, a wedyn dechrau mis, da ni'n cael y shed ac yn rhoi bob dim i fyny. Yndi, o scratch, really, mae hynna'n cymryd lot o amser, achos stage gyda ni, dipyn, a mae'n cymryd dipyn amser i roi o fyny. A wedyn, da ni'n cochwyn wrth nesaf tynnu bob dim i lawr wedyn fydd. Fi'n cofio helpu efo'r dasg oedd ni bydd lawr yn y pafiliwn yn Corwen Salwm, a mae'n eich bech fwy o le fyny, nid oedd y machines fewn yma. Oes, mae hynna'n lot o help, yndi, lot o help. Ond sôn am help, gwirfoddol ydi o i gyd, ynddi, a mae'n credit i chi fel pwyllgor. Dych chi'n bwyllgor mawr iawn, ond dych chi'n neud lot fawr o lai. Na, gwirfoddol, mae pawb yn wirfoddol ar y teg iddyn nhw, mae pawb yn rhoi maner weekend yna ni gyd o bawb sy'n neud bob peth, lle, a mae pawb yn gweithio fo'i gilydd mor dda, mae o'n arbennig sydd ni gyd yn neud o, rili. Da ni'n dipyn o ffrindiau erbyn diwedd, a bach o ffrio ella'n digwydd. Eisiau chydig o ffrio i gadw bydde'n ffres yn does? O, da ni gyd yn cytuno rwsydd yn pen. Dwi'n sy'n mae ti di'r bos. Dwy chwaer, ond ydych chi'n gyrru ymlaen yn iawn, dydych chi, dwi'n gwybod hynny o ffai. Yndan, na, mae pawb yn ni'n gyrru ymlaen, yndi, arbennig, really. A mae yna Ben Campwr Cymru a'r profion nes ymlaen, y rai mawr. Mae bob cystadleuaeth yn bwysig, wrth gwrs, ond wrth i ni fynd ymlaen trwy'r dydd tuag at 10 o gloch enno, gobeithio bech yn gynt na hynny. Mae'r lle yma o dan ei sang yn dydio. Yndi, mae mor neis clywed, mae fatha Pen Campwr llynedd oedd o'n deud hon ydy'r sioe lle mae pawb eisiau cyrraedd o bob un sioe maen nhw wedi bod. Mae mor neis clywed hynny i feddwl oedden ni sioe reis fach i gochwyn a da ni jyst i tyfu ac i bobl ddeu bod hon yn un o'r ei gorau ella yn y byd i gyd heblaw am y World Champs ella lle da ni'n licio bod ond na, mae'n dipyn o gamp. Oes na obeth am World Champs yma yng Nghymru no fia? Da ni'n gobeithio, da ni eisiau mynd drosodd i Seland Newydd mis Mawrth nesaf i roed yn cais ni fewn. A gobeithio, os di bobl yn cytuno, gawn ni ella'n 2029, gobeithio dod i Gymru. Gawn ni weld. Sa'i na wych yn se. Lot o waith wedyn. Bose. Bob lwc i ti. Reit, da ni'n mynd i symud. Wyt ti'n brysur iawn. Ti'n gael amser i gael cinio? Na, dwi'n wedi cael eto. Ga i fynd gobeithio. Ceri fita, byddig. Ceri fita. Pwy sy'n gyda ni fan hyn te? Reit te. Dewch chi ata i, achos ys gwna'n digon o gebl ar y meicrofon i fynd yn bell iawn. William, cymad i hwnna. Cymad i'r meicrofon i ti. Dim paws. Dwi'n rhoi wedi. Wel, farched fod chi i gyd heddiw. Ydych chi'n iawn? Ond be da chi fyny heddiw? Be di'r... Lle wyt ti'n mynd? Sut di'n o fewn fan hyn? Hyd i'r bos. Right o. So Elin, be sy'n digwydd? So da ni yn fan heddiw i'r carosiers. A deg. The top qualifier, into that open semi-final. Top qualifier. Trio. Os mae'r bos yn gadael yn ei dda. Da chi'n cael dipyn o hwyl, neu dio gyd yn waith caled serious? Da ni wedi bod yn neud o sbron iawn i 10 mlynedd sy'n braidd o'n. Da ni wedi bod yn helpu sbron iawn i 10 mlynedd o'n do. So, na, mae wastad highlights yr wythnos di fod yma ar o bod big week yn y sioe. Big week yn y sioe, allai gredu hynny hefyd. So, pwy arall sy'n... Just chi... 1, 2, 3, 5. Neb arall? Dwbl yn ei wes. Felly, siwr di cael cinio. Chi'n gorau gweithio eto, dda? Na ti, mae yna waith ffidio yna hefyd, swn i'n dweud, achos, diolch yn waith hawdd iawn, ydy. Fain 20 o wyn erbyn y finals, so lle os hynna fo 6, mynd i'r maths. Efo, ia. Da ni'n bound o mynd yn gosach at eich ceged, wy'n ofan. Dewch chi ata i di hawsa, dwi'n meddwl. Os does da gyda i, mi gana cebl, na fo. Wante, be di enwau chi gyd? O, Becca. Afina. Elain. Mared. Elin.
Ddylswn ni wedi holi hynna reit yn y cychwyn, really, ond mae wedi bod yn bleser cwrdd â chi gyd, a pob lwc i chi heddiw, a falle, dan ni'n chi nes ymlaen ar ôl diwedd i fi cael weld faint o hwyl yn union da chi'n cael, ne? Joiwch. William, just y fodd yna'n ganol bobl ma'n dwi ti. Yn ei elfen, mae William yn cnifio miloedd o ddefed, yn ei feddwl. Ond mod i'n mynd rhy hen yn anffodus i fod yn cnifio lot. A chi fo be? Mae'r lle ma'n prysur lenwi. Da ni ar doriad cinio, a yn ystod y pnawn mi welwch chi'r cefndir yn llenwi efo. Mae'n debyg bod 'na nes ddim yn bell i 2,000 o bobl ma llynedd yn y shed ma. Yn rhy gyda ni gyda'r llawr, ac ond bych chi'n meddwl lle da ni'n union. Nepell o Corwen. Stad Rhig yn hael iawn yn gadael i'r pwyllgor ddefnyddio'r shed bob blwyddyn. A mae'n leoliad perffaith. A mae'n bobl yn tyrru o bob cwr o'r wlad. A fel o'n i'n sôn yn gynharach, pwyllgor bychan sydd gennym nhw ar gyfer yr holl drefnu, ond mae pawb yn gweithio fel tîm, a pob beth yn mynd fel watch ar y funud. Mae'n aros i glywed canlyniadau rai o'r cystadleuaethau. Mi fyddwn ni'n symud ymlaen pnawn yma. Da ni wedi cael ambell i rownd gyntaf bore yma, a mi fyddwn ni'n symud ymlaen i'r nitty-gritty, fel sy'r Sais yn dweud, y rowndiau cyn-derfynol i'r adran hŷn, a'r adran agored, a pencampwr Cymru, a mi gown ni'r profion mawr. Mae Will nôl. Ti'n iawn, Will? Tra bod Will yn rhoi i glisti ymlaen. Joio. Yna rhywbeth yn digwydd bod man does? Esgob mawr oes. Mae'n all go, mae'n wrthi'n cael cinio fe yma. Siarad merched y Gwen gyda weles ti fi? Do. Ges dim job gen nhw. Wel, ddim yn sydd. Gawn ni weld, falle gai nes ymlaen. Ti'n eisiau byd i'r Cris, na negos i fod yn deg. Mae hwnna'n dangos bob peth, cofia. Ia, di'r Cris yma yn cael allan yn aml i ron, ond oedd y werth o ddau allan heddiw yn ymwyl. Achlysur arbennig. Ti'n gallu teimlo, mae shed ddefed ydy hi, ti'n gallu teimlo bod na ryw densiwn, mae'n awr y gylch anhygoel ma'n does? Wel, ti'n gwybod un ni ron, ti'n cystadlu way backs yn yr hen bafili yma byddai. Ddim mor bell nôl hynny, diolch yn fawr iawn, ti o fi sy'n cnifio 2 mlynedd yn ôl. Wel, chwarae teg. Ond mae'n rhyfedd o mae'r nerfau na yn y cefn a pethau'n gyrru ymlaen, a criw gwaith i gyd yn y cefn sy'n cael wyn at ei gilydd ac pob peth yn barod i fynd yn sicr mae'n awr gylch yma. Faint o wyn fysa angen ar gyfer y cystadleuaeth yma, ar gyfer just heddiw tybed? Yna 2,200 o wyn yn cael ei cnifio yn ystod y cystadleuaeth i gyd, yn oes i'r on. So heddiw, 1,500? O leia, siwr. Swn i'n dweud, yn does. Gwych iawn. Gnefies i un neithiwr to. Gnefies i un neithiwr. Be ymlaen neithiwr te? Esbonia baw, be ymlaen neithiwr? Wel, rhag ond â cheb clywed o'r blaen. Oedd y cnifio cyflym neithiwr. Beth sy'n mae'r gystadleuaeth ni'n gweithio? Wel, ti'n gofo cnifio un oen, mae'r gyflym y gallu di. Ond, di oedd ddim just yr amser, rhaid i'r safon y gwaith bod yn digon glen hefyd i ti cael mynd ymlaen. Ac wrth gwrs, ges i fflag gwyrdd Aeron, a ges i amser bach iawn, ond ti'n gwybod be? O'n i'n 10 eiliad rhy ara erbyn yr amser o ti angen i cyrraedd y finals. 10 eiliad? 10 eiliad. Mae'r boes ifanc ma wan, maen nhw wedi meistreoli y grefft. Mae'n rhywbeth newydd, really, y cnifio cyflym yma. 14 eiliad glywys i oedd y sgôr amser cyflym yma neithiwr. 14 eiliad i cnifio oen. Mae'n cymryd hirach ein, ein paned o goffi yn y beth ynddi. Dwi'n meddwl yma'n peth am 14 eiliad. A ti i'r anna. A wedyn 2 awr yn ddiweddarach, dwi'n meddwl. Be dwi wedi bod yn neud? Be sti? 2 awr yn ddiweddarach, dwi'n meddwl. Yn bryd mi orffen. Ie, a mae'n rhyfedd yn un stafell gefn, stafell newid yn y cefn, a mae pawb mynd gen nhw i coms special ar gyfer y cnifio cyflym a byddai, a mae pawb yn cymharu be di be. So, hyd yn oed mwy beth o densiwn Aeron. Ie. Mae'n mwyn i bobl gael gwybod sut mae'n gweithio o ran y beirniadu wedyn. Mae yna 3 peth yn cael ei beirniadu, yn does? Oes. Yr amser, safon y ddafad wedi ei chnifio, dim toriadau croen a gwlen wedi adael ar ôl. A mae yna drydydd peth, falle sydd yn anoddach i'w esbonio, ond mae yna feirniad ar y llwyfan yn cadw llygad bod y gwlen yn cael ei dorri yn y bôn. Ie. Os ti'n torri'r gwlen yn ei hanner, ail doriad maen nhw'n gael efo. Yn bob tro mae hynna'n digwydd, mae'r beirniad yn rhoi clic bech ar y botwm. A hefyd, mae yna
un darbech arall sy'n gallu... Mae'n dal lot o bobl allan. Achos bod ti'n cneifio'n gyflym a ti'n trio arbed blo, gadael cymffon bech weithiau ar y diwedd. A mae yna rwy'n yn tueddu, jyst rhoi blwc bech i hwnna, a na hi wedyn, ti allan. Wyt ti? Wyt, ti'n gael dy ddal neu hynna, Aeron? Ges i roi mo'n al wneud hynna. Ges i roi dy ddal neu ddim i lawer. Na do. Ta waith am hynny. I felly 3 beth, a so ydych chi'n gweld y Cneifio, fyddwch chi'n meddwl, o, fo sydd wedi gorffen gyntaf, fo sy'n ennill. Wel, dim o reidrwydd, achos mae yna 3 peth. Mae'r cyflymdra yn bwysig, a pan mae yna griw yn gwyddi arna chi, a'r dor at yn ôl i chi, mae gorffen gyntaf yn dipyn o wefr yn dydio. So mae pawb eisiau gorffen gyntaf yn amlwg yn dod nhw. Den wir. Mae'r... Hwna'n mynd fi'n clywed rhywbeth nes i ddim. O ti yn clywed? O'n i? Dy hunan yn meddwl. Beth bynnag, os ydych chi'n gwylio ni adre ar YouTube S4C, dedwch wrth'ch ffrindiau, mae yna Cneifio o safon ar y ffordd, ddim ond megis dechrau dyn ni. Lot o gystadlu i ddod, ond mae'r comiti yn rhedeg ar ei holi, felly dyn ni'n aros am y Cystadleuaeth. A'r Cystadleuaeth nesaf ar ôl cinio fydd y senior semi-finals. Ond na rhywun yn gweiddi fyna'n William? Tyr yma, William? Da ni'n aros i glywed. Dwi'n meddwl bod ni'n cael chydig bach o drafferthio, ond dweud bobl ddim yn gallu clywed ni adre, a nhw'n ni ddal i siarad, ac awn ni o fanna. Allwch chi darllen yn gwefusau ni os ydych chi ddim yn clywed ni adre, mae nhw'n neud yn siŵr bod ni'n sortio. Mae'n dipyn o job dal rhain ymlaen cegen Aeron a darllen gwefus. Ydy. Felly, just, da ni'n gweld Hefyn ar y llwyfan draw yn cw, yn neud yn siŵr bod y peiriannau i gyd yn ei lle, ac yn gweithio'n iawn. Lot o bethau yn gyrru mlaen yn y cefndir. Mae fyny fan hyn tu ôl ni yn cadw'r machines i fynd. Un o'r main sponsors Cneifio Corwen ydy gyrra mae o fod i'r chief engineer. Okay, the next competition is the junior shearing semi-finalist. Cymryd rhan yn y records ma po peth, mae wedi bod yn chap brysur iawn. Da ni'n agosau at dipyn o Cneifio, dwi'n credu, William. Dwi'n credu mae'r Cystadleuaeth gyntaf ar ôl cinio fydd y rawn cyn-derfynol y juniors. Rhyn Lewis, Meirig Rhys, Gito James, Tom Evans, Rhys Williams a Sean Dune, neu Dun. Felly bydd o'n dipyn o gamp Cneifwyr ifanc di hyn yn dechrau ar ei taith yn y byd Cneifio ac wedi mentro i'r llwyfan yn gynnar ddoe. Ond nôl heddiw ar gyfer y rawn cyn-derfynol. 12 wedi mynd trwad i'r rawn cyn-derfynol yma. Just yn aros amdano nhw. Allai ddeud fyd, bydd o'n arafach Cneifio i watched neu fysa falle y Cneifwyr y gored y pethau. Ond mae'r nerfau a'r tensiwn falle yn hyd yn oed mwy Aeron. Mos ti'n gallu cofio nôl mor sydd ddim yn bell iawn nôl ti. Do, dwi'n cofio, ac o'n i'n mynd yn nerfus. O, ti'n mynd yn nerfus cyn Cneifio? O, serious. Na pam o'n i'n mynd yn dda iawn ar y job, Aeron. Mae'r boes gorau yma, mae nhw fatha, mae nerfs o hiar neu fan nhw, achos dyn nhw ddim yn mynd yn nerfus, mae nhw'n hapus roit yn Cneifio ar y cyflymdra mawr yma. Dwi'n mynd i adael ti am eiliad, William. Gei di ddechrau hon, tra bod fi just yn mynd i edrych am rwy'n arall i gael sgwrs sydyn efo nhw. Byddai'n ôl mewn eiliad. Fyny fan ar y llwyfan hefyd, mae gennym ni Defaid a mae o wedi arwen y ffordd mewn Cneifio am flynyddoedd. Dyna fo fanna, Defaid o'n frenin ar y Cneifio. Wedi bod ar top y gêm am dros 20 mlynedd dwi'n siŵr, yn ennill Sela Newydd ac yng Nghymru yma. Mae'n cael ei addoli gen llawer. Mae dal yma yn cymryd rhan ac fyny yn ochrau corra yma oedd o'n Cneifio pan oedd o'n dod fyny. Wel, helo Aeron. Dwi'n ôl, William, dwi'n ôl. Mi oedden ni'n cael bobl yn dweud bod nhw'n clywed ni, ond mae pawb yn clywed ni'n glir, mae'n debyg erbyn hyn, William, felly sa ddim problem o gwbl. Gobeithio bod ti wedi bod yn siarad lot o sens, achos mi oedd pawb yn clywed ti'n siarad. Mae trio esbonio Aeron am Defaid.
A pa mor dde oedd o yn y o leia 20 mlynedd oedd o wrthi? Wel, mae'n illodd o'r brif gystadleuaeth fan hyn. Gymaint o weithiau yn do. Cneifiwr mwyaf enwog a fiodd erioed, mae'n siŵr gyda i. Ges i'r fraint o gneifio iddo fo. Yn selo newydd am un tymor, William. Is i'n cneifio efo i feb o. Cneifio i'w frawd o. Ond mae'n edrych mor ffit ac erioed. Fi'n siŵr ni sef a ffeinal wan o ran bod. Dwi'n meddwl mae'n diflasu naid ffeinals netho y byn diwedd. Wel, teithio'r byd y fynd am gymaint o flynyddoedd. Mae rhywun yn blino teithio. Ond da ni'n barod i fynd, gyfeillion. Maen nhw... Rownd cyn-derfynol y juniors. 6 cneifiwr cynta o 12 yn dod i'r llwyfan. Rhyn Lewis fi gennym ni ar y stand rhif 1. Meirig Rhys ar 2. Gito James ar 3. Tom Evans ar 4. Rhys Williams ar 5. A Sean Dunn ar 6. Cneifwyr ifanc, pencampwyr Cymru y dyfodol, falle, Wil? Ie, wir. Dwi'n gweld Rhyn Lewis law yna ar stand 1. Oedd o'n cneifio fyny ar y mynydd fyny yn Penantig Ucha. A cneifiwr bach taclus iawn. Digon o fynd, cwyno dim, sticio ati trwy'r dydd. A dyna beth ti'n gofyn ein ddeir i cyrraedd y brig. Jyst cneifio defed, digon o defed. A bod na wyddus iawn i ddysgu. Tynnu pob beth fewn. Ie, dysgu mae nhw, a maen nhw'n cael cyfle i gystadlu, a hefyd maen nhw'n cael cyfle i wylio y cneifwyr hun wrthyn dyn nhw. Mae'n addysg iddyn nhw hefyd, yn dydio. A dysgu gan y gorion. Felly, dyn ni'n edrych ar boes, dwi'n yn siŵr faint o ddwyn sydd yn y gorlan efo nhw. Dwi'n credu falle mae 4 fydd gyda nhw. A mi ddoseb o'n nhw'n cneifio hyn mewn rhyw funud a hanner yr un, ti'n meddwl, Wil? Ie, rhywbeth tebyg swn i'n disgwyl i'r an. Ar rhaid dwi wedi weld yn y cefn gyda yma. Mae safon yr wyn yma yn wych. A mae Corwen yn enwog iawn am wyn den yn nhw i gael ei cneifio yma. Dim yn hawdd ffindio gymaint o wyn o'r un safon. Dim jyst ffindio wyn o'r cae. Dych chi'n gorfod ffindio wyn sydd yn iawn i'w cneifio. Dych chi'n eisiau wyn rhy denne, dych chi'n eisiau wyn rhy dew i raddau. Dych chi'n eisiau wyn sydd just reit. A mae yn mynd yn eitha hwyr yn y tymor i cneifio wyn i fynd mewn ffordd. Ti eisiau cneifio wyn, wel, maen nhw'n cael ei dyfnu hwan, mae'n siŵr gen i, oddi wrth i mamen ydyn nhw. Swn i'n meddwl, a maen nhw yn cynnesu fyny wan. Maen nhw'n barod i fynd. Oil ar hand pieces. O peth yn barod. Dal i aros yn y beiriad yn dal i gytau cynio, swn i'n dweud. Dwch o'na feirniad, ydych chi wedi cael digon amser i gael bwyd wan. A gwledd o fwyd gyson o fyd, lwcus iawn o'r criw yn y cefna, di bod wrthi'n neud paratoi. Gwledd yn iawn i bawb. A bwyd den a dal yn bryn o ddau feirniad. Pwy sydd wedi bod Mark Fox ar y ffordd y llwyfan. Mark Fox yn un o'r beirniad swyddogol ar gyfer gorychwilio records cneifio, Wil. Be, da ni wedi cael cwrdd o fo. Ddiwedd wan, Lenny a llynedd, y ddau record wedi bod yn Hendreseifion, wrth gwrs, Hugh Jones a Aeron Evans llynedd. O, hwnna'n dipyn o beth y ti, Wil. Cynnal 2 record yn tŷ chi, ddim yn tŷ chi, yn shed chi. Yn y shed ni oedd... Mae'r boes diolch am gadael ni cael a wedyn sydd, diolch i dad, fo gododd y shed yn 1983 fyddai'n deithio nhw i'r an. Ie. Bwysig cofio pwy ddiolch i ddod. Nicky Bainan wedi cyrraedd. O, na ti. Nicky Bainan ar stand 5 yma. Un o arwyr mawr y byd cneifio. Bellach wedi mynd braidd yn hen. Ond yn dal mor brysur ac erioed ar y beirniadu Nicky Bainan. A mod i gael ei ddethol fel y beirniad anrydeddus i fynd allan efo tîm Cymru i Zela Newydd ar gyfer pencampwriaethau'r byd yn mis Mawrth nesaf. Dwi'n meddwl neb gwell i'r y gwybodaeth gen y dyn yna yn ail i neb. Yma ni.
Judges ready, competitors go! Cystadleuaeth gynta'r dydd i ni ten fyw ar YouTube Best 4C os ydych chi'n ymuno fo ni. Croeso ato ni, peidiwch yn mynd yn bell am y pnawn, canslwch bob un peth sydd gennych chi wedi drefnu. Achos mae yna Cneifio o safon rownd, cyn-derfynol yr adran iau di hon, y juniors. Ar Lewis fan hyn ar stand un Aeron. Meiri Gris sydd ar stand 2 wedyn. Meiri Gris i fyny'r gwddw mewn rhyw un blowback. Pawb yn Cneifio yr un patrwm a'i gilydd yn Ewliam. Y Godfrey Bowen style mae'n gael o'n Ewil. Ie, wir, dyna be mae pawb yn trio perfeithiol, ie. Cael y blos yna yn y lle iawn, cael yr oen eistedd iawn, traed, chi yn y lle iawn. Mae'n dipyn o grefft, dipyn o gamp. A mae weld y boes ifanc yma wrth ewan. A maen nhw gyd mwyn o lai efo'i gilydd ar hyd y bord yna, pawb ar y long blos. Mae'n rhywle agos, y cyntaf i troi stand 4 a 5. So, Kittel, Jones a Tom Evans. Ie, stand 5 fan hyn. Rhys Williams i weld, yr oen yn cicio rhyw bymryn fyna gan efo. Rhif 6 wedyn, Sean Dunn ar y pen, mae Oynta hefyd. Wedi cyrraedd yr ochr ola. Ond pwy fydd y cyntaf i orffen yr oen gyntaf yma te, a mynd fewn am yr ail oen. A dwi'n credu mai Rhys Williams a Tom Evans. Ti'n cymysgu, Will? No. A mae'n gynnar yn y dydd. Maen nhw wedi symud y bod y byd nhw arfer bod, ti'n Been great to see him at so many Cneifwyr shows. That's what ifanc these junior shearers need to do. Get all the experience they can on all the different breeds around the UK. Fewn am yr ail oen na. Wel, mae o'n dangos bod nhw wedi setlo am dydio, a bod un oen allan o'r ffordd. Maen nhw'n gwybod sut mae'r grib yn torri. Maen nhw'n gwybod bod i dewis nhw. Mae yna gymaint o amrywiaeth yn y cribau mae'r Cneifwyr mae'n gallu defnyddio. Allu di gael crib mwy bigog falle ar gyfer wyn sydd ddim yn Cneifio cweit gystal. A crib fwy crwn falle ar gyfer wyn mwy agored. Ac os nid i ddewis yn anghywir, mae fatha teiars ar y gar. Os di'r teiars ddim yn gywir, sa ddim pwynt gael injan fawr yn gos William. Nais Aeron, licio sef yn ystod rhoi honna. Diolch. Ond Rhys Williams, mewn lawr fer yn y long blows. Os di'r cardiau yma'n iawn, wrth gwrs, fy'n am bwysig iawn. Dwi'n am... Mae'n agardiau, os ydych chi'n greff, mae welwch i'r cardiau uwch ben y Cneifwyr, a mae'n bwysig bod y bechgyn yn y gorlan. Mae pawb ar hawl i gael un yn y gorlan i ddal yr wyn iddyn nhw. A mae gan pawb i stoil, mae rhai'n hoffi Cneifio yr oen mwyaf agored gynta, rhai'n licio cadw'r gored tan ola. Pawb a'i system, a mi fydden nhw'n siarad efo'i cyfell yn y pen drwy gydol o dydd yn y noi. Jyst i gael gweld lle maen nhw arni, ac os di'r celci polwg ar y sgôr, ail doriad na. A rhyw gair yn y glis, deitho am gyflymu neu arafu, ynddo. A jyst yn help rhyw gymorth bech weithiau, jyst i cadw'r nerfen a lawr, ynddo. Mae'n bod yn Cneifio'n aml iawn yn siediau fi gilydd nhw, a maen nhw'n deall ei gilydd i'r dim. Felly mae'n neud rhywbeth rhaid pwysig wedyn. Rwy'n ti'n trystio yn y pen na, Aeron? Ie, wir. Ges ti roed fi yn y pen i ti, oedd? Na, do, ti'n ma'r gael, ni gwybod am syni. Ond ni jyst yn dewis pwy oedd yn rhydd yn digwydd bod. Na ti. Lle dyn ni arni wan te, dwi'n meddwl mae Rhys Williams a Tom Evans ar 4 a 5 sydd yn dal i arwen y ffordd. Mae nhw'n barod ar oen rhif 3. Agos iawn rhwng y ddau yna. Rhif 1 myna, Rhyn Lewis yn gorffen ei ail oen ac i fewn am oen rhif 3. Sy'n eisiau gorboeni, mae'r amseroedd maen nhw'n colli pwynt am bob 20 eiliad mae nhw. Felly mae eisiau cadw llygad ar yr amser, achos mae bob 1 pwynt, maen nhw'n cymryd y sgôr i gael trio esbonio wan. Maen nhw'n colli pwynt am bob 20 eiliad, maen nhw'n Cneifio. Wedyn maen nhw'n cael ei berniadu am ail dorri'r gwlan, y beirniad ar y llwyfan yn rhoi clic am bob ail doriad. Hynny yw, torri'r gwlan yn y bôn ddim yn ei ganol. A ddim mae bob 1 pwynt wedyn yn cael ei rhannu rhwng y nifer o ddefed. Felly os ydych chi wedi cael 10 ail doriad ar 3 oen, wel mae'r sgôr yn 3.333.
So mae hwnnw a'r sgôr taclusrwydd yn y cefn a'r amser. Mi driau esbonio eto yn ystod y dydd sawl tro. A treo bach yn bach o'i cryno, falle, Will? Allwn ni ddim esbonio hwnna'n gwell fi na Aeron. Allan meddwl neu gwell na ti i esbonio fod i ddeud y gwir. Rhys Williams te wedi gorffen, Tom Evans hefyd ar stand 4 wedi gorffen. Cael cip olwg ar ei sgôr gen y beirniad. A mae beirniad yma yn cadw llygad barcud yn yno. Hefyd, Sean Dunn wedi gorffen fyny fyna. Al ti'n dweud, sy'n mynd i boeni am efo rhain waith. Gyd yn cadw'r job yn len. Rawn gyn-derfynol di hon, y cymal cynta o rawn gyn-derfynol. 6 yn hon, a mi fydd na 6 arall yn dilyn hon ar y llwyfan wedyn. Ac o'n i weld pwy fydd y 6 yn mynd drwad i'r rownderfynol fawr nes ymlaen heddiw. A dwi'n siŵr fysa bob un o hain wrth ei bodde yn gweld ei enw ar dop y rhestr na i fynd i'r rownderfynol. Ac os fel da ni wedi dweud sawl gwaith yn barod, hon ydy'r un mae pawb eisiau ennill. Corwen yn pinnacle urfa sawl Cneifiwr ar bob lefel, Will. O, yn sicr iawn. Wdrwch a hwnna wan. Wedi mynd allan di pincio. Sori raws efo hwnna. Mae'n igon hawdd yn dweud, watcher y Cneifio yma, ymgollid unan, a jyst stydio nhw, a cael y gweddill y byd allan dydy, ond dim na job ni heddiw, achos da ni fod i siarad. Ond ti'n gwybod y stwff, William, felly mae'n iawn. Dyna ni te, y rownderfynol gyntaf wedi dod i ben, y 6 yna'n gadael y llwyfan i'r dde, a 6 arall yn ymlwybro at y grisiau. Maen nhw wedi gweld y 6 cyntaf wrthi. Maen nhw'n gwybod yn eitha o ran pa gyflymdra fydd angen iddyn nhw ddilyn. Bydden nhw ddim yn gwybod am y scores. Ond dewch i ni weld te pwy sydd gennym ni yn yr ail gymal o rownderfynol. David Williams sydd gennym ni ar 1, Becca Jackson ar 2, Rhys Pant ar 3, Brian Keeley ar 4, Chloe Cormac ar 5, a Josh Williams ar stand 6. Josh Bryniog, fel maen nhw'n ei nabod o. Ochr allan rws na, teulu adnabyddus o ffarmwrs. Josh Bryniog, wedi clywed am y Bryniog. Mae Josh na wedi bod drosodd yn Australia yn neud i Cneifio. Yn amlwg, mae wedi pigo'r stael lleol o mwstash a bach mwy o well ar y cefn yr ffrant i'r Wel, maen nhw'n dweud gwaith yn y blaen y parti yn y cefn. Mae'n sicr yn wir yn ei achos o, dydy o. Ie, diffyn o ges i Josh. Mae yna 2 ferch yn y 6 yma wan. A dwi'n sylwi mae yna fwy a fwy o ferched yn dod fyny trwy'r rankings os licio di. Becca Jackson ar stand 3, mae hi wedi cael tymor llwyddiannus iawn, ennill sawl cystadleuaeth a sawl rownderfynol. Dwi ddim mor gyfarwydd â Chloe Cormac, ond yn amlwg mae'n dipyn o gneifraig achos mae yna yn y rownd gyn-derfynol, a mi oedd yna tua 60 yn cystadlu yn y rownd gyntaf bore yma, Will. A ma ni, da ni'n barod i gychwyn. A fewn a ni am yr oen gyntaf te. Pwy fydd y gyntaf i hitio'r goes ôl na, a fewn i'r undermines. Da ni'n cychwyn fan hyn te, stand 3-1. Na gewir Chloe Cormac ydi hon ar stondyn 5. Fewn i'r goes gynta na. I weld yn Cneifio o dan reolaeth llwyr i fyny'r gwddw. Reit i drafferth yma na. Hyd i'r gynta i fyny'r gwddw. Setlo fewn i'r rhythm gyntaf a phosib ydy'r gam. Mae un o'n dweud bod y Cneifio, mae fel dwmsio, William. Mae o gyd yn y traed a rhythm, dydy o. Mae lot yn y rhythm. Dwi'n cofio siarad o fwy o Sela Newydd Talwm yn Cneifio'r adnabyddus Eddie Maguire, ac oedd o yn y geia pryn o ddim Cneifio. Mynd i step aerobics efo music yn helpu'r rhythm y pethau. Oedd o'n help fawr yn y shed wedyn. O dyna beth o'n i ddweud yn yw i. Ti'n meddwl pan ti'n yn y shed i Cneifio yn ddyddiol yn Sela Newydd neu yng Nghymru neu rhywle yn y byd, mae'r gerddoriaeth yn bwysig iawn mynd ydi o. O, mae'n rhaid neis i pasio'r diwrnod a fel ti'n neud. Rhywbeth o rhythm i Cneifio iddo. Ond dyma ni fyny ar stand 5. Mae'r rhythm yn mynd yn rhaid dde fan hyn efo Chloe Cormac. Hitio'r ysgwydd ola na. Brian Keeley ddim bell tu ôl i. Ond hefyd, mae Becca Jackson ha fanna. Mae hi'n dod lawr yr ochr ola na.
Yn hemio mynd. Josh yn ar stand 6. Trio cael y job mae'r gywir y galleth o. Yn polsio nhw fyny. Nath yna hi, Chloe Cormac, fewn am rhif 2. Becca Jackson fewn am rhif 2. Merched yn arwen y ffordd yn un. Brian Keeley fewn am rhif 2. They've come from a huge field. We had 50 shearers here in this junior competition yesterday. Dwi'n goffi golwg a pwysio ar y blaen efo William. Mae Chloe Cormac yn chydig bach o drafferth efo'r oen efo ar stand 5, ond... For a lot of these guys, this will be the last time they're Yeah, shearing in the Becca juniors Jackson before they're put up in the intermediates. Brian Keeley now. Becca Jackson a Chloe Cormac reit yna fe'i gilydd, ond... Dychaf mi fyny'r gwddwn am yr oen a dan reolaeth llwyr fe'n ydy ar stondyn 5. Chloe Cormac, dwi ddim yn siŵr os di Chloe'n lleol neu wedi teithio o dramor. A ni ffeindio allan, dyle fo'n mwy o ymchwil, William. Ond dyle dwi'r yn fi siomyn na ti dweud wir. Ond yn sicr mae'n gwybod be mae'n neud. Ond drycha, mae Becca Jackson reit yna hefo i fyd ddwy ferch yn arwen y ffordd yn fan hyn. Yn amlwg wedi bod yn cneifio drwy'r tymor. Falle, dweud hynny, cneifio trwy'r tymor o'n un peth, ond cneifio defed neu mogiad fysa nhw. Mamer wyn nawr sy'n nhw wedi cneifio. Felly mae'n anamal iawn, mae bobl yn cneifio wyn ar ffermyd yma, mae'n yn fwy prin o hyd fyddio. Wel, na te mae Zeland newydd ddo fewn, mae pobl licio mynd draw yna i gneifio, os maen nhw yn rhan o'r season ydy cneifio'r wyn hefyd. Felly mae'n eithriad yng Nghymru falle. Ond dyma nhw yn y sioe yn ei job arbennig fan hyn. Mae'n patrwm bach yn wahanol hefyd yn dydi, Aeron? Ynddi, a mae'r wyn ma'n llai, a maen nhw'n wsio crib plat ar y gorff crwn. Bach o kicker yna ar stand 1 yma David Williams. Ond mae di setla'n ôl awr. Di dal i gwl. Ac yn glanau'r ysgweddol yna ffwr. Falle bod rai o gribe y boes ifanc yma, merched ifanc yma, ddim cweit wedi cael y driniaeth angen reidiol. Felly mae'n bwysig bod yn ofalus. Mae'r cribe cyffredinol ar gyfer cneifio yn eitha pigog mwyn mynd trwy'r cni. Ond lot o'r boes mwy profiadol yn gweithio dipyn ar y grib mwyn wneud un fwy crwn, fel bod o ddim yn bachu'r croen ac yn reidio drost y croen ac yn ei hwthio ymlaen yn William. Yn hollol Aeron. Wyt ti'n gwybod ochr technegol yn wych, rhaid fi ddweud? Dwi'n gwybod am hynny, William, ond dwi'n trio gwrando digon ynddo, a mae yna wastad rhywbeth i ddysgu, does? Ti'n iawn ma na. Addysg o'i febyd i'w fedd. A mae ni Chloe Cormac sydd yn dal yn arwain fyny fyna. Yn y pen mae gen i Gwion Evans cyn pencampwr y byd. Fo ydi pencampwr y byd. Fo ydi ond di. Iawn yn gyn pencampwr. Fo ydi o, William. Na hi to. Bydd e'n syltio'r fachgen. Bydd o'n pencampwr pencampwr eitha'r byd yn Zeland Newydd. Tan tro nesa. Tan tro nesa. Mawrth blwyddyn nesa, a mae Gwion yn rhan o'r tîm bydd yn cynrychioli Cymru eto, felly bydd o'n gobeithio dal mlaen i'r teitl, dwi'n siŵr. Ond dwi'n meddwl mae'r merched sydd bella mlaen eto. Os allwn ni golwg ar stondyn 5, Becca Jackson yn glynhau'r boch, ond Chloe Cormac i fyny fyna ar stondyn 5, newydd orffen i trydydd oen. Ac yn cael sgwrs efo Gwion yn y gorlan i weld be oedd o, be oedd ei farn answyddogol o am y cneifion, be? Ie, dwi'n siŵr gen o barn go gri. Mae'n un mae Becca Jackson ar stand high, hi sy'n gosa i Chloe Cormac. Allan, a Brian Keeley te. A Brian Keeley, wrth gwrs. Amser cyflym iawn dwi'n meddwl hwnna, o hwnna'n gyflymach rownderfynol, rown gyn-derfynol na llall. Y merched ma'n arwen y ffordd, Chloe Cormac o gwmpas y 5 munud am 3 oen. Ie, yn anffodus, mae yna screens fyny sy'n fel arfer yn dangos y scores a bydda am yna problemau technegol. Hawdd i ti ddweud, William? Hawdd i fi ddweud. Hawdd i ti ddweud. Problemau technegol. Wedi sbwylio'r holl beth. Ond diolch bwys. Ac un y ddau, blo round y gymffon.
i Josh Williams a Rhys Pant. A dyna ni felly, y dorf yn rhoi blwydd o gymeradwyaeth i'r 6 yna. A mae'n meddwl nhw yn gadael y llwyfan wan, a ddim ond croeso bysau y llwn yna i a gobeithio bydd na le iddyn nhw yn y rownd derfynol nes ymlaen. Yn hollol. Dim ond lle 6 fydd, Will. Ie, wir. Nes di ffeinal y juniors mynd erioed? Nes i unwaith ond ddim fan hyn, Aeron. Fi sy'n Cneifio Corwen mewn sioiau. Ne, nes i ffeinal yn brodd y fi unwaith. Wel, nes di honno, ond o. Ti edrych stori bach rhyfedd i ti, wan. Os i fyny llynedd, i Cneifio yn sioi yn Cneifio cyfle. Dwi'n teimlo brolion bod ymlaen. Dwi'n gwybod os ti'n gwybod am hyn, ond does i top qualifier fewn i'r ffeinal. We've got an Irish plate 172. Oes. Ie, nes i top qualifier fewn i'r ffeinal, diolch yn gwrando wan, wrth gwrs. Ac nes i ymlaen i gallu Cneifio i tîm Cymru yn erbyn tîm Wagga Wagga. Tîm Cneifio cyfle mewn Australia. Ail, sy'n yn anffodus, ond ddim achos o fi. Na fe dwi'n dweud, yna fi. Ti'n dal i brolid yna? O, Aeron, croeso nôl. Croeso nôl, Aeron. Yna ma'n fyw o Cneifio Corwen. Croeso ato ni os ydych chi'n mynd o ni ar YouTube S4C. Mae'n fraint cael bod yma y tro cynta i S4C ddarlledu o Cneifio Corwen yma a Stad Rig. A mae'n bleser cael bod yma i weld y Cneifio yma heddiw. A mae'r lle yn prysur lenwi. A mi welwch chi, os ydych chi'n meddwl bod hi'n llawn wan, mi fydd hi'n llawn heno, dwi'n deitha chi. Yn sicr. Bydd y lle yn bwnsio. Bydd y lle yn bwnsio heno. Dwi'n gobeithio bod yna sylfaen golew ar y shed. Dyma ni felly, dyn ni'n symud ymlaen wan i gneifwyr chydig yn gyflymach. Adran yr intermediate ydi hon, yr adran ganolig yn Gymraeg. Dysgu lot o'r termau, mae gan ein ffrind Alun Elidir, fo sy'n sylwebu yn y sioe fawr yn Llanelwedd bob blwyddyn, a mae o'n mod i bathu sawl term newydd am dyn ni'n gyfarwydd ar long blows, ar undermines yn Saesneg, a mae'n job meddwl am y geiriau Cymraeg weithiau, William. Ydy, mae o. A mae Alun, mae wych iawn yn y job, ydy. Mod i dod â elfen newydd a bydd yr gair refreshing iawn i'r Cneifio, really, i ni gallu cael watch yr adre o'r sioe fawr. A, wrth gwrs, dyma fydda ni hefyd. Yn ffrydi am fyw. Felly, rownd cyn-derfynol yr adran ganolig ydy hon. Mae yna 6 ar y llwyfan, Thomas Meirion Jones ar stand, rhif 1, Sean Griffiths ar 2, Evan Robotham ar 3, Rhys Pant ar 4, Ifan Thomas ar 5, a Rhys Davies ar 6. Dewch i ni weld, dyn ni'n aros am feirniad eto. Ti'n mynd i bod nhw'n cael ail ginio, Will? Dyma, a nhw sortio'r broblem yma allan o gwyddel di'r dyn yma. Gwyddel oedd yma'n licio i bwyd. No, we can make a start. Do we have a thumbs up from the chief referee? Of course we do. We've been waiting ages. Falle bod chi'n clywed sylwebau Saesneg yn y gefndir hefyd. Mae yna lot o beth yn gyrru ymlaen ma draws i gilydd. Diolch cystal ar un Gymraeg, chwaith Aeron, ond dyna fo. Dyna fo, fel yna a fel yna fyddi. Rawn cyn-derfynol, adran ganolig, 6 cneifiwr ar y llwyfan, 4 oen yr un yn y gorlan. Wrth i ni edrych lawr y res. Thomas Meirion Jones ar 1. Sean Griffiths ar 2. Wrth i ni edrych ar stan 6 fan hyn, pwy sy'n gyda ni ar stan 6. Rhys Davies di hwn yn neud toriad o dan yr asgwrn cefn ac i fyny'r gwddw. Rownd y glist, fesul blo ac i lawr i'r ysgwydd gynta na. Yr stan rhif 2 di hwn, Sean Griffiths yn gollwng yr oen a lawr o dan rheoles i'r ysgwydd gynta. He's not blimmin' listening. Ivan Thomas around the last front shoulder. O, bech o gic yn fyna. Ambell i oen, a ddiwedd y dydd, William, mae'r wy'n gallu bod ei dwyll. Mae'n dod yn syth o'r cae, felly sam disgwyl oedd yn orwedd a'n hollol llonydd, nag oes? Nag oes wir, a dyna eto rhan o'r grefft ydy. Dal nhw fel bod nhw'n cyfforddus ac yn hapus yn y ddwyla. Aeron, ti'n rhaid wych am gael nhw eistedd yn llonydd a gael nhw i byw fel wyt ti eisiau fo nhw?
Wel, mae'n bwysig bod chi'n cydweithio efo'r ddafad. Os di'r ddafad yn gyfforddus, mae popeth gymaint yn haws. Felly mae'n bwysig bod chi yn dilyn y stael gywir. A symud cyn lleol a phosib, achos does am lle am gamau mawr. Camau lle a phosib a cadw'r oen yn ei lle. Wrth i ni weld pwy di hwn, stan drif 3 di hwn, troi fewn i'r undamaina, Evan Rowbottom. Efo i mewn ar undamain yna. Ar yr undamain, be di undamain yn Gymraeg, William? Tansail. Tansail oedd Alun y Lydyr yn dweud yn siŵr. Edrych lawr y lain, pwysig yn tar y blaen yn un. Mae Ifan Thomas ar yr longblos. A troi hitio'r foch ola. Ddol mae bos ar y blaen ar hyn o bryd. Ond stan chwech fan hyn, mae o'n rhoi'r longblos na fe. Gwynau tu ôl y clustiau, hitio'r foch ola yna. Bydd hanner comio wan do lawr yn yr ysgwydd ola. Yn trio cadw yn len, cadw'r ail doriad lawr. Cadw'r comi'r croen ac yn pincio i fyny. Rhaid job arbennig. Mae'r cribau yma yn tua 100mm o led, wel, jyst o dan ryw 94mm. Ond os da chi'n defnyddio i gyd, da chi eisiau ail dorri'r glen, felly mae defnyddio hanner y grib yn hanfodol weithiau efo'r wyn ma, achos does ddim lot o le i grib 100mm ar oen mor fech, nag oes Will? Nag oes, yn wedi'i ar rhan o'r corff yn hefyd, fel yr ysgwyddau, lle sgyn ti ddim ardal mawr ar y croen i llenwi'r grib na. Yn te waith, pwy da ni'n edrych ar wan, stan 4-5-6. Rhys Pant, Ifan Thomas a Rhys Davies. Evan Rowbottom, nhw gedi sydd bella ymlaen ar stan 4. Mae o'n do lawr dros yr ysgwydd ola. Clirio'r goes blaen na. Yw un o dan y gesel. Neu'n siŵr bod bob darn wedi dod ffwrdd. Da ni'n cael golwg agos arno fo'n do lawr. Drychwch arno fo. Defnyddio hanner. O, mae'n cicio chydig arno fo fyna. Mae'r wyn ma'n gallu bod yn ddigon gwenwynllyd pan maen nhw angen bod. Neu pan maen nhw awydd bod. A dim yn hapus i ddiosg i chot i Evan. Rhys Pant ydi hwn, mae'n rhwg yna. Fo sydd bella ymlaen, dwi'n meddwl. Lawr fewn i'r goes. Mae'n bwysig bod yn ofalus o dan yr ysgwydd na rhag ofan torri croen, achos mae yna groen eitha llac. Thomas Miriam Jones di hwn, da ni'n edrych ar rwan. Mae o'n cael season go dda. Cneifio'r ifanc yn dod hynny flaen. Polsio honna fyny. A ffwrra hi a fewn am ei oen ola. Rhys Pant there brings number 3 Dyna'r gwddw a bod te. Un troi glai'r boch na a gostwng lawr. Gafel yn y glis. 2 blo rownd y gwddw na a gollwng lawr i'r ysgwydd gynta. Cneifio'n rhwydd a Cneifio'n hwylus. Wrth i ni weld pawb pawb ar yr un oen yn o lew, dwi'n meddwl. Da ni wedi newid cyflymdra chydig o'r adran iau. Adran ganolig ydi hon yn troi. Am adre mae Ifan Thomas fod, dwi'n meddwl, sydd bella ymlaen erbyn hyn. Ifan Thomas and Rhys Davies there. Ie, dwi'n meddwl ti'n iawn yn Aeron. Na'i job arbennig, mae'n mynd nôl i jyst glanhau chydig bach hwnna. Mae'n mynd ar stand 2, da ni'n watched Sean Griffiths yn mynd fewn i'r bealonio. Yr undamain. Y tansail. Tansail, un o da. Ond Ifan Thomas y cyntau orffen a Rhys Davies wrth i ochr hefyd. Y ddau wedi gorffen a Evan Rowbottom. A Rhys, mae gen Rhys Pant un ar ôl. Mi sylwys arno fo newid i hampus, William. Oedd o ddim yn hampus efo sut oedd pethau mynd. Y peiriant yn cweit yn torri'n iawn. Felly newid yr hampus, da ni'n gael o fo, de. She's really just starting to have a dance with him. He says this is not strictly come dancing. Thomas Miriam Jones na fyna, stand 1 wedi gorffen hefyd. Ond pwy sy'n gyda ni ar ôl. Rhys Pant i hwn yn canmu fyny'r gwddw gyna. Meistri ole'r oen na, fyna'r foch na ffwr.
Rwa flics awn y glistiana, glanhau fan a. Aw, mae'n cwmpa lawr yn glen wan. A beautiful quality job being done. Sean Griffiths dy'r rhaid sydd ar ôl. Rwa flics awn y gympan iddo fo. A fydd o allan. Da iawn, Sean. Dyna i gymaint ag alleth o wan. A mae yna un dyn ar ôl Rhys Pant. Sgwn ni os mae'r Pant yr red y dŵr, William. Dal i fynd, mlaen. Newid ger hwnna, poeni bod o'r olau orffen. Cyflymu rhyw fymryn, ond sy'n eisiau gwylltio, cadw'r safon. Os di'r lleill wedi gorffen gyntaf, diolch o'r reidrwydd yn golygu popeth. Mae rhaid chi gael safon ar y Cneifio hefyd. Neud yn siŵr mae ddim toriadau croen. Ddim glan ar ôl ar yr oen, a popeth wedi ei gnifio'n daclus. A dyna ni te, Rhys Pant. Yr oen ddim eisiau mynd o'r golwg. Mi fydd i'n mynd wan i'r cefna, a mi fydd na feirniad yn edrych yn fanwl ar safon y Cneifio i wneud yn siŵr bod popeth fel mae o'i fod. Yn hollol un o'r wel Cneifio, arbennig fyna, fe rai fi ddweud oedd y safon yn uchel iawn. A safon yn uchel hefyd, o meistreoli'r oen, really, weles i dipyn bach mwy o. Yna fo, mae'r hits ar ffordd a yn un chwynnu... Wel, mae'r Cneifio'r gorau yn codi'r top te, rhwng ni efo. Fel yr hifen. Hifen y byd Cneifio, ond William. Ie. Dewch i ni weld te, pwy sydd gyda ni yn y rowndiau nesaf yma. 6 wedi bod, 6 i fynd. Gyda'r Aeron, pwy sy'n na? Mae gennym ni Ciri Manson ar 1, Kai Jones ar 2, Deian Llwyd ar 3, Rory Owen ar 4, Adam Cilin ar 5, a wan te, na chi enw, Clementine Demangate. Demange. Clementine Demange. Dyma, gesio dwi. Dwi ddim yn hollol siŵr os mae Ffrengig ydy. Season gynta eto, drew yn un... Mae'n bref gweld y bobl ifanc ma'n dod drosodd. Diolch yn ffaith. Ne, di. Ond ti bron yn sicr bod o'n ffaith. Mae o'n dymor cynta iddi fod yn Corwen. Dwi'n yn cofio gweld yr enw na ar y bwrdd o'r blaen ynddo, felly neis gweld hi yma. Gwisgo menig, William. Dwi'n mynd i gweld neb yn gwisgo menig i Cneifio o blaen. A llawes hir. Fi'n credu dim pawb... Wel, mae'n rhai pobl yn reactio'n does i'r glen. Gwobrwyo. Bach o allergies a bydde. Mae'n rhai yn gallu. Dwi'n yn gwybod pam beth reswm i'r ond. Os fyswn ni'n ymateb yn anffafriol i'w len, fyswn ni'n mynd i Cneifio, ynddo. Menig neu beidio. Ti di blin o bore i ni. Dyma ni te. 6 yn yr ail rownderfynol, yr adranganolog. Da ni ar stand 3 yn y canol ma. Cneifio'r... stand 5 yn drog yna i. Adam Cilin. Gweithio bod o ddim yn ddilyn, William. Wante. Dwi'n meddwl rhai o'r Cneifwyr yma, maen nhw'n Cneifio yn y rown cyn-derfynol, a mi fydd y 6 sydd yn mynd trwad i'r rown derfynol nes ymlaen. Da ni'n fwy tebygol, fwy na tebyg yn mynd i weld hain yn yr adran hun yn blwyddyn nesaf. Maen nhw'n cael ei gyrru fyny trwy'r dosbarthiadau nos ydyn unrhyw un sydd yn dangos potensial. Gamp ydy cael nhw fyny i'r adran agored na gynted a phosib, achos yn fyna mae rhywun yn dysgu crefft ac yn dod i gystadlu yn erbyn goreion y byd newydd. Ie, no llwyr. Mae gyd am cyrraedd y top eto dydy. Mwy at ti'n Cneifio, mwy at ti'n dysgu, mwy at ti'n gwario amser efo pobl a gwybodaeth. Mae angen bod fel sbwng yn oes am signo fe gyd fyny. Oes, ti'n iawn, William. Oes iawn. Lle dyn ni arni wan te? Pwy sy'n mynd i fynd fewn am yr ail oen gyntaf? Dwi'n credu mae Adam Cilin ar stand 5 bod i'r cyntaf fewn am ei ail oen. Dydy Clementine ar 6 ddim yn bell ar ôl. Sa neb yn mynd o gyd yn agos iawn i'w gilydd, William. Mae'n wedi gweld y safon yn yr hyd gyntaf, rownd yr gyn-derfynol, ac yn awyddus iawn i giro'r sgôrs yni a bod yn y 6 ucha. Hwna dy'r nod yn de, ti'n dod yma gweithio ffordd fyny a yn y ffeinol mae pawb eisiau bod, ond ti'n gwybod na i be mae'n cymryd i heiddi cael bod yna'n rhaid, so
Mo fyny iddyn nhw. Sa neb arall yn gallu gwneud o dros nhw. Dydyn ni'n edrych wan, stand rif 1 ydy hwnna. Pwy sydd ar stand rif 1? Ciri Manson ydy hwnna ar stand 1. Ar y stopiau hirion na, efo'r asgwrn cefn. Rhyw un bob ochr i'r asgwrn cefn sydd angen ar y rwyn llai yma. Un fawr, rownd yr asgwrn cefn, a wedyn troi am yr ochr gyflog. Un o dermau Alun yn Lidr eto. Glwys di hwnna blaen? Dyna fo to. Yr ochr gyflog, ochr ola roen, achos wrth gwrs cyfeirio at pan ydych chi'n cneifio fel contractiwr, ydych chi'n mynd lawr yr ochr ola ac ar ôl diwedd yr ochr na gwych eich talu, ynde. Flicks o'n ymwneud ffon Adam Keelan fewn na am rhif 3 dybio ni. Y clocs ma'n iawn dweud, ned yn nhw. Pawb yn agos iawn at ei gilydd tro yma. Neb yn tynnu ffwrdd lawer o ran yr amser beth bynnag. Cadw'r safon na, cadw'r amser, cadw'r rhythm. Pwy sy'n fewn yna ar stand 2. Kai Jones sy'n gynnu ni ar 2. Mae o fewn am oen rhif 3. 4 o wyn i'w cnifio. Wyn mawr fe William ein lot nhw. Nhw'n wyn cryfio nhw'n dweud. Wyn Cymraeg pen y gwynion dyn nhw. Ne, yna groesiad o rhywbeth yn rhain. Awne. Texel. Nhw'n cryfio nhw'n erthigedig. Mae yna rhyw chydig o romni rhaid yno falle, William. Dwi'n gweld dipyn o len ar y boche ar dipyn o'n nhw. Ie, mae yna rhyw croesi romni fath o ffil. Dwi wedi bod yn gyrru ymlaen yn rhywle, efo rwy'n. A beth yw'r fantes o'n neud yn edrych? Yr ochr cynyddu gwerth y glen, siwr braidd, achos ydych chi'n cael eich talu ar glen yn pwy mor fendio, sef y microns. A mae romni a glen gwych iawn, microns den efo. Felly, ar ôl hynny falle, a chydig beth o calitrwydd yn dod o'r romni. Yn ddafod porri de. Te waith am hynny. Dyn ni mam y cnifio. A fewn am rhif 4 mae Kai Jones yn ei hwnna ar stand 2. Rory Owen mae'n te fewn am ei oen nesa. A Deian Llwyd. A Clementine. Clementine. Dwi'n dal yn gweld sydd wedi dweud i'r cyfenwy. Demanjo. Demanjat. Mangio. Yr ni ofyn i'r wyn cyn y rownderfynol os eich chi drwad, Will. A dyna ni felly. Stand rhif 1 wedi gorffen, wedi wneud y mwyaf galledd o Ciri Manson, a lle ddod i'n wneud mwy wan ddim ond gweddio, bod y sgôr yn mynd i fod ddigon isel. A wedi ennill dipyn bach o fantes ar amser yna, William. Mae o wedi gorffen hanner oen o flaen y lleill. Os di'r safon gyda fo hefyd, mi fydd ei enw fo yn y 6 uchan sicr ydyn. Ie, yna ti Adam Keelan, mae o cwbl o flics o'n rhywbeth ymffon a mae o wedi weld yn pincio nhw fyny dde, cnifio'n wych. Mae allan o fo. Number 5, he's had a comfortable share. Clementine now. Ond pwy fi gyda ni nesaf, yn mynd yn ar stand 2, mae Kai Jones yn troi hit ar ochr ola. Ian Llwyd o'n ar ochr ola. Rory Owen, mi o'n dod lawr ochr ola. A Clementine de Monge. Yn llenwi'r gom na, cwbl o flics o'n y gymffon. Kai Jones wedi gorffen ar stand 2. A Clementine wedi gorffen hefyd, da iawn i. Ddim torri chwys oedd hwnna. Heb dorri chwys. Dwi'n gwybod os di'r bandana'n helpu am signo'r chwys, ond oedd hi'n edrych yn hollol ymlacedig. Ac i weld wedi cnifio'n daclus iawn. A Rory Owen wedi gorffen. A maen nhw gyd wedi gorffen. Ac yn cloi rownd gyn-derfynol o'r adran ganolig mewn stael. Ie, wir. Yna gnifio de fyna. Mae gennym ni ganlyniad yn fan hyn ar gyfer y 6 sydd wedi ffindio ei ffordd i rownderfynol o'r adran iau, William. A'r enwau fydd Brian Keeley, Becca Jackson, Meirig Rhys, Tom Evans
Rhys Williams a Sean Dunn. Dyna nhw'r 6 fydd yn cystadlu yn y rownderfynol nes ymlaen heno. A mi fydden nhw wrth i bofe, fydden nhw. Sean Dunn, Rhys Williams, Tom Evans, Meirig Rees, Becca Jackson a Brian Keeley. A ti'n gwybod pwy oedd y nesaf, William? Yr un sydd wedi colli allan o drwch blewyn. O, paid a deithau. Rhyn Lewis. O. Dyn nabod Rhyn Lewis yn iawn. Dyn ni'n nabod yn iawn. Un ochrau Carno, ie. Mae yna gnifwyr yn Carno. O, yes, o safon. Dim whare, fel maen nhw'n dweud, yn rhywle, yn y gorllewin. O, mae'r defed yna nhw, Aeron. Yndyn. Ond o lle o defed yn cael. Mae yna defed, mae yna gnifwyr. Da ni'n mynd i fy mlaen nesa at rownderfynol yr adran hun. Dal i aros am y beirniad. Maen nhw'n symud mlaen fel clockwork, William. Dim amser i golli, wedi colli chydig amser bore yma yn trio sortio chydig o broblemau technegol ac yn y blaen, a wedyn... Mae yna chydig bech o ganlyniadau fan hyn o ddoi os da ni angen. Nawn ni rhoi un i chi wan, canlyniadau'r merched ddoi. Hannah Rose yn gyntaf, Sasha Bond o Zeland Newydd yn ail, Fleer Jones o Fachynlleth yn drydydd, Maureen Cadet yn bedwerydd, Becca Jackson yn bumed, a Molly Gittins yn chweched. Dipyn o gystadleuaeth, môl bob sôn hefyd. Cneifio de, mae'r merched yma yn teithio'r byd. Law yn llaw ar y bechgyn, mae yna gneifwyr o safon uchel iawn, adran y dynion ac adran y merched erbyn hyn. A mae'n wych i weld, mae yna gystadleuaeth y merched i hunain, ond mae'r merched mae hefyd yn gystadlu yn... Erbyn y dynion. Erbyn y dynion. Ac yn arwen y ffordd yn aml iawn, mae Becca Jackson yn cael hwyl arbennig iawn, a neu Becca yn ferch i Elfe Jackson, wrth gwrs. Elfe Jackson yn wyneb cyfarwydd iawn yn y byd cneifio gwelle. Wedi cynrychioli Cymru ar sawl achlysur, do. Do wir. Dwi'n siŵr bod wedi cynrychioli Cymru tua dwsin o bencampwriaethau byd. A wedi cael cyfle i deithio'r byd yn sgil i'r ôl fel cneifiwr gwelle. A mae yna gystadleuaeth efo cneifio gwelle. Mae nhw dyn nhw'n anid y numbers hynny, mae yna rai o safon, does? O, ysgo, boys. Mae pobl yn syni, mae yna rai ffermydd dal yn mynnu cael ei defed nhw wedi cneifio efo gwelle. Diolch yn rhywbeth o'r... Dim novelty, John Ege. Nege, dim yn novelty. Mae'n rhywbeth sydd yn digwydd. Mae yna siediau yn Zeland Newydd. Dwi wedi bod mewn rhai a lle 15 o stands cneifio a cneifio efo gwelle. A mae'n un o'r siediau tywelar lle di bod yn dipyn o brofiad. Ond mae'n gadael ychydig bach extra ar glen a... Y sofol. Ie, sy'n cneifio'n hwyrach yn y geia, felly mae'n sefyll pwrpas. Di. A mae'n eitha pleserus, dwi'n siŵr hefyd, pan mae gen ti lon shed y cneifio gwelle. Dim gymaint o sŵn, falle bod nhw'n cael cyfle i gael sgwrs. Wel, noson. Dyma ni te, rownd cyn-derfynol y seniors. Dewch yn ei weld pwy sydd gennym ni. Osian Lewis ar un. Brawd i Rhyn Lewis, welon ni'n yr intermediates yn gynharach. Deiog Clwyd ar stand 2. Alun Evans ar 3. Artim McCarthy ar 4. Luke Parkhouse ar 5. A Tom Long. Che enw? Tom Long. He ddim yn hir. Won't be long, Tom Long. Ond pwy di'r cyntaf yr oed, ni'n gweld yr amseroedd yn mynd yn gyflymach o un cystadleuaeth i'r nesa. Mi ymunwch chi efo ni sgwrs ar YouTube S4C ar gyfer y rownd yr iau, yr canolig newydd fod, yr adran hun ydy hain, yr ai agosa at yr agored yn William. Yn hollol, ie, ti'n iawn, Aeron. Wrth i ni weld Tom Lon, ydy hwn ar stand 6, un rownd y gymffon, ac i fewn â fo am ei ail oen. Osian Lewis am fewn am ei ail oen yn barod a Luke Parkhouse. Osian Lewis ar stand 1 di bod yn cneifio efo Gwydion Davies, ffrind i ni sydd yn contractio yn ardal Machynlleth, ac Osian wedi bod efo fo'n cneifio sawl diwrnod, a wedi gael o llawr o brofiad. Mae'r boes ma'n mynd allan i gneifio,
falle bod nhw'r cneifiwr arafa yn y gang ar y funud, ond cneifio bob dydd a'i pen i lawr a'i pen ôl i fyny. Maen nhw'n agor diddordeb, ennill profiad ac yn gwella o ddydd i ddydd, o ddafad i ddafad, Will. Yn union, a mae Osio wedi bod rewn Seland Newydd sawl dro erbyn hyn hefyd. A mae o weld wedi datblygu o flwyddyn y flwyddyn. Dyma fo lawr na'r stand un, fewn am ei drydydd oen. 5 oen nhw'n credu sy'n gen hain i'w cneifio. A mae hain i weld yn cneifio na i sgwylio am yr oen na. Mae nhw'n edrych chydig bech yn fwy... Fel bod y gwlan chydig yn bech yn fwy silky. Dwi'n mynd am y Aeron, mae'r Tim McCarthy fyna yn ei edrych yn silky anyway. Lawr ochr ola mae o'n dod, llenwi'r gof na. Os wneud i just i stand llonydd iddo. Mae'n edrych yn binc reit gen o ochr y teg. Mae'n bwysig bod ni'n talu teirnged i'r merched yma sy'n lapio'r glen hefyd, neu yn casglu'r glen yn yr achos yma. Sam lot o gnif ar oen, mae o gyd yn rhydd. Ond mae'n bwysig bod nhw'na yn cadw'r llygad, clirio'r glen bol na o'r ffordd gyntaf a phosib. Fel bod y cneifiwr ddim yn sefyll ar ddim o'r glen, ynddo Will. Fe job caled ar ei traed trwy dydd yna. A job di ddiolch yn aml iawn, achos y cneifwyr sydd yn tueddu i gael y sylw i gyd, ond mae'n cystadleuaethau cry ar gyfer y lapio glen a'r trin glen hefyd. A dyn ni ddiolchgar iawn i'r merched ma am bod yma yn y tu flaen drwy gydol y dydd. Dych chi pryn sylw arnyn nhw. Maen nhw'n mynd o'i gwmpas i gwaith, yn dawel ac yn ddiffwdan ac yn ddigwyn. Wrth i ni weld allan o'r goes ola na. Stand rhif 5 ydi hwnna, Luke Parkhouse. Ochred Devon, mae'r dyn yma'n cneifio Aeron. O ddyfnaint. Dyfnaint. Dyna beth i o'n de, diolch yn fawr. Dyfnaint ydi Devon, ynddo. Ie, a dyma fo. Awr o stand un te, o Sian Lewis. Y dyn mawr o garno. Ysgwyddau mawr yn agor hynny. Llach ar longbos na fewn. A bachgen crin ydi o. Dach brymthyd i'r o'n. Oedd Ted Osian Lewis, pan oedd o'n cneifio ers dalwm, oedd arfer cneifio a pwysau wedi strapio i'w breichiau mwyn cryfau, mwyn chwarae rygbi ac yn y blaen. Glwsoch chi fasw'n beth, fel pas yr job ddim digon caled yn barod. Eithriad o ddyn oedd o. Eithriad, ie. A fewn am ei oen ola lawr o stand un, beth bynnag. Ond mae'n Luke Parkhouse, mae o'n troi hitio'r ochr ola. Ond mae 5 mae ein yn cneifio wan Aeron. 5 mae ein yn cneifio, dwi'n eitha sicr ohoni. Wrth ni weld Luke Parkhouse, pwysig gennym ni ar y sgrin wan. Deo clwyd ydi hwn, glaid yn y goes blaen na, lawr ochr ola, yn ofalus. Mae bob un oen yn licio cicio, mae'n ein 8 bech wyll, William. Just rhyw nigl fech yn ddigon i amharu ar y rhythm yn ydi o. Ie, os ti troi ti yn y lle wrong, neu ti jyst yn dal nhw chydig yn anghywir, dyn nhw'n eisiau hanner cyfle. Nhw'n teimlo'r gwendid, a neu di talu'r pris. Diffyg profiad weithiau, gwasgu gormod ar yr oen. A'r oen ddim cweit yn gyfforddus, a ryw gic fech, jyst i ddangos i aniddigrwydd. Ie. Ond, Osian Lewis, fewn... O, maen nhw'n 6 oen, William. Mae'n un o'r seniors, rwan cofio, felly mae'r dasg yn gymaint anoddach yn ydy. Tom Lon, fewn am ei 5 oen. Dwi'n mynd siŵr, mae'n bwysig bod y dynion yma yn y corlannau yn troi'r cardiau fel bod ni a'r gwylwyr yn gallu gweld pa oen sydd gennym nhw ar y bord. Ond Tom Lon ar ei 5 oen. Dwi'n meddwl bod Osian yn dal ar y blaen ar stand un. Ond sam llawer o ddim byd yny, mae ar Tim McCarthy ac Aeron Evans. Aeron Evans wedi dod drwy rengoedd, mae wedi bod yn cneifio ers blynyddoedd, dydy o. Ers o'n ifanc iawn i'r o'n. Efo'i de, lot o bechgyn ma'n dechrau cneifio. Mae o'n cael dipyn o cicar fyny fyna ar stand 5. Setlo'n ôl awr. Osian Lewis hefyd, fo sydd ar y sgrin ar y funud. Rownd y goes ola na. Dwi'n meddwl mae hon ydy'r oen ola. Nege, mae gennym o oen arall. Nege ddim. Un oen ar yr ôl na pen. 7 o oen maen nhw'n cynnig William. Maen nhw'n fwy ac yn mwy, maen nhw'n ormod o ddefed ma. Maen nhw'n dewis mwy, maen nhw'n ffindio mwy yn y cefn o'r rwe. Dwi'n mynd i ofyn i'r merched ma faint maen nhw'n cneifio.
Ie, Dewig y cadarnhad, mae 7 oed maen nhw'n cneifio William. Mae'n ddeg yn gwybod, mae'n ddeg yn gwybod. Diolch yn fawr i chi. Dych chi'n gallu gweld y merched mae wrthi yn y canol, ond maen nhw'n cadw scores, cadw'r amseroedd ar gyfer bob un cneifiwr. O bore tan nos. O, mae'n ei job gwych i'r So, be gyda ni, Osian Lewis i allan efo'i oen ola. Oen rhif 7 di hynny. Peter Boch ola, gan haer y sgwydna ffwr. Mod i cadw at y dasg. Ond yna, sti cardef yn iawn. Dwi'n meddwl bod Osian di roed oen o amgylch i ni ddau oen. Heb sylwi bron. Un rawn y gynffon, a dyna ni te. Osian Lewis wedi gorffen ar stand rhif 1 ac i weld yn digon hapus sychu'r chwys yn ei drwsus a roed jyst roed rhyw brwsial bechi o'r chwys ar ei wyneb hefyd ac yn cyfle i barchu'r lleill wedyn. Ie, wel, ti'n mynd bod i cyrraedd ffwrdd o Tiran. Mae'n bwysig bod chi'n aros ar eich stondyn. Pan ar ôl a ddiwedd. Ambell i gneifwyr llai profiadol wedi symud o'i stondyn ar ôl gorffen anghofio yn ngwres y foment a wedi colli pwyntiau am wneud nhw. O, ie. Bwysig yna ni fan hyn te, fyny'r gwddw. Stand 5 fan hyn. Deio Clwyd lawr, glai rownd y gymffona, dal yr oen, mae'r dyn ag allu ddo. Defnyddio ei goesau, defnyddio ei draed, defnyddio ei brofiad a'i ganolbwyntiad. Gollwng lawr i'r stodiau hirio. Na welwch chi wan, 1, 2 ochr ma'r asgwrn cefn ac 1 ochr arall. O, Aeron, a Luke Parkhouse ar stand 5 wedi diwedd. Do. A Allen Evans ar y stand 3. Mae Artie McCarthy bron a gorffen hefyd. Artie McCarthy neu Artie McCarthy dio? Artie McCarthy'n swnio well. Wedi diwedd. Ond o'n i'n newid i gafenw fo ran sŵn. Deia Clwyd, cwbl o flics awn y gymffon iddo fo ac allan a fo. Da iawn, Deio. Tom Lôn sydd ar ôl efo ni ar stand 6. Dwi'n siŵr bod i ffrind yn gofyn, how's Deio doing? Deio doing, ti'n deall? Sorry. Anwybyddwch fi. Ni'n mynd i fod yn bnawn hir, Aeron. Yndi. Ond pleserus dros ben yma yn Cneifio Corwen. Os o'ch chi'n ymuno fo Iwan ar sianel YouTube S4C. Croeso ato ni i stad rig yn y shed Defaid ar gyfer pencampwriaethau Cneifio Corwen 2025. A Tom Lôn yn dod â terfyn i'r rownderfynol yr adran hun. 6 arall i fynd. 6 llawn gystal, os nad gwell dwi'n siŵr. William, hot off the press fan hyn, i ni gael dweud cyn yr ei Saesneg, pwysig gennym ni yn rownderfynol yr adran ganolig, yr intermediates, y 6 fydd yn y rownderfynol nes ymlaen heddiw. Fydd Rhys Davies, Adam Cilin, Ifan Thomas, Thomas Meirion Jones, Evan Robotham. Ar ola fewn ydy yn lwcus, ydy Deian Llwyd. Na ni'r 6. Pwydd o gosa fewn yno. Pwydd o gosa fewn yn seithfed. O, Rory Owen. A'n lwcus Rory Owen. Drian a fo. Ie, wir. Bydd o'n cicio unan. Wel, o'n trio cicio unan. A'n lwcus Rory, o llangfechad y mawr i'r 6 sydd drwad i'r ffeinal. Ie, barod am y nesa. 6 arall yn barod i ddangos beth sydd gen nhw yn y tanc. A mi enwain o'i Iwan, tra bod nhw'n paratoi. Rhys Morris fydd ar stand 1. Jack Samuel. Swn efo mor leidr i fi, William. Ti ddol sew bod i'r hwn? Billy Powell ar 3, Ifan Davies ar 4, bachgen lleol wedyn, Emlyn Jones ar 5, ac Iwan Hughes ar 6. Ti'n gwybod, dwi'n teimlo'n hen, lot o'r boes yma, dwi'n cofio gweld nhw yn Cneifio gynta, yn Speed Shear Bala falle, neu yn y sioe, yn rhyw 15 oed. Cychwyn yn ifanc. Na bod Cneifio fe'i tadau nhw mwyn eithaf yng Nghymru ti? Wel... Teidiau nhw falle, Aeron? Teidiau ambell un, dwi'n mynd am e. Ti Ifan Davies, o'n i'n ar stand 4 ti Cneifio. Cneifio ddo dros 1000, be oedd y... Dwi'n cofio'r ffigwr swyddogol, ond oedd o'n Cneifio 24 awr, oedd o. Oedd.
24 awr o Cneifio i elusen o'i ddewis. Dwi'n cofio'n union, ond runs o 2 awr oedd o'n neud, felly oedd o'n Cneifio rhyw 100 bob run, a mi Cneifio 24 awr, so os oes o'n cael awr, 2 awr, hanner awr i... O, dwi'n gwybod, oedd o dros fil. Gyfleth o gesio. Ia, so ti'n gallu gweithio allan. So ti'n gallu gweithio allan. 24 awr. Right, 12 awr o Cneifio. Da ni ffwrdd unwaith eto. Gwranda na, William, 12 awr o Cneifio. A 100 yn bob nege. Dwi'n cofio beth bynnag. O, dwi wedi blino... Ail gymal, cyn-derfynol y seniors, yr adran hun. Rhys Morris ar stand rhif 1. Jack Samuel ar 2. Billy Powell ar 3. Ifan Davies, oedden ni'n sôn amdano fo eiliad yn ôl ar 4. Emlyn Jones ar 5. Ac Iwan Hughes ar stondyn rhif 6. A mae hain yn meddwl busnes, William. Ynddo mae nhw, a da chi yma yn fyw efo fi, William Evans, a fo, Aeron Pughe, yn Cneifio Corwen. A mae'n fraint bod yma, ynddo di, Will? Pardon? Mae'n fraint bod yma i wylio'r cneifwyr ma'n mynd trwy'r cymalau. Ydy wir. Pwy di'r cyntaf fewn am oen rhif 2? Billy Powell fewn, dwi'n meddwl. Wrth i ni wylio stand 1 fyna, lawr yr ochr ola. Emlyn Jones, Siabod fan hyn yn dangos y ffordd. Emlyn Siabod, wyt ti'n gael o fon, de? Wyt ti'n nabod i ffermydd mewn well na fi, Will? Mae'n hyfryd gweld y boes lleol ma, achos sam sôn am gyfenw, enw'r ffarm yn dewa. Ie, y Will Hendreseifion yna. Ie. Wel, Aeron Gwern Bere, fy swn i, mae'n byr debyg, ond Pughe i sticio. Na i menwyd y didir, ac ofni fans ti gyd oedd yna, Aeron. Eisiau paned o ti? Y ddau yn nhw. Aeron Tincay. Lle dyn ni arni erbyn hyn te? Emlyn Siabod yn troi lawr yr ochr ola ar y stand 5, ond hedfan, William. Ynddi, fydd Emlyn di excitio'n rhagsio Cneifio fan hyn yn ei sioe leol o. A mae'n rhoi gymaint o waith fewn i helpu trefnu y pethau. So fydd o wrth ei fodd yn cael wneud yn dde yma heddiw. Jack Samuel, dyn ni'n gwylio fan hyn. Wel, dyn ni'n gwylio rwy'n yn trin o gwlaen ar y funud, mae'n sefyll yn y ffordd. A mae'n neud job dde, Aeron. Pwy sy'n gen i... O, Ifan Davies di hwn yn troi am adre yn y canol. Wrth i ni gael golwg fanwl yn y fo. Oedden ni'n sôn bod wedi Cneifio bell dros fil i elusen. Ac allan trwy'r goes ôl na, clai chydig ar dop y goes, gadael dim byd ar ôl, allan rownd. Mae'n bwysig bod yn ofalus iawn ar blos ola na, achos mae gar yr oen, y llunyn gar yn hawdd iawn i'w dorri. A gymaint o'r cneifwyr ifanc yma yn cael trafferthion yn yna, dal y grib, yr ongl anghywir, a mae'n hawdd iawn torri briw neu gwt ar yr oen, ydy Will. O, di wir, ie, a dyn ni ddim eisiau hynna, sa neb eisiau hynna. Mae o'n digwydd, mae o'n natur, mae'n bethau'n digwydd, a mae'n cneifwyr yma yn cael ambell i ddolir neu friw neu torri chydig o groen, ond dydy o ddim byd i boeni amdano fo. Maen nhw'n cael ei trin yn y cefn, maen nhw'n cael... A mae Dafad yn o i ni falle yn sydyn iawn trwsio unrhyw gwt nhw beth. Mae cyrff nhw wedi addasu i gallu trwsio'n sydyn. Ynda'n wir. Emlyn Siabod ydi hwn ar stand 5, fewn i'r goes ôl na, 7 o wyn i'w Cneifio, dipyn o her i'r boes yma. Chwiliau beidio Emlyn Siabod yn chwarae yn y ffainal unant Conwy nôl ar diwedd y season rygbi, fyny'n Parc Eirias. Mae o'n fachgen ffit, fachgen cri, yn gneifiwr, yn chwaraewr rygbi ac yn sawl peth arall. Yn ffarmwr. Stand 2 fi mewn am ei bedwerydd oen. Dros yr hanner ffordd. Fydden ni arni wan te fewn i'r goes ôl na, mae Rhys Morris ar stand 1, da chi'n gweld. Trio clirio gymaint ag allan nhw ar y goes gynta na. Fyny ar hyd yr asgwrn cefn, wedi rhyw gam bach yn naid, hop skip a naid i fyny'r gwddw. Ac yn fuan iawn, mi fydd o ar ystodiau hir, wrth i ni wylio Iwan Hughes ar stand 6. Ar ystodiau hirio yna, un rownd y boch, troi am adre, glai chydig ar y frisged, ac i fewn i'r ysgwydd ola. Da chi'n gallu gweld
efo llygad eich hun, mae'n cadw y grib na reit ar y croen, torri bob blewyn o wlen o ddar yr oen, allan i'r goes ôl, rhyw 1 neu 2, rawn y gymffon, a'i gollwng i fynd i'r cefn i'w berniadu ac i fewn â fo am oen rhif 5. Ar rhedeg fewn hefyd Aeron. Mae'n gwybod bod amser yn golygu dipyn hefyd. Oes am amser i wastion i'n lle fan hyn. Wedi o'n lawr ar stand un, Rhys Morris, di'r rhedeg mewn. A mi'n mynd oen. Ti'n deitha Aeron mai Ted Rhys Morris sydd yn y stand? So ni'n syniad dim, ie. Dwi'n eitha siŵr. Meb Andrew Morris. Andrew Morris yn y gorlan. Wedi wneud y ffeinal am yn sawl gwaith yn yr adran agored. Pencampwr Cymru ar sawl achlysur yn y gorffennol. A dyn arbennig. Dipyn o gymeriad. Yndi, dal i Cneifio'n selog. O'n i'n siarad efo fo yn y sioe. Mae o yn tynnu mlaen ydyn ni. Mae'n mynd yn hun, ond i Cneifio dros 10,000 lenni. Awan. Pwy sy'n gynnon ni fan hyn wan te? Yn troi dros yr ysgwydd gynta na. Jack Samuel ydi hwn ar stondyn 2. Fewn i'r goes ola. A'i fos i bella mlaen, nag e wir, dwi'n meddwl bod Rhys Siabod, Emlyn Siabod, mae'n rhwg iawn gyda. Dwi'n cymysgu, mae'n gymaint yn gyrru mlaen mar y funud. Pwy sy'n bella mlaen, Will, ti'n gwybod? Pwy sy'n bella mlaen, Emlyn Siabod, mae'n edrych yn fynd yn dde, ond dwi'n cedi mae Ifan Davies allan o'r rhif 6 yn rhoi'r yndyfain myna. Billy Powell ar ochr ola. Weles di'r chwys ar Ifan, mi athon ni'r gwddw, a'r chwys yn llifo ar ei drwy'n o. Weles i'r do. Mae'n gynnes fan i fyna, dych chi'n bod rhwng gres yr wyn a'r goleadau a pwyser dasg. Mae'n gynnes iawn ar y llwyfan, ynddi? O, diwyr. A ti'n rhoi ymdrech llawn fewn, so mae'n deud ar dy gorff di. Ie, chwsi wyt ti wedyn Aeron. Chwsi fel mwchyn. Fel mwchyn yn o'n chwsi. Ma ni. Allan o'r ffaith yma wan. Mae'n ffaith, a dyna fod, dwi'n licio deud i. Dydy mwchyn ddim yn chwsi, y reswm yn o'n dweud chwsi fel mwchyn ydy achos bod y cafnau, y pig a Iern yn chwsi ar ôl i gastio ys dalwm. Beth bynnag ffaith. Boring y dydd eich chi fyna allan o'r ffordd. Fydden ni arni ar y Cneifio, William. Ti'n deud o dde. Emlyn Siabod wedi gorffen i 7 oed. Oedd ar dipyn o mission fyna. Rhys Morris gyda un ar ôl, dwi'n meddwl. Billy Powell, cwbl o flics rawn allan o fo. Ti'n gweld Emlyn wedi gorffen fyna, mae o oen o flaen y lleill, y blew am Jack Samuel, neu ddim Jack Samuel, Billy Powell ar stand 3 hefyd, mae yna rhai oen ar ei holi. Ti'n bron yn sicr bod Emlyn yn ei dymor ola yn y seniors. O, o'n i jyst yn mynd i ddweud, ti jyst iawn meddwl dyna lle ddylse fo fod lenni, ond ddim fi sy'n dewis. Ne, ond dyn nhw'n gadw ti lawr yn hir iawn, os o ti yn neud ambell i ffeinal neu rownderfynol, wyt ti'n cael dy bwysio fyny i'r open yn reit sydyn. A Iwan Hughes wedi gorffen ar stondyn 6. Yna un, Ifan Davies yn y canol. Y chwys yn dechrau sgleinio ar ei sgwyddau fo hefyd. Oen allan. Allan a Ifan. Pwy sydd ar ôl? Mae gennym ni Rhys Morris ar stand 1. Jack Samuel wedi gorffen. A mae yna un dîm bach ar ôl. Mr Morris fyny fyna. Lawr. Dros y goes ola na. 1 neu 2 ystod rawn y gymffon a fydd o'n tynnu'r cortyn, stopio'r peiriant ac yn edrych yn digon hapus o fo'i waith, William. Ydy mei o Aeron, o'n i'n weld o'n tynnu'r cortyn na, edrych ar ei hampus a meddwl, nes i job dde, fyna wan oedd o'n meddwl hyn yn dwi'n siŵr. A wedyn fydd o'n mynd wan i'r cefn, sychu'r chwys a meddwl beth sy'n mynd i fod yn digwydd nesaf. Ydyn nhw'n dweud digon i fynd i'r ffeinal? Ydyn nhw ddim? Mae'r manylder yn wych. Mae hwn yn... Mae'n fraint cael commentatio efo ti. Be nes i ddweud? Yn licio'r manylder. Mae rwy'n adre yn gallu blasio jes wedyn nhw. Blasu'r manylder. A wy'n dwl wyt ti? Ia, fydd y beirniad yn y cefn wan yn neud i gwaith yn edrych dros yr wyn. Mae yna ddinion yn y cefn, neu mae yna griw yn y cefn. Yn dal bob oen i'r beirniad, maen nhw'n cychwyn ar y bol.
a wedyn troen o bob ffordd i gael dangos yr oen yn ei gyfanrwydd, i gael gweld faint o wlen sydd ar ôl, a mae nhw'n edrych ar y croen, y ddafad, a bob un ridge, maen nhw'n galw fo'n Saesneg, bob un rhych o wlen sydd ar ôl na, neu unrhyw doriad, maen nhw'n cyfru. Mae toriad croen maint ewyn di. Ewyn dy fawd di, dydyn ni. Werth tua 3 pwynt. So mae'n size fel credit card yn werth 5 wedyn. Wel, fysa hwnna'n dipyn o fryw. Ond mewn difryw, William, a dim yn nhw'n cyfru'n bob un, a wedyn fydden nhw'n cymryd y sgôr i bob un oen. Ac os dydy oen yn average o 7 pwynt fydd o'n gael yn y cefn. Ychwanegu'r 7 pwynt at bwynt bob 20 eiliad a'r sgôr aildori wedi rhannu efo nifer yr wyn. Ti'n deall? Dwi'n deall, a dwi'n tyfod, dwi'n falch bod ti yma i esbonio fo, achos... Dim syniad. Dyna, guys. Mae Will wedi bod yn cystadlu am 20 mlynedd, a diolch yn gwybod sydd wedi sgorio Cneifio. Be sydd yn waith, William? Ti wedi bod yn berniadu mewn sioeau lleol? Do, mae hyn yn wir Aeron, ond... Na'r trola mae Will yn berniadu mewn unrhyw sioe. Ond drycha, beth sydd wedi digwydd fan hyn? Mae enwau mawr yn mynd mlaen fyny yr llwyfa yma, gen ti Cystadleuaeth, Toa, Cystadleuaeth, Andrew Morris, Gwydion Davies, enwau mawr Aeron, sori, torri'r draws di. Dwi'n cymryd bod ti'n mysio siarad mwy am berniadu, William. Da ni'n mynd trwad. Da ni'n mynd mlaen i'r rownd cyn-derfynol yr adran agored wan, yr enwau mawr. Mi welson ni rownd gyntaf bore yma, cyn dod yn fyw ar yr awyr. Mae gennym ni line-up a hanner ar gyfer. A mae Gwydion Davies fan yna. Gwydion Davies, y fachgen ifanc o ardal Machynlleth. Ond dydy o'n Cneifio i ni, Aeron? Mae'n Cneifio i chi. Mae ges i'r fraint o fynd efo Gwydion lenni i Cneifio dy ddefed i, William. Ges i'r fraint o hela defed fewn i'r trailer y ti? Wel, os i neb erioed yn chwysu gymaint a Will ma yn llenwi'r trailer i ni ar Diwrnod Cneifio. Mae gennym ni Ben Campwr Zela Newydd. Mae gennym ni gyn Ben Campwr Cymru. Mae gennym ni un oedd yn rownderfynol Ben Campwr Cymru yn y sioe fawr. Mae gennym ni Gwydion Davies, fachgen ifanc sydd yn brysur wneud enw i hunan mewn lleol, a mae gennym ni Nick Harding. Dipyn o Cystadleuaeth. Ac Andrew Morris, William, oeddwn ni'n sôn amdano fo yn Corlan i feb yn yr adran hun, a mae Andrew, oeddwn ni'n dweud bod o'n dal i gystadlu, a mae o yn rown gyn-derfynol yr adran agored eto lenni. Ie, gwych yn de. Yn brysur gyrraedd oed yr addewid, mae gennym fo... Mae o di ffarwelio a'i ffringe ers talwm, ddydwn ni fel ni. A chi ddeud? Maen nhw'n cael chydig o eiliadau i osod i peiriannau. 2 hampus. Dwi'n yn siŵr iawn sut ni'n dweud hampus yn Gymraeg, ond wswn i'r gair hampus am heddiw, achos dyna... Darn llew ydy'r cyfeithiad Wel ie, trosiad llythrenol di hwnna'n dweud, iawn yn syniad cweit yn iawn. Ne, Diran. So siwrs. Na ni. Hampus, 2 hampus, achos weithiau dydy un, falle bod na wahaniaeth bech rhwng 2 grib, ac os di'r gynta ddim yn mynd, falle bod nhw'n mynd efo'r un fwy diogel i gychwyn, ac os di honno ddim yn neud y job, falle nhw'n roed throw caution to the wind, falle wedyn, a roed crib deniach mlaen, sydd yn sicr o fynd, ond mae yna elfen o risg wedyn yn does, risg o dorri croen. Cael y balans rhwng bod yn ddiogel ac yn gyflym ydy ond e. Hefyd, 2 hampus, ti beth yn gwybod, dwi'n cofio yn Zela Newydd blynyddoedd nôl, Sean Evans yn Cneifio mewn sioe, eto fyny efo 1 hampus, giciodd o ddafad, ta hampus fwr a lawr y portol. Lawr y twll i'r cefn. A gofys i fi'n lawr i'n ôl, oedd efo cael cadw ymlaen Cneifio. Sefyll ar y llwyfan y waglaw a pawb yn chwerthin o'n nhw. Ond oedd a lot i wneud efo beth ddigwyddodd noson cynt yn anffodus, ond edon ni ddim mwy am hynny, William. Os di Sean Evans yn gwrando heddiw, croeso ato ni ar YouTube S4C, ac unrhyw un arall sydd yn gwylio ac yn tiwnio fewn, mae'n neis eich gweld chi, neu gwneud neis eich cael chi efo ni, dyn ni'n gallu gweld chi. Ond dwi'n falch bod chi'n gallu gweld y Cneifio yma, achos dyn ni'n symud ymlaen wan. Mae'r shed man brysur lenwi
efo cefnogwyr Cneifio o ar draws y byd. Rai o'r cneifwyr mae wedi teithio draw o Seland Newydd ac ydy'r teulu efo nhw, achos mae'n gyfle mewn oes tîm Seland Newydd falle. Mae yna lapiwrs gwlen, mae yna gneifwyr, mae yna rheolwyr a mae yna gefnogwyr yn does. Mae gen i atgofio'n gwych o do fyny efo einio blaen plwy a'i ded o stalwm, do fyny watched y final pen yn 15 oed neu'n iau falle. Yn yr hen bafiliwn. Yn yr hen bafiliwn. A be sy'n wych, maen nhw wedi newid safleoedd no i'r shed ma, ond mae'r awyrgylch mae dal yn wych yn io. Mi oedd pethau yn bwnsio yn y pafiliwn yn Corwen. Yn llythrenol. Mi oedd y llawr yn bwnsio na, a mi yna hogle amonia a chwys a hogle nerfs yn bob man. Ond da ni wedi symud i ben hyn i stad yr ig, a mae'n bleser pyr bod yma heddiw. A mae'n bleser bod ni'n gallu dod ar holl cystadlu i chi ar S4C ar y sianel YouTube. Yn fyw i'r yn fyw. Efo fi. Wyt ti'n mynd cael rhegi am o leia 8 awr ydy, William? Dwi'n mynd rhegwr, diolch yn fawr i chi. Dyma ni te. Ond ti'n pwysio i'r pen weithiau, Aeron. Dwi'n trio cadw ti ar y limit, William. Sôn am ar y limit, mae yna 6 yn barod i fynd ar y drysau. Mae'r amserwyr yn barod, mae'r beirniad yn barod, cneifwyr i fewn â nhw. Dyma ni te, rown cyn-derfynol yr adran agored, yn ceisio am le yn y ffeinal fawr nes ymlaen heno. A does na ddim rown derfynol bwysicach neu mwy breintiedig i fod yn ddi. Felly mi fydd pawb ar ei gorau yn rhedeg ar 110% fan hyn, William. Ti'n llygad y le fyna, Gethin Lewis lawr ar stand i, nid ydym, mod i colli allan, mod i bod yn lwcus iawn lawr yn y sioe leni, a fydd o allan mae heddiw i trio cywiro pethau. Toa Henderson wrth ymwyl ar stand 2 fyna. Pencampwr agored y Royal Welsh, pencampwr Seland Newydd, i fewn â nhw yn bell o dan funud am ei oen cyntaf, William. Tia 36 eiliad oedd yr oen na. Yes, gob mawr mae hyn. Ti'n bod, dyn ni sefyll fyny safon fan hyn, mae pethau'n cyflymu. Gwydion fewn am ei ail oen. Hugh Jones yn y gorlan, y ddau wedi cneifio drwy'r tymor efo'i gilydd. Hugh Jones wedi torri record cneifio moged 8 awr Brydeinig nôl ar Dyffarm Will yn Hendreseifion nôl rhyw 2 wythnos nôl. Cneifio 63 o boged gwlenig Cymreig mewn 8 awr. Anhygoel, torri record, a wedyn ildio'r record i Gethin Lewis sydd ar stand 1 o fewn wythnos. Sean a Falchder ar un bryd yna. Drych a hyn, Toa Henderson sy'n gynta allan Gethin, just couple of flicks awn y gymffod Tiolo. Andrew Morris mi o'n bwrwn ei flaen y dde fyna, fyny ar stand rhif 4 hefyd. Nick Harding fewn te. Pwysig enda ni fan hyn ar 6 eiliad. Nick Harding ydy hwn fewn am oen rhif 3. Da ni mod wedi bod yn mynd tua munud a 10 eiliad, ond ar oen rhif 3 yn barod. Ie, dwi'n gwybod yna waith dal fyny fan hyn. Yna waith cadw llygad. Fe nhw'n hongian o gwmpas i neb. Cwydion mewn am rhif 3. Y boes yma i gyd wedi gwneud sawl tymor yn Seland Newydd yn cneifio, felly allech chi ddweud bod y cneifwyr yma yn treulio o fis Tachwedd tan mis Chwefror yn Seland Newydd, adre nôl am ryw fis o wyna falle ar ei ffermydd os dyn nhw'n ffermio. Cneifio wedyn lawr gwled yn Lloegr o ganol Ebrill tan dechrau mis Mai, a wedyn tymor hir o gneifio yma yng Nghymru. Mynd i'r chydig o sioe fel hon yn fan hyn heddiw, a wedyn draw i Norwy, a nôl y Seland Newydd. A dyna ni'r calendar yn llawn cneifio. Ie, wir, ti'n bod, maen nhw'n proffesiynol ofnadwy dyddi yma. Maen nhw mwy wyladwrus be maen nhw'n bita fath Aeron ac marfer corff a stretchio o beth yn dod fewn efo. Maen nhw wedi dod â proffesiynol yn gair. Wel, ti'n gwybod, dyn edrych ar Gethin Lewis ar stand 1, oedd o'n mynd am y record ac yn torri record bythefnos yn ôl. Oedd nhw'n dweud, maen nhw'n gorfod rhoi blwyddyn o ymarfer ar ei chyferu, y gym yn ddyddiol, maen nhw'n cael nutritionist fewn, neu bynnag ydy hwnnw'n Gymraeg, i sortio allan y maith a sortio diet ar ei cyfer nhw'n ddyddiol, a maen nhw'n gorfod sticio i'r diet yma a bita yn union be maen nhw'n eisiau, dim ond cig ac wyau. Oedd Gethin yn deitha yn y sioe bod o'n bita tua 6 wy bob dydd. O, dwi'n yn bita 6 wy bob dydd, mi'n siŵr. A ni'n clywed ti'n clochtran. O, ti'n ei dydw i heddiw,
Pwy sy'n bella ymlaen wan te, Gethin Lewis ar yr ysgwydd gyntaf na, ond Toa Henderson wedi troi am adre yn barod wrth i ni edrych ar Andrew Morris. Bron i hanner oen ar ei holi, ond da chi'n gallu bod yn sicr fo Andrew Morris, dydy o ddim yn mynd i ostrwng y safon i neb. Mi gadwyd o'i ben yn glir a wneud y swydd mae angen i wneud a cadw'r safon bob tro. Toa Henderson fan hyn yn arwen y ffordd. Oen rhif 6 allan ar y bord fa a fewn i'r undamains na. Gethin Lewis yn chasio'n galed lawr yr rhif 1. Mo allan a cychwyn ar y bol. Am oen rhif 6. Neith o dal Toa fyny. Dio ddim gymaint o bwys gyda'n dal fyny Aeron Cneifio digon glen a cael ei hynna mewn i'r final. Dyna be mae'n eisiau gweld. A wedyn fwy a hwyr be fydd hi. Mi oedd Gethin Lewis yn ffefryn ar gyfer Pencampwriaeth Cymru yn y sioe yn unol. A mi oedd o hefyd yn arwen y gylchdaeth Cneifio ac enillydd Pencampwr Cymru a enillydd y gylchdaeth ydy'r ddau sy'n mynd i gynrychiolu Cymru ym Pencampwriaethau'r byd yn dyma newydd mis Mawrth nesaf. Y pethau o'r chwith o'r funud gyntaf a mi gollodd allan ar Bencampwriaeth Cymru ac yn sgil hynny mi gollodd ei safle ar dop y gylchdaeth a diwedd fyny methu allan ar le yn y tîm a mi oedd o torri galon y cradur ac oedd hi'n drist i weld achos mod i cael blwyddyn mor wych yn torri record Pryden efo beth ac oedd yn cael o'n i'n gweithio dros o. Mae wedi cael... bycha'n lwc yna yn y sioe dydi o. Ond mae yma fel dwi'n dweud, dwi'n siŵr fydd o'n trio gweld un awan yn y ffeinol mawr yna. Ond pwy a hwyr. Toa Henderson o lawr yr ochr ola. Un oen ar ôl yn y pen iddo fo. Ne, fain mae rhain yn Cneifio wan. Dwi'n meddwl bod yn Cneifio 10. Mi ffiniau allan tra bod ti'n siarad William. Mewn ag Gethin Lewis de. Maen nhw'n Cneifio 10, William, dwi wedi cael o'n swyddogol. Diolch. Maen nhw wedi bod yn mynd am 5 munud a 38 eiliad a maen nhw'r oen rhif 8. Yr bechgyn yma'n mynd i fod wedi Cneifio 10 oen, ddedwn ni mewn tua 7 munud, sydd yn anhygoel. Ond yn ni'n edrych ar falle, nes ymlaen heno, fydd y rai sy'n mynd trwad y rowndiau yn Cneifio 20 oen, a da ni wedi gweld amseroedd cyflymau erioed yn cael ei gosod yn y rowndiau yma'n Corwen. David Fagan, Paul Avery ysgofiau nawr, yn Cneifio 20 oen, mewn 11 munud a 30 eiliad, sydd yn anhygoel. Tua 36 eiliad yr oen, yn cynnwys i ddal o a'i ollwng o yn ôl yr oen arall. Y dwi'n iawn i ddweud, oedd y di John Pughe yn bere yn tîm Cymru am sy'n Cneifio yn erbyn nhw? Mi oedd dad yn tîm Cymru nôl yn 1997 oedd hynny. Fi'n cofio watched o. Cedyn ni arni wan pwysig o'n blaenau ni fan hyn ar y sodiau hiriau. Mae Toa Henderson ar oen rhif 9. Di Gethin Lewis ddim yn bell ar ei ôl o Wil. Mae'r ddau ar stondin 1 a 2. Toa Henderson lawr rownd y gymffon na. Stodiau, a mae o weld yn llenwi'r grib na ac yn dal yn cadw ar y croen. Gwydion Davies di hwn. Dwi'n eitha siŵr bod Gwydion oen ar ei holi. A di Gwydion ddim yn ara 10, Wil. Gwydion wedi bod, oedd o'n 11 lawr yn y sioe na dwi'n gyda. A so oedd ei fod yn gweld un am mewn i'r ffeinol. Hwna di'r cam nesaf i Gwydion yn yr Opens yma, ydi cyrraedd y ffeinol. So mae'n agos. Mae'n gwella bob blwyddyn. Drychas ydyn ni arni, William. Gethin Lewis ar stand 1. 7 munud a 23 eiliad. Ie, mae'n reit fan yma cyntaf droi. Mae di ennill chydig a blos nôl ar Toa ar stand 2. So ni'n gallu gweld Bo a Toa ochr i gilydd yna. Rownd y goes ola yna. Un pwy sy'n mynd yn i'r cortyn gyntaf. O, a Gethin sy'n mynd â hi fyd. Go dde, William. A Toa ar ei ôl o. Toa yn arwen o'r cychwyn tan reit ar yr oen ôl yna Gethin dipyn o sbart. Rhyw fymryn oedd ynddi. Trwch crib. 2 eiliad o waniaeth. 1 eiliad. 7:38. 7:39. Amseroedd cyflym iawn yna yn y cymal cynta. Y rown cyn-derfynol. Pwy sy'n nesa? Andrew Morris ar yr oen ola.
I fyny'r gwddw. A Andrew Morris. Fydd o ddim yn colli ben. O di colli well, fydd o'n colli ben. Want Aeron. Ar ystodiau hirion na te. Werth i weld. Mod i Cneifio miloedd ar filoedd. Mod i Kelly anrydeddu fel Master Shearer fel meistr y Cneifio. Maen nhw anrydeddu rai Cneifwyr hun o flwyddyn i flwyddyn a roi gwerthfarogiad iddyn nhw am oes o gystadlu a wasanaeth i'r diwydiant ynddo. Diolch am achub iddyn nhw. Na ti. Andrew wedi gorffen. Dwi'n cofio Andrew, oedd yn gafod tynnu goes o Andrew in the meat oedd yn gael efo, de. Achos os oedd o'n yn cael rhyw gwtbech ar yr oen. How did he go, Andrew? I don't know, I was in the meat a bit. Hey, Will. Tra bod hain yn gorffen, mae Ceredig Lewis yn gorffen i oen ola. Ceredig Lewis o Geredigion. Wedi gorffen dod ar rownd cyn-derfynol gynta'r agored i'w ben. Mae gennym ni ganlyniad o'r adran hun, y seniors. Ti eisiau gwybod pwy sydd yn y rownd derfynol, William? Edaf Aeron, hitia fe fo. Dwi eisiau gwybod. Reit, te, mae yna 6 yn y rownd derfynol. Yr ucha, y cynta i fewn, Emlyn Jabod. Emlyn Jones, cynta fewn. Bachgen lleol i ni, wedyn Osian Lewis. Ie fyd. Ie. Wel dan Osian. Iwan Hughes, Billy Powell, Rhys Morris a Jack Samuel. Nhw di'r 6 sydd i fynd trwad i'r rownd derfynol yn nes ymlaen heddiw. Edrych ymlaen i weld hwnna. Edig. Fyna fyd. Mwy o enwau mawr y tair. Mawrion y byd Cneifio, adran hun. A Artim McCarthy. Artim McCarthy ydyn nhw. Bo oedd y creadur anlwcus oedd yn seithfed. Fi sy'n seithfed sawl gwaith ynddo. Dim parti Artim McCarthy tair. Hefyd. Bydd a brec Harty iddo fo. Dwi'n mynd i stopio hwnna fyna. Pwy sydd gennym ni nesaf wan te? Mae gennym ni arlwy rhyngwladol eto, William. Wrth i ni weld yr enwen cael ei newid. Mae gennym ni Jack Fagan. Mae cyn bencampwr. Mae o yn y rownd gyn-derfynol. Pencampwr y Cneifio cyflym yn Llanelwedd yn ystod wythnos y sioe. Jack Fagan ar un. Penri Metcalf wedyn. Ar stand 2 Cymro Glan Gloyw. Dennis O'Sullivan ar 3, William. Gwyddel. Dennis o le? Dennis O'Sullivan o Werddon. Halyn Lloyd Jones, bachgen lleol. A chwip o Gneifiwr ar stand 4. Ilan Jones wedyn ar stand 5. A Nick Greaves. Mae yna straeon o'n blaen ni fan hyn. Mi adwr nhw am y tro achos yn eisiau rhywbeth i ddweud wedyn. Mae yna ddalwyr record. Nick Greaves wedi torri record y byd am Cneifio wyn. Ilan Jones, mi gneifiodd o 863 rhywbeth o ddefed gwlenig mewn shed Cneifio. Mewn shed Cneifio, mewn 9 awr. Oedd i ddim yn record swyddogol, achos mi oedd o wedi tocio cynffonau. Oedd o wedi rhoi i gael esbonio show crutch. Mae rhywun ma i gyd yn cael ei tocio o flaen llaw. Mae nhw'n mynd â un grib ar y bol uwch ben y tethu. Rhag ofn y rai o'r Cneifwyr mae fynd chydig yn rhy bell a wneud niwed i dethu yr wyn beinw ma. Felly mae nhw'n mynd â un blo ar y bol a glanhau o gwmpas y gymffon. Achos mae'r gymffon yn gallu bod yn ardal anodd i'w Cneifio, felly mae nhw'n Cneifio'r gymffon o flaen llawn dydyn nhw. A mi oedd Ilan i gymryd ôl y stori wedi wneud hynna i bob un o'r defed i wneud o chydig yn haws. Ond yn dal, William. Doedd ddim yn record swyddogol neu oedd o'n ond o'n record personol a mae'n imprawd iawn i fod yn Ilan, oedd ddim yn record swyddogol, ond oedd o hefyd wedi bod dim dropin o gwrw ers dolyg. Mae nhw'n athletwyr, mae'n ystrydeb, ond mae hain yn athletwyr safon Olympedd, a mi ddylai bod Cneifio yn Olympics yn ymar ni. Ti'n iawn. Rhyw ddydd bydd mawr y Cneifwyr. Dyma ni te.
Pwy sy'n gennym ni ma, William? Ar stand 1, Jack Fagan. Henry Metcalf ar stand 2. Dennis O'Sullivan ar 3. Alan Lloyd-Jones, y cawr o ddangollen ar stand 4. Ilan Jones ar 5. A Nick Greaves ar 6. Alan Lloyd-Jones, da ni'n gweld fan hyn. Ddod I trio am record lenni, dod fyny efo 740, ddim cweit be oedd ar ôl, ond oedd o'n ymdrech 10 ar y teg oedd o. Jack Fagan, lawr ar un. Jack Fagan allan fyna, a'i checio'r amser swyddogol yn yr oen cyntaf na, ond oedd hi'n gyflym iawn. Wel, dedwn ni fel ein, William. Da ni ar 48 eiliad wan, a mae Jack Fagan yn mynd fyny'r gwddw ar ei ail oen. Ilan Jones yn mynd fewn am ei ail mewn tua 50 eiliad. Felly mae'r safon a'r cyflymdra yn yr ail gymal yma yn anhygoel. Da ni o gwmpas y funud wan, ac yn barod mae Jack Fagan yn troi am adre ar ei ail oen. Mae Jack Fagan yn ddifol yn cnifio fan hyn yn Corwen. Mod I gael hwyl yn y gorffennol. A fydd o'n edrych I gael bod yn y ffainal mawr na unwaith eto heddiw. Dwi'n cofio Jack yn y drosodd y tro cyntaf I gnifio. Yn fachgen ifanc iawn a cyn pen dim mi oedd o yn yr open, yn yr adran agored. Pwy sy'n gennym ni fan hyn? Nick Greaves wedi cnifio 900 tywyn mewn diwrnod. Dwi ddim yn siŵr o'r ffigwr swyddogol, ond mi oedd hi yn record byd nôl yn mis Awst llynedd ac yn eithriadol o ffit Nick Greaves. Jack Fagan di hwn. Na'i wir, dim Jack Fagan. Pwy sy'n gennym ni fan hyn? Dwi'n trio cadw llygad. Pwy sy'n gennym ni ma? Dennis O'Sullivan, da ni'n gwylio ar y funud. Y Gwyddel o Werddon. Yn amlwg, I fyny'r gwddw, I lawr i'r ysgwydd gyntaf na. Rownd y glist, clai'r pen, Ilan Jones di hwn. Ilan Jones yn cnifio'r taclis, cnifio'r cyflym, cnifio'r pwerus, William. Ydy wir. Ond Nick Greaves yn un ar stand 6, yn tywall lawr yr ochr ôl yna, yn llenwi'r com. Fo'n gwybod ffordd rownd yr wyn ma, ddim problem. Alla fo'n ei gael gyda'r gai, dwi'n siŵr. A fewn a fo, a moyn rhif 4. Nick Greaves wedi helpu lot ar y boys ac yn ffrindiau fel boys Cymraeg yma. Wedi helpu dipyn ar eu records nhw yn y blynyddoedd diwetha. Dennis O'Sullivan te allan efo'i oen, nesa oen, rhif 4. Henry Metcalf fewn am oen, rhif 4 fyd bachgen lleol. Ond pwysig bella ymlaen ar y funud. Alan Lloyd-Jones ydy hwn ar stondyn 4. Alan hefyd wedi rhoi ymgais ar dorri'r record gnifio nôl yn mis Gorffennaf. Fi oedd o'n gnifio lawr yn blaen bwch ochrau Llanelwedd na. Wedi gobeithio torri record y moged 9 awr Brydeinig, ond yn anffodus a pethau ddim o'i blaid o. Ond parhau I gnifio trwy'r dydd gweitha y ffaith bod o'n gwybod bod o ddim am dorri'r record a gnifio 725 o boged, William. Mae'n dangos cymeriad ar Elin ydy, mae'n dipyn o gnifiwr beth bynnag ddigwyddodd y diwrnod ni. Geiswn ni drafferth cyfri 725 o ddefed mewn diwrnod am sôn am gnifio nhw. Pedyn ni arni wan te. Jack Fagan yn dal I arwen y ffordd, dyn ni'n fyna ar stondyn rhif 1. Ilan Jones di hwn. Mae o mewn i'r tansail na ar yndymain I fyny'r gwddw fel y wywer. Gynhau'r goch na. Lawr, bob un grib yn ei lle, bob un stroc a bob un blo yn berffeth. Dim lle am gamgymeriad a'r grib na yn fflat ar y croen. Lawr ar ystodiau hirio na 2 ochr uchel a sgwrn cefn, 2 ochr draw, troi ar draws, tynnu'r oen fyny yn mor uchel a phosib rhwng I goesau yna fel bod yr oen yn stretcho allan, cadw'r oen wedi stretcho fel bod y croen yn fflat yn William. Lawr ar ochr ola, 1 neu 2 rownd y gymffon, gofalus rownd y gar, 1 flic, chydig rownd y gymffon ac I ddewn a fo am oen rhif 6. Mae'n o agos yn un Aeron rhwng... Wel, rhwng 1 a 6 o'n yn mynd I ddaid, ond mae Fagan wedi rhoi... Mecho,
Wmp fydd e to, mae o'n hitio'r ysgwyddol ar ochr ola. Jack Fagan yn hedfan lawr ar stand un. Ond ti'n gwybod William, mae Alun Lloyd Jones yn y canol fan hyn. Mae o reit yna efo Jack Fagan. Dwi'n mynd amyn ydi Alun ar y blaen ar y funud. Bachgen lleol di Alun, a mod i bod yn treinio ers misoedd ar gyfer y record yma. A mae'n chydig bech o gyd tawel. Dydy o ddim yn neud lot o ffys. Mae o yna yn cadw llygad o bell. Mae'n dod i'r amser i Cneifio. Di o byth yn bell i ffwr, oedd o'n seithfed yn yr Open yn y sioe. A'r un lwcus oedd yn methu allan o un safle. Felly dwi'n siŵr bod i feddwl o arbennin yn well heddiw. So wrth ei fodd unwaith eto yn neud y ffeinol fan hyn heddiw. Ceol yn gymder i Rhys yn y pen na fo, Rhys Maestrian. A mae'n dod lawr ar ochr ôl yna. Mae'n agos iawn rhwng fo a Jack Fagan sy'n lawr ar stand un. Penri Metcalf yn ei wylio ar y funud. Penri Metcalf bachgen ifanc yn dod fyny trwy'r rhengoedd yn gyflym iawn i fewn a fo am oen rhif 7 hefyd. Ond mae Alun Lloyd Jones ar yndymain oen rhif 8. Fo sydd yn camu fyny'r gwddw gynta. Wy'n bech Cymraeg mwy teip mynyddig o'n William. Ynden, mae nhw. Siwtio Cymru'n well falle. Gweld y cochni yna yn y gwen. Felly dweud beth nhw. Jack Fagan cael bech o rigor lawr ar stand un. Sy'n rhoi cyfle i Alun, rhaid tamed lleia ar y blaen eto. Jack Fagan yn troi am adre, ond Alun yn ei wylio fan hyn. Naige, Jack di hwn. Lawr ar ochr ola mae Jack yn dod, ond mae gen o stael arbennig iawn. Mae bob un Cneifiwr, bod nhw'n Cneifio, yr un arddull, y Godri Bowen, mae bob un Cneifiwr a ryw rhinweddau bech i hun yn does. Oes, ryw fersiwn y hunain yn nhw jyst iawn. Oes. A dych chi'n prin gweld nhw, maen nhw'n pethau bech. Ond i rywun sydd yn rhyw fath o wirionu ar Cneifio, fel ni'n dau, mae yna bethau. Dyn ni'n gweld Alun, mae gen o fo arddull yn rhwydd iawn. Diolch i weld bod o'n gweithio'n galed o gwbl. Bachgen cri, mewn tewn wrth i ochr o falle yn fwy, yn ymosod fwy, yn gweithio chydig yn galetach ac yn, wyt ti'n gweld Ilan yn mynd amdani, dwy arddull wahanol o ddilyn yr un arddull os yna'n neud synwyr. A fewn Alun yn arwen y ged fan hyn, Aeron. Jack Fagan mewn. Mae'n ola, ti'n iawn. Oen rhif 10 i Alun, oen rhif 10 i Jack. Ac os di dynion yn y pens, yn y corfannau, yn neud i job yn gywir, sy'n nhw'n gobeithio am oen golew i orffen am sy'n nhw. Yn union, mae'n edrych bod gen o'r flyer fan hyn. Mae'n mynd amdani. Ond Jack Fagan yn dal fyny. Nar y deg, Aeron. Alun yn gael cicer hefyd yn slofi fel lawr. Dennis o Sullivan i hwn. Dwi'n meddwl bod Dennis un oen ar ei holi. Alun yn troi am adre wrth i ochr o ar ei oen ola. Os gallwn ni weld stand 4 ac 1. Pwy sy'n mynd i orffen gynta? Mae'n agos iawn rhwng Jack ac Alun. Nick Reeves fewn am ei oen ola. Fagan sy'n mynd â hi. Mae o am ei oen ola, mae Alun a Jack wedi gorffen, Will. Oen cyfan, dwch i ni weld be oedd yr amser swyddogol am hyn. 8 munud a 10 eiliad ar gyfer. Dim gwaith mor gyflym ar edwytha, Will. Na, i gyfathau wir yn... Na brwydr golau yn gyrru mai fyna wandoedd. Rhyw 20 eiliad o wahaniaeth falle, a mae 20 eiliad yn golygu 1 pwynt i'r cyfanswm ydi o. Ond mi allan y golli pwynt yn hwylus ar ansawdd ac ail doriadau wedyn, felly. Byddwn ni ddim yn gwybod nes fydd y cyfan wedi cael ei ferniadu. Iawn, ma na. Those the last good last side. Out goes Nick there on stand number 6. Cwpl ar ôl i fynd te. Ilan Jones te, jyst cwpl. Rownd y Penri Metcalf di hwn. Dwi'n meddwl bod o ar ei oen ola. Na, mae gen fo un negos wir mori, degfed oen. Oen rhif 10 allan i Penri hefyd. Fod i'r ola i orffen tro yma. A dyna ni o, un oen bron na dianc yma. O mod i ddalu. Dyma ni, mae yna 2 rown gyn-derfynol yn yr adran agored yma. 10 cymal yn y rown gynta. Yn mynd lawr i 3 cymal yn y rown gyn-derfynol. Felly 19 o gneifwyr yn gobeithio ac yn brwydro am le yn y rown derfynol fawr. Pencampwriaeth agored, Cneifio Corwen
2025. Dyna'r teitl maen nhw gyd eisiau. Yn anffodus fyddwn ni'n ffarwelio efo 12 o gneifwyr a 6 yn mynd ymlaen. A mae gennym ni rhes o gneifwyr o'r safon uchau. Mae gennym ni bencampwr Cymru, cyn bencampwr Cymru, cyn bencampwr Adran Agored. Mae gennym ni ddaliwr o record Cneifio, moged Prydeinig. Mae gennym ni bencampwr byd yn Gwion Lloyd Evans. Mae nhw gyd yma heddiw. Os ydych chi'n gneifiwr o safon, ydych chi yn Corwen heddiw. Anghofiwch chi fel arall. Dyma'r lle i fod. Hon di'r un mae pawb eisiau. A mae'r shed yn brysur lenwi. A da ni'n edrych nôl a mae yna griw yn iawn yma. Yn edrych. Ac yn edrych ymlaen. Am fnawn brysur. Mi fydd na doriad ganol y prynawn ar gyfer swper. A wedyn heno, mi welwn ni yr holl rowndiau terfynol. A coeliwch i fi, ydych chi'n eisiau methu hynny, achos mae'r sŵn yn y shed yma. Fi'n poeni chydig, William, fyddai mae'n gallu clywed ti. Alla'n clywed ti, be? Wel, a ti, mae'n profi mwyn ti. Fi'n poeni, fyddai methu clywed ti heno. Clywys ti hynna? No, ne, fydd hi'n prynu challenge i'r an... Gael canolbwyntiau yn listiau yn y llefydd iawn. Falle fydda'n eistedd yn eistedd yn gilydd. Weithio fod ti'n mynd drewi. Drycha bwysig gennym ni fan hyn, William. Mae gennym ni enwau, mae gennym ni stan 6, pencampwr y byd, cyn bencampwr y byd. Matthew Evans, cyn bencampwr Cymru. Llyr Evans yn dal record 2 gneifiwr Prydeinig am gneifio moged mewn 8 awr. Gwion Evans, pencampwr cneifio'r byd ar 3, sori. Hugh Jones sy'n dal record gneifio Brydeinig ar 2. A Llyr Jones, pencampwr presennol Cymru ac aelod o dîm cneifio Cymru ar stand 1. Dim yn dod llawer gwell, na di? Yes, gymal. O, dangos yn... Just iawn, bob un mae yna rhyw gneifio wedi gwneud rhywbeth special. Mae'n oes air i gneifio Cymru, efos na goni bai. A 10 mlynedd yn ôl, fyse enwi 2 Gymro mewn rawn cyn-derfynol sydd yn gyn bencampwr byd ac yn bencampwr byd. Fyse ti'n mynd dychmygu'r beth bron? Ne, union. Union. Mae'n dangos lle dyn ni ar y map erbyn hyn, dydy? No, da ni'n chwifio'r fanner i gneifio byd eang yn fan ni. Mae pawb eisiau dod i Gymru i weld sut mae'r Cymru yn gneifio. Achos ni ydy'r gorau. Jyst yn aros ydyn ni, mae yna chydig o gwestiynu yn y cefn. Mae nhw'n cael cyfle i edrych i wyn rhag ofn bod nhw ddim yn hapus. Mae yna gynnig iddyn nhw checio i wyn. Ac os dyn nhw ddim yn hapus efo un oen am reswm neu gilydd, falle bod na hwyl cynron neu damed y weiar yn y gwen, neu bod na oen chydig yn llai greinus, maen nhw'n gallu galw am y stiward, a wedyn fydd na gyfle. Os di'r stiward yn meddwl bod gen fo gwyn 10, maen nhw'n hapus i newid oen. Ond dydy o ddim yn digwydd yn aml iawn, ond mae bob cneifiwr yn licio trio ei lwc i gael oen gwell. Ond nhw'n yn garantid oen gwell chwaith, Will. Ne, gwyth. Ac wedi gymryd gamble a cael oen salach. Iawn. Reit, ti eisiau rhoi bet, pwy fydd y cyntaf i ollwng i oen cyntaf wan? Wel, mae Llyr Jones, mae o'n dipyn o pocket rocket ar efo ar stand rhif 1. Mae'n gallu mynd efo'r gorion o'n nhw. A dyna'i stailio fo. All or nothing, fel petai. Mae'n llachau pob beth sy'n gennym o fewn iddo fo. A mae fo'n gwmpa lawr fewn yr ysgwydd gyntaf yna. Llyr Evans di hwn ar y sgrin ar y funud. Lawr i'r long blows mae o'n mynd. Cwpl o long blows hir. A fydd o'n troi am adre. Ond drycha pwysig yn y canol. Allan o'n golwg ni ar y funud. Gwion, Lloyd Evans. Allan ac fewn am oen rhif 2. Mewn 40 eiliad. Amser cyflym iawn yna yn cneifio i oen cynta. Matthew Evans, hot dogs dyn ni'n gael efo, awn ni ddim fewn i'r pam. Dwi'n yn gwybod pam i fod onest, fo ti? Eich hot dogs yn dyddio. Yn amlwg. Fewn a fo, felly, rhedeg am y drws na. Fi'n cofio nhw'n dweud, sef newydd, rhedeg at y drws, os ydi eisiau dorio lawr. Dim rhyw... Fi'n mewn yn betrisgar, fewn fel sydd wedi meddwl busnes yn dweud iawn. Yn hollol, Aeron. Yn sôn am meddwl busnes,
Pwysig yn ni fan hyn wan. Fyny'r gwddw. Fewn i'r Matthew Evans. Lawr i'r ochr, ond Richard Jones di hwn. Richard Jones yn troi am adre, yr ochr gyflog. Dros Alun y Lidur yn ei galw hi. Glyfrhau chydig ar y brisged. Richard Jones yn gneifio'r taclus ofnadwy, William. Dim wastad y cyfle yma, ond wedi ennill pencampwriaethau Cymru a pencampwriaeth y byd ar safon y gneifio, de. Mae'n anhygol, so unrhyw gneifiwr ifanc wan. Richard Jones, swn i yn watched o a dysgu gyda fo. Mae grefft o yn anhygol, dydy. Pa mor len mae'n gneifio. Hugh Jones ydi hwn. Fewn, chi'n gweld cip o'r oen yn cael ei ferniadu yn y cefn. Llyr Evans yn troi am adre. Dych chi'n sylwi ar ein y gnifio. Dych chi'n meddwl am y grib yn mynd ar ymlaen drwy'r croen. Sylwch ar sut maen nhw'n mynd ar hampus yn ôl am y blo nesaf. Maen nhw betha cloc yn yr yno. Fel pendl yn mynd nôl amlaen am yr cyfuniad neu'r beth i'r gair am coordination. Rhwng y llyged a'r dwylo, hand-eye coordination maen nhw'n galw fo'n de ar y cyrsiau cneifio. A i by, a nôl i a, mor sydyn a phosib. Pan byddwch chi'n gweld y cneifwyr gorau, dwi'n cofio Richard Jones yn dechrau cneifio yn y juniors, a mi oedd y speed oedd o'n dychwelyd yr hampus i gychwyn bob un blo yn anhygoel. Dwi'n cofio Gavin Much, diolch yma heddiw, Albanwr, cyn bencampwr byd, byw yn Seland Newydd bellach. Dwi'n cofio cneifio yn yr adrannau iau yn ei erbyn o, a bron iawn ar o'n edrych yn chwythig sut oedd o'n mynd mor slo ar ymlaen ac yn dod nôl mor gyflym yna. Achos dyna fi oedd yn bwysig, mi ddaw y cyflymder, os di'r stael yn iawn, mi ddaw y cyflymder ar ymlaen yn naturiol efo profiad yna. Amen, dwi'n stopio mwydron. Esboniad de, iawn. Pwysig ydyn ni fan hyn wan te, Matthew Hot Dogs diwn, lawr dros yr ysgwyl o'na. A dyn ni'n gael coffi ffres, William, diolch yn fawr iawn. Byddwn ni'n... Ond mae hain yn cael mwy na coffi heddiw, mae hain wedi bod yn y gym ers misoedd yn paratoi am dymor prysur o gneifio. Gwion Lloyd Evans yn arwen y ffordd. Llyr Cneifio. Nawr ar stand un. Dyna hitio'r ysgwyddol yna ffwrdd. Oen chdi bach o waith ar yr oen na rownd y brisged gyfoglanhau hwnna fyny. Rhai ar wyn Cymreig yma, mae'n anodd deud anyn nhw pan ti'n edrych anyn nhw mewn corlan o wyn, yn edrych yn wastad, ond mi allwch chi gael oen chydig bach yn sychach neu'n feinach, a fwy o jogel y bol ffwrdd falle, a mwy o len yn y llefydd yn y corneli, achos does na dim yn hawdd mynd i'r corneli ar yr wyn bech fan ydy. Ne, di wir. Ne, mae'n... Dyna beth oedd i arfer efo nhw, ac elo gyd off yn len, fel da ni'n weld mae'r boes yma yn polsio nhw ar y teg. Gwion Lloyd Evans yna, mae allan o golwg y camera wan, ond mae'n gwneud job arbennig ac yn cadw'r speed i fynd. Pwy sydd ar y bol fan hyn, dyn ni'n trio gwylio y sgrin. Hugh Jones yn fachgen tal, mae'n tia 6 troedfedd, 4 modfedd o daldra. Felly mae'n dipyn o ffordd i blygu lawr ar rhywun yma. Yndi, ond ti di weld hyd i freichio fo Aeron. Mae'n o'n ddechrau'n lled. Un yn tarddu o'r etad i Hugh Jones. Mae Knuckles o'n llusgo'r y llawr pan mae'n gerdded ar ei lle. A mae'n cael cicar yna yn anffodus ac yn arafu chydig arno fo wrth i ni weld hot dogs yn hyn. Cneifio daclus, Cneifio yn gynnar. Dydi o'n cneifio gwaith gymaint a fiodd o fachgen o Benrin Gwyr ydi o. Yn nai i'r Nicky Bainan, pencampwr Cneifio Cymru ar sawl achlysur. A wedi gwneud ysgu gan y gorau, mi ddoth Matthew i'r adran uwch yn ifanc iawn yn dod o Cneifio yn yr Open cyn bod o lawer dros 20 oed. Llyr Evans yn hyn. O, nôl i'r Llyr Cneifio, Llyr Jones Cneifio, lawr ar stand un. Cwbl o flic sawn y gymffon, fewn am rhif 8 fydd o mynd. Dechrau Llyr Jones, yw mae'n fachgen mawr iawn, sydd wedi feddwl bod y rwyn ma yn siwtio fo, achos mae'n agos i'r llawr ac yn handlo rwyn ma'n hwylus dros ben. Ti'n cofio dim Jack Fagan, James Fagan ysdalwm, oedd o'n llawer dros 5 troedfedd, ac oedd o'n gallu cneifio rwyn ma, fel das o'n cneifio Teddy Bear. Iawn i Ron. Gwion Lloyd Evans, he's still coming down that side of 8. I think Hugh Jones ar ystodiau ola.
Ond pwy di hwn yn troi dros y frisged. Tir Tir Jones. Jones, ie. Drychwch chi ar safon yr oen awan. Cneifio'n daclus. Cneifio yn hwylus. Cneifio'n len. Dim byd llawer ar ôl hwnna, William. Goes wir. A dim ond dau ar ôl iddo fo te. Che Jones fyny fan hyn, dyn ni watcha rwan. Mae'n gwybod ei ffordd rownd ar rwy'n ma. Fydd o'n posib fyny. Yn gobeithio. Yn canlyniad da fan hyn. Drych ar canolbwyntiad ar ei wyneb o. Mae'n anhygoel. Bob gronyn o'i ganolbwyntiad o ar y ddafad, ar oen. Dan y goes na, stretcho i allan. Neud bob beth yn fflat ydy'r gyfrinach, ynddo. Neud i mor fflat a phosib. Rawn y gymffona. Flic fech. Ac i fewn a fo. Am oen, rhif naw. Ond yn barod. Cyr Evans a Gwion Evans ar 3 a 4. Hop, skip a naid efo'i gilydd yn y canol yma. Os allwch chi weld nhw ar y sgrin lydan, mae'r ddau efo'i gilydd. A wedi bod yn cneifio am 7 munud a hanner. Bydd hwn yn amser cyflym iawn, swn i'n meddwl. Y cymal cyflyma, swn i'n dweud, Will. Ond Gwion Evans a Llyr Jones fyny fyna ar stand rhif 1. Pwy sy'n mynd i orffen gynta? Mae'n agos iawn rhwng y 3 Cymro. Gwion Evans. Gwion Evans. Llyr Jones. O, Llyr Evans gael bach o cicar yna. Drapio hi. Bydd am yn diolch am y gic fe hola yna. Ond di a ddim ond eiliadau. Ac allan a hi, spin i'r hampus a hwnnw ffwrdd. Gwych iawn. Oedd nhw'n dechrau chwysu, William. Oedd nhw'n dechrau chwysu. Mae'n awres ar y llwyfan yna. Awres ar y llwyfan. Maen nhw'n mynd fyny gyr. A maen nhw'n llyngydd iddi. Dan ôl dim. Nhw'n dweud y Cneifio yma ar unig... Yr unig job wyt ti angen mynd â tywel i gwaith efo ti yn nhw. A sawl vest. Dibynnu pwy wyt ti. Wel, mae cneifwyr yma mynd â... Cwch i'n cneifio'n 7 yn y bore yn nhw. Newid vest ar ôl bob un. Maen nhw'n fel arfer yn cneifio 2 awr cyn brecwast. Newid vest. Bwyd yn y tanc. 2 awr arall anginio. Rhyw 8 awr y dydd. Fysa nhw'n licio cneifio wrth gwrs efo'r tymhorau yma yng Nghymru a'r tywydd anwadol. Maen nhw'n gallu falle cneifio ymlaen i'r nos i gadal fyny, ond pan dwi'n cneifio fan William, mae 8 awr yn hyn digon i fi. Ges i ddwrnod hir acw. Do, ar y teg. Nes di dda iawn. Nes di, rwy'n eisiau colli pwysau, cneifio dy ffordd. Newch siw bod chi'n bita llai o calories. Neu byddwch chi'n mynd i weithio off wedyn, hwnna dy'r secret, Aeron. Wel, rhyw 5. Bycha na i. Ie, athletwr. Ie, mae'r pwysau'n toddi ffwrdd yna. Ymgorfforiad o gneifio. Ie, la ti 12. Na, mae'n neis gweld bod ti'n dal wrthi, William, a mi ges di lwyddiant. Wyt ti di sôn ddigon dy hun am y peth. Ond i fi gabrolio, ti'n meddwl os ti'n yma llynedd yn do, a mi gneifies di yn y Cystadleuaeth gneifio cyflym. Do. A mi es ti trwad i gynrychioli Cymru. Dipyn o fraint. Oedd Aeron, dipyn o fraint ydyn nhw. Ac i chilgais gyrfa reit yn niwedd hydred y yrfa. Wel, rhaid fi ddweud, oedd o'n foment special ofnadwy i fi. Dwi wedi bod allan o'r gêm cneifio ers dipyn a dwi wedi cneifio cyflym hefyd. Ie, oedd nôl fyna. Ti'n meddwl beth gorau amdano fo? Oedd y cefnogaeth y cneifwyr ifanc, y cneifwyr gwych ma. Ac o'n eisiau ti'n neud yn dde. Menthyg offer nhw i fi. Cael cneifio pethau. Baid. Oedd o'n... O, ti'n ei fi grio, William. Wyt. Na, chwarae teg i ti. O'n i ma. Ac oedd yn emosiynol iawn ar y noson. Oedd ti ma? Os gwrs bod fi ma. Cofio. Oedd hwn. Ti'n sylwi? O'n i ma ar gyfer y ffeinal y noson wedyn. Ges ti go? Na eddo. Achos o'n i efo man o Swener. Rhaid ti. Fyna chi gwrdd ffeio. A mi es ti trwad oedd o sy'n mai wylio ti. A mi ges i'r rhain trag anner anthem wyddelig dis wedyn, so... Yn dod i mam et, oedd yma, reit? Oedd et. Cofio hwn. Os da chi'n tiwnio fewn i YouTube S4C, diolch am ymuno fo ni, dyn ni'n fyw trwy gydol y dydd, yn dilyn yr holl gystadlu yma yn y shed Cneifio. Yma yn Rhig, Stad Rhig, nepell o Corwen, rhwng Corwen a Bala. Dwi'n siŵr bod chi wedi pasio ddigon o weithiau a wedi gweld y siop fferm enwog sydd gen yma. Un o'r siopau fferm enwoca yng Nghymru, dybiwn ni. Yna drive-thru, oes? Mae yna drive-thru yma, mae yna enwog am y buffaloes sy'n porri'r ceir ar y gwylodion yma.
A dyn ni yma wedi tycio fewn yn un o'r corneli cefn y fferm, a diolchgar iawn i'r comiti ac i bobl Stad Rig am y cyfle i fod yma heddiw. Ie, wir. Mae'n dipyn o achlysur. A mae Aeron dau, os da chi'n methu dod yma, o leia allwch chi tiwnio fewn a gwrando ar yn un dau yn fyw. Yn fyw, yn dweud, fel i'r eiliad. If you're joining us and looking for the English commentary, it will be available during the shearing. Otherwise, you've got Will and me. Talking Welsh. Speaking Welsh. Speaking it. Siarad Cymraeg. All the way, fel ddedodd ddau Frank. Aeron does not spoke, there's both speaks. Wyt ti'n mwydrin, William? Ond a fo, mynd o ddywediad, yn allan ni'n defnyddio hi i'r funud yma. Newydd orffen rownderfynol, y rown gyn-derfynol, mae'n ddrwg yna, i'r adran agored. Yeah. Ac os di'n sums i yn iawn, edrych ydi be, William, i ei ofyn beth sy'n nesa, ac ei di gadw yn gwylwyr yn ddiddan am gwbl eiliadau, yn fyddai'n ôl efo chi. Wel, dyna ni. Right te. Wel, be allai wneud ydy... Wytio hynny, gwyr o'i hain mlaen. Aeron bech di. Be wyt ti'n wneud? Ie, chydig o ganlyniadau falle o ddoi, sef di Gwener o Cneifio Corwen. Yn y rownd canolradd. Gynta, gysyn ni Manson Kirby, Niall Rhys Davies yn drydydd, Adam Keelan, Edward Deian Llwyd, Pumed Sean Griffiths a chweched Clementine Demangia. Ie, wel, beth lle ddeithoch Edward? Dwi'n yn fy hunan wrth y sgrin, y monitor yn edrych o gwmpas. Wrgylch y tawel ar hyn o bryd ar ôl y Cneifio yna. Yn aros nes ymlaen prawn ma, pryd fydd y lle yn hwmpon ddarnau dan gweiddi dipyn o Cyffro y Cneifio. Sen iawn, wan, swn i'n ffeindio rwy'n i siarad efo. Pwy sy'n yma? Cychwyn yna. Cychwyn Cynewydd yn watchad y meibion yn Cneifio. Yn ei weld yn y sioe yn y Royal Welsh yn dagriol yn watchad ei feb o yn ennill y Cneifiwr Cymru. Yn bildion slobech, dwi'n gwybod, mae yna fys yn dod yn neu o'r Llynlleth, yn dod i watchad, fel maen nhw'n licio wneud. A pobl yn dod o dros Gymru i gyd yma. Un o'r uchafbwyntiau Gogledd Cymru am watchad y Cneifio a cael cwrdd â hyn ffrindiau. Ie. Byn o achlysur. Dros yn ysgwyddi. A sa'n neb yn edrych mewn i'n llygedu rhag ofn i fi cael gafel nhw, cael siarad. Wel, Aeron Pughe, beth a ddeithoch chi am Aeron Pughe? Dod drosodd fel rwy'n proffesiynol ar teledu, ond ddim pawb sy'n gwybod, mae'n dipyn o doni efo, mae'n filter, mae'n codi blocs, mae'n gallu walio, slatio to. Wan fel ddim yn gallu gwneud rhywbeth canu, mae'n band. Cneifio, dipyn o Cneifio, beth lle ddeithoch chi amdano fo? Mae'n awyddus ofnadwy. Neith o rhywbeth. Neith wir.
Mae yna wastad bach o waith aros rhwng y digwyddiadau yma. Da ni'n gweld Aeron wan, mae Aeron yn gallu cael gair o rwy'n wan, so fydd ni yn pasio drew i Aeron unrhyw eiliad wan. Wel, na ni, drosodd ni at Aeron i ni cael bach o sens a wybodaeth. Aeron Pughe. Diolch yn fawr i ti, Will. Dwi wedi dianc ddol i gefn llwyfan, achos mae yna gynnwrf mawr gefn llwyfan. Fan hyn mae o gyd yn digwydd, behind the scenes, a mae genna i aelod blaenllaw iawn o'r pwyllgor, Dafydd Maestrian. Ti'n iawn, Daf? Iawn, dod ti. Ti'n edrych yn relaxed iawn i feddwl bod chi wedi cael gymaint o waith trefnu, a mae yna bresur yna ti. O, na, dim yn bad o, mae pethau'n symud i flaen. Yn iawn, oedden ni bach mwy stressful o. Cyn Cneifio gychwyn, fi ys i fyny yma, lot fawr o waith yn mynd fewn i gael pethau yn ei le. Pethau ydych chi'n meddwl amdan, fatha broadband i'r shed ac yn y blaen, lot i feddwl amdan, Daf? O, pethau bach i rwy'n yn mynd weld o. Tan ti yma wneud o, mae o'n, da ni'n gwario treulio lot o amser yma'n cael bethau'n barod, ond mae'n werth o'n diwedd. Erbyn diwedd y dydd, fydd hi'n, bydd gyd werth o. Da chi wedi dal fyny efo'r schedule wan, a mae pob beth yn mynd fel watch, gwch i doriad bech wan, tan swper. Gewn. Fydd hi'n, ar ôl swper, mae'n dechrau mynd yn, Fy'n na grawds ma fydd heno. Faint ych chi'n arfer gael fewn ma'n gwylio'r Cneifio? Yn y 500 ma llynedd, so da ni'n gobeithio, bydd fath eto gobeithio. Mwy. Unig beth sy'n poeni fi, fydd pawb adre yn gwylio'r livestream ma. Mae o bach ddydd, had yn môl, di. Yn i rhywbeth, had i gael rhywbeth wrong, by. Eith beth o'i le nes ymlaen, siŵr i ti. Ti'n modd, o'n deud Daf Maestrian, mae'n deuluol i chi, ydy o, da chi fel teulu, dy fam a dy dad, yn sefydlu Cneifio Corwen i gychwyn, de? So, pryd 1989, dwi'n meddwl ni ddechrau, de, mam a dad, a wedyn, dwi'n yn gwybod dim gwahanol, dwi wedi gwneud ar ei oed, so mae o'n beth, da ni'n mwynhau wneud o. A gobeithio gyda plant y cyfle hefyd. Mae nhw'n rhedeg ar ei lle yn barod. Dwi'n cofio pan o'n i'n dod i Gorwen i'r pafiliwn, o'n i'n ifanc, a dwi'n cofio ti ar ei lle yna. Ni hei to a grasshopper, fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, ond ti wedi dod yn dy flaen, ti wedi bod yn cnifio. Ti dal i cnifio chydig? Na, di riteirio. Job person ifanc ti ond e. Wel, fi sy'n trio lenni, a mi ddysgas i'r ffordd galer me job person ifanc ydy. Mae'n neis mynd yn ôl a wneud rhyw hanner ddiwrnod wrach, ond ddim... Na. Blas sydyn, chwysu a mynd adre. Dyna fo. Neu galw'n rwle ar ôl ffôn yn cnifio cyn mynd adre. Wel, peint bach wrach. Lle wyt ti, mae Bethan dy chwaer, be mae hi'n ei yma? Mae hi'n efo'r merched, bwyd, bach o bo beth. Maen nhw gyn nid o'r hwngth nhw. Da ni'n lwcus, mae'n griw da, committee, mae'n lot yn ni, yn helpu. A dy frawd Rhys, wedyn mae o, fo fydd y cadeirydd blwyddyn nesaf? Fo fydd y cadeirydd a mae o'n manager tîm Cymru fyd yndi. Wedyn mae o, yndi. Lle ydych chi'n cael amser yn neud bob peth? Neud amser. Os ydych chi eisiau neud job, gofyn y ddyn prysur. A ti'n ddyn prysur. Ceri gael paned wan. Ti wedi bod yn prysur. Diolch ti, Daf. Nôl at Will am funud. Di Will i mewn ni. Mae Will di mynd. Reit. Chymo be? Dwi'n mynd i gael toriad. Felly dwch nôl at hynny. Wch chi gael paned neu damed o fwyd a dwch nôl ar gyfer y rowndiau terfynol nes ymlaen heddiw. Achos, da chi'n eisiau methu hyn, mae'n mynd i fod yn wych ar YouTube S4C. Cneifio Corwen yn fyw. Wela chi wedyn.
Aeron. Da ni yma yn y cylch Cneifio, yn y shed Cneifio Corwen. Da ni nôl efo chi. Mae yna rawn cyn-derfynol pencampwriaeth Cymru. Y goreion o Gymru. Yn gobeithio am le yn y rawn derfynol nes ymlaen heddiw. Pwy sydd gennym ni yma? Mae gennym ni Hugh Jones ar stand 1. Llyr Evans ar 2, Matthew Evans ar 3, Richard Jones ar 4, Gwion Evans ar 5 ac Ilan Jones ar stand 6. Dipyn o line-up, Will. Ie, wir, am yna wyn a'ch gwahanol fan hyn wan. Wyn a croesiad o syffoc yn nhw. By'r rhain yn comi a'n glen. Yn nhw lanach ychydig ar rownd y pwyntiau. So nhw wyn bach yn haws i Cneifio. Ond pwy sy'n Evan, a fan hyn mae Richard Jones a wedyn Gwion Evans. Gwion Evans o lawr ochr ola fan hyn, mae'n cadw yn len, ond Richard Jones sy'n just ei flaen o. Slaff o oen mawr fel fanna wedyn, ond dipyn o waith fanna. Gwion Lloyd Jones di hwn. Gwion Evans, mae'n ddrwg yna. Nage. Dwi'n methu gweld i gwynebau nhw, William, yna fod mor o bobl ar ei lle yma. Ie, Ilan Jones da ni watcher 1, mae'n ar stand 6. Be di bryd yr wyna, William? Mae'n o'n rhyw wyn croes o syffoc yn nhw. Oes, croes o syffoc yn rhain. A mae hein yn tueddu i gribo ychydig yn well o mhrofiad i o Cneifio. Mae'n o'n torri'n eitha meddal, yn nhw. Yn hollol, maen nhw ychydig yn fwy, ond mae'n llai o ymlaen o gwmpas i pwynt nhw rownd y brisget rhwng y coesau bethau, ond maen nhw'n wyn go fawr ei handlo, na'r unig beth, ond pwy sy'n gyda ni fan hyn? Gwion Evans, llach ein lawr y siwt. A pwy da ni watcha fan hyn wan? Hugh Jones di hwn. A fan ni o Hugh. Llyr Evans. Llyr Evans fewn am oen rhif 3 am yna. Allan slick fel Samon Gwrw. Dyna mwyn gwastraffu dim amser yn dod fewn ag allan o'r corlanau yma, William. Sam amser i'w golli, nag oes? Nag oes wir. Gwion Evans ydi hwn yn pencampwr y byd ar y stodiau hirion yma. Lawr y cefn, troi, glanhau'r foch na, a troi am adre. Neud yn siŵr bod o'n cael bob mymryn rhwng y ddwy goes flaen na ar y brisged. Mlaid han y goes, a lawr yr ochr ola na. Cneifio yn hyfryd. Cadw'r grib na yn wastad, neu'n siŵr bod y dant isa ar y croen, cic fach yn yr oen, ond profiad yn ei dal ein llonydd ac i fewn a fo am oen rhif 4, Will. Ie, wir, Gwion Evans. Gwybod i stwff yn ei yna, ond lawr ar rhif 1. Pwy sy'n gyda ni? Hugh Jones. I ddod yn mwynhau'r wyn ma dwi'n siŵr. Llyr Evans yn un, gwbl o flics awn y gymffon, a fewn a fo am oen rhif 4. Gethin Lewis yn y pen iddo fo. Chydig o geiriau doeth iddo, a ffwr a fo. Ond nôl a ni ar stand rhif 5. Gwion Evans, cwmpa lawr fewn yn ysgwyd yna. Richard Jones di hwn. Richard yn o agos i'r blaen tro yma. Maen nhw gyd yn agos iawn i'w gilydd am hyn. Ei gyd yn abod ei gilydd yn emer bechgyn. Mae'n teithio Pryden a'r byd efo'i gilydd. Felly maen nhw gyd yn ffrindiau mawr, ond maen nhw hefyd yn gystadleuol iawn yn dydyn nhw. Ond union, maen nhw'n mynd rownd y sioiau mae gyd. Circuits, oriau drefeilio rownd. Ond dod i nabod ei gilydd cael hwyl e pethau, ond unwaith mae'n dod i'r llwyfan yna, maen nhw'n switcho ymlaen a maen nhw mewn byd gwahanol. Dyn nhw'n mond yn meddwl am nhw hunain a be maen nhw'n mynd i ddod fan efo. Yn ysbrydoli fi, William. Diolch, Aeron. Dyma fe dwi'n yma i. Matthew Hot Dogs Evans di hwn. Byw yn lleol fan hyn wan erbyn hyn di symud fyny o Benryn Gwyr i'r gogledd yma. Ac yn dal i Cneifio fel y boi. Pwy sy'n bell ymlaen, dyn ni'n ôl efo Gwion Evans yn y canol yma.
coming to join the party. Mae hyn yn globio Owen i ddweud. Mae'n hawsach Cneifio, falle. Mae'n chydig bach yn hawsach i handlo. Fwy afel ynddo, falle. Ie, ti'n iawn, ond drycha fan hyn lawr ar y stand rhif 1. Diolch ar gamra wan, ond mae Hugh Jones wedi cymryd y blaen lawr fyna. Y dyn o Abergynolwyn. Ydy wir, Hugh Jones ar drws rhif 1. Fo sydd bella mlaen ar y funud. Fyny'r gwddw. Trafod y lleill yn y canol yma. Matthew Hot Dogs. I fyny'r gwddw fo sy'n gosa ac Hugh Jones, dwi'n meddwl. Neu gen Matthew stael fach rwydd. Cneifio yn dyd rafferth. Dim i weld yn mynd yn gyflym iawn, ond yn gwneud yn fwyaf o bob un ystod. Ilan Jones wedyn. Io, fyny'r gwddw. Drycha'r cyrren a'n flexio. Dim mymryn o ffat yn y fawlio. Ego i swir. Dim byd ond cyhyrre. Un gronyn o mysoldion. Hugh Jones fewn â fo ar stand rhif 1. Bif saith allan o fo. A chyfan cymryd y bol na ffwrdd. Mi o'n mynd yn gynt dwi'n hyd mae o'n mwynhau rwy'n mawr yma. Mi o'n fachge mawr tal fel o ti'n dweud. A mae'n bita'r rwy'n ma fyny'r gwddog a fo. Mae'n cael blwyddyn a hanner Hugh Jones yn ddio. Cedi Gwion Evans di hwn yn y canol. Gwion fel arfer yn adnabyddus am orffen yn gri. Dwi wedi gweld o'n dal i fyny mewn sawl prawf yn y Bysela Newydd. Ar ei hôl i falle yn mynd trwy'r wyn salach i gychwyn. Ar un pan ddaw lawr i'r hifen yn diwedd y gorlan. Mae'n wsio bob un i'w eitha ac yn gwneud amser i fyny'n gyflym iawn. Mae'n dal fyny fyny'n wan. Troi am adre. Mae wedi cael gwell oen tro mas o'n i'n dweud. Gallu bod dipyn o plan yn dweud, ti'n cael y job na'n iawn, gen ti boi den y pen, a gwybod be wyt ti eisiau, yn gallu gweithio allan o dde iawn iddyn nhw. Ond lle ni arni wan, pas edrych ar y sgrin, mae gen i Hugh Jones lawr ar y stand un, a fo sy'n arwain y ffordd ar hyn o bryd, camu fyny'r gwddog. Drycha'r coesau hir na. Lle fo dal y pafiliwn fyny fo yna. Pwy hwn, Llyr Evans, yn y canol o Geredigion. Dwi'n siŵr bod wedi gweld i dad o'n berniadu, mae'r le falle bod o'n berniadu yn y cefn Gerall Evans. Fi sy'n siarad fo gan yma, a mae'n Hendre Rhys. Mae'n awyddus iawn i gweld Llyr ma'n neud yn dde. Mae'n bod Cneifio oed ifanc iawn efo'i ded. Dwi'n cofio Llyr yn dod i'r siwrn unol i Cneifio, ond tua 40 os dwi'n cofio'n iawn. A di oedd yn hen iawn, mae'n Cneifio cannoedd ar gannoedd bob dydd. Yn ddi-ffail ac wrth ac yn byw i'r job. Dwi'n cofio Gerall i dad o'n deud rhywbryd. O'n i'n gofyn beth o'n neud, so o'n ennill loteri. Prynu fwy o ddefed i'w Cneifio. Dyna beth i obsesiwn bron. Ie, wel, dyna. Mae'n troi fe'n obsesiwn, dydy, mae'r boes yma sy'n eisiau gwneud yn dde. Just defed, na gym nhw eisiau gweld. Unrhyw un sydd yn gwylio adre, falle bod chi'n meddwl... Unrhyw un sydd yn meddwl bod y Cneifio ma'n anodd, ydy mae'n job anodd ofnadwy, ond sa rhywun yn gofyn i hyn mynd i Cneifio 500 heddiw, so nhw wedi blino byn diwedd y dydd, ond mae nhw'n hapus i godi bore fori a Cneifio 500 arall, achos mae nhw'n mwynhau'r job yn dyn nhw. Na, beth ia. Ond troi fewn i obsesiwn ti'n ffigad y le, a maen nhw'n gallu gwneud bywoliaeth o wneud o, so pam lai. Lle arni ebyn hyn? O, Richard Jones, ar ei ddegfed oen. Dwi ddim yn hollol siŵr lle dyn ni arni, mae Hugh Jones ar ystodiau hirio na. Hugh Jones sy'n bella mlaen yn dal iawn, ar drws rhif 1. Fo sydd yn mynd i orffen gynta, oni bai bod yn cael cic. Mae'n amlwg bod y Cneifio'r cyflym yn yr ecos mae wedi helpu Hewlyn ni, achos mae ar den yn dydio. Ar den wan, ag allan a Hugh ar stand rhif 1. Hugh Jones te. Fo sydd wedi gorffen gynta. Fo sydd wedi gosod y safon a'r cyflymdra i'r lleill ddilyn yn y rowndiau cyn-derfynol yma. Dwi'n meddwl bod na ddeunaw yn y rown cyn-derfynol, tair cymal. Gawn ni weld pwy gwion di gorffen. Hot Dogs, Matthew, Evans di gorffen. Pwy sy'n gosat yn o Richard Jones, rhywun e ddwy rown y gymffon. A fydd o hefyd wedi gorffen. Da iawn Richard Jones. Bachgen lleol wedi bod yn dod i Corwen ers yn y cryd.
Chwys yn diferu off i sgwydda fo. Arwydd bod wedi gwneud diwrnod neu awr onest o waith. Ilan Jones hefyd wedi gorffen ar 6, a mae yna 1 yn y canol, Llyr Evans o Geredigion. Lawr ar ochr ola yna. Drycha, dim byd ar hwnna, William. Eddie Pinke fan hyn. Set ti job then, de. A gallan o fo. Set ti'n ffarmwr rwan, set ti mor falch o weld dde wedi Cneifio mor daclus y glen hynny. Y set yn sicr ddigon. A rwy'n mae wedi cael ei Cneifio, a fydden nhw wedi tyfu ail dyfiant ebyn fydden nhw'n mynd i'r mynydd mewn rhyw ddeifis. Trwy pa mynydd eith yr unna i hwaith, ond bosib Aeron. Lot ar wy'n mae heddiw yn wy'n beino i'w cadw ymlaen, does? Ti'n iawn. Wy'n menyw neu wy'n beino? Wy'n menyw, swn i'n dweud, ne? A bod i'n dweud wy'n beino, dwi ddim yn gwybod. Ti'n newid yn acen, William? O, ti wedi bod yn sioe yn o'n gwneud y waith. O'n i'n sylwi at y nas a dy... Y gwych iawn. Da ni'n gweld y beirniad ar y llwyfan yna wan. Mae yna feirniad, mae yna gyn gneiflwyr o safon na, does? Neil Fagan yn siarad fo Ewyr. David Fagan. Be sy'n gynnu ni fan hyn, William? Well, how good does that the field to be a Kiwi? We've got 2 in the final today, and I'm looking forward to that. Jack Fagan and Thor Henderson, congratulations. That's what we've come here for. Mae gennym ni enwau ar gyfer rowndiau. Cystadleuaeth agored yr Open. Mae yna 6 yn y rowndiau. Ti eisiau gwybod pwy sydd yn y final, William? Beth ydych Aeron, please. Rowndiau, y Cneifio agored yr Open fydd top qualifier Alun Lloyd Jones wedi cael cneifiad a hanner. Gethin Lewis, mae o yn y final, fo sydd iawn yn ail. Go dde. Gwion Evans wedyn pencampwr y byd. Gret. Toa Henderson, mae o fewn, pencampwr Sela Newydd, aelod o dîm Sela Newydd, a mae gyd aelod o Jack Fagan i fewn. Ac yn ola fewn y 6ed lwcus. Newydd bod yn trafod o, Richard Jones. Ti'n dweud lwcus? Dwi'n mynd gyda yna lwc yna fe i Richard Jones. Ond gwybod beth o'n neud ti. Ond o'r un anlwcus, William. Ie. Llyr Evans. Fo oedd yn seithfed. Ie fyd. Anlwcus Llyr, anlwcus iawn. Felly, Richard Jones, Jack Fagan, Toa Henderson, Gwion Evans, Gethin Lewis, ac Alun Lloyd Jones. Honna fydd rownderfynol y Cneifio agored. A wedyn dipyn o rownderfynol, William, yna speedsters yma yna. O, oes. Oes wir, hwnna'n dipyn o un i watched. Tybed os allwn ni ddal fyny efo nhw. Llyr Jones, o'n i'n gweld ar y rhestr yna, o'na 19 yn cystadlu. Llyr Jones yn 19fed. Rhywbeth i'n mynd o'i le iddo fo heddiw yn doi. Eithon rhywbeth o'i le, o'n i'n siarad fel gyda yma yn y cefn na. Ond mae'n hapus iawn. Ond fel yma i weithio yma, ti'n cael bach o lwc a ti'n cael bach anlwc weithio. Mae bob ci'n cael ei ddwrnod. Beth sy'n gyda un efo? Wel... O, ie, dwi'n ddihareb. Dihareb, trosiad wael o ddihareb Saesneg. Mae'n deud eto. Diolch am dy mateb gonest. Reit, da ni mlaen i'r ail rownd gyn-derfynol. A mae yna enwau mawr o'n un eto. Ceredig Lewis ar un o Geredigion. Alun Lloyd Jones, fydd o'n hapus iawn o wybod oedd o'n ffein ar Open na. Pwy sydd gen ni ar 3 Henry Metcalf, bachgen ifanc, Gwydion Davies, ein Gwydion ni, wel, Aled ac Angela Biaf ond da ni wedi clemio fo fel bachgen lleol, do, wel. Do. Wel, mae'n lleol. Di. Lleol iawn. Ne, mae mor lleol alle fo fod. Y pawb yn lleol i rwle, William. Mae nhw. Fyny lle ti'n byw. Llyr Jones, dyma'i gyfle fo, oedden ni'n deud wan bod o'n di gael hwyl yn yr agored, fydd o'n siomedig iawn bod o ddim yn y ffeinal. Ond mae o yn bencampwr Cymru. Mae gen ti 2 bencampwriaeth Gymreig yn does. Mae gen ti y Welsh Champion Shearer a Champion Shearer of Wales yn Saesneg. Mae gen ti'r pencampwr Cneifio Cymru yn yr sioe frenhinol, a mae gen ti hwn. Mae'r 2 bencampwriaeth Cymru, ond maen nhw'n gystadlaethau gwahanol.
Dwi wedi gwneud job wael iawn ar esbonio hwnna, do. Wel, na, do. Well y fi, Ron. A ma nhw ffwr y te. Dyma ni ail gymal rown gyn-derfynol pencampwriaeth Cymru. Os da chi'n ymuno fo ni ar YouTube S4C, croeso ato ni. Dych chi fewn am noson special o Cneifio. Will Hendreseifion a fi'n cadw llygad ar y cyfan a fyddwn ni efo chi dan y diwedd. Yn fyw, Iran. Yn fyw, yn ddewel iawn. Ac yn mwynhau bywyd ar y funud hefyd y man yn y ganolfan Cneifio ar stad rig yn ymyl Corwen. Da ni wedi gweld gwledd o Cneifio yn barod, ond yn dechrau newid gers rown cyn-derfynol pencampwriaeth Cymru. Mae yna 6 wedi bod yn barod, hain di'r 6 nesaf. Wrth i ni weld Llyr Johnson ar stondyn 5 pencampwr Cymru yn y sioe frenhinol, aelod o dîm rygbi Cymru, Cneifio Cymru. Hwna beth o'n ffordd o rygbi, so wneud hwcer iawn. Ond Andrew Morris ar stand 6, jyst i ôl i Llyr Johnson yna. Fo sy'n arwain y ged ar hyn o bryd, troi tuatol y clistiau yna. Ond pwy sy'n ar y sgrin efo ni wan, Alan Lloyd Jones. Da ni'n ôl i Andrew Morris. Gwych weld Andrew Morris yn dal i fynd, mae'n hen ben. Mae wrthi ers blynyddoedd oedd o'n Cneifio, bod da hynna, mod yn gwneud sawl ffeinal dros y blynyddoedd ac yn fi'n dîm hongar iawn ac yn barod am sgwrs. A ti'n gwybod be, mod i dechrau chwarae darts. Mae o'n chwarae darts yn yr un tîm am rawd, lawr yn Llanelwedd mewn fig gystadleuol iawn. A mae wrthi bod. A pan lai yn ddeir ond, bach yn sgafnach ar y corff yn yr Cneifio, dwi'n siŵr. Ac yn dartio mewn i'r gorlan na o un oen y llall hefyd iawn. A fydd o'n gobeithio am 180 heddiw. Bullseye yna. Bullseye. Gwych. Pwy sy'n ar y blaen o'n te? Dwi'n gedi mae Llyr Jones sydd yn dal ar y blaen ar y stand 5. Da ni'n gweld shot lwyddan fan hyn o'r 3 Cneifiwr. Mae Gwydion Davies rhyw chydig ar ei hôl i falle. Rhyw chwarter oen. Llyr Jones yn droi. Andrew Morris yn troi. Ond ti'n gwybod be, allan o'n shot ni, mae Alan Lloyd Jones i fyny'r gwbl ar oen rhif 4-3 sy'n gennym fo. Felly o'n i'n gywir dro cyntaf Llyr Jones ac Andrew Morris i bella ymlaen. O ti'n llygad y leir ond ti'n iawn. Andrew Morris yn... Dwi'n gobeithio bod y boys ma'n troi'r cardiau fel ddylsen nhw. Da ni'n dibynnu yn nhw, William. Hollol. Allan nhw'n ei edrych yn dde, neu fel ffyliad yn gathen nhw. Allan yn hollol. Dwi wedi gweld sawl ffeinal yn meddwl bod nhw'n ei gorffen neu heb orffen. O dycha, Andrew wedi cael mochyn o oen yna. Dwi'n yn siŵr beth sy'n gyrru ymlaen yma. Rhywbeth ar y croen, swn i'n dweud, colli dipyn o amser yna gradur. Bydd o ddim yn diolch am yr oen yna, William. Beth o dermatitis neu rhywbeth ar hwnna. Ceredig Lewis yn yn stistiaeth i fi'n. Mae o fewn am oen rhif 4 hefyd. Swn i'n dweud, ambell un o'r rwyn yma, falle bod yna gnoiad cyn neu rhywbeth wrth ei hel nhw fewn, mae'r cwn mae'n gallu bod yn rhywbeth. Pob meth o beth yn digwydd ar fferm, a mae'n yn gorau derbyn be bynnag sydd yn digwydd ar y rwyn yma. Mae'n lot o lwc yn begwchi yn y gorlan, da chi'n cael y rwyn, dydy'r bobl yn y cefn ddim yn gwybod pwy sydd yn Cneifio ar y llwyfan, a maen nhw'n gyrru'r defed fyny fesul 10 a dyna fo. A da chi'n cymryd beth sydd yn y gorlan, a mae'n amrywiaeth o fewn gang o wyn yn enfawr. Pwy sy'n bell amlaen o'n te? Dwi'n meddwl, Will, bod Alan Lloyd Jones wedi ennill y blaen, neu Penry Metcalf yn y canol hefyd. Ydy Penry Metcalf ddim yn rwy'n i anghofio am, mae'n dipyn o Cneifio'r bod camu fyny yn yr open yma, mae'n cael hwyl yn ni. A mae'n amlwg fan hyn heddiw. Ydy wir. Yn i'r gwddwg o rhif 5 y Penry, ond yn ei lawr fan hyn, watched Andrew Morris ar y sgrin, lawr ochr ola, di cael oen dipyn gwell tro yma. Ydy o'n gallu dal nôl fyny. Dwi'n iawn i ddweud mae Andrew sy'n dal ar y blaen, achos mae o'n dweud ar y peth bod o fewn am oen rhif 6. O, mae Llyr Jones ar y blaen, fo sy'n bell amlaen, ynddo. Ceredig Lewis di hwn ar stondyn rhif 1, lawr i'r ysgwyd gyntaf na, da tŵs i gyd wedi bod yn Zela Newydd sawl tymor. A wedi bod yn agos iddi, mae'n chydig bach o enw anghofio'n dan Ceredig yn aml iawn, a mae'n neud sawl rawnd ar yno, ynddo. Ynddi, mae'n un o'r Cneifwyr na, mae'n pwysiau hunan i'r golau neu'n byd, ond mae'n na o hyd yn ydi yn
Yn yr chysgodion yn barod i pwnsio unrhyw adeg. Cneifio yn y cysgod. Mae'n gyson iawn. Yna gan, fyna rwle. Fewn a bwta. Gwydion Davies di hwn, y bachgen o Benegoes. Brink lygo. Lawr dros y sgwyddol yma. A mae Gwydion yn gneifio'r taclis yma. Dwi wedi gweld Llawn Cai o ddefed wedi Gwydion i gneifio nhw. A mae'n job cael pitch i aros arno nhw. Mae'n sglinio gymaint, mae'n anodd pitcho nhw. Gadw a chydig mlaen Gwydion i ni allu pitcho nhw maen nhw bobl nitho. A mae o ar un o'n rhif 7 yn hyfryd gweld Gwydion yn y rowndiau a nes ymlaen. A mae'n dipyn o dasg, dim ond 6 sydd yn mynd trwad ynddo. Ni'n bach yn bias, swn i'n wrth y mos, ni'n da oedd hi'n bod e'n gweld o'n neud y ffeinol. Tybes di'n gallu, pwy awyr. Gawn ni weld. Dir Jones, weles di'r naid mynd i'r gwddw na? Do, mae gen nhw'r... Trwy bod cefn i goesef o springs yn nhw, ddim byd arall. Dwi'n mynd amel awr. Springiau fod Ar ystodiau hirion na. I stael o gneifio. Mae'n 100 mile an hour yn byd arall. Agos iawn i'r oen, dio. Ti di sylwi? Mae'n cadw i gorff reit ar yr oen. Mae wyneb o bron yn y côm. Mae'n lyged o ar y grib. Mae'n llenwi bob modfedd. 94 milimetr falle o led crib ac yn defnyddio 93 a hanner o'n ni. He goes in for sheep number 9, ladies and gentlemen. As you used to say, we called him the pocket rocket, we called him the frantic ferret, we've called him the Mitsubishi Magna, but now we call him the championship royal, ladies and gentlemen. He's into the first front shoulder, he goes on sheep number 9, I believe. Is Andrew Morris coming down the last side of 8, but look at him go, whipping in there, long blows the shots of fire, cleans off the cheek. Little Leah Jones, he's Andrew up there Morris, now into the first ar naw erbyn hyn, ar y bol, rhif naw, y chwys yn dechrau diferi o'r sgwyddau. Ond mae'n hen ben, yn cadw i cwl. Fydd o ddim yn bell o hynny, ti Will, mae Andrew Morris, mae o wedi cael ail wynt go iawn, bys o'n i'n dweud, mae'n cael hwyl arni. Ynddi, lle mae Llyr Jones am o, mae Llyr Jones a oen ola allan ar y bord. Ond Andrew Morris, ti'n iawn, mae'n wych weld o fan yna. Mae'n edrych yn ffit, yn cnifio'n hawdd. Gem o'n chwysu lawer. Dwi'n chwysu mwy, yn watcher yma i'n cnesu'n y shed, mae Will. No, dwi'n hogli a ti. Reit, Llyr Jones, dwi'n credu sydd bell amlaen wrth i ni weld Henry. Metcalf lawr ar ochr ola. Mae o'n deud oen rhif 8 ar y garden. Sgwn ni os di o ar 9. Rhywbeth yn deitha i bod o ar oen rhif 9, William. Rhywbeth yn deitha i, mae'n rhywbeth yn deitha i bod Llyr Jones o lawr ar ochr ola i oen ola. Da ni'n gweld o'n y cefndir hwnna, dwi'n credu bod o oen y flaen Gwydion. Gwydion flic rhwng y gymffan, hwnna fel Dalmatian, dod i, ysmotiad i o'n drosti. A dyna ni, Llyr Jones wedi gorffen gyntaf. Oedd o'n tomedig iawn yn yr agored, felly gobeithio. Mae'n edrych na pisach hwnna o lawer. I frawd o'n y pen hwnna, nodio i ben. Ond pwysig gen ni o'n un. Gwydion di hwn, cwmpa lawr fe'n y longbos na. Cnifio'r hwylus. So they spread the field clear, had a good lead on him. So ar ystodiau hirion na Penry di hwn. He's at least a minute in front, I would say. Neu Ceredig Lewis di hwn. Neu o'n troi am adre, dwi'n credu bod o ar oen rhif 9, ys gennym fo un arall yn y gorlan sgwni. Os oes, mae'n dangos faint mor ofnadwy o gyflym o Llyr wedi cnifio hynna. Gwydion Davies wedi gorffen yn y canol na. Mae o'n wedi cael cnifiad def yna, swn i'n dweud. Hugh Ants yn y pen yn nodio. So mae'n rhywbeth wedi mynd yna yna. Nhw'n hapus efo'r boards. Scores ar y boards, Aeron. Os y scores, John Dawes. George Dawes, achan. O, hynna bwy o. Reit, pwy sydd nesaf i orffen? Mae yna 3 ar ôl. Penry Metcalf, Alun Lloyd Jones, dim wedi cael gystal hwyl yn ei, ond wedi garantio un beth, William, fydd y safon yna fo. Bydd o'n len, oedd o'n hapus iawn oedd o'i gnifiad gyda yma. Wel, yn amlwg, mae oedd o trwaf yn top qualifier. Yn hollol i'r o'n.
And a flick around the tail, and out goes Alan Lloyd-Jones there. Alan Lloyd-Jones. Kennedy Lewis working hard. Alan Lloyd-Jones allan de, mae 'na ddau ar ôl. Henry Metcalf a Cynnig Lewis yn gorffen efo'i gilydd flic bech ar y goes. Nhw'n rhaid agos i'r Allan â nhw. Mae'r dorf yn clapio'n arw fan hyn. Pawb di mwynhau hwnna. Yna ni te. Ail gymal. We will be going for dinner. So dinner now from 17. We'll be back at 6 o'clock with a junior Diwedd shearing ar y final. gystadlu y rown cyn-derfynol. Gwn ni weld yn eitha buan, mae'n siŵr gen ni pwy fydd yn y rown derfynol. A ti'n gwybod, maen nhw'n stopio wan, oedden ni'n meddwl bod nhw'n stopio yn gynharach i gael bwyd. Ond maen nhw'n stopio wan. A gathon ni'n dal allan o ddifryn, oedden ni wedi mynd yn ôl paned. Wel, o'n i dal mai fod nhw'n hollol onest yn aros i'r on. Oedd achos deg, William, cyn driw tan yr eiliad ola. Weithiau mewn talu, pidio gwybod gormod. Ond un beth dwi'n gwybod, William, da ni wedi cael gledd yn barod yn dod, ac os da chi'n ymuno fo ni ar YouTube S4C, croeso at ni. Pidiwch am mynd yn bell iawn, allwch chi fynd i gael swper neu baned, ond dwch nôl, achos mi fyddwn ni am 6 o'r gloch yn ail ymuno fo chi. Yn fyw i'r on. Ac os da chi'n cael trafferth clywed ni yn y sŵn wan, byddwch chi'n cael trafferth wedyn achos fydd y lle ma'n bwnsio, fydd o. Da ni wedi cael gymaint o brofiadau gwych yn gwylio'r profion mawr rhwng Seland Newydd a Cymru, rown derfynol pencampwriaeth Cymru. Mae'n rhyw dimlad o, mae yna brawf wedi bod yn does yn coffi, Cneifio Coffi, wythnos cyn y sioe. Mi oedd yna brawf yn y sioe fawr. Oedd. A hwn di'r trydydd. Fel gornest, allech chi ddeu bod ei drosodd, achos dominyddiaeth, dwi'n air iawn. Gori chafiaeth y Cymru, mae'n ddwy i ddim i Gymru, felly mae drosodd fel gornest, un sydd ar ôl, hwn i'r trydydd praw. Ond, chydig bach fel y llewod, fydd Seland Newydd ddim eisiau mynd ôl adre a'i cymffong yn ei choesau. Felly mae gen nhw un cyfle i adfer parch a mynd onna. Felly ddwn ni'n ôl mewn dipyn bech ar gyfer yr holl wndiau terfynol, William, a gwn ni weld os ei Seland Newydd ar draw ola. Be ti'n meddwl eithi? O Cymru, wrth gwrs. Dwsach yma ni'n gynta. Am y tro, da ni'n mynd i gael paned. Welwn i chi nes ymlaen. Diolch am mynd ymuno fo ni.
Wel, croeso nôl i chi yma i'r shed yma yng Nghorwen. A mae bach o brawf gyda ni nawr. Mae Llyr Jones a Gwion Evans yn mynd i gneifio dafad yn y ymyrdd traddodiadol gyda'r hand-winding machine. Ac yn dod i gneifio gyda'r prydian, mae Will a Aeron. Felly mae hwn yn mynd i fod bach o brawf, bach o hwyl, ond mae'n siŵr fe gymerwn o fe'n serious iawn, ac fe gen i weld beth gallen nhw'n wneud. Felly mae Gwion yn mynd i'r pen i moyn i ddafad a wedyn mi'n meddwl bod Will a Aeron ar fi'n dod i'r llwyfan. Felly mae Steve Eryth ar fi'n gyflwyno nhw, ac fe weld beth gallen nhw'n wneud gyda'r peiriant. And wrth gwrs mae Will a Aeron yn gallu cneifio'n dda iawn. Oedd Aeron yn cystadlu pan o'n i'n cneifio flynydde maith yn ôl. Felly fe gallwn ni weld beth neu fe nawr. Fi'n siŵr beth fi'n meddwl bod nhw'n mynd i cneifio yn erbyn y cloc falle. So mae hwn yn bach o brawf, dyn ni beth wedi wneud hwn o'r blaen. Felly mae Gwion Evans a Llyr Jones yn mynd i gneifio. Mae Llyr yn troi y ddolen ar y machine. Felly fe gewn ni weld beth gallu fe wneud. Mae Gwion, wrth gwrs, pencampwr y byd. Ond gyda peiriant trydanol mae fe'n mynd. A mae Llyr newydd ennill pencampwriaeth lawr yn Llanfair y Muell i fod yn pencampwr Cymraeg, y Championship of Wales, ac mae yn troi y ddolen. So wedyn ni bod e'n gweithio'n galetach nawr, na mae fe'n gofio cneifio, pan mae'n cneifio bob dydd. Dwi'n gweld bod e'n mynd bach yn efo'r afach, ond dyna fe. Mas yn nhw. So mae nawr maen nhw'n mynd i newid drosodd. A nawr mae Llyr Jones yn dod mas, a mae Gwion Evans yn troi y ddolen, a mae Llyr nawr yn cneifio, a mae Gwion yn gofio gweithio. Felly mae Gwion yn gweithio'n galed gyda'r ddolen ac yn troi, a fe sy'n neud yr handpiece i weithio. Felly mae Llyr yn cneifio'n da nawr, a dwi'n meddwl bod mae Gwion yn dechrau mynd bach yn blinedig bwysiologi. Mae fe'n dechrau hwthu, a dwi'n meddwl mae'n edrych fel bod wedi bod yn gweithio galed, a wedi rhoi ar y ddolen. A mae Gwion dal yn troelli'r ddolen, ond fe gewn ni weld sy'n eithaf nawr. Dyma fe'n mynd. Mae Gwion yn mynd allan, a maen nhw'n falch. Dwi'n meddwl bod nhw'n falch iawn i orffen. A mae'n edrych fel bod Gwion falle wedi tynnu rhyw bach o fysl yn ei fraich. Mae'n edrych lan ar y cloc. Felly mae'r amser lan ar y llwyfan. A nawr mae ganddyn ni wrth gwrs Will ac Aeron. Felly Aeron Pughe sy'n mynd yn gyntaf yn cneifio'r ddafad. A wedyn Will sy'n wedi fod yn troelli'r ddolen, a wedyn fe fydden nhw'n newid dros. Dwi'n gwybod bod Aeron wedi bod yn gwneud lot o gneifio, a wedi bod yn cneifio yn y Cystadleuaeth yn blynydde maith, a dwi'n meddwl taw fe yw'r unig un sydd wedi cneifio ddafad ar llwyfan y Millennium lawr yn Caerdydd. Cneifio'r ddafad na pan oedd y ffermwyr ifanc yna. Aeron yn bendant yn gwybod beth mae fe'n neud gyda'r cneifio yma, felly gen i weld os mae Will yn gallu troelli'r ddolen. Mae hwn yn bildo lan nawr, mae Steve Meredith yn hoffi pethau fel ein, mynd hoffi beth o hwyl. So dyma ni fynd bant ar cart fel maen nhw'n dweud, a mae Aeron Pughe nawr yn cneifio'r ddafad. Mae ganddo fe amser o 1 munud 43 eiliad, 0.5 i feiddi.
Felly gen I weld sy'n mae e. So mae Will yn troi'r dolen nawr a mae'n troi e'r peiriant. A mae Aeron yn mynd lan y gwrwg ac yn cwmpo nawr law mewn i'r ysgwyd gyntaf. Felly mae fe'n llanw'r grib a mae hwnna'n rhoi lot o pressure ar y peiriant yma i gen I weld. So mae Aeron yn troi a wedyn ni bod Aeron yn Cneifio'n dda iawn, mae'n Cneifio'n rhwydd iawn. Fe'n troi nawr I dod lawr yr ochr ddiwetha a mae'r amser yn edrych yn dda iawn chwarae teg gyda fe. Felly dyma ni yn mynd a mae Gwion Evans fe roedd amser cyntaf, felly mae Aeron ni'n meddwl falle bod e wedi tynnu bach o lan off y dafod yna. Ac gen I weld, so dyma ni'n mynd unwaith eto. So mae Aeron yn dechrau yn gryf iawn a fe gen I weld os gallai fe gario ymlaen ar y speed yma. Wedyn ni, os gydriaeth fe gario ymlaen fel yna, fe fydd yn hwthu mwy na yna erbyn diwedd y dydd. Mae Aeron yn mynd ac yn mynd. A wedyn ni, fyddai'n gobeithio bod Will yn mynd I tynnu fisau mas. A mae'n dechrau arafu falle. A nawr mae Dafod allan o'r ochr. A mae Will yn Cneifio a mae'n dod rownd yr ochr ddiwetha. Felly mae Will yn dod lawr yr ochr ddiwetha. A war y teg, mae Aeron wedi ffindo gia bach arall. Ac nawr mae fe'n dod lawr yr ochr ddiwetha. Mae Aeron, bach o technical hitch fan falle. Ond dyna ni, maen nhw wedi mynd allan. Wedyn ni, maen nhw wedi cael shot da arna falle. A nawr mae Will a Aeron. Maen nhw'n edrych falle, gallen nhw'n neud un o'r ddwy arall falle. Give him a big hand, ladies and gentlemen. Two idiots from S4C. And that was Corwen Shears. That was streamed live across the world, ladies and gentlemen. Does anybody know who won? Does anybody care? So very shortly we will have the names for this junior final put up onto the boards. Junior finalists, make sure you are ready because in 10 minutes time we are going to make a start. It is 10 to 6. 10 minutes time we will be making a start. So judges, please finish off your cup of tea and we will be going into OK. Wel, da ni yma fan hyn, wan, efo Hugh Condron, di'n enwog Gwyneb cyfarwydd iawn. Wel, dros y byd I gyd, really, Hugh. Ti wedi bod bob man, do? Do, wedi cael hwyl yn iddi, wedi bod yn lwcus iawn bod fi wedi trefeilio'r byd gyda'r microffon. Fe drias I gyda'r handpiece a'r microffon cymeddol dros, so fi'n lwcus iawn gyda yna. Wedi bod mas yn Zelen Newydd, wedi bod mas yn Ffrainc, lan yr Alban, mas yn Norway, so wedi bod yn lwcus iawn I drefeili ac I siarad am Cneifio ar y holl athlet sy'n gyda ni. Wel, dwi'n cofio ti'n Cneifio. O ti'n mynd Cneifio, o ti'n well Cneifio na fi, dweud gwir yn sios. Ar shed falle. Ond mae'n wir I ddweud, wyt ti wedi weld newid enfawr yn Cneifio Cymru. Mewn chydig amser, rili, no? So, wedi bod yn sylwebu am beth dros 20 mlynedd nawr, so a yn yr amser nawr, mae Cymru wedi dod i'r brig. Pan ddechreuais I Zelen Newydd oedd yn curo Cymru trwy'r amser, oedd Cneifio'r da iawn gyda ni, oedd Zelen Newydd, ond nhw wastad un neu ddwy cam o'n blaen ni. Ond nawr mae Cymru wedi ddod i'r llwyfan ar y brig, a nawr pan mae'r Zelen Newydd yn dod I Gymru, maen nhw'n cymeryd yr her yn serious iawn, a dyn nhw dal ddim yn cael lot o hwyl yn iddi, ond mae Cneifio'r gwych yn dod gyda nhw, ond wrth gwrs mae gyda ni yng Nghymru strength and depth, fel mae'r Saeson yn dweud, a mae'r boesi gyda ni nawr, mae pencampwr y byd, mae cylwobr pencampwr y byd, a
A wedyn, pan wyt ti'n gweld y cneifwyr ifanc sy'n dod trwy sydd wedi bod yn gwneud y records, wel wyt ti wedi gweld lot o records gyda ti yn Hendreseifion, a mae'r bechgyn wedi dod nawr, a maen nhw ar ben y brig. A wy'n meddwl bod nhw wedi mynd o flan Seland Newydd, a mae chwant gyda ni. Mae'r bechgyn yma sydd wedi dod trwy ddo, maen nhw wedi bod yn gweithio yn galed, a maen nhw wedi rhoi Cymru ar y map byd eang. Swn i'n cytuno 100%, o'n i'n edrych gyda yma ar y line-up ar ôl line-up, so Cneifwyr Cymraeg yn dod trwodd. Mae'n wych i weld ni. Ond dyna fi, Hugh, wyt ti wedi weld ambell i ornes fawr yn digwydd yn Corwen, man do? A wyt ti'n disgwyl pethau mawr heno? Do, wy'n erbyn bod pethau mawr yn mynd i fod heno. Wrth gwrs, wy'n meddwl bod Llyr Jones wedi gwneud ei mewn i'r ffainal. Fe welwn ni fe'n ar y llwyfan lawr yn Llanfair y Muallt. A wrth gwrs, mae Jack Fagan yma, i ni wedi bod yn gweld yn datblygu o fod yn fach yn ifanc yn y juniors pan oedd yn 17 a gweithio yma yng Nghorwen, a nawr yn illodd e llynedd. A wy'n siŵr bydd e moyn wneud e, ond wedyn ni bod Llyr Jones fe fydd lot o'r dorf yma, a wedi nabod Llyr as yn fach yn bach. Dwi ddim yn fach yn mawr nawr, ond mae calon mawr gyda fe. So wy'n siŵr fe fydd yr ornes yma ar y llwyfan, a wedyn wrth gwrs gyda Cymru wedi trechu Seland Newydd dwywaith yn y profion, lawr yng Nghothi ac yn y siori fawr. Wedyn ni bod Seland Newydd mynd i twli pob peth atyn nhw heno. Hwn yw'r chans diwetha i cael un fuddugoliaeth yma yng Nghymru. So wedyn ni, fe fydd yr ornes. Fe godwn ni'r to unwaith eto yn y rhig wedyn ni, felly gyn ni weld sy'n eithi. O, rhywbeth edrych ymlaen na. Diolch yn fawr iawn i ti. Na, ddod ti fynd nôl dy waith. Wyl ti, Hugh. Ha, dwi'n na fod y dyn fach yma. Rwy'n ti erbyn hyn. Ti'n cadw'n iawn? Iawn, diolch wel. A be dyn nhw ti? A lle ti'n dod o? Enw i'r hidian, a dwi'n dod o Corwen, beth ysgol goch. A be dyd y rhan dyn y holl Cneifio yn yr paroteiadau a be bynnag arall? Dwi'n gwybod pam dwi wedi cael yn ropio fewn i'n hyn, ond just trio helpu pam dwi'n gallu tocio rhywun a felly fel arfer trio setio fyny, dwi'n wedi gwneud lenni, ond na helpu dynnu o lawr a felly mae'n siŵr. O ti'n gwneud rhywbeth neithiwr os ti'n licio sôn am? O'n i'n commentatio'n bach neithiwr, oed. Helpu rownd y cefn a felly yn y dydd a gwneud yn bach, trio gwneud beth mae rhywun yn gallu helpu. O be o'n i'n clywed neithiwr, chwarae teg, o ti'n eitha doniol. O ti dda iawn. Na beth dwi eisiau gwybod. Gwydion, ti'n ffrindiau mawr o Gwydion Davies ochrau ni. Ti wedi weld o'r mynd trwy'r ffainal? Be ti'n meddwl am hynna i gyd? Gwyd. Mae wedi bod ar y scene ers blynyddoedd rili yn yr Open a mae'n heiddi cael wneud dipyn o finals. Mae'n mynd yn anoddach bob tro i wneud y finals efo safon. Mae'n uchel y mae o, mae'n neis gweld rhywun yn cael chance. Dwi'n siŵr wneud gwyd. Mae wastad yn daclus. Fydd o'n slo, fydd o fyny, dwi'n siŵr da gobeithio. A be ddigwyddodd i ti? Faswn hwyl ges ti arni heddiw? Iawn. O'n hapus o fel ar i bob beth fynd, ond just mynd allan ar y semis. Mae safon, y Cneifwyr a y Cneifio yma'n unbelievable chwarae teg, da. Yndi. Ha mi ddau, bachgen clenad iawn i hwn, en ogen iawn di hwn. Diolch fawr ti am dy amser, cymarofal. Cydi, mae hyn bryd yn mynd nôl at Aeron yma, ni weld beth sy'n o'i ddweud, so... Wel, helo. Gweithio fo William heb bwydroch un o'r modol fyna wan, tra o'n i'n trio sychu'n chwys ar ôl Cneifio 1-1. Chi'n gwybod be? Mae'n llenwi yn sydyn iawn yma yn y shed fawr yn Rhig. Corwen Shears yn ei anterth, Cneifio Corwen. Mae'r peth yn tyfu ac yn tyfu ac yn tyfu, a mae yna bobl yma heno. Sa'ch chi ddim yn coelio. Yna tua 500 yn y shed llynedd, a dwi'n rhagweld fydd yna fwy. Os ydych chi'n lleol i Corwen, dewch draw i brofi'r awyrgylch. Os nad ydych chi'n lleol i Corwen, gwyliwch ni ar YouTube S4C. A dwi'n siŵr gywch chi deimlad ar wefr dyn ni'n gael. Felly, ymunwch efo ni am y noson. Rwch eich traed i fyny, glasiad bach o win neu baned o de a cacen. Ac aroswch efo ni. Mae yna Cneifio o'r safon ucha o'n blaenau ni. Ac allai aros. Bydd Will nôl man. Y Cystadleuaeth gyntaf sydd gennym ni chi heno yn sesiwn y nos ydy rowndiau yr adran iau, y juniors. Mae'r Cneifwyr ar ochr y llwyfan yn
edrych ymlaen yn neithgar. A mae gennau gwmni. Come and have a sit down here. Dwch chi gael sit down efo fi. Stick that by your mouth for a minute. How are you doing? Yeah, good, thanks, mate. Good, I can't hear a word you're saying. It's very noisy here, isn't it? Yeah, it's quite noisy in here tonight. It's the final leg of what's been a wonderful trip for you, I'm sure. Yeah, it's been a very good trip for my first trip in the UK. Yeah, so quite enjoyed it. Is your first time over? Yeah, in the UK. How long did it take you to adjust to the Welsh lambs? Not long, I don't think. Oh, yeah, it's taken a little bit, but yeah, compared to most people, I've done quite well, I think. I was speaking to Rhys Maestrian, the Welsh manager, and he said he saw you on your first day over on the lambs, and it was like duck taken to water. You were into them. Yeah, well, there's no good, going there and not getting into them, so that's pretty much the only way I know how to get around a sheep. And it was quite emotional watching you. It was a good day at the Royal Welsh winning the Open. Yeah, it was a good day there. Well, you couldn't ask for a better result than winning the Royal Welsh on your first time in Wales, so yeah, I quite enjoyed that day. It was awesome. I bet you'd heard about the atmosphere in these Welsh crowds. Is it what you expected it to be? Yeah, I've had a lot of warning from plenty of other people that have been here before, but yeah, to get up in front of everyone and watch the Welsh sing their national anthem and carry on with the other songs, it's quite a special feeling. And you had a pretty awesome haka in the show as well. Yeah, it's good to see the boys jump up and get a bit of our culture back into it. I would have loved to be in there doing it with them, but yeah. But there's one last chance. You can join them tonight, maybe. Yeah, that'll be a good buzz, mate. But I pretty much need all the energy for my next 40 sheep I've got to share in these two finals. I know, yeah, it's going to be. Unfortunately, it wasn't to be to win the series, but you've got one last chance to prove a point here, I think, have you? Yeah, me and Jack have got one last good shot at trying to get one over the Welsh. So hopefully tonight it all goes our way. If it doesn't, well, I'll be keen to come back and try again. Being a Welshman, I'm going to be a bit biased. I hope you can bring it close. So that's it. Yeah, well, I hope I can too, mate. It's Jack and Neil have been over a few times in the past. Is it awesome to be over here with them? They knew a bit about the Welsh before, I suppose. Yeah, Neil's been an awesome manager. Him and his wife Stacey have really put it on, and they've really looked after me. And Jack, well, he's experienced to the circuit. He's been here a lot of times, and he pretty much knows everyone around here, so you couldn't ask for someone better than to come over and do it with Jack. You could argue he could be an adopted Welshman. He's been over so many times. He could cheer for Wales almost. Yeah, well, he's not far from it, and yeah, maybe one day he will be. Well, maybe one day you will be as well if you keep coming over. Yeah. No, I love New Zealand too much, mate. So, yeah, I've been over a few times, and it's pretty close to Wales. The welcome's pretty warm over there as well, and there's good beer out there. Yeah. So, yeah, we'll just have to see how tonight folds out, and hopefully all the best for the Kiwis. I'll let you get back into the zone, and wish you all the best for the shearing tonight, and we might have a pint later on. Awesome, mate. Sounds good, eh? Thank you. Cheers. All the best. A chi gymeriad a dipyn o Cneifio rhywbeth Toa Henderson, aelod o dîm Cneifio Sela Newydd, enillydd Cneifio agored yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Lle ti di bod, Will? Ira me, dwi wedi bod ar hyd lle, dwi wedi bod yn siarad. Mae'n chwyslyd dwi wedi bod yn newid. Paid a sôn, mae'n chwyslyd ma. Reit te. Ges ti sgwrs de, wan Ian? Do wir, ges i chwip o sgwrs. Dwi'n mynd gallu clywed dim byd ar y funud, mae'n gymaint o sŵn ma, dwi'n gobeithio wneud ein helpu chydig ar yr achos. Adran iau sydd gynta, wedi wneud y dro. Dyma ni Becca Jackson ar stand 6 te, y cynta i'r llwyfan. Rhys Williams i ddrws rhif 5, wedi wneud y dro yn gynharach. Oedden nhw ddim yn cael gwybod lle oedden nhw'n Cneifio tan y funud ola, fel bod yna degwch a neb yn gallu llwytho'r corlannau i siwtio Cneifio'r penodol. Rhys Williams te i drws rhif 5. Sean Dunn i 4 felly. Wedyn, pwysig gyda ni nesa. Ti well, wan, Will? Ti'n clywed fi? Yna sŵn ma'n does. Dyma ni, Sean Dunn. Meirig Price ydi hwnna ar stand 4. Ti efo ni? Aha, clywed ti wan i wan. Dwi'n clywed ti hefyd.
Croeso nôl atai. Diolch yn fawr. Pwy sy'n nesaf i drws 3. Maen nhw'n gyd yn dewis i canion i ddod mlaen i'r llwyfan. Tom Evans i drws 3 felly. Mae yna densiwn ma, maen nhw'n gwybod sydd wedi greu tensiwn yn dyn nhw, Will. Mae nhw. Ti'n bod, maen nhw'n bod yna aros ac yn y cefn yma, cael pethau'n barod, a mae'r dorf wedi cynyddu'n ofnadwy yma, Aeron. Yndi, mae yna bobl yn bob man. Mae chi'n gallu gweld y cefn bron, mae yna gymaint o bobl yma. So mae rhaid i ni weiddi yno, Will, dwi ofan, a gwaith a mwy swnllid eithi. Dyma ni, pwy sydd gennym ni ar drws rhif 2? Tom Evans ar 2. Tom Evans, Gwanas. Dim Gwanas, dwi'n meddwl, William. Nege. Dwi'n meddwl gedi bod o'n Cneifio llawer ynddo. Reit, mae yna un ar ôl. Brian Keeley i stand 1. A mi fydd gennym ni'r 6 ar y llwyfan. Maen nhw wedi cael oriau i aros, mi oedd y rawn cyn-derfynol hwn mlaen yn gynnar yn doedd. Oedd, dipyn amser wedi pasio, a fel dwi'n dweud, nhw'n eistedd yn y cefn na, nhw wedi cael bobeth yn barod, a maen nhw'n nerfan cychwyn chwarae falle Aeron, pob maeth o trici yn gyrru ymlaen. Yn sicr, a maen nhw wedi cael swper. A trio yfed chydig o ddŵr falle, achos dim bwys faint, mae'r Cneifio'r gorau, Cneifio 20 o wyn, ond mae Cneifio 5 i hain gyfystyr yn ynddi. Dipyn o challenge. Reit te. Dwi jyst yn gobeithio bod yn lleisiau ni'n mynd i bara trwy'r nos. Y beirniad wedi cyrraedd y stand sef yn hyn. Byddwn ni'n gweld lot o beirniad ar y llwyfan na sydd yn gyn Cneifwyr. Dwi'n troi sori am cam treiglo yma na. Rhaid fyd, Aeron. Oes. Cneifwyr o safon Rheinald ar y stand gosa, ar y stand 6 fan hyn, Rheinald oedd capten neu rheolwr diwetha Tîm Cymru, tan i Rhys Jones, Cymru drosodd yn y sioe. Mae ni'n wedi cael amser i edrych i wyn. 5 o wyn yn y gorlan. Wedi cael ei tocio allan. Dwi ddim yn siŵr pa bryd bydd yr wyn ma, mae nhw'n siŵr o fod yn Cneifio yn reit hwylus. Ond mae yna un ar stand 5 ddim yn hapus iawn efo wyn, William. Wedi gofyn am y stiward, y referee ddod i golwg i. Dwi'n gobeithio bod nhw'n well wyn na gathon ni yn yr her na gynne. Dwi'n nefyd, dwi'n gobeithio di traed nhw heb clymu. Tacle bech, fe. Nhw igon 10 Aeron, a dal wneud triciau bydyr yn ni. Ie. Be o traed yn ti sawn i gilydd? O, dyn nhw. O'n i'n mynd i deall bod nhw wedi clymu traed o'i gilydd. O, dim ryfedd bod ti wedi ystod y gweld. O'n i'n methu cael yn rhaid i'r rhwng i choesau ôl, i'n mynd i gwddw hwnna, William. Wan dwi'n deall yn ni. Ac o'n i'n methu chysgau rawn, o, bai. O'n i'n gweld ti'n slo. Beth bynnag, digon amdano ni, William. Da ni'n barod i fynd. Lot o bobl yma yn y shed. Cefnogwyr, lot o bobl lleol yma i gefnogi y Cneifwyr lleol. Lot o fechgyn lleol wedi wneud y finals heddiw, a enwau newydd falle. Y genedlaeth nesaf, dechrau Serenni. Mae'n rhyfedd gweld y genedlaeth oedd yn enwau cyfarwydd i ni fel Cneifwyr yn yr Open a Seniors. Rhain yn o'n penderfynu bod i'n bryd cam i lawr. Ac enwau newydd fel Gwydion Davies wedi wneud y final pencampwriaeth Cymru. Felly edrych ymlaen yn ofnadwy i weld bachgen o Fachynlleth yn herio y goreion. Reit te. Da ni'n barod i fynd. Cneifwyr yn ei safleoedd. Dwi'n siŵr bod y garddynau yn chwslyd. Dyma ni te. Rawn derfynol. We got a long session, and I've got chapel in the morning. Let's go. Right, are we all happy? Pawb yn hapus, pawb yn llon, pawb yn barod i Cneifio i hwyn. Timekeepers ready, judges ready, competitors go! Ac i ffwrdd â nhw oen cynta allan ar y llwyfan i'r 6 Cneifiwr yn yr adran iau, y rawn derfynol. Ar stand 1 mae gennym ni Brian Keeley,
Stand 2, Tom Evans. Stand 3, Meirig. Na gyd sy'n gennym ni. Meirig Price ydi o. Sean Dunn ar 4. Rhys Williams ar 5. A Becca Jackson ar stand 6, William. Ie, yna line-up gwych fan hyn. Yma ni. Deni ffwr, pwy fydd y gyntaf, cwmpo lawr fewn i'r longbows maen nhw'n eitha cyfartal lawr y line-up ei gilydd, Aeron. Stand 1 lawr yn gwylio na Brian Kelly ei gychwyn te. Lawr i'r ysgwyd gyntaf na. Cadw i pennau bydd y gamp yn hyn, maen nhw'n mynd i gyffroi rhyw fymryn fyswn i feddwl o fod yn y rownderfynol ma o flaen gymaint o bobl. Ie, yn union, maen nhw'n... Os neu ti'n ofalus, allu di cychwyn mynd i wrando ar y commentator a cychwyn speedio fyny, cychwyn rasio, mae eisiau ti cadw dy feddwl, cadw dy ben. Mae angen ffrind yn y gorlan ni, ge siarad o ti'n does? Yn hollol, yn hollol. Oedd Andrew Morris yn dweud bod gen i fo gomiti yn ei gorlan yn siarad efo fo. Oedd o fatha bod o diwrnod sêl. Pwy sydd ar gyntaf te? Pwy sy'n mynd i ollwng yr oen cyntaf? Ar rhif 2, Tom Evans yn fan hyn. Gwpl, round y gymffon i Tom Evans. Dwi'n meddwl mai fo sydd yn mynd i fydd o'n gyntaf. Nag e wir. Becca Jackson allan a'i ail oen. Rhys Williams a'i oen allan. Cwpl o glos i Sean Dunn ar 4. Ond mae Tom Evans hefyd ar y bol. Dyma ni, dychwch, Becca Jackson wedi cael tymor gwych. Mae'n trin gwan. Mae o fryd Cneifio. Elfe Jackson yn bencampwr Cneifio gwella sawl tro wedi cynrychioli Cymru. A Becca di'r Jackson diweddara. I ddod trwy'r ranks a mae'n Cneifio'n wych. Dan reolaeth yn fyna. Fewn i'r ysgwydd gyntaf na, William. Mae'n Cneifio'n hwylus. Yn dangos i'r bechgyn ma sut mae'n neud ar y funud. Yndi, mae'n nodau sgas, mae'n gallu cadw i ffen yn credu. Mae'n amlwg, mae'n mwynhau'r wyn na. Nhw'n eitha bywiog ar y wyn Aeron. Wyn mawr cryfion. Eisiau dal nhw chydig yn wahanol falle. Mae nhw yn globio wyn, ti'n iawn. Amrywiaeth sydd, achos mae yna wahaniaeth mawr. Becca Jackson fyna, mae gen i globin o oen. Ond mae Meirig Price ar stand 3, mae gen i fo oen dipyn yn llai. Allu ddod defnyddio i bantes i ddal fyny ar hon. Dwi ddim yn siŵr achos... mae'n cael kicker. Dyn nhw ddim eisiau chwarae'r gêm ar y funud. O, mae Becca, mae'n rhoi composed nhw'n efo na. Ar stand 6. A hi sydd fewn gyntaf ar stand 6. Ond mae chi'n galw Brian Kelly ar 1. Mae o fewn am ei drydydd hefyd. A Rhys Williams. Rhys Williams a Meirig Price. Mae yna 4 ar ei hwyn. Sean Dunn rhyw chydig ar ei holi. Wrth i ni weld Meirig Price yn fan hyn fewn i'r goes gyntaf na. Cymryd ei amser. Y taclustrwy sydd bwysica. Mae'n bwysig gorffen gyntaf, ond rhaid cadw'r safon. Ac ar ddiwedd y dydd, sa'r un ffarmwr eisiau gweld i wyn yn edrych yn fler nag oes. Sa'r un ffarmwr yn gofyn faint gymerod i Cneifio. No, pwy Cneifio, maen nhw'n gofyn, dewe. Ie, yn hollol, Aeron. Ydyn ni arni te. Yn dal, Becca Jackson, dwi'n sy'n meddwl fyny ar stand 6, ond mae Brian Kelly ar 1 hefyd yna efo fo. Pwy sy'n troi? Becca Jackson yn troi am yr ysgwydd ola na. Rhys Williams ddim yn bell iawn ar ei holi, ond mae rhywun ma'n cicio. Falle bod y Cneifiwr ma'n dangos chydig o ddiffyg profiad pan maen nhw'n cicio rhyw fymryn, William. Digon bosib, maen nhw pwy a hwyr falle, maen nhw'n syth fewn o'r cae, boli nhw chydig yn llawn, dyn nhw'n siŵr. Ond yn sicr lawr ar stand 1, mae Brian Kelly. Mae o jyst yn cadw beth at ei gilydd. Ac allan o fo, a fewn am oen rhif 4. Dyma ni te, pwy sy'n gen i fan hyn? Sean Dunn, fewn i'r ysgwydd gyntaf, mae o ryw chydig ar ei holi. Dim wedi panicio, dim cadw i bwyll lawr yr ysgwydd gyntaf na. Ond Becca Jackson allan efo oen rhif 4. 5 o wyn glenig i'w Cneifio, William. Dipyn o her ydyn nhw. Yndi, ond dwi'n gweld Becca fan hyn. Mae'n ffocws yn edrych yn arbennig gyda'i gweithio ti. Ys am byd hyd yn hyn, dwi'n eisiau rhoi'r commentators jinx yn un ond mae'r wyn na, os ydyn nhw'n cicio, mae'n gallu just setlo nhw'n ôl lawr a dim yn colli ffen. Reit, mae'n agos eto. Mae'n chydig bach amrywiaeth yn yr wyn ma. Pwy sy'n gen ni Sean Dunn ydy hwn yn troi dros yr ysgwydd ola na. A neud job daclus. Does a ddim lot ar ôl ar hwnna. Wrth iddo fynd lawr ar ochr ola, pwyllo chydig am un ôl. Wedi gweld
bod na chydig ar ôl, ac yn ôl eto, ddim yn hapus efo ansawdd y Cneifio, mynd nôl i gael rhyw chydig, ond mae Becca Jackson yn troi am adre. Mae bron iawn yn rhoi oen o gwmpas Sean Dunn ar y funud. Rhys Williams ydy hwn. Ar corlan rhif 5. Lawr ar ochr ola, mae o'n dod. Nege wir, mae'n drwg yn ei Tom Evans ydi o. Bryn ôl. Rhwng 1 a 2 a 6. Ond tro yma, dwi'n meddwl mae Brian Keeley sydd fewn gynta. Am i oen ola, Will. Ie, a fewn ar Rhys Williams yn ar stan 5 hefyd. Am i oen ola. Becca wan ar stan 6, mae hi'n mynd fewn. Am i oen ola. Mae'n mynd i fod yn agos, mae'n dibynnu'n hollol ar bemer dyn yn y gorlan wedi gadw yn ôl. Trio cadw'r oen o gorau i orffen achos bod pawb yn dechrau blino wrth fynd trwy'r dasg. Ond Brian Kelly sy'n mynd i'r gwbl gynta, ond heb anghofio Tom Evans ar 2, mae o reit yna efo nhw hefyd. Yndi, mae wedi symud y cardiau wan, a mae o wedi cymryd y blaen i'r onrwyl. Cwmpa lawr fewn yr ysgwydd gynta yna, a fewn yr longlws. Dyn ni'n gweld Tom Evans fan hyn ar 2. Fo sydd, ie wir, ar ystodiau hirion. Ac mae'n barod i troi, hitio'r bochol yna ffwr. Ond ti'n gwybod beth dwi'n meddwl bod Rhys Williams hefyd, mae bod i pasio, mae o ar oen rhif 5 hefyd. Ydy mae o, mae rhwng stan 2 a 5 mynd edrych yn debyg ar hyn o bryd. Yn agos iawn. Mae'n mynd i fod yn agos iawn, sa ddim byd yn hon. Pawb yn Cneifio'n hafal yn adwy. Lawr ar ochr ola yna, pwy sy'n mynd yn i'r cortyn, a gorffen y dasg am y tro yma. A dyma ni, Tom Evans a Rhys Williams. Y ddau efo'i gilydd, pwy fydd y nesa? Dwi'n meddwl mae Brian Kelly ar 1 wedi ennill chydig o fantes, a mae Eirig Price hefyd. A mae yna 2 ar ôl, mae gennym ni Becca Jackson. Dim ond rhyw chydig rownd y gymffon, allwch chi fod yn sicr bod hi wedi cadw'r safon o'r dechrau i diwedd. Allan a Becca Jackson wedyn. A mae yna 1 ar ôl. Sean Dunn, ond diolch yn Dunn eto. Ni. Gen nhw lawr fewn i'r ysgwyddol yna. Mae wedi bod yn dipyn o ffainal iddyn nhw. Manica Sean Dunn. Just rhyw chydig ar ei holi, ond fel o'n i'n dweud yn gynharach, pwynt am bob 20 eiliad ydi o, so os diolch gallu cadw o fewn rhyw 2-3 munud, neu o 2-3 pwynt, dwi'n trio dweud. Os di'r safon yna, mae'n awbeth, Boes William. Oes, ti'n iawn, Aeron. Mae i weld o fan hyn, yn cadw nhw'n eitha len. Taclus iawn, bys o'n i'n dweud, lawr o dan y goes blaena, ond wrth gwrs, mae'n mynd i gicio, ydy? Mae'n bach yn ticlus, ni'n dweud. Bys o'n i hefyd, mae'n siŵr. Na, ti. Gael dy Cneifio am y tro gynta. Eitha ticlus. Ie, na ti. Yn brofiad ticlus. Na ti fysa'n gwybod. Ac 1-2, rownd y gymffon ac allan a fo. Ar dorn o roi cymeradwyaeth i bawb. Sean Dunn, felly, wedi gorffen. A pawb i weld. Yn ddigon hapus, neb di chwysu lot, waith William. Bod hi'n gynnes ofnadwy yma. Dim bawn gynnau gyfaddau, dwi wedi chwysu yna. O, na fo, gathon ni chwysban do gynnau. Drychwch ar y neuad ma'n llenwi. Mae yna bobl ma wan, a maen nhw'n dal i heidio fewn. Mae'n gynnar yn y noson. Byddwn yma tan berfeddion berig ar gyfer y profion mawr nes ymlaen. Chwysfa. Mae'n siŵr bod hi'n hyfryd i'r pwyllgor, lot o waith paratoi, a pan maen nhw'n gweld pethau'n dod i'w lle ar noson fel wan, mae'n siŵr o fod yn brofiad bendigedig a siŵr bod nhw'n gallu bod yn falch iawn. O, dyna lle mae Aeron. Da ni wedi bod yn dan aelod o sioi bach Cneifio ardal ni, yna ni, Cneifio brodde fe, a pryd mae'r diwrnod yn dod at ei gilydd a pawb yn helpu bydde yma yn teimlad arbennig, ond ar y raddfa yma, wel, ti'n bod, na dipyn o y relief i pawb yn dydi. Relief a rhyddhad. Wel, ti'n iawn fan Aeron. Diolch. Ond i'n rheini sy'n dysgu Cymreg, mae'n naill ddech ambell i air Saesneg fewn. Jyst yn nhw'n cael dilyn y sgwrs. Fel o wyt William, meddwl am bawb. Ti'n iawn. Seren air a tocyn iaith i William. Wel, da ni'n mynd i fy mlaen yn o fian, dwi'n meddwl, ar gyfer yr un nesa. Mi fydd na chydig o amser rhwng bob un, mi drio ni gadw chi'n ddiddan drwy gydol y nos. Peidiwch am un yn bell, ond da ni'n gwybod mae'r cystadleuaeth nesaf fydd
y rownd dyfynol, adran ganolig. Mae'n am 6 yn honno wedyn, mae gennym ni Rhys Davies, Adam Killen, Ifan Thomas, Thomas Meirion Jones, Evan Rowbottom, a Deian Llwyd. 6 o gnifwyr o safon uchel iawn. Yn bwysig pwysleisio, trwy bod chi'n gweld yn y shots llydan yma bod na li o bobl i fod yn lapio'r glen rhyw gydol y dydd, li o bobl ifanc o'r ardal, meibion a bechgyn ffermydd, bob un a'i gyfenw, wedi anghofio, maen nhw gyd yn enwau ffermydd. John Tant, Hywel, Bryn D, ac yn y blaen, maen nhw gyd yn enwau ffermydd. Hyfryd i weld, a mae eisiau bobl gofio, mae cymuned wledig di hon, mae o'n testamenti gymuned cem gwled, ydy William. Ydy mae o, ti'n di hitio ar rhywbeth yna wan yn do, mae... 6 lambs. Cystadleuaeth fel un, a yn o'r draws Cymru ar wannol raddfa yn nhw, ond mae'n mor bwysig i bywyd yn gwledig, a hefyd, siaradwrs Cymraeg a peth, mae pawb not i gilydd. Dyn siarad fo gethyn lewis gyda yma. Mae'n siarad mwy o Gymraeg o'n achos Cneifio. Mae'n cymysgu fel boes Cneifio. Mae'n gyd yn plethu mewn i gilydd yn dweud. O'i gethyn yn dweud bod wedi mynd i Zela Newydd i ddysgu Cymraeg i fod efo'i ffrindiau a deall be o'n nhw'n dweud, achos o'na griw o'n nhw fel y dysgu. Rhyfedd iawn, Aeron i'r peth, a mae si Zela Newydd yn 18 a 19 i ddysgu Saesneg esi, o'n i siarad dim Saesneg bron. Dwi'n dal yn siarad o Saesneg. Dwi'n cofio ti, mynd i Peryw, a ddos di o'na'n siarad Sbaeneg yn rhugl. Si, claro. Mae yna English commentary available if you're listening in and wondering what we are saying. Mae Philip Dancer di gael ei neges i fi, ddau bod o'n methu glwed ni. Wel, falle bod angen dod droi'r foliwm fyny, dwi'n gwybod. Os da chi ddim yn clywed yn rhywle, triwch mynd yn nes at y sgrin i gychwyn. Wedyn, triwch lanau eich listiau, ac os di hynny ddim yn gweithio, cysylltwch hynny. A nhw'n i decsio i ddeitha chi beth sy'n gyrru ymlaen. Na modd cysylltu ar tudalen Facebook, Will ac Aeron, ond diolch yn ffordd orau. Wel ne, cysylltwch hynny os da chi mwynhau, sy'n ni'n lwcio clywed gyda chi, achos mae'n blwyddyn gyntaf ni'n dau fod ar YouTube S4C, a dyn ni'n freintiedig iawn ac yn falch iawn o'r cyfle. Fel dau sydd wedi bod yn obsesu dros y Cneifio yma ers yn ifanc iawn. Mae'n neis gallu rhannu chydig o'r atmosffer yma efo chi ar nos Sadwrn yn Iwel Gorffennaf, ydy Wil? Ydy mae o. Dwi'n bod, os da chi eisiau greu neges i ddau bod chi ddim yn licio ni, newch hynny. Gyrwch i ni i Wil i gyd. Mae rhi ffôn ond dyfynu ar y sgrin. Wan. O ne, Reit te. Boneddigion a boneddigesau. Mae'n amser am y rownd derfynol nesaf. Gwych iawn. Mae gennym ni dro. O, mae o ar y bords. Mae'n iawn. Adam Killen. Pwysig gennym ni ar stand 6. Mae'n gerdediad hir i stand 6 o'r pen yna, William. O, nid dewis. Be di? Ti'n mynd cael hyrwyddo dim cerddoriaeth. Mae yna... Da chi'n mynd clywed falle, ond mae yna gerddoriaeth yn nhw cerdded ymlaen ni, a mae'n meddwl rhywbeth iddyn nhw debyg. Ond mae'n cael dewis fatha... Beth ydi ddewis, William, so ti'n gorau bod yn mewn ffeinol? So, beth yn digwydd, dwi'n gwybod. Nes i llynedd. Be ddewisys di? Motley Crue, Kickstart My Heart oedd o ie, a fi jyst iawn i ni orfod wneud hefyd. Pwysi ar stand 5, Rhys Davies, dyma fo'n dod o bellter byd. Mae'n gerdediad hir, ydy, yr holl ffordd o'r cefn na. O, cerddoriaeth o'r geto di hwn, un. Ie. Reit te, pwysydd ar stand 4. Lle bod nhw'n cychwyn cerdded o Corwen? Ond ti'n mwyn bell i ffwrdd. Dyma fo i chi, nesau y llwyfan, Evan Rowbottom. Ie. Dyma fo'n dod i chi. Wy'n y byd, ddewisiodd y ger yma. Sy'n mynd cerdded mlaen i hon, yna? Mae'n neis. Neis di'r gair e, ond... Ie, pawb ai... O, nollol. Best. Mae fo ta Ifan Thomas yn dod i stand 3, mae gen fo fans, ond mae'n awr sgrechian. A hwaian mawr. Dwi'n angen newid y bearing. Mae hon yn gyfarwydd iawn. Reit te. Mae fo ta Ifan Thomas i stand 3.
To be, mae'n wych, maen nhw'n bildio hwn fyny, fetha rhyw fel chwaraeon, ac mae o'i fod yn gael ei bildio fyny, achos mae e werth i weld ydi o. Fel un mae, ers blynyddoedd yn dweud, mae Cneifio Corwen ddim yn rhywbeth newydd. Mae'n rhywbeth sy'n gyrru ymlaen ers blynyddoedd, ond y ffaith bod ni'n gallu dod â fo i chi yn fyw ar resp 40. Reit, pwy sydd ar... Ond hon yn ail choice reit yna. O ie. Tro nesa, William. Tro nesa. Tio pidio mynd efo hon, ydy? Ie. Dyma ni te. Mae yna un dyn bach ar ôl, a mae daith o'n fyrrach dipyn. Mae'n mantes. O, ni. Deio llwyd. Mae fwy ti. Deio llwyd. Wedi cyrraedd y final. Dipyn o beth. Atgof oes ydyn nhw'n dydio bod yn y final yma. O'n i sefo deiog yna yma. A mor falch bod yn gwneud y final yma. Oedd i chest o allan fel... A siŵr oedd yn teimlo 6 troed fe ddeichder. Acha bod i chest o allan? Wel, rhwng y ddau, ond teimlo fyna mwy. Pwy di deio llwyd yn y ledio? O, Nant Conwy na, ti'n bod? No, mae yna Gneifio yn Nant Conwy. Gneifio Nant Conwy. Lot o ddefed yn Nant Conwy ar cyffiniau. A lot o gneifwyr o'r safon uchad. Da ni wedi cael sawl pencampwr o Lan Rwst ac o lot o lefydd yn y mynyddoedd o gwmpas Lan Rwst. Pencampwr byd. Ma ni te. Chydig o funudau iddyn nhw gael paratoi. A fyddwn ni'n barod i fynd. Dwi ddim yn siŵr sawl oen sydd yn y gorlan. Dwi'n cymryd mai 6 oen sydd yna. Dwi'n mynd i ffindio allan maent o wyn maen nhw'n grifio, William. I di siarad. Y gofn bod ni heb sôn. Fy'n test yma nes ymlaen. Rhwng Cymru a Ffrainc a Cymru a Zeland Newydd. Mae yna sawl prawf. Mae yna prawf efo Werddon hefyd ar y ffordd. I Werddon a tir. So gen i lot i'r ymlaen ni. Fydwch mynd am bell. Newch paned. Newch yn ôl can o'r ffridge. Be bynnag sy'n ticlo'ch ffansi a newch eich hynna'n gyfforddus. Dim bod ni'n hyrwyddo neb i yfed, ond mae'n help i fwynhau ac ymlacio weithiau ar nos Sadwrn. A mae'n bwysig yfed rhywfaint o hylif. Dŵr a if y blodau. Fel oedd yn haid yn dweud, dŵr yw diod y llew a llew yw'r gadw'r cryfau. Dyma nhw'n barod i fynd, sôn am graduriad cri. Mae yna 6 athletwr yn barod i herio i gilydd ar y llwyfan yma. Dal i aros am y golau gwyrdd. Mae nhw bron iawn yna. Mae yna adael bobl yn hongian. Mae yna ormod o aros weithiau. Dwi'n ysu i weld nhw'n cychwyn, William. Fi'n gwybod, mae nhw'n gofod cael y job yn iawn. Mae nhw'n gofod hapus efo'i wyn yn y pen. A swn i'n dweud, Mae nhw'n edrych am feirniad. Da ni feirniad yn bryn. O, ma ni. Becca Jackson, fan hyn, newydd fod yn Cneifio. Yn laddar o chwys. Mae'n cnesu o dan y goleuadau yma yng Nghorwen ar nos Sadwrn. Te gowch chi well. Neu bod yma dan y golau, meddwl fi. Ti'n nhw'n gwrando na, neu ti? Mae rwy'n i siarad yn list i'r hyn. Ne, be, gewch chi well. Dyma ni. A ma ni rand ni off. Ydyn wir. 6 o wyn gwlenig yr un. 6 o gneifwyr gorau'r adran ganolig. Da ni'n mynd i gychwyn ar stand un. Efo deio llwyd. Fachgen o Nant Conwy. Ar drws 3-1. Yn barod i fyny'r gwgl, William. Mae'r bechgyn yma yn ymylu ar fod yn gneifwyr o'r adran uwch yn yr enw. O, debyg iawn nhw'n wneud y final wan, so blwyddyn nesaf pwy o hwyr, falle fe hanner nhw'n ei hwannau wedi mynd fyny. Safon i'r safon nesaf. A dyna lle maen nhw'n dysgu, de. Mae'n fyny'r safonau, dyn nhw'n cadw neb lawr. Da chi ddim yn mynd i
yn wella o aros lawr mewn safonau is. Os ydych chi'n gallu gwneud finals, fel i fyny â chi. A ffwr â chi i Zela Newydd i gael dysgu crefft a cneifiwch gymaint ag allwch chi. Beth bynnag, dwi'n mwydro. Lle dyn ni arni, William? Thomas Meirion Jones laf yna ar stand 2. Mi o'n troi hitio'r ysgwydd ola. Ond fyny ar stand 6, mae Adam Keelan. Wel sy'n yn cnifio gyma, mae'n gallu cnifio'n hwylus cnifio'n len. O sy'n arwain y ged fan hyn. A Rhys Davies. Rhys heb chwys ar y funud. Evan Robotham ar stand 4. Ewn ar y nesa. Cwpl o blos rownd y gymffordd fyna te i Thomas Jones. Eo allan efo oen rhif 2. A hefyd, Ifan Thomas ar 3. Y ddau yna'n cnifio efo'i gilydd. Ond y dal ar stand 1. Wel, dyn ni edrych ar 5-6 ar y funud. Nhw sy'n bella mlaen. Dyrcha'r Adam Keelan ma'n mynd. Ia, dwi'n credu bod oen yna am cystam. Ond i slofi tam yda'r oen yma. Cymryd bach mwy amser. Neu siŵr bod o'n mynd ddim camgymeriad Aeron. Ond mae'n sticio at y dasg. Ac hefyd mae Rhys Davies ar stand 5 yn dal ato fo efo pob blod ei gweithio ti. Ie, sgofion. Ond i di llwyr yn golli yn y stori di fyna wan, chwarae teg i ti. Ti'n gallu gyfleu drama. Megis Shakespeare. A dyma ni te, Adam Keelan fewn am i oen nesa. Oen rhif 3. Diolch yn troi'r cardiau chwaith. Dyn nhw heb troi'r cardiau ti'n iawn, maen nhw'n cwlio am i'n racs. Mae eisiau nhw droi'r cardiau yna, achos hebddo nhw, mae'n aberig yn edrych fel thylied, William. Oes wir. Deion llwyd lawr fanna. Ar stand 1 yn dod lawr ochr ola. Ond rhaid ydyn ni dis allan, achos mae amser yn golygu dipyn. A mae'r ddau yma ar 5-6. Rhys Davies. Ond dyn ni'n ôl efo stand 1 ac i fewn na fo. Nag e wir stand 3 di hwnna, mae'n drwg iawn gyda dwi'n cymysgu'n rhifau, William, a 6 rhif sydd. Ti'n exitio, Aeron, ti'n exitio. Ond fe gyda ni, Thomas Meirion, mynd o fewn am rhif 3. Ond yn cnifio fan hyn. Pwy sydd efo nepeg, ydyn ni ar stand 5 y tawan. Ac yn cnifio'n hwylus. Mae nhw'n glensio'n ei damedd. Rifan Candanau gosod, Sylsan Terry gyda'n dorri, diolch byth, ond lawr ar ochr ola. Mae nhw'n dal i ddod. Y gŵr ar stand 6 sydd yn dal ar y blaen. Ce mae Thomas Jones. Wrth iddyn ni weld fo yn cwmpo lawr i'r ysgwydd gyntaf na, ond mae'n aberig bod y boes y ceffylau blaen yn mynd i roed oen o'i gwmpas yn sydion. Ie, dwi'n dweud mae Adam Keelan, mae'n ar stand 6. Mae o yn dal ar y blaen yn cael dipyn o cnifio fan efo na. Ydy wir. A mae weld yn cnifio o fewn ei allu'n hwylus. Swn i'n dweud bod hwn yn hen barod am y seniors, William. Yr adran un. Yn sicr oedd o'n digon call i slofi lawr ar oen oedd ddim cystal gan yma. Mae wedi tynnu oen gwell allan wan am ond llyngydd iddi ac yn troi yn hitio'r ysgwydd ola yna. Yr miwls ma, pan mae'r wy'n miwls ma'n cnifio, Mae nhw'n cnifio gystal ar un oen ydyn nhw. Mae nhw'n eitha agored, llai o len o gwmpas y brisged, llai o len o gwmpas y pen. Torri'n hawdd yn nhw Aeron. Torri'n hawdd. I gael esbonio i'r rywun sy'n deall dim falle am gynnybiau, mae'r gwlad ddim yn fwy fel silc, cynnydio. A'r grib yn mynd i'r gwlad yn hawsach, llai o sain falle. Beth bynnag, dwi wedi golli di William, mae dwi'n siŵr bod wedi colli chi the adre hefyd yn gwylio. Rhys Davies, y fewn am o am oen rhif 5 Aeron. 6 oen i gyd. Oes rhaid i wyddyn yn wyneb i te. Anwyl, be nhw'n un y test, dwi ddim yn gwybod, fe rhaid i lymit i lawr nyrfa. Dwi wedi nhw golli. Ydw i'n iawn i ddweud bod i o llwyd oen ar ei holi i gymharu efo Adam Keelan ma. Dwi'n iawn i ddweud yn y gwyddel di Adam Keelan. Ti'n mynd iawn yn aml Aeron, ond swn i'n dweud bod ti'n iawn tro yma. Adam Keelan yn troi, hitio'r ochr ola, gwna'r ysgwydd na ffwr. A lawr ochr ola. O, mae'n cadw'r con am fflat Aeron. Yn len fel whistle. Fel chwiban. Len fel swll. Un o gwmpas y gar, drychan o fo. Mae hwnna yn sgleinio hefyd. Fi rhaid iddo fo gael rhywbeth anffodus iawn ar yr oen ola ma wan i beidio gorffen gyda mod i cael oen neis. Mae gen o un sy'n gwybod i bethau. Deallus yma. Ie, deallus yma di'r gair. O, drycha. Rhys Davies ddim yn bell ar ei olo. Allan a fo efo'r oen
ola hefyd, felly mae rhwng 5 a 6. Rhwng 5 a 6, pwy sydd ar oen gorau i orffen. Mae Rhys Davies i gael oen neis, Will. Dach ar ymdymain, mae honna yn dansail i Cneifiwr o safon uwch neu adran canolig yn fy marn i, William. Wel, un o'n y barn ni yn uchel iawn i barch rhywun gyda ti'n gwybod beth ti'n sôn am. Gwybod y stwf. Adam Keelan, mae o yn llifo lawr o'r ochr ola nawan. Sa'n efo mynd i ddal, Adam yn cedi. Mae Rhys Davies yn trio i orau, ond ar stondyn 6. Un o gwmpas y gymffon, ag allan ag Adam Keelan. Wedi gorffen nhw, William. Ond o'n meddwl bod gyda un ar ôl. A ti'n bod, 6 munud 10 eiliad i Cneifio 6 oen. Yn yr adran yma, mae hynna'n mynd y dde, Aeron. Mae hynna'n mynd y dde iawn. Munud a eiliad a hanner yr oen. Iawn. A Rhys Davies, mi gymal o'i amser yr ôl yna. Dim golli ben, dal i fynd yn bwyllog. Dwi'n deud bwyllog yn gyflym, ond yn bwyllus. Felly mae lawr i 4. 5 a 6 wedi wneud eu gwaith nhw. Edrych mlaen mae nhw gan obeithio ac yn meddwl wrth ei hun. Gobeithio bod wedi wneud digon. Gobeithio bod nhw heb weld y scratch. Nes i'n gorau, swn i'n dweud bod nhw'n gwneud eu gorau, William. Adon, Aeron. Ti'n ma'n gwrando arna i, William? Rhaid yn gweithio nhw. Pwy fydd y nesau orffen? Dac o fod Thomas Jones ar stand 3 neu 2, mae'n drwg yna. Wedi gorffen ei oen. Ola, sychu chwys oed Elcen. Corwen ma'n darparu tywel neu lian ar gyfer y Cneifwyr i gyd, achos maen nhw'n gwybod bod y bechgyn ma wedi chwysu peintiau at yr achos. A Evan Robotham wedi gorffen. A hefyd Ifan Thomas, a mae yna 1 dyn ar ôl yn y top na, Will. Oes wir. Ond cadw'r job yn iawn, allwch chi fentro'ch pen bod hwnna'n daclus gyda fo. Deian llwyd, wedi weld o'n Cneifio o blaen, a mod i bod yn eitha llwyd iawn nes hyn. Neud y ffeinal i gychwyn. Allol. Yn hollol. A dyna ni te. Deio llwyd wedi gorffen i oen ola. Ffeinal i alwch chi yn ei, William. Ys i fwynhau o'na? O, yn dde. Ond oedd ddigon o gyflymder and oedd, ond Cneifio Glen yn mynd. Cneifio Glen, maen nhw i gyd. Glan. O ie, Glan, ie. Da i weld. Ydy, mae'n hawdd iawn, wedi deud o blaen y ddau o top, ond dwi'n cofio fi, y Cneifio yn y rownderfynol na blynyddoedd yn ôl, a colli mhen a dyfaru'n ener mi. Es i nôl, es i fyny'r gwddw ar un oen, a nes i weld bod yna rhyw chydig o len ar y goes gynta, es i nôl, a mi ges i scratch bech, a mi gostiodd i'r rownderfynol i fi, dwi'n meddwl. Dwi'n cofio rhywbeth. Ti'n cofio, dwi dal i sôn am beth. Chwarter canrif yn diweddarach. O, ie. Dyddiau de? Dyddiau difyr, dyddiau da. Rhyw, cyfle ti canu yn y cynnion newydd ti, Aeron? Ewan? Ie, i aros. Ta neb sef glywed fi'n canu ar y funud, William. Mae nhw gyd yn hollol. Fe di invested yn y Cneifio. If you're joining us, there is English commentary available when the shearing is in progress. We are waiting for the next final. There's a lot of finals yet to come. You've got the big tests coming up later as well, so we'll get to them as quick as we can, but one thing at a time, and I will. Well, excellent English there, Aeron. I must say you've improved in the last 3 days. Yeah. Diolch, thank you. Diolch i ti. Muchas gracias. O'n i, Reit, dwi'n siŵr iawn beth sydd gennym ni nesaf, William. So well i fi fynd i chwilio, falle. Da ni'n cael papurau o'n blaeniau ni fan hyn. Mae fatha bod mewn siop papurau newydd. Beth am mynd ôl i'r 90au pan mae'r papurau newydd yn ffasiwn. Mae hwn yn fwy difyr neu sawl papur bro. O pwy sy'n bia'r headphones yma, Aeron, ond hain yn antig, gwyd. Dwi ddim yn siŵr beth sydd gennym ni nesaf. Be am i ti fynd i weld beth sy'n nesaf, Will? Pardon? Be am i ti fynd i weld beth sy'n nesaf? A i weld beth sy'n nesaf. A para bod yn hir. Mae'r neuadd ma'n dal
i lenwi, flat out. Dwi'n edrych ar un ôl. Dwi'n siŵr gwych chi weld pwy sydd o gwmpas yn ystod y nos. Mae'n llawn reit nôl i'r bar. A mae'n dal i lenwi. Dwi'n siŵr fydd na filoedd mae erbyn diwedd y nos. Dwi'n deud yn barod os da chi'n lleol. Dwch draw i Corwen. Mae Alice yma a sawl un arall. Gofalus. Dwi'n trio gwrando i weld be fydd nesaf ar yr adlwy. Mae yna amserlen llawn dot. Mae yna sawl rownderfynol o'n blaenau ni. Y seniors yn dal i ddod. Y cneifwyr agored. Aha, mae gennau amserlen o'r diwedd. Mae yna siawns. Nesa. Mae gennym ni rownderfynol y merched. Next up, we've got the ladies final. And it's going to be a belter. There's some good shearers in this one. I saw them arrive. They've been prepping out the back there. A maen nhw'n edrych yn cyn ac yn eger. Dwi'n edrych ymlaen i wylio hon. Dwi wedi dweud i gynharach heddiw bod safon Cneifio'r merched wedi codi a lot o'r merched ma'n cystadlu yn erbyn y dynion. Mi gwelson ni Becca Jackson yn y juniors fyna. A mae hi'n dal i thir yn yr intermediates. Mae yna sawl Cneifwraig yn torri records ar draws y byd, yn oes, William? Oes wir. Dwi wedi ffeindio allan beth sy'n nesaf, Aeron. Cneifio merched. No, diolch, Will. Ti'n ma, ti? Hwyr i'r parti, dim fel ti. Ti'n gyrru fi ffwr i ffeindio gwybodaeth. Mae'r gwybodaeth yn dod at y ti. William, mae'n ti fod yn gynt. A beth sy'n digwydd pryd ti di'r uwch cynhyrchydd ar y rhaglen mae, Aeron? Dwi'n mynd licio brolio, William, mae'n fo. Dwi'n mynd licio brolio. Drachar enwau a mynd fyny ar y llwyfan, wan. William Jones yn dweud Will Hans. Mae fel watch a snooker o'r 70s. Dwi'n mynd gwybod sut dwi'n sefyll yn gwybod hwy. Mae'n fiwn y 70s. Na, goedd. Mae'n iawn yn i fi. O falle bod o'n gwylio DVDs o snooker yn y 70s. Mae hynny waith byth. O, syni ddim. Ond i fi, rhowch chi ddewis rhwng snooker y 70s a bod yma Nghorwen ar gyfer Cneifio 2025. Snooker. O, Cneifio. Cneifio. Hywyn dwl wyt ti. Reit te. A'n bwysig gael sport i'r an. A ti'n bod beth i sport yn costio dim? Na di, ti'n iawn. Oedd na ffrind i fi, ffrind i ni, Berwyn Roberts yn Cneifio Ystalwm, ac oedd o'n dweud bod hiwmor fel dyn extra. Os o ti'n mynd â hiwmor efo ti dy waith, mae'r diwrnod yn pasio'n gynt, a wedi adre noson ni wedi cael tonic. Ond dyna beth sy'n dde am y byd Cneifio, neu? Ti'n mynd allan na i diwrnod o waith caled yn wyt. Wyt. Ond ti'n cael lot o sport hefyd. Un o'r hen grefftau sy'n dal i hela cymuned at ei gilydd, bobl drws nesa a gwledd o fwyd. Na pam dwi'n dal i fynd i Cneifio, i gael bwyd. I gael bwyd adre, dwi'n mynd dweud, dyma ni te, y final y merched. Ma ni! O, mae'r cefnogwaith yn fawr. O, pwy di hon? Molly Gittins. O Meifod, Aeron. O Meifod? Ie. Pam fysa di dewis o am haf fel hafau Meifod fel can i gyrra ymlaen? O, na o, dim yn deall ydy. Seidr ddoi yn troi'n champagne. Dipyn o Cneifwraig, Aeron. Ac os nillith i fynd yn yfed champagne, fi'n siŵr. Neth i 400 ar Cneifio wyn yn hir nhw. Do wir? No. Nes ti 400 ar wyn erioed, Will? Wyn... na. O, Hannah Rose sy'n nesa. Un o ledi Hannah Rose, Will. Dwi ddim yn siŵr Aeron. Swn i'n dweud sela newydd ar y carreg gwyrdd rwy'n ei gwari, ond mae'n job dweud ydy, mae'n job dweud. Sylw gar iawn. Ond eto, gen Molly Gittins carreg gwyrdd o sela newydd hefyd. So, diolch golygu yn byd. Lot o gerig gwyrdd y Meifod yn does, a cerig gorsedd. Pardon? Cerig gwyrdd a cerig gorsedd. Reit te, pwy sy'n gyda ni wan te? Maureen Cadet. Maureen Cadet, di hon? Sni'n dweud fan hyn, dweud o Australia. Ond dwi ddim yn gwybod. Da ni'n nabod Fleer Jones, William. Fleer Jones o Aberossan. Fferm ti newydd, adrochwch y gefnogaeth sydd i ddim. Mae'n boblogaidd, mae'n abas di do fyny o Fachynlledd. Dwi wedi weld nhw wedi cyrraedd. A mae Fleer Jones ac yn wen o glist i glist. Rhaid i cadw i ffen wan.
Right. Wedi cael ei dysgu gen Geraint Dewyrth. Mae nhw'n gwybod bod beth, yn dydyn? Becca Jackson. Becca, boblogaidd iawn. Dwi'n gweld Elfed yn gweiddi, mae'n emosiynol tu nôl ni fyna. Dyle bod yn gweiddi mwy. Dyle bod yn gweiddi mwy. O, dwi'n licio hon. Clyfar. Dyma ni. Becca Jackson. Mae yna un ar ôl. Mae hon yn gwneud wraig. Mae hon efo record y byd. Bond. Sasha Bond. A mae hon yn gen ddefig. Gwych, gwych. O, dycha. Mae nhw gyd yn ei lle. Mae nhw'n sefyll fel soldiers yn nhw. Heblaw am mor un cadet. Mae'n sefyll fel cadet. Reit te. Dyn nhw'n mynd i troi edrych ar y defer eto. Mae nhw'n aros am gyfarwyddyd gan sylwebwyr Saesneg. Nhw di'r bosses. Yn ei gair fan nhw, William. Ie. Hen bryd i bethau newid yna. Mae'n ei rhywbeth, mae'n sicr. Mae'n fod yn grifio, Will. Pen men, please keep your pen cards turning. I know we've gone on about it all day, but we're on the manual timekeeping, and we would hate if somebody didn't have their time taken. Mae'n gymaint yn gyrru ymlaen. Mae'n ni'n lwcus iawn o'r merched sy'n cadw amser oedd yn ochr ni. Iawn. Ollie Gittins yna gyda boed yn y pen i'n chariad i. Hugh Jones. Hugh sydd wedi cnifio record eleni ar ein fferm ni yn Hendreseifion. 663. Anhygoel. A so wedi gallu dal i fynd, hefyd. Ta, ond edrych rhoi cyfforddus, yna. Oed, oed. Aw. Da ni'n cael bob peth ar blet, ma dyna ni. Dycha, chwarae teg i bobl y pwyllgor. Diolch o galon. Reit te, da ni'n barod i fynd, dwi'n meddwl, William. Fi na sŵn wa, mae yna gefnogwyr yn merched ma'n does. O, oes. Ond maen nhw'n heiddi o bob tamed, maen nhw'n... O'n i siarad i fel Geraint Beb am Fflir. Fflir Jones ar stand 3. Mae'n gallu cneifio, ond mae'n dal hynna'n ôl pan mae'n mynd i'r ffeinal neu'r llwyfan, achos bod y nerfau'n cicio fewn. Os oes un gollwng iddi, fel Molly, se'r ddwy na'n gollwng iddi, mi allan nhw'n rhoi ryn i'r merched o dramor yn sicr, de. Na, a ia, ddim jyst y merched yn ei dweud. Nhw'n gallu cnifio neu mynd bechgyn yn iawn i fynd, nhw. Sy'n nhw'n bod yn llyngydd iddi, Aeron. O, dwi'n gwybod hynny, William. Timekeepers are ready, judges ready, competitors go! Dyma ni te. Rownderfynol y merched. Fi o'n yma ddoi yn neud y rowndiau cynnar. Wedi gweithio ei ffordd trwad i'r hyn fawr. Yma yng Nghorwen. A mae'r lle o dan ei sang. A neifgar i weld pwy sydd yn dangos i cardiau cynta. Pwy fydd y cynta? Becca Jackson. Mae wedi cael gen i fantes. Mae wedi cneifio yn y ffeinal yn barod. Ffeinal yr adran iau, felly mae wedi cnesu i'r dasg ac yn gwybod sut mae rhywun ma'n cnifio hynna. Mae'n dipyn o fantes, Will. Fantes i'r Aeron, anfantes i'r eraill, falle, ti'n bod? Sôn amdani hi, oeddwn ni. O'n i'n gwybod, ond mae'n edrych rhoi cyfforddus yna, a os o'n i'n seff i ddeud, mae hi sy'n arwen ar hyn o bryd. Hi fydd y gyntaf i hitio'r bol cholan a troi tuag adre. Da ni'n gweld Fflir yn y canol fan hyn. Wedi bod yn cnifio efo Geraint i Ewyrth. Geraint wedi stydio cnifio i'r millimeter o ran bita efo beth. Wedi gwneud cyfrifon mawr i hunain yn y gorffennol nhw. Ond Becca Jackson te, hi fydd y gyntaf allan. A fewn am rhif o... Ond wedi Molly Gittins yn y bell ar ei hôl i, Will. O ne, ond ddim hi sy'n ar y blaen. Nege. Cymer llai llarni, da ni'n gweld Sasha Bond fyny fyna. Molly Gittins, han ar ôl o Sasha Bond law yna ar stand un. Y diwyr mae'n agos. Mor un cadet, mae hi fewn hefyd am ei ail oen. 5 pwyn i'w cnifio. Dipyn o her i'r merched ma. O dan lyged manwl y beirniad. Ar y llwyfan ac yn y cefn. Rhag ond o'ch chi'n ymuno fo ni ac yn gwybod dim byd am gneifio.
Mae yna 3 peth i'w berniadu, yr amser cyflyma, y taclusrwydd, a hefyd mae'r dynion ar y llwyfan y beirniaid yn cadw llygad bod nhw'n cadw'r grib ar y croen a ddim yn torri unrhyw len yn ei hanner, achos mae'n colli gwerth y glen, a mae'r glen angen dod ffwr yn un darn mwyn ei werthu a'i brosesu. Felly 3 peth i berniadu, a ddim egon ni gyfanswm sgôr a'r sgôr isa bydd yn ennill y rownderfynol yma, chi'n cipio'r wobr gynta. Pyn iawn i'r on hon, diolch am ddeffeithiau, a final ydy hwn, a dyn ni eisiau gwybod pwy sy'n ar y blaen, a pwy sydd ar y blaen, Aeron? Dwi'n meddwl bod yn dal rhwng yr 1 i 2, mae Sasha Bond trymala fyna. Mae stand 1, 2 a 6 yn agos iawn at ei gilydd. Sasha Bond, 1 rownd y gymffon, a mae'n edrych yn cool, mae'n edrych yn shaken, ond ddim yn styrd. Aeron, bai. Molly Gittins, a Sasha Bond, mae'n gybach o draffeg i'r roen mewn i'r portol, ond mae'n ddyn yna, diolch byth. Mae'n merch yn yr achos yma, i fachu rwy'n yma. Does a ddim llithren i rwy'n yma di blannu, mae'n gorfod tynnu'n y trwad i hunain. Molly Gittins, o ddifod, Sasha Bond, o Zela Newydd. Ie, ti'n iawn. Ie. Hannah Rose, allan efo oen, rhif 3 hefyd. Lle mae Fflir Jones arni, yn y canol na. Harry Hall, mae'n cadw i cwl. Bydd hi'n daclus, a lle di bod yn sicr o hynny, William. O, fydd i'r ymwyn, mae'n wych iawn, mae'n cadw nhw'n len. Mae'r cyflymder na fo'i hefyd. Simon yn llyngydd i fynd. Camorin cadet, mae hi'n lawr ochr ola fyd. Mae'n nhw weld yn Cneifio Bwyllus ac yn daclus. Mae'n dod i bod allan yn Zela Newydd i hunain yn Cneifio hefyd. Mae'n dod i hen arfer, Norwy hefyd, lot o mech y Fflir. Wedi bod allan yn Latio Glen yn Norwy, wedi bod efo'r Cneifwyr yma ar hyd i hoes. Ac yn gwybod yn iawn beth sydd angen i ennill y brif wobr yma. Ie, dwi'n meddwl da ni'n gweld mwy o hynna dyddi yma. Y merched yma wedi bod Latio Glen, a meddwl, maen nhw eisiau chydig o hyn, maen nhw eisiau gôl hyn. A drychan nhw fan hyn. Ystaw a neb. Yn pwy sy'n ar y blaen nhw erbyn o'n Sasha Bond fewn am rhif 4. Pwy sy'n gosa ti? Dyle bod Sasha Bond yn ewyd o'i Rasha Bond, ac mae'n mynd â sbyd. Gwante. A Molly Gittins hefyd. 1 rownd y gymffon. Hi a Hannah Rose, efo'i gilydd, dim byd rhwng y ddau ma'r 5 a 6. Fewn â nhw. Becca Jackson lawr ar stand rhif 2 fi, hi fewn am... Cardiau iawn fi, hi fewn am 4. Oen rhif 4 allan iddi. Fflir Jones yn dal ar ysgwyd gyntaf, oen rhif 3. Ond Sasha Bond sy'n cwmpo lawr, fewn ar ysgwyd gyntaf na, ar oen rhif 4. A Long Blows yn dod iddi wan. Reit te, pwy sy'n bell amlaen, dwi'n meddwl. Molly Gittins ydy'r cyntaf, o'n ag wir. Sasha Bond wedi agor chydig o fantes fan hyn, William. Ni'n dweud i'r profiad yn dangos y ffordd fan hyn chydig bach. Ydy carden Morin Cadet yn iawn dwed? Dwi ddim yn siŵr. Ond yn sicr mae Sasha Bond la fan'na ar stand 1, cwbl o flics rownd y gymffon. Drychau'n Cneifio. A fydd ei fewn am rhif 5. Mae'n dal o record y byd yn dyderon. Ydy. Cneifio wyn. Dwi'n cofio'r union ffigurau. Mae'n gwybod y ffordd o gwmpas nhw, mae hynny'n sicr. Reit te, lle dyn ni arni wan te. Stan 4, Molly Gittins, Hannah Rose, bech o gic yma. Costio chydig o eiliadau iddi hi. Becca Jackson ni hon, yn troi am adre ar oen rhif 4, un ar ôl yn y gorlan iddi hi. Becca Jackson wedi dal fyny efo cwpl o'r merched yma. Ond mae Sasha Bond. Ydy Sasha Bond ar oen rhif 5? Eitha siŵr bod i. Ydy wir. Sa'n ei fy mynd i ddal hi wan, William, dwi'n meddwl, ynddo? Dwi'n meddwl chwaith, ond Molly Gittins, mae hi'n rhoi glaflex awn y gymffon. A fydd... Fewn a hi te. Am ei hoen ola. Becca Jackson fewn am oen rhif 5. Mae'n agos iawn rhwng Molly Gittins a Becca Jackson. Ond drychwch ar Sasha Bond, os gallwn ni weld i ar stondin rhif 1. Dyma hi, jyst rhyw gwpl o gwmpas y gymffon iddi hi. A mae'n tynnu'r cortyn a, William. Gwych Aeron. O, arbennig iawn.
a heb dorri chwist, ac yn wen o glist i glist. Proffesiynol, mae'n Cneifio rownd y flwyddyn rhwng Awstralia a Zeland Newydd a drosodd i fan hyn. A lle bynnag arall am hwn i. Ie, mae gen i amser wan i edmygu'r olygfa o lwyfan y Cneifio yma yng Nghorwen. Yn eitha hapus i byd, gwrs ni'n meddwl, bod wedi gwneud y gorau gallu di. Dwi'n i'n meddwl, Aeron. Pwy fydd y nesau o'r ffen sgwni? Pwy sydd? Sasha Bond wedi gorffen, Becca Jackson ar 2, mae hi'n troi am adre. Fleer Jones yw chydig ar ei holi. Dwi'n meddwl mae Becca Jackson sy'n gosa at yn iwan. Mae'n troi am adre, ond mae Molly Gittins a Hannah Rose hefyd yn troi am adre. Pwy fydd y nesau i dynnu'r cortyn yma? Hannah Rose i fi, William. Ie, mae just rhyw tamed ar y blaen fyna, ond... O, Molly Gittins i'w bach o cicer fel un. Ag allan â hi, tynnu'r cortyn yna. Becca nesaf sy'n ni'n tybio. Becca Jackson ar 2, allan â hi hefyd. Ar dorf yn mynd y wych, mae'n eitha lleol o'r ramen o gleddwraig. A Molly Gittins, fel am ei fod, yn meifod. Nice, Aeron. Yna ddwy ar ôl, Fleer Jones te. Dwi'n yn siŵr os mae oen 3, 4 neu 5 sy'n gen Fleer allan mae Geraint wedi llwyr ymgolli yn y dasg o'i helpu hyn. Licswn i safon troi'r gerdyn na i ni gael gwybod yn union. Maureen Cadet hefyd, ar y longblos, ar y stodiau hirion. Hi sy'n bella ymlaen wan. Ddim yn mynd i boeni'n ormodol, mae'n cadw'r safon, dwi'n siŵr i chi. Yn troi dros yr ysgwydd ola yna. Mae'n gredit i'r merched yma. Cneifio o safon uchel iawn. Bob un o'r merched yma'n cneifio mewn ar wahanol adrannau yn y Cneifio, gynharach heddiw. Yr adran iau, adran ganolig. Ond mae'n neis bod na gyfle i'r merched yma herio ei gilydd hefyd, nos Will. Yn iawn, Aeron. Allan am o'r un cadet. Mae'n edrych yn rhaid hapus. Mae'n poeni am rhywbeth. Mae'n gael sgwrs am rhywbeth. Gael golwg ar y cloc. A Fleer Jones. Ar oen rhif 5 ydy, mae Fleer ar ei hoen ola hefyd. A drycha, swn i'n dweud bod yr oen ansgleinio, William. Mae o'n sgleinio fel swt, a mae'r dorf yn mynd y wych yma. Gwych iawn. Neis i weld, pawb yn cefnogi ei gilydd yma. Mae'r Cneifio yn rhywbeth teuluol iawn, iawn, iawn. A dyna ni allan â Fleer Jones. Ddim yn edrych yn o'r hapus o fo'i gwaith, ond swn i'n hapus iawn, achos mae wedi Cneifio 5 pwynt yn daclus ofnadwy. Dyna ni felly, diwedd ar Cystadleuaeth y merched. Y nesa, ti wedi sortio dy glistiau allan, William? Eres dewan. Wyt ti wedi sortio dy glistiau allan? Dwi'n mynd deall beth sy'n digwydd yma. Haws erbyn o'n digwydd. Dwi'n clywed ti yn glir fel cloch beth yna. Off! Pan fod ni'n chwysu gymaint? Mae'n fwll fan hyn, mae'n fwy o bobl yma. Mae'n... Ti'n fawr sy'n glen wan, sy'n dŵr. Sy'n rhywun yn dod â dŵr i fi wan. Ti'n fawr sy'n ni'n dweud? Diolch yn fawr. Wel, cwrtes wyt ti, William. Cwrtes iawn. Ond un cwrtes fi ysdi rioed. Wel. Helo. Nei di esgusodau fi am funud, falle bod fi'n gorau mynd i gannu. Glywes di faswn beth? Hanner cyfle a ti ffwrn, wyt ti? Mae angen rhywun i gannu anthem y Gwyddelod, a maen nhw wedi gofyn i fi fynd, felly dwi'n meddwl falle fi rhaid i fi. Dwi ddim yn cofio'r geiriau. Ireland's Call di hennwy. Just, you're her. Cael yrs yn iawn, wyt ti'n iawn? Iawn. Oce, siwsio fi am eiliad te. Iawn, yna ni. Na i aros am munud efo chi, achos da ni'n cael o drafferth efo'r clistiau yma. Mae yna gymaint o sŵn yn y neuad Cneifio. Da ni'n mynd i gael sgwrs fan hyn am munud. Sgiwsia fi, cer di drew. William, cer di o ffordd. Wanwyl. Na drafferth fo'r William yma. Reiten.
Ydy ni jyst yn sortio headphones o'n hyn. Mae'n all go, ma'n dydi. Steffan Diwng, dy llaw sy'n sortio'r sain. Iawn, Steff. How are you? I'll give you that. You have to take it off your ear, you won't hear me. How are you doing, all right? I'm good, thank you. You'll have to hold it close to your face so we won't hear a word you're saying. How did it go out there? Did you enjoy it? Yeah, I did. I actually really enjoyed that. The sheep was shearing pretty well, and they sat quite nicely compared to the shear that I had in the open heats. So It didn't go so well in the open. no, I didn't. I couldn't hold them very, very well. There was a few that said the same thing. They were pretty wild, weren't they? They were. They really were. Straight off the mountain. It's that Welsh breed, eh? Yeah, I think so. A lot of wild things in the Welsh mountains. But he didn't break sweat there. He was shearing calm and cool, and he just pinked them up. Yeah. Well, I'm sort of just getting into the show shearing, so I figured if I slow down and try and do the job right, I can work on that. You know, we were talking while we were shearing. You've done a few big tallies in the last few years. You're holding the record at the moment. I do, yeah. I currently hold the 9-hour strong wool lamb women's world record. Remind us what the tally was. So it's 720. In 9 hours? In 9 hours, yeah. That's a fair tally. Yeah, it was. It was a pretty spectacular day. Everything sort of went really well for me on that day, and yeah, all my hard work and dedication to it paid off. So. How long would you have to train for that kind of record? How long you were fit enough anyway? Well, I did the 8-hour strong wool lamb record about 9 months prior to that. Okay. So I trained for about a year and a half, which included going to the gym for an hour a day, doing strength conditioning, cardio and mobility work. For 7 days a week I would do that, and also shear as well. It's a lot of dedication. Yeah, it was a lot of dedication, but you know, I set myself a goal and I wanted to apply as much of myself to that to achieve that. When you've done one record, you might as well keep on going then and break them all. Well, I've done 3 world records now. And you still hold every one of them? I do not. I do not hold the 8-hour lamb or the 9-hour ewe, but I broke all of those world records when I attempted them. Okay. So what's next? Well, I'm going back to New Zealand in a couple of days. All right, okay. Go have a little bit of a break, go hang out with my daughter and family, and yeah. You'll miss Wales and you'll be back soon, I bet. I definitely will be back. I'll be back next year, I think. Yeah, we'll see you next year. Yeah, absolutely. Go and have a drink now, you've deserved it. Thank you very much. Thanks for the chat. Thank you. And well done. Cheers. Will and the Nôl one, he's coming back to moether us now. Right te. Na chi be di athletwraig a hanner. Tid onna, William. Siarad fyna fel. O, dwi'n gorau mynd I gannu. O. Rai, gyd I siarad. Wel, eisiau rhoi bachgen hwffio un yn ymlaen erioed â hwn yna. Eisiau siarad fo pawb, eisiau canu. Eisiau rhoi sy'n beth. Bo fi yma I pigo'r scraps o'n un y dau. Bydd hwn werth I watched. Ti'n deall bod Aeron yn gwybod anthem Gwyddelig, ond albeneitho wan. Sgan nhw'n gopi iddo fo. Gyda I wan cyn o hir. A mi gram thema yn digwydd. Stwyddoch nôl a mwynhewch. Gyfod Aeron.
dysgu'r gen yn iawn. A pawb i sefyll. Picture touch yn uchel fe. Strygler yn nodyn ola, a mae nôl i cymryd y blaen. Are you ready to make a bit of noise? That's more like it. Gwych, Aeron. Are they doing 6 lambs Uchel no. Are there 6 lambs in the pen? Aled pentra fawr yn cael bach o gigl yn ewna chwerthin. Aled eisiau ti. 6 lambs apiece for these intermediate development team members. Big honour to be putting on your country. Yeah, well. And Many. representing your country. Mae hwn dal i craclo big. Beth yn y line, siwr. I ffonio BT. Iawn, Will. Iawn, diolch. Cystadleuaeth gallai fod ar ôl gwrando ar hwnna. Reit, mae gennym ni brawf arbennig fan hyn, wan does. Pwysig gennym ni tîm datblygu ydy hwn, ond boes chydig yn ei aid yn o ddim wedi cyrraedd ar agored eto. Ond dau Gymro, dau Gwyddel. Dau Wyddel hyd yn oed. Mae yna sŵn craclan mawr mar y funud, William. Dwi'n mynd clywed i. Mae'n o reit, nhw'n i ddal i fynd. Yna beth yn line fan hyn, Okay, ladies and gentlemen, are we ready to rock and roll? Shearers to your door. Shearing 6 in this intermediate test. Right te. Sori, William, dwi'n gorau bod yn dawel am hynny. Dwi wedi gorgannu fyna, di chwthu fesel na beth, dwi'n meddwl. Dyma ni te. 6 Hywyn yr un, dwi'n meddwl, mae hyn yn ganu. Canu Cneifio. O, dwi'n drysu ma. Dwi'n drysu ma. Neud yn wych, Aeron. Dau Gymro, dau Wyddel.
Mae gennym ni Aeron Lawless o Iwerddon, Rhys Davies y Cymro, Joseph Scahill o Iwerddon a Dean Roberts y Cymro wedyn. Hwn yn cyfle gwych i'r boes ifanc yma cael Cneifio mewn test o lyn, Mae'n codi'r hyder, mae'n rhywbeth, maen nhw'n gallu bod yn rhan o'n o, tîm o mor falch amdano fo. A dwi'n jyst yn spartio nhw'n ei bliniad o gyda, i cyrraedd y lefel nesaf na, rili. Mae Cneifio i ddiwedd o flaen Glaswyn Dorf yn dipyn o fraint hefyd. Ydy mae oer, ond cofio llynedd pan nes i tîm Cymru. Cneifio nefyn Australia oedd, yn y speeches, ond gadw'n ystod yna, nes ymlaen. Ti'n newid eitha i bod o gyd amdana i, a bod ti'n broliad ei hunan yn ei ddiwedd am yr un eiliad o... Unig beth gyda'i froli am. Lle dyn ni arni te, y Gwyddelod. Ar stan 4, a stan 2, allan efo'i hael oen, a hefyd y Cymru. Mae rhwng 2 a 3 a 4 ar y funud. Rhys Davies i fyny'r gwddw. Ond yn barod mae Joseph Scahill lawr ar y stodiau hiran ar yr ail oen. Tom llawer rhwng y 4 yma ar y funud. Mae'n dyddiau cynnar, William, ond maen nhw'n meddwl busnes. Ond mae nhw, ti'n bod, mae popeth ar y lain fan hyn. Ni curod i popeth i ail ddim be maen nhw'n edrych am. Sa'n neb yn cofio'r un sy'n ail, nag oes? Yn dal te. Joseph Scahill ar stan 4, fo sy'n bell ymlaen wrth i ni edrych ar Aeron Lawless yn dod lawr dros yr ysgwyddol yna. Mae'n hawl iawn Cyffro i'n cynrychioli dy wlad hefyd, William. Mae'n bwysig bod chi'n cadw'ch pennau. 1 neu 2 rownd y gymffon i Dean Roberts hefyd y Cymro. Cynrychioli i wlad yma'n Cneifio Corwen 2025, dipyn o anrhydedd. Ar y bol, ar stan 5. Pwy sy'n bell ymlaen wan te. Dwi'n meddwl bod ni'n dal efo Joseph Scahill ar stan 4, ar y long blows. Ond mae Rhys Davies yna hefo fo hefyd. Ar y long blows, maen nhw'n meddwl busnes. Stan 3 a 4, ben a'i gilydd yn troi dros yr ysgwyddol yna. Drychwch anno nhw'n mynd. Iwerddon a Cymru efo'i gilydd. Pwy sy'n mynd i ollwng oen rhif 3 a fewn am 4, Will, dwi ddim yn gwybod. Wel, edrych ti, Joseph Soel, newid hynpus hwnna. Diolch yn hapus efo i fi'n siŵr. Ond Cymru sy'n ôl allan yn gynt. Mae di wastad chlyg amser yna. Rhys Davies allan ac ar y bol yna. Dean Roberts ar stan 3-5 Floflexon yn gymffona hefyd. Maen nhw'n hedfan yn y gorla yma. Dyn nhw'n wastraffu dim ond gwpl eiliadau yn dal yr oen nesaf. Maen nhw o ddifri. Tynnu'r drws off i hinges bron. Ben, fel oedd ti arfer rhaid i'r hwn. O ti'n mynd i rhedeg at y drws na, os ydyn ni'n torio lawr. Rhedeg at y drws i bwyso na fo ni. Na ti. Wyt ti wedi pwyso ar sawl drws yn damser, William? Wan yn weld o. Fi'n cofio watchet ti, sawl tro. A fi'n dal i fynd. Maen nhw'n troi, sa ddim byd rhwng Rhys Davies a Aeron Lawless ar 3 a 4. Y Cymro ar Gwyddel, ben a'i gilydd. Does na'r un yn gallu ffindio yr un bantest ych am nhw. Yn y bron iawn fel 2 nofiwr synchronised. Cneifio ar yr un cyflymder, yr un i blos, a bydd y 2 gorffen efo'i gilydd. O'n edyn, y Cymro sy'n gyntaf tro yma. Fi falch bod nhw'n gwisgo trunks yn fel synchronised nofwyr. Wel, hyd edo. Pwy sy'n gosa atyn nhw? Aeron Lawless o Iwerddon, dewn ar stan 2. Am i bumed oen, 6 oen i'w Cneifio. Dyn nhw ddim wedi bod yn hir. Ond drychad un, mae Rhys Davies wedi cael y fantes tro yma. Wedi cael oen chydig yn sgafnach falle, chydig yn gyflymach. Ar y sodiau hirion na. Mae'n cicio rhyw bymryn, rhoi cyfle i Joseph ddal fyny. Ond drycha a Rhys Davies, William, dros yr ysgwyddol a fo sydd wedi cael y fantes tro yma. Cneifio'n hwylus hefyd. Ti'n weld o'n gynhau'r ysgwyddol yna ffwr. Rach o polish o dan. Cham o'n gwybod. Mae eisiau cael y job yn iawn. Mae eisiau cynlluad o points yn y cefn na as i'n bosib. A mae'r speed na fo. Waith o roi bach o polish hefyd. A cwbl o flex o'n ag ymffon.
A fewn â fo am rhif 6. A'r Gwyddel. Reit te, pwy sy'n ar oen gore i orffen? Dwi ddim yn siŵr. Y ddau ar y bol. Aeron Lewis. Lawless, mae drwg yna. Yw chydig ar ei holi ar stand rhif 1. Ond mae rhwng rhif 3 a 4. Rhys Davies o Gymru fan i'r gwddw. Joseph Scahill fan i'r gwddw. Y ddau, efo gilydd eto, oedd Rhys wedi cael bach o fantes, ond mae'r Gwyddel wedi dal o fyny. A dwi'n meddwl bod y Gwyddel wedi basio fo, Will. Ydy, mae o'r amon, llen mae'r com nad i'r oen yn quite yn ystyn iawn i'r Rhys Davies. Joseph Scahill. Am tywallt a blos da fewn, gynnau'r ysgwydd na ffwrdd. Mae hwnnw'n Cneifio'n len i fynd, yn polsio nhw fyny. Ydy. A drychan a fo mynd. Dwi'n meddwl mae'r Gwyddel sy'n mynd i fynd â hi'n anffodus. Ond mae di Cneifio'n wych. Joseph Scahill ac yn tynnu'r cortyn na. A wedi mwynhau hwnna, swn i'n dweud, Will. Swn i'n dweud i'r on. Ti'n bod fe? Fe wedi weld gymaint o Gwyddylod ifanc yn dod drosodd ystawol mewn Cneifio, so mae'n amlwg bod wedi mynd yn gri drewn i werddon hefyd. Ydy, Rhys Davies wedi gorffen hefyd. A hefyd, Aeron Lawless o'r Gwyddel. Un Cymro, Deian Roberts. Rhyw chydig ar ei holi, ond o beth wedi weld, Will, mae wedi bod yn Cneifio'n daclus ofnadwy. Ydy, mae nhw. Fydd yn ddiddorol iawn weld canlyniadau fan hyn. Chydig o'n y gymffon te, Deian Roberts, a fydd o'n tynnu'r cortyn na, gallu ddod yn falch iawn o'i dro cynta'n cynrychioli, a blwydd yn iawn gan y gynulleidfa hefyd. Gwych iawn, boys, gwych iawn. Y Gwyddelod ar Cymru yn rhannu'r llwyfan ac yn rhoi sioe arbennig iawn, chwarae teg iddyn nhw. Dyn ni'n gweld Aled Wyn Davies, hwnna un o'r beirniad, mi fydd o'n canu nes ymlaen. Bechod nes o fod i canu'r anthem tro ma, rili, William? Wel, ti'n bod ni'n rhaid i pawb cychwyn yn rhywle, rhaid. Cychwyn Richel nes i. Mae'n i te. Ddiwedd y prawf rhwng Iwerddon a Cymru. Nesa, mae gennym ni dîm datblygu Cymru. Yn erbyn Ffrainc. Tîm cri o Ffrainc drawlen hefyd. Hi-ho. The teams you should know who you are, the French team and the Welsh team. Ond efo'n asyn ma'n munud. O ne, sorry, siarad rhywun. Da ni'n disgwyl am hwnnw. Yn alon lle. Wff. Yn edrych o'n gwmpas, dyn nhw'n cael sians edrych nôl weithiau, William. Mae'n gymaint o bobl yma. Mae'n llawn dot. Yn bwysig edrych nôl, eich edrych ymlaen. Ydy, ti'n iawn. Ti'n iawn. Sa rwy'n am sgwrs yma, Red? Na ddigon o bobl am sgwrs yma. Rebecca Jackson fan hyn. Hughes. Sy'n hyn yn ei, siarad rwy'n. Ei ofyn ei wan. Rhys Jones. Aros ydyn ni. Falle, gown ni sgwrs fach sydyn efo Becca Jackson fan hyn. Mae wedi bod yn brysur iawn. Da ni wedi gweld i mewn 2 rownderfynol. Os daw i draw ato ni wan, os oedd ni gael ei wisgo i gwisgo i ffenwisg. Helo, Becca. Dalia hwnna am funud. Dala wrth y wefus yn agos i ni gael clywed reit fewn fel dwi'n ei fel hyn. Iawn, oce. Wyt ti wedi cael cyfle i sychu'r chwys? Do, diolch, do. Nes ti fwynhau? Do, rili da. Ti wedi cael 2 rownderfynol hyn o'n barod? Do, ni'n lwcus, o'n. Oedd o'n help i ti bod ti wedi cael Cneifio yn y juniors cyn mynd mewn i'r Dwi'n meddwl, do, i fi cael jyst yn isio mewn cyn mynd i'r merched, lle. Mae'r oen cynta na mewn ffeinal. Ti jyst eisiau'r cynta i gael setlo, yn does? Yndi, yn hollol, yndi. Ond nes ti weld o ti'n Cneifio yn gyfforddus reit yn y ffeinal. Yr 2 ffeinal, digwyr. Sy'n eithaf yn y juniors i gychwyn? Do, iawn, oedd. Rili da, don. Nes i joio'r women's, dwi'n meddwl, bach gwell o beth dwi'n gofio. O, ie? Ond, ie. Pa mynd te? Dwi'n gwybod. Nes i greindio com fi eto, ac oedd hwnna'n, ie, dwi'n gwybod. Oedd hi'n mynd chydig o well. Dwi'n bach gwell, oedd. Mae'n rhyfedd sy'n mynd pethau bach, a falle bod hi chydig yn hwyrach yn y dydd. Mae rwy'n ma. Mae'n tynnu mlaen, a mae'n dal yn chwysu yn y cefn ar rwy'n siwr. Yndyn. Ac wyn gwych ma.
Oes, mae yna. Diolch i'r holl ffermwyr am supplyio nhw i'r Corwen. Eisiau lot o wyn i gynnal fel hyn, does? Oes. O, ti wedi cael tymor gwych, sawl ffeinal a sawl carden goch, a beth dwi'n ddeall? Di ennill yn cothi, a wedyn hwnna'r sioe cyntaf i lenni hefo'r Cneifio Corwen, a wedyn ges i gon roi Welsh, nes i'r bendimed, a wedyn nes i ennill yr Cystadleuaeth merched ar y dydd Iau. Mae'n hyfryd gweld bod y merched yn rhannu llwyfan yn y cystadlaethau agored ac yn y blaen, a da chi'n dal eich tir, a da chi well na rhan fwyaf. Ond mae'n neis cael y cystadleuaethau merched hefyd, yn dydych, a mae'n rhoi cyfle i chi yn ebyn eich ffrindiau hefyd. Yndi, yna'n hollol mae o. Mae yna gymaint o gystadlaethau, a wedyn mae'n braf bod y merched wedi cael, a bod Corwen wedi cynnal cystadleuaeth merched am y tro cyntaf lenni. Da iawn nhw. Ac mae wyt ti yn dod yn dy flaen, wyt ti'n mynd trwy'r rhengoedd yn gyflym iawn. Cneifio drws nesaf i Sasha Bond yna. Mae hi siŵr o fod yn rwle, yn darget i gymaint o ferched hefyd. Mae'n torri records ar draws i gilydd, ydy. Ac yn athletrau ges i sgwrs ydyn nhw i wan, a mae'n wrthi'n planio record nesaf yn barod. Allwn ni ddisgwyl record Gymraeg yn ofian neu record Brydeinig? Dwi'n gwybod. Mewn blynyddoedd i ddod eilla, ond dim yn... Dwi'n gweld o ar y gorwel, dwi'n ar record y rwle. A mae eisiau di wneud hefyd, achos mae'n wych, mae'r bechgyn, mae'n gymaint o'r boes Cymru wedi bod yn torri records, mae'n fryd yn ei gymerch ar y rhestr yna. Ti a Molly Gittins, efo gilydd, two stand. Wrach, ie. Sa'n iawn, A Fflir. Ie, a Fflir. Sorry, Fflir. Sorry. Tair o'na chi fo gilydd, sy'n na'n wych ar llwyfan Corwen, falle. Wrach wir, ie. Na fod, wel, ti wedi gorffen am y noson wan? Do, dwi wedi. Peint, mae siŵr yn. Peint wan. Wyt ti wedi bod yn helpu dipyn efo'r griw, efo'r glen? Ynddo, wel, wedi helpu efo'r glan, a wedyn. Achos wyt ti hefyd yn trin glan? Ynddo, o'n i'n trin y glan ddoe. Wel, gwych iawn. Sy'n eithaf efo hwnnw? Do, iawn. O'n i bach i ffôn, dyna ni. Pwyllus, dim slo. Pwyllus. Ie, dyna ffordd. O, ta fe, mae'n boeth ma'n di. Ceri gael diod. A na i ddal i fwydro Will. Diolch am y sgwrs, a llongyfarchiadau ti. Fel ein croesi bysedd. Diolch yn fawr. Gwych iawn. Becca Jackson yna. Mae'n neis gael sgwrs efo'r merched athletwyr i gyd, a mae'n mor eger, a mae'n bob un sioe, a mae'n cael hwyl wych arni. O deulu cystadleuol dros ben, Elfe Jackson i thad i'r sgwrs wedi cynrychioli Cymru gymaint o weithiau. Ond rydym wedi dawelu wan ar gyfer anthem tîm Ffraic. Dwi'n clywed yn iawn, dwi'n iawn. Edwin Price am yna, canu anthem Ffrainc cyn y prawf i'r tîm datblygu. A wedyn, wan gwni weld sy'n mae'r anthem bod i gael ei chanu, William. Dim fel nes i llofruddiau.
gan y ddau dîm. Felly, pob lwc I Ffrainc ac I tîm Cymru. Ydych chi'n barod I wneud y Dyna sy'n mae'n chanu, William. Wel, Iran. Gwych iawn. Aled Wyn Davies, Aled Pentre Mawr. Mae o'n gallu pitio'n uchel a'i chario I ffwrdd, ti'n weld. Esi ryw octaf yr uchel a na hi. Os da'n teimlo'n gest dros y tîm eraill, mae Aled yn cael yr anthem I ni, mae'n rhoi'n arfantes yn syth yna. Yndi. Beth bynnag am hynny. Na gen ni dîm datblygu fan hyn. Llyr Evans o Geredigion, Hendre Rhys a Philip Price. Ac yn digwydd bod, William, y gŵr boneddig oedd yn canu anthem Ffrainc, Rhydwyn Price, Ted Philip Price. Fi'n gwybod. Fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Ond, di pal arddyn. Ie, dwi'n gwybod. Rhag ond bod chi ddim yn gwybod. Felly mae'n sioe deuluol ym mhob ffordd, dydy? Felly mae gennym ni Jeremy Legonie o Ffrainc, Philip Price o Gymru, Pierre Groncher o Ffrainc a Llyr Evans o Gymru. 20 Owen, William. Ie, mae'n cyfrau mawr. Ond mae'r gallu efo nhw I wneud o. Fydden nhw'n yn rhy hir wan. Sorry, 15, mae'n dal yn gyfrau mawr. Gesyn ni wybodaeth anghywir fyna, wan do. O, mi eisiau watcher hwnna. Na, mae'n dweud ar y papur, 15 oen yn y corlannau. Mae nhw'n dweud 20, wan o gwni weld ar ôl cyrraedd 15 os nhw'n stopio. Mae hwn yn ar y triciau na ni. Bobl yn gweithio bob twll a horna yma na ni. Trio wneud edrych o ffwl Iran. Wel, dwi'n gan o ffwl fel dwi'n angen help. Jeremy Legonie o Ffrainc ar 2. Philip Price o Gymru ar 3. Pierre Groncher o Ffrainc ar 4. A Llyr Evans o Geredigion ar 5. Llyr Evans yn un o'r 2 dorodd record Pryden am Cneifio. Rhywbeth efnos yn ôl, fo a Gethin Lewis yn rhannu'r faich am I Cneifio o Gyfru. Cneifio Llyr Evans, os dwi'n cofio'n iawn, 639 neu fyddwn ni? Neu 649? 58. 58. Mae drwg iawn gynnau, o'n un allan ohoni. Fe di un rhwng ffrindiau, William. Ie, ti'n rand yn ôl hwnna, ti'n lot allan ohoni. O, oce. Ti'n ffwndro. As dyma ni. Ond drychwch ar einte, Pierre Groncher o Ffrainc yn arwain y ffordd yn gyda. Mae haid yn edrych fel wyn ffantastig I Cneifio, Wil, dycha? Asgob, yna am nhw'n Cneifio'n ffantastig hefyd. Llyr a Pierre Groncher fyna. Pierre Groncher y cyntaf fewn am o'n rhif 2. Llyr a Phil Price allan o'i gilydd yna. Ac allan o'r rhif 2. Mi gymrodd Pierre Groncher y blaen yn Llanelwedd yn y sioe, ac o'n i'n meddwl, mae hwn yn mynd I arafu, a mae Philip Price a Llyr yn mynd I ddal o. Ond mi ddaliodd I fynd hyd y diwedd, a fo o'r ffeinal gynta, y cyflymder, Cymru atha hi. Ie, na ti, Ron, diolch I gyd am y cyflymder fel, da ni wedi sôn am y blaen, ond Pierre, mae'n jyst yn Cneifiwr dalentog iawn, mae'n ffarmwr ar dipyn o sgêl hefyd, ffarmwr defedd o Ffrainc. Yma ni te, Pierre Groncher I fewn a fo eto, a moyn rhif 3. Jack Fagan yn ei gornel o. Dwi'n gwybod bod Jack Fagan yn siarad Ffrangeg pur, yn rhugl. Ydy mae o. A dipyn o help Jack wedi bod yn teithio'r byd a wedi bod yn Ffrainc sawl tro. Dipyn o fantes gerwyn fel Jack yn dy gorlan. Fi'n siŵr fod o. Ond drach am ei gen Philip Price I dead o fyna'n gweithio yna fo. A maen nhw'n da yn gweithio yna efo'i gilydd. Llyr Evans efo'r unig Gethin Lewis yn ei ben o hefyd. A o gyd yn help at y perfformiad. A mae Llyr yn troi hyd yr ochr ôl yna. Mae'r reit fyna fo Philip ond dal yn arwen y ffordd fan hyn. Mae Pierre Groncher. Dracha Llyr Evans, mae'n nafo fo, mae wedi cael oen gyflym tro yma. A mae Philip Price fel, mae wedi dal fyny efo Pierre Groncher tro yma. Y Cymru te, reit yna. Ond drachwch ni byd iawn hofio am Jeremy Legonie o Ffrainc ar 2 hefyd. Mae o reit yna efo nhw. Dim byd llawer yn ni o 3, 4 a 5. Egoes wir. Ond mae'n eisiau un camgymeriad bech efo Cneifwyr o'r caliber yma a maen nhw'n ffwr ar y blaen. So fan hyn efo'i gilydd, mae'r rhif 3, 4 a 5. Y ddau Cymro ar un Ffrancwr.
mwy na lai efo'i gilydd, ond Phil Price yn droi hitio'r ochr ola nag yn Tairon. Ie, wir. A mewn Cneifio fe, Rhydwyn i ded o'n y gorlan. Cadw fo'n cwl. Roi am chi tip to fo. Mae Rhydwyn yn un o'r Cneifwyr na. Mae profiad Rhydwyn yn y busnes Cneifio. Mae'n amrysiadwy. Dwi'n cofio fo'n helpu lot yna i pan o'n i'n dod trwy'r rhengoedd yn fachgen ifanc. O Rhydwyn wastad a cyngor. A lot o'r Cneifwyr hun ma. Wel, hyd yn oed, yr ai. Mae'n dod i gael gymaint o brofiad yn Cneifio rownd y byd wan. Mae werth gwrando. Os da chi'n Cneifwyr ifanc yn gwrando yn rwle, gwrandwch ar y boys yma. Mae nhw'n llawn profiad ac yn barod i helpu. Peidiwch a bod ofn gofyn cwestiwn, ynddo? Ti'n iawn, Aeron, lle gyda le. Jeremy lawr ar stand 3, mae o'n dod nôl at yn oslo bech, dwi'n siŵr ei fod o. Ond mi ddon digon i ddalwg ym yn cynnig. Phil Price efo hyn, allan, a fewn am rhif 6. Llyr Evans ddim yn hir. Ariolach fo Flixon yn ymffon. Mae Llyr Evans yn edrych a bod o'n cnesu i'r dasg. Ond ffit newydd fod yn treinio ar gyfer y record na. Dwi'n siŵr bod o'n dal i fynd ar y ffilms y record na, William. Dwi'n meddwl. So ti'n meddwl bod gen nhw ddim egni ar ôl i'r on, ond oedden nhw'n ôl yn Cneifio yw chydig o ddyddiau wedyn. Oedden nhw'n athletwyr o fri. Philip Price te, lawr ar yr ysgwydd gynta na. Fo sydd ar fantes gynnar. Ond mae Llyr Evans reit yna efo fo. A dydy Pierre Groncher yn bell ar ei ôl o chwaith. Na, o ran hynny, Jeremy Legoni ar stand 2. Y Ffrancwr ifanc, mae o reit yna hefyd. Dim ond chydig, dim ond un gic sy'n eisiau William i golli'r fantes ynddo. Yn hollol, ond Phil Price sy'n dal am fantes yn hyn. A Llyr mewn syth ar ei ôl o. A o'n rhif 7 sydd allan. Ie, Groncher o dan yr ysgwydd. Lawr ar ochr ola ac yn Cneifio'n daclus hefyd. Dim lot am byd ar ola hwnna. Rai ar wy'n ma'n eitha ysgam, William. Sam lot o wael Cneifio nhw. Os yn aros yn ffoni. Yr os mawr. Mae'n enfawr o os. Os i dim yn y bwysles anna fod ei gwir, ynddo? Llyr Evans tro ma. Fo sydd wedi agor chyfech o fantes yn troi gynta. Di gael chwip oen. Drychan o'n tynnu'r ten na reit fyny. Fel bod o'n gallu stretcho'r oen allan i gael ochr ola gyflym. Yr oen dan reolau llwyr gan y boes ma ar y funud. Pierre Groncher yn troi. Llyr Evans allan am oen rhif 7. 8. 8 di hwn, mae wedi cymryd y blaen fan hyn. Llyr Evans am Cneifio i orau. Dwi'n cychwyn chwysu, dwi wastad yn meddwl bod nhw'n fel Indian wedi cynnesu fyny. Mae'r oel yn cynnesu, dwi'n siŵr bod nhw'n Cneifio mwy rhwydd. Unwaith maen nhw wedi cynnesu fyny tamez a mae'r Llyr yn dangos fan hyn. Dyngen lawr fewn i'r longblos na. A na i job arbennig. Mae Pierre Groncher di gael oen neistro ma. Mae o'n neud y mwyaf o hon. Mae o reit yna efo Phil Price ar y funud. Ar y longblos a mae Phil Price di cael kicker. Drapio hi. Mae honno'n diclus y to, William. Ond Llyr Evans. Fewn a fo am oen rhif. Gethin Lewis gan o'n Cneifiwr a hanner, ond di'n methu cyfri. Pierre Groncher fewn am yr oen nesa. Gobeithio bod yna oed ar hinges y drysau yma, achos maen nhw'n cael dipyn o ddefnydd heno. Ar yr yndymainte, Pierre Groncher. Jeremy Legoni ydi hwn, mae hwnnw hefyd allan. Efo oen rhif 9, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod nhw'n anghywir. Di o ddim un oen ar ôl, dwi'n siŵr o hynny. Fyny'r gwbl a fo te. Oen fech neis yma na, dyn ni'n gweld yn agos cywirdeb stodiau yma ar blos yn mynd fewn. Round y glist, mae'n cicio, reit. Ffawd y sylwebydd yma na. Fi'n gamol o, ar oen yn cicio, mod i setlo i lawr nôl. Mae'n cicio eto, bob tro dwi'n agor yng ngheg, mae'n cicio, Will. Felly cael dy geif allai, ond dwi'n siŵr. Ti mor cynta i ddeud hynna, William. O dan y goes. Lawr ar ochr yna. Y min yn siafio'r gwen a ffwrdd. Sam byd ar ôl, hwnna'n sgleini, ond ydy. A na i job gwych yn ddion am yna.
is this young fella. Up the neck though. Gyda ni arni wan te, mae Pierre Groncher wedi cael bech o fantes ar Philip Price. Ond Llyr Evans. Fos i bell ymlaen, Will. Ie, wir. Cymru off legs o'n gymffona. 5 point ar ôl yn y pen. 1 yn llai wan. Oes, baintio wan te. Wel, 4 neu ma. Mae'n 11 yn ôl y mats. Pierre Groncher fewn. Dydy o ddim yn bell ar ôl Llyr Evans. Os geith o oen de, ddim ond 1 gic sydd angen. Ond dwi'n meddwl bod oen tir yn cael chance i gicio. Diolch yn rhoi cyfled yn nhw. Ydy, wir, mae'n hedfan fan hyn ar stand 3-5. Neu job arbennig. Mae'n y zon bech na wan. Troi am adre. Philip Price fynd i'r gwmwn. Mae'n dechrau brifo Philip Price. Dechrau mae o fewn i'r double figures fan hyn wan. Oen rif 11. 15 oen i'w Cneifio. A mae'n dechrau brifo. Mae Llyr a Mantes enwal wedi dod o'r cefn y record na Aeron. Mae wedi bod yn llefydd tywyll iawn. A di hyn ddim byd cymaru am allan mae wedi bod, felly mae'n excelio fan hyn. Beth yw'r gair na? Rhagori. Pan oedden nhw'n Cneifio record na lawr yn Llanelwedd neu yng Nghyffiniau Rhaeadr nôl ganol y mis. Mae'n byd debyg bod y tymheredd yn y 30au uchel yn y shed sydd yn testamentu'r gwaith ar y corff, ar bwyd a bethau, ar hylifon oedden nhw'n yfed, achos oedden nhw'n dal i fynd, a mae'n debyg, oedden nhw wedi pwyso'r Cneifwyr yn y bore, a mi oedd Gethin, sydd ym mhen Llyr Evans, 3 pwys yn drymach ar ddiwedd y dydd, ac oedd i Cneifio jyst i 700 o ddefed. Newid hampus fyna i Llyr Evans, a mae Pierre Groncher reit fyna efo fo, William. Em di fo'n agos iawn ar ddiwedd hon. 3 oen ar ôl yn y gorlan, neu 2 oen yn y gorlan, a hon. A di fentro, ti'n meddwl, Jack Baker yn y pen fyna. Wedi gweithio'r pen yma allan yn bang on iddo fo. Wyn bach gwych yn dod allan iddo wan, a mae'n rhoi cyfle iddo dal fyny. A os rhywbeth, mae wedi. Mae wedi mynd o flaen Llyr Evans i tîm Cymru. O, mae Llyr wedi cael oen eistr yma, dycha, mae wedi dal reit fyny efo fo. A sy'n ddim yn syni bod yn mynd i orffen o'n gynta. Mae'n dod lawr o'ch yna ar speed, dycha fo'n mynd. Pierre Groncher, pwys yn mynd i fi fewn gynta, moyn rif 14, efo'i gilydd, William. O, Pierre Groncher, yn newid. Ti'n bach mwy o fi'n, jyst i gael gorffen fwr rwan. Pierre Groncher yn newid ger. O, wawn, Gwych, diolch. Ond Llyr Evans wedi manteisio bod Pierre wedi hindro chydig amser yna, newid i hampus. Philip Price, rhyw fymryn ar ei ôl i'n sydir reit. Mae Philip Price wedi mynd o fod efo nhw i fod oen ar ei hôl i. Mae'n dipyn o res rhwng Llyr fan hyn. Pierre yn cael bach o gicer cyfle i Llyr ymestyn ei fantes. Drychan. Jeremy di cael bach o blaen fan hyn. Ti'n be, Will? Dwi'n mynd anau bod nhw'n Cneifio 20. Oedden nhw wedi bod yn rhyw hintio falle bod nhw'n Cneifio 20, mae yna fwy o wyn ar ôl. Diolch yn mynd i fod drosodd mor sydyn ac oedden ni feddwl. Lle da ni arni wan, Pierre, fewn i'r goes gyntaf. Mae'n Cneifio, dwi wrth y modd efo stael Pierre Groncher. Mae'n edrych yn hwylus. Mae gen fo undymyn neu dansail y goes gyntaf. Mae o'n edrych yn hwylus iawn, a mae'n cael gymaint o flen fwrdd efo cynllied o blos. Be mae o? Sut ti'n dal o'r oen, lle ti'n gwasgu'r oen, maent o croen ti'n tynnu. Mae gyd yn equatio fewn i'r faint o len sy'n dod off yn y ddeir. Ydy, yn hollol. Gair de arall equatio fyna, William. Ydy hwnna nhw, am oen rif 16, mae nhw'n sicr yn Cneifio 20 o wyn. Felly, mae yna dros, mae yna 3/4 ffordd os di'n sym sy'n gywir. Pierre Groncher a Llyr Evans, mae yna wedi bod efo'i gilydd o'r cychwyn cynta. Philip Price allan efo oen rif 15. Jeremy Legonie, mae o ar ochr ola rif 15. So di a ddim yn bell iawn ar ei hole nhw. Y Ffrancwyr na, fi o'n adeg yn ro, William, pan boedd y Ffrancwyr, oedden nhw dipyn ar ei hol i gymaru efo tîm datblygu Cymru, ond maen nhw'n nawan, maen nhw hefo nhw. O, no, maen nhw mwy o Cneifwyr yn dod trwodd ac yn Cneifio mewn sioiau pethau. Mae'n bref gweld nhw.
Dyn nhw'n byw yn rhy bell i ffwrdd, a mae yna ardal ddefed mawr efo nhw. Nawr yn De Franklin yn yr ardal yn Ie, ddefed ydych chi'n meddwl, ond oes? Wanwyl oes. O'n i bai bod chi'n meddwl bod lot o ddefed nhw. Felly cyd ni arni wan, Llyr Evans. Mae'r ddau yn anwahanedig ar y funud. Oes am byd rhwngthyn nhw, y ddau ar y long blows. Allech chi deiri bod nhw'r un person mewn bestiw gwahanol. Troi glanhau'r boch na. Neu dwi'n anghywir. Llyr Evans a chydig beth o fantes, ond mae'n ôl ar ei fyny i glirio chydig o'r frisged. A dycha Pughe Gron Shearing na chwarae na. Oedd o'n hedfan ar honna. Mae'n Cneifio'r gwych yn athletwr mawr, cri. 18. O, dyn ni gyd yn wahanol. Ond mae gallu a'r calon. A beth yn y tri mod y top na, yn y benlyn am iawn i'r on. Seicoleg. Ie, ti'n iawn. A mae'r ddau yn dal ar yr un yn camu dosod yn union rhywun pryd. A dyn ni gwir, mae'r un yn cicio rhywun pryd hefyd ydyn nhw. So'n byd i wahanu nhw. A mae'r ddau yn chwysu, yn dechrau brifo. Yn meddwl, be sgynnau ar ôl yn y tanc, be sgynnau ar ôl. Ydy Gethyn a Jack wedi cadw y gorau at ola. Ie, a mae Llyr Evans wedi just ymestyn chydig ar y blaen fan hyn. Oen rhif 19 allan o fo, un ar ôl yn y pen felly. Be sy'n gyda ar ôl? Cymru yn ebyn Ffrainc. Jeremy Legonie a Pierre Gron Shearing yn cynrychioli'r Ffrancwyr. Philip Price a Llyr Evans. Llyr Evans sydd bella mlaen yn dal. Pierre Gron Shearing yn trio i orau i ddal fyny efo fo, ond mae Llyr wedi cael gwell oen tro yma, a fo sy'n mynd mewn am oen. Prif 20 gyntaf Will, dwi'n meddwl, ond sa ddim llawer yn di. Eg oes wir, ond Llyr yn un, ond tywad a chwys, mae'n weithio'n galed, ond mae'n weithio. A mae'r dorf yn dechrau cydyrfu fyd, William. Den mae nhw. A mae wedi cael oen neis i orffen fyd, mae'n agored yn ei gwddw dycha. Ond mae Pierre Gron Shearing yna efo fo. Mae lawr ar y long blows, mae Jack Fagan di ffindio. O, dycha mae'r ddau, nôl efo'i gilydd, pwy sy'n mynd i orffen gynta. Llyr Evans neu Pierre Gron Shearing, mae'n agos ofnadwy. Mae rhwng, o, wedi gadael hwnna ar ôl. Well gyda fo orffen gynta, a top y goes a Llyr Evans yn mynd â hi. A Pierre Gron Shearing, dyna fi y chwyd, dyna fe, allan siarad. Fi'n troi Ffrangeg yna munud. Oedden nhw'n rasio i gorau fyna. O, na'n chwipo fe'n nawr. Fe oedd yr amseroedd sgwni? Faint i'n meddwl oedd o, William? Yr amser yna? Gyda i 13 munud. Ti'n dweud yn anghywir. 14 munud a 22. Wrth i ni, falle bod ddim yn bell o honni efo hon, falle. Ond gynt yna. Philip Price yn polsio honna. Cadw'r safon. O, mae gen i un ar ôl, dwi'n credu. Sydd yn dangos. Wan, Will. Gais dos o sef y cloc ar on. O, mae allan efo fo. Mae rhaid bod gen i fo'n arall, achos mae wrthi'n Cneifio, William. Jeremy Legonie, dwi'n meddwl bod o wedi gorffen ac yn tynnu'r cortyn na. Da iawn, très bien, Jeremy Legonie. A fydd Philip Price yn gwyddi au revoir ar hon mewn chydig eiliadau hefyd. Mae o ar ystodiau hirion na. Dwi'n meddwl bod gen i fo ddim byd ar ôl yn y pen. Lawr dros yr ysgwyd na. Dwi'n credu gen i lawr ar ôl yn y tanc waith hyn. Mae o'n dechrau brifo. 20 oen. Dwi'n cofio trio wneud o'r hunan estalwm ac yn dechrau crampio. Y breichiau mynd yn drwm. A tynnu'r cortyn na. Ac allan â fo. Edwin Price yn sylwi bod oedd roi cardiau. Hanner awr yn rhy hwyr. Ond dwi'n mynd i gig afo'r Edwin, ynddo? Na wanwyl ne, baid am iddio, baid am intro. Ges i chwysfa hwnna, ta, Will. O'n i'n hoglio de hyn. O, paid. O, Ta basis chwys na. Tim awr lib yna. No, da ni gyd yn hwyseron, ti'n fawr? Wel, mae'n rhan o natur, William. Dei. Gwych iawn nes i fwynhau hwnna, ond adwy. Opsiwn i ddefnyddio. Naturiol. Reit, dewch i ni weld beth sydd gennym ni nesa. Final o'r adran. Hun sy'n nesa, William. Dwi'n cael cynnig un o hyn, neu be? Wel, i fi nath i ddod, ond dwi'n siŵr gyd i rai milyn. Paid a dangos y paced, neu byddwn ni'n herwyddo brandi arbennig, mae yna sawl math o losin i gael.
Mae hyn yn neis iawn. Aroswch efo ni, mae gennym ni Bobby Switsen yn cegau am munud, felly rhaid chi aros. Wedi Bobby Switsen. Dipyn o Cneifio'r Bobby Switsen, o'r Swistir. Mae'r jocs, mae'r safon y jocs yn mynd y waith, ond oeddech chi'n mynd cael jocs fel a'n snwcer neu 70 wel iawn. Mae yna wir. Felly, byddwch ddiolchgar am hiwmor. Mae'r lle yma o dan ei sang erbyn hyn. Dwi'n gwybod bron ac noe'r meicroffon yna. So allech chi weld pwy sy'n ôl yma. A lon lle yma. A pawb yn mwynhau mas draw yn ôl iawn. Ti di gorffen bita? Do. Do. Ni rwg iawn gyda ni am hynna. Faint ydych chi'n meddwl sy'n fewn yma? Mae yna o Lia? O Lia Fil yma, William? Mae'n ei gêm ni o'n o'n. Gesio'r pwysau roen. A'n sy'n fewn yma? Wel. Mae yna Fil, siwr noes? Dwi'n dweud 1,600. O, ti, cer di'n uchel, de? O'n dweud ar y papur. Morin peth a trio dyfalu speech Gwest Brodas. Mae'na wastad rhywun yn mynd yr i bell, does? Oes. O'n i mewn prodas ddoi. Oedd et? Allan gydachiadau Pwyll a Rian, os dyn nhw'n gwylio YouTube S4C. Mwynhau'r arlwy yma heddiw. Gystal yn esi fwynhau'r arlwy yn y brodas ddoi. Mynd ar mis mel, Pwyll biau yna. Pwyll biau. Gwych iawn. Aros ydyn ni wan am rownderfynol. Adran hun. A mae yna Cneifio'r ofri. Ti'n cofio pwy oedd y top qualifier i'r ffeinal na, William? Ti'n cofio? Yn iawn, ond ti'n mynd cofio? Cofio yn iawn, wel. Oedden ni'n galw fo'n Olenoi Ffarm. Emlyn. Emlyn Siabod yna. Ie, Emlyn Siabod. Debyg iawn. Cofio bob peth. Dewch i ni weld te. Sgynna i ddim rhestr ar y funud. Oes, mae gennau rhestr yn fan hyn. O pwy sydd yn bob un rownderfynol. Yn y rownderfynol yma, mae gennym ni Emlyn Siabod, Osian Lewis, Iwan Hughes, Billy Powell, Rhys Morris a Jack Samuel. Ond wwan, maen nhw'n sgwennu'r enwau, achos dyn ni'n deud yn gynharach. Mae'r Cneifwyr yn gorau wneud tynnu allan o het yn dyn nhw. Right. Fel bod nhw ddim, fel bod y bechgyn yn y cefn, mae yna rai boes lleol. Ac efo neb yn cael ei cyhyddo o dwyllo a dewis o wyn gwell. Tegwch i bawb, maen nhw'n dewis, maen nhw'n llenwi'r corlannau efo'r wyn gynta, a wedyn tynnu o het i weld pwy sydd ym mha gorlan. Mae'n digon teg yn ydy. Mae'n deg iawn. O'n i darllen fan hyn Jack Samuel. Oedd yma'r ein yn chwarae tric o fi, a nes i darllen Samuel Jackson. Achos, Robert Jackson i Stefan un. Dede. Ie, te waith. Mae wedi bod yn ddwrnod hir, William. Ond mae'r gorau i gyd i ddod. Mae yna brofion mawr i ddod. Pencampwriaeth Cymru. Y prawf rhwng Cymru a Seland Newydd a'r rownderfynol agored. Allai'm aros am y prawf yma, de. Mae Seland Newydd, mae gen nhw bwynt i'w profi. Mae nhw wedi colli dwy, yndo. O, maen nhw wedi. Wedi colli dwy, mae'n dipyn o beth ydyn nhw, mae'n fi'n siŵr bod o'n stingio nhw braidd, a bydden nhw am dannu wan yna yma. Ond efo crowd Corwen yma, tu ôl i tîm Cymru, bydd hi'n dipyn o brofiad ydyn nhw cael bod mewn, beth yw'r gair yna? Atmosffer. Awyrgylch. Mor special os ydyn nhw'n ei fan hyn yn Corwen. Mae'n heb ei hael yn dydi, William. Does na ddim awyrgylch. Mae'n dweud am y sioe bod na awyrgylch wych na, ond mae na well awyrgylch. Dim ond Cneifwyr sydd fan hyn, ynddo. A bobl sydd yn cefnogi Cneifio i'r carn, a mae'n wych gweld y lle yn denu gymaint o griw. Dyma ni te. Adran hun, Jack Samuel yn ymlwybro lawr i'r llwyfan. O, mae hon yn gen wych, William. O, os nedi hwn yn cael
effaith yn te eisiau Cneifio'n gyflym, dwi'n gwybod beth sydd. Mae'n y rai canion jyst yn corddi'r gwaed yn does. Pan ti'n cael diwrnod sael yn y gwaith, dwi'n ti'r gen iawn mlaen, a mae o'n newid y dydd. O, wel, dyna beth i cerddoriaeth e, neu... Reit, te. Mae gen i pob mwd yn oes. Iwan Hughes di hwn. Ar y ffordd i stand 3-5. Mae'r siwrne'n hir am aeth o gefn y shed i'r llwyfan. Billy Powell sy'n nesa. A mae'n cerdded fel sef o'n mynd am dro a bnawn di sil. Dim bris o gwbl ono fo. Ond sy'n angen brysio a codi chwys e bod angen, nag oes? Mae'n cerdded ar tu ôl la. Mae'n dipyn o brofiad yn dweud, a mae'n gallu chwarae ar nerfau rwy'n. Mae'n testio ti'n feddyliol. Ond mae gyd yn dod lawr i profiad yn ni. Rhan o profiad. A mwyaf wneud y boys mae cyrraedd fan hyn, maen nhw'n mwynhau. Mae Siabod i bo fan hyn o blaen. Siabod yn wastad. Emlyn Jones ar y ffordd. Edrych yn cool, yn dwi o? Bod i bod mewn sawl ffeinal. Sawl rownderfynol. Rhys Morris. Meb Andrew Morris. Greasy Morris. Dwi'n gweithio bod y rwy'n mewn yn Greasy. Andrew Morris i deda wedi wneud y ffeinal Bencampwriaeth Cymru. Mae o'n i 50 hwyr. Stori gwych hana. A fo fydd yng Nghorlan Rhys ac wedi bod yn siŵr o hynny. A un ar ôl. Bachgen lleol i ni. O Sian Lewis. Mae'r cefnogaeth yn gryf yn ei o Canolbarth Cymru. Ar un gen i fo gerdd ymlaen. Oes. A ni'n meddwl bod yr Undertaker yn rhywun am funud. Dyna fo. A gen o'n... O, ist. Boes i fe'n gwneud... En music, se, am nhw'n gwrando i. Be o ti'n gwrando ar fan i Cneifio? John ac Alun? Ewi. John ac Alun fi, a pwy arall? Na sicr ddim Aeron Pughe am syni. Ddim mor lwcus am hynny. Wel, beth bynnag am hynny. Mae Aeron Pughe yn falch bod o ddim fyny fyna, achos maen nhw'n mynd i Cneifio 10 oen wan. Un ar 10 oen yn y pen. Un ar 10 oen. Un ar 10 gan lwcus i'r rai. Ond ddim mor anlwcus a 3 ar 10, felly mae'n lwcus mewn un ffordd. O, paid wir. Mae'n nhw'n cael amser. Newydd gael cadarnhad gan ferched yr amseru fan hyn, mae'n ar 10 maen nhw'n Cneifio. Lwcus o hon nhw, William. Ar 10, meddai. Ie. Wel, chi'n gwybod be, mae'n lawr ôl i 10 wan. Dwi'n credu bod nhw'n cael un ychwaneg. O, drapio unwaith, maen nhw'n chwarae tricia fo'r meddyliau ni fan hyn wan. Nw'n ni aros i weld y maen nhw'n dweud yn swyddogol. Ie, chydig o wybodaeth yn beryg i'r an. Be? Chydig iawn o wybodaeth yn beryg. O, yndi. Mae'n beryg i rai. Reit te. Da ni'n barod i fynd. Rownderfynol. Nes i rili mwynhau y rowndiau cynnar y Cneifio hun yma heddiw. Achos yna Cneifio'r den ond oedd yma'r 6 yma wedi rhagori'n amlwg. Ac allan ni weld amser cyflym. 10 oen. Beth ti'n meddwl bydd yr amser? O dan 10 munud? Wel, diolch yn rhan o sefyd on. Wel, dyma ni te. Mae nhw wedi cychwyn. Young, talented Welsh shearers. Is there anybody in the crowd from Wales, ladies and gentlemen? Fewn i'r goes gynta na. 1, 2, 3, 4, 5, 6 o gniwyr gorau'r adran hun. Osian Lewis a'r stondyn rhif 1 lawr yn y gwaelod na. Wrth i ni wylio Billy Powell di hwn. Ie, nôl i Osian Lewis lawr ar stand 1. Mae o'n tywall fewn y long blows na. Fydd o'n llyngu dyddi ar ryw bwynt, dwi'n siŵr.
Mae'n gwybod y ffordd rownd yr wy'n ma, na ffeinol mawr ma. Ond pwy fydd y cyntaf allan i'r ond, dyna'r cwestiwn pob tro. Mae'n agos, dwi'n meddwl, na Billy Powell sy'n gyntaf fewn, a hefyd Emlyn Siabod ar 3 a 4. Ond i'r lleill yma'n bell, Rhys Morris oedd o chydig bech ar ei holi yn y rown gyn-derfynol, yn amlwg yn Cneifio'n safonol ac yn daclus, a wedi cario fo trwad i'r ffeinal, ne? Ie, mae'n i gael ein bech cicer fan hyn, mae'n jyst yn setlo i lawr. Ond rhoi allan o'i rhythm braidd. Peth olaw ti eisiau di cicer ar yr oen cynta, ne? Ie, wir. Mae'n neidio fewn i'r pen na mi ail oen. Diolch yn hapus yma, honna di cicio slofio lawr. Hon o fewn a fo. Gyda ni arni, ar y sgrin, mae gen ni Jack Samuel, enwyr gom na siotau efo na o'r ymdymain, neu beth ti'n gael o? Can sail, Alan, dyr ni chael e? Can sail, i'n dweud yma. Ond yn gallu cofio. Reit, gyda ni arni wan, dyna ni dal. Emlyn Siabod. Bosi ar y blaen ynddo, fewn am oen rhif 3. Billy Powell sydd ar ei ola. A hefyd Osian Lewis o Garno fan hyn yna ar stand 1. Reit yna i fan hyn ydych. Yna be di hwylus yn Cneifio fatha rhyw stael mawri bron. Mae'r mawris nad yn fyddus am ei stael hwylus ar rhydd. Trin yn torri chwys. Emlyn mae'n weithgar iawn efo'r pwyllgor ac yn y blaen ac mae'n hyfryd gweld o fan hyn yna. Yn arwen y ffordd yn yr adran hyn yma. O Iwan Hughes fewn am dybiwn i oen rhif 3. Cardiau fel yn anghywir, ond dywaith yn hynny. Mae'n bwysig yn yr ffeinals yma bod nhw'n troi'r cardiau, achos mae'n hawdd iawn yn colli trac a beth ydy. I wir. Bwysig beth ymlaen. Yn dal Emlyn, Will, ond mae Billy Powell reit yna efo fi. Efo fo, dwi'n meddwl, dwi fan hyn. Ti sydd efo fi. Billy Powell sydd wedi gymryd efo ni. O, mae'n agos iawn fan hyn. Siabod sydd ar ei ola. Pwy fydd y cyntaf cael y bol na off a ffwrdd fyny. Dwi'n meddwl bod Billy Powell, un o ochrau elwedd rhywbeth, as o'n i'n dweud, mae sawl power lawan yn does. Oes wir. Ymddiheriadau, dwi'n anghywir. Rhys Morris hefyd lawr yr ochr yna rhywle. Ar ystodiau hirion ar oen rhif 3, ond yn barod. Mae yna rhai o'r boes yma. Ar yr ysgwyd gynta, lawr yr long blows, Billy Powell ac Emlyn Jones. Osian Lewis o'n un yn top na ar stand 1. Ddim yn bell iawn ar ei holi. Yn drycha, mae Emlyn Siabod fan hyn ar stand rhif 3. Mae o wedi cymryd y blaen yn dod lawr ochr ola. Ond pwy sy'n gyda ni... Jack Samuel di hwn, ie. Gnaeg e wir. Mae'n job nabod yn ôl i traed. Yn un cadw llygad ar y sgrin ac ar y twylfan ar yr un pryd. Yn un, neu siŵr bod chi gyd yn deall beth sy'n gyrru ymlaen. Mae'n siŵr bod chi'n gwybod yn well. Neu hwn di Jack Samuel ar stand rhif 6. I fyny'r gwbl, Cneifio yn hwylus. Gryfam rhyw chydig fyna, dwi'n siŵr bod o'n boenus. Yr wy'n mae'n crio'i gorau i gicio, a maen nhw'n dal hyd yr eitha. Mwyn cadw nhw mewn reolaeth a cadw'r rhythm. Os ti'n rhywun yn cicio, ti'n collid y rhythm, dweud Will? O, na, beth i Aeron. Gyd un o eistedd yn llonydd, wyt ti di meistreoli'r grefft yna, a haws am byd i cael Cneifio. A Jack Samuel... Pwy sy'n gen i fan hyn yn y canol yma? Dyn ni efo Osian Lewis di hwn i wir. Dwi'n yn siŵr faint o bobl sydd yma o Garno neu gefnogi fo, mae gen o gefnogaeth yn rwled, dwi'n siŵr. Dyn ni yn clywed dipyn o weiddi tyn ôl i ni. A mae'r sŵn yn cynyddu o un Cystadleuaeth i'r nesaf wrth ni edrych ymlaen am y profion a'r finals mawr yn nes ymlaen. Ond hon sy'n bwysig wwan, a mae'n dal yn agos. Emlyn Siabod wedi cymryd y blaen ers y cychwyn. A fo sy'n camu fyny'r gwddw gynta. Rhyw 2 blow o blaen Billy Powell. Ie, os di, mae Jack Samuel ar rhaid fyna fan o, dwi'n meddwl hyd i'n. Ne, dwi'n credu bod oen ar ei holi. So ni'n licio sy'n nhw'n troi'r cardiau fel bod ni'n siŵr, fysa, William. Camgymeriad fi oedd hwnna, nid ddrwg iawn gwneud. Gatho chydig o gicer yno, ond mae'n cyfle i Emlyn a Billy ymestyn ei mantes. Dwi'n credu bod Osian Lewis wedi cwmpo ar ei holi chydig yfyd. Mae o newydd gychwyn oen rhif 6 i fyny'r gwddw a fo. Ond yn barod, drychwch ar Emlyn Siabod. Bydd yn anodd iawn curo fo heddiw, dwi'n meddwl, Will. Mae'n Cneifio'n daclus, mae'n Cneifio o fewn ei allu ac yn cadw i ben. Dwi'n gwneud bod y hyder na efo fo. A mae'n llwch blows ma fewn. A mae'n rhaid hapus. Tip o pethau mynd sy'n ni'n meddwl.
Fo'n camu fyny'r gwddw na, fel so fo'n camu fyny grisiau, fyny gwely nos. Mae'n gobeithio ddim eisiau mynd i gysgu neu. Na di, hwn i gysgu am chydig i ti. Ac o waith Cneifio ton. Ac os yn illydd o hon heddiw, sydd am eisiau gysgu am wythnos. Adrenalin yn pwmpio. Ar ystodi Aeron hitio'r bloch, a mae'n Cneifio hwnna'n daclus eto. Diolch i weld yn cynyrfu dim wrth droi. Lawr o'r ochr ola na. Da ni'n gweld Rhys Morris fan hyn. Chydig ar ei hôl ni. Ar oen rhif 6. Andrew Morris yn ei gorlan o'n rhyw gwestiynu os pa oen mae o arno. Mae Osian Lewis ar oen rhif 7 hefyd, Will. Ond os dwi'n iawn i ddweud, dwi'n meddwl bod Emlyn Jones, Emlyn Siabod, ar oen rhif 8 ydy wir. Dylan ti newydd yn troi'r cerdyn a mae rai bod o'n clywed fi. Yn ei is ymwybod. Siwr iddo. Dyma Iwan Hughes arni, mae o ar rhif 7 hefyd fyny'r gwddw. Mae o reit yna efo nhw. Ond yn dal Emlyn Siabod ar ystodiau hirion. Mae'n troi glanau'r boch a lawr bob un oen yn ei le a bob un blo neu ystod yn ei lle. A dyn ni'n gweld o lawr yn ddi-drafferth ofnadwy. Dyma fo, o'n blaenau ni fan hyn. I fewn a fo, yn digon ymlaciedig i nôl yr oen nesaf. Ie, allan ar rhif 9, a mae'n jyst yn mestyn tam y llia pob oen ar y blaen yn dydio. Dwi'n chydig bach yn bethau bob tro. Billy Powell, mae'n chydig o touches o arwng yn ffon, a Iwan Hughes. Iwan Hughes fewn am 8. Billy Powell fewn am 8, ond erbyn hyn. New iddo. Am new, sori, mae'n drwg iawn gynnau. Reit, lle dyn ni arni, pwy sydd gyda ni ar y sgrin wan? Rhys Morris ydy hwn. Yn troi am adre. Yn cadw i ben. Falle bod o'n colli chydig ar y cyflymder. Ond allwch chi fod yn sicr tra fod Andrew Morris i ded yn y pen. Fydd o'n deud, keep him clean boy, keep him clean. A mo'n eiriau doeth hefyd. Dwi'n siŵr y bydd o. A mae hwnna wan yn sgleinio fel ffrysor. A mae'n rhedeg fewn y pen Aeron. Skipio fewn. Eda ni'n mynd nesaf nôl i'r canol ma. Billy Powell. Dyma fe mae o ar ochr ola rhif 9. Ond mae Emlyn Jones i fyny'r gwddw. Ar oen rhif 10. Yr oen ola. Ond i bai bod na un arall yn y pen. Oedd na 11 i'w Cneifio, dwi ddim yn siŵr, da ni wedi cael yn cymlyd. Mae Dylan yn pwysau ar y gorlan. Oes na ddim golwg yna fa bod o'n oen, nôl oen arall. So ni feddwl mae 10 mae'n o'n Cneifio. Ege, na mynd i gwe. Na, dim ond agor y drws. Na, agor y drws. Mae'n arall i'w wneud. Ond ydy o'n ei weld yn chwysu bron dim, ond Cneifio'n hwylus. Lle o fynd drwy'r nos, dwi'n siŵr. O, ddim ond, fan hyn, yn y ffeinal. O flaen pobl lleol. Mae'n nadwy ag o ffordd ysdigwydd y ti. Di. A ti fach gen eith fyny blwyddyn nesaf. Bydd yn yr open ebyn dolyg i ti. A ddech a weles di'r undermine na, o hwnna'n open undermine yn dod i. Os weles i'n erioed hwnna oedd i. Lawr a fo, i'r ysgwyd gyntaf na. Ydy Billy Powell yn mynd i ddal o. Pwy sydd gyda ni fynd Osian Lewis di hwn. Fewn am oen rhif 10 mae o'n mynd. Mae rhyw oen ar ôl yn y gorlan. Wrth i ni weld, dewch i ni weld, Emlyn yn y canol, dyma fo i chi ar y gair. Yn troi am adre, aroswn efo fo, i weld o'n cyrraedd adre am ei geith o blwydd. Dylan di newydd yn deithio fo. Mwy na hon di'r ola fo. Job done ar ôl hon. Un rownd y gymffon ag allan a fo. Gwych Emlyn. So ni feddwl bod yn hapus efo hynna, Will. Allan am gweld pam ddim yn deir o'n. A i weld yn Cneifio yn ei job gwen hefyd. Do, fel swll. A di gweld y sgôr ar y cloc yn y beirniad, a netho ddim troi drwy'n, felly dwi'n siŵr bod o'n hapus efo hynny hefyd. Gwych ofnadwy. O, pwy sy'n gosod trop? Billy Powell, dwi'n meddwl. Dwi'n dweud. Dyma fo, yn tynnu'r cortyn. Stopio'r injan. Ac yn hapus ac yn barod am baned, dwi'n siŵr. O gen Osian Lewis un ar ôl, dwi'n meddwl yn y gorlan. Mae'n dangos i chi, pan mae'r boys yr adran uwch ma yn Cneifio, a maen nhw'n rhoi oen rownd y lleill fel yna, mae'n dangos bod nhw'n barod i gamu fyny i'r brif adran. Mae'n eitha arwydd. Iawn a pwy sydd gyda ni fan hyn. Rhys, Morris ac Andrew.
Andrew, medda fi. Osian Lewis. Iwan Hughes hefyd. Allan ei oen ola. Dyn ni'n gallu gweld Rhys ar y sgrin, ond dwi'n meddwl bod Osian un oen ar y blaen. Osian ar ei oen ola. Oen rhif 11, ond mae'n cicio arno fo. Aw. Mae eisiau myned o fo, ein gicars o la, Will. Oes, mae jyst eisiau ail setio, dal i fynd, canolbwyntio. Cyfri 10. A mae yna rhy hir os dwi'n rosio fyd. Ydy, mae'n byr debyg. Ac un rownd y gymffon i Osian Lewis te, a fydd o wedi gorffen. O, mae gen Rhys, un ar ôl. Eithon mi boeni dim, dwi'n credu, achos mae'n mwynhau bod yma, mae'n dipyn o gamp. Does am llawer o finals senior mwy na hon, so mae eisiau mwynhau dim bwys beth sy'n digwydd, yn does? O, yn union, mae'n cael wneud final yn dipyn o beth. A os dim wneud pobeth o fewn y gallu wedyn, wel, all dim dyfaru yn byd na tydi. Na, tyd. Mae jyst yn rhan o'r broses o gwella o flwyddyn i flwyddyn. Ydyn ni arni wan te, dyn ni edrych ar Rhys Lewis. Bo a Jack Samuel yn dal ati yn ddi-drafferth. Rhys ar stand 2. Jack Samuel, y ddau yn troi am adre hefo'i gilydd. Pwy sy'n mynd i orffen gyntaf? Pwy sydd ar oen ore? Pwy sydd ar ysgwydd ola ore? A pwy sydd ar mwyaf ar ôl y tanc? Dwi'n meddwl falle mae Rhys Lewis fydd y cyntaf i dynnu'r cortyn na. Ond mae'n agos iawn yn dydi, Will. Dyna ni Rhys. Wedi gorffen, a Jack Samuel hefyd. Llongyfachiadau mawr i'r 6 ond nhw am rownderfynol. Deilwng iawn o'r safon. Gwych iawn, boes. Si mwynhau hwnna, William? Ne, si mwynhau hwnna. Cneifio de, a ni'n weld ddim yn siabod o'r cychwyn yna, rili. Oedd yn o'n un peth ar ei feddwl. Gorffen gynta, Cneifio'n len, ond, dwi'n dweud, dwi'n gwybod be fydd y canlyniad am fydd y beirniad wedi wneud i penderfyniad. Ie. A wedyn byddwn ni'n gwybod? Dwi'n gwybod wedyn. Ydwn. Look out. Ti'n gwybod beth sydd gennym ni nesaf, William? Gyda Aeron. Mae gennym ni gyflwyniadau wan. Mae yna chydig o gyflwyniadau i'r cystadleuaethau sydd wedi bod. Nice. Oes. Mae yna bobl yn gwyddi cyfarwyddiadau yn bob man. If you are just joining us, there is English commentary available when the shearing is in progress, so you might have a bit of time before the next shearing event. Presentations are up next for the junior intermediate ladies, Wales v France and the Wales v Ireland test. So stick around for them, and then later on we'll have the Welsh shearing final, the big test between Wales and New Zealand, and then we'll finish off with the open final. So stick around for them. We won't be long, but it's going to be fun. Manita, dyn ni yn aros efo chi am dipyn na Will wedi flannu. Tom o'n licio gadael fi ar ben fy hun yn fan hyn. Dyn ni'n gweld y dyrfa fawr wedi ymgynnull yma. Werth i gweld. Y lle o dan i sang. Oce. Be, mae hain yn pigo fan ewan. Osian, ti'n newid fo'n Cneifio wan. Mae sy'n deimlad o hwnna, o ti'n hapus be o ti'n gwneud na?
O, not really, hynny bach yn araf i be'n eisiau gwneud, ond... Ie, na, fi'n iawn, diwedd. Owen yn Cneifio Glen? Oedd, yn Cneifio neis, ond just, o'n i'n methu dal nhw, nerfus neu beth. Ti siarad ola? O ti di bod yn ei ffeino fan hyn o blaen? Juniors. Juniors? Fel 3 mlynedd yn ôl, neu beth. A ti di camu fyny wan? Do. Fyny fyny hir, i di fyny eto blwyddyn nesaf, falle? O, gobeithio ddim. Gobeithio ddim? Ie. So, yn dy farn di, wan, o ti'n neud rhaid dde fyna, o ti, sut ti'n licio bod bach yn gynt? Sôn, ie, na fo yn dweud, not my day. Y boards, o ti'n hapus efo marciau gesti ar y boards? O, o'n bad, o'n 17 fel gyda. A ti, So, o'n i'n clywed dipyn o sŵn pryd, o ti'n cerdded fyny, o'na dipyn o sŵn gweiddi yma. Dwi'n recon o'na dipyn o fois o Carnon a'r canolbarth yma, yn gwybod amdano ti? Oes, a ffiw na, nes i weld nhw gyda. Be di'r plans wan heno te? Wel... Gobeithio o ennill a... Wel, cychwyn efo gyntaf wedyn. Ti'n aros yma noson? Ynddo, meddwl wneud. Na, ti. Wastad yna noson dda yn Corwen yma. Dwi'n rhaid i bod. Na i siarad fo ti. A felly fi adael ti'n mynd i cael cool down yn ni. Wel dan ti Ysgwydelew di. What a teg y ti. Good lad. O ti'n fyw? Da ni dal fyw. Ie, wel na ni osian hwnna. Oedd o'n dal yn ysgwyd efo'r adrenalin ar ôl bod yn cnifio fanna. Dal i hwsi. A dyn ni'n bod lwcus i cael gair wech sydyn efo fo. Ond wych wel nhw to. Gynna ni dipyn ymlaen ni to. A dipyn o Cyffro i ddod. A chydig o cyflwyniadau i wneud wan. Felly nawn ni wrando fewn ar rheini. A wedyn mi gynna ni ar ffeinal o'r cnifio Cymraeg. So, Yw Conron yn wneud o'r cyflwyniadau. Sarah from that very famous family up there in Cumbria. So thank you very much to Sarah and the team at Elite. And could I ask our junior finalists to make their way up onto the boards? Tai ofyn I finalists y juniors I ddod I fyny i'r llwyfan os gwelwch yn dda. Junior finalists up da to ni'n the galw stage, please. yr adran iau fyny I derbyn. Hwn dod fyny ochr y llwyfan. Okay, ladies and gentlemen, in the junior final, we're waiting for one more. Who are we waiting for? Right, come in, Lord. We're ready to go. In 6th position, and it's Weched Sable, 6th position, Tom Evans. Yn chweched safle, mae gennym ni Tom Evans yn un. Yn yr adran iau. Pumed safle, Sean Dunn. Yn Bedwerin, in 4th position, Ryan Keeley. Edwerydd a Ryan Keeley.
Mae lawr I 3, William, mae Becca Jackson yn dal yna. Pwy sy'n mynd I fynd ar drydedd wobr, sgwn I? Meiri Gris. Mae rowndiau. Da ni'n gwrando. Reit te. Eitha agos, pwynta hanner. Rhys Williams yn mynd ar ail y wobr, sy'n golygu un peth. Ges I sgwrs efo I 10 munud yn ôl, mae di newid ers hynny. A mae'n edrych yn cwl braf. Yndi, mae'n cychwyn gwenu, mae'n cychwyn yn ormod. Yn ennill pencampwriaeth y iau, winning the junior section, Becca Jackson. Gwych iawn. Becca Jackson. Poblogedd iawn fan hyn yng Nghorwen. Gwych iawn. Yn efo'n dawel I glywed y speech. Diolch I pawb sydd wedi supportio fi ar hyn y ffordd. Cneifio Corwen am gynnal sioe amazing. Ac, diolch I pawb. A Dyl am wneud y pen unwaith eto. Diolch Dyl. Gwych iawn. Diolch I bawb sydd wedi chefnogi am yr teuludd yn ôl yn fan hyn wrth I bodde. Cyn bod Becca yn mynd bell, before Becca goes too far, there is also a prize that has been donated by Heinegger and Elite Shearing. They did a draw for all their trainees that have been on the courses, and winning that prize off Elite and Heinegger is Becca Jackson. A gwobr ychwanegol I Becca Jackson felly am y... Ennill y cyfan eddi, Will? Wir. Anhygoel. So, dim o. Ennill final yn Corwen yn dipyn o beth yn ydy. Yndi. A chi fod yn deg, does am llawer o ferched yn y gorffennol wedi bod yn dod i'r brig lot yn cystadlu yn yr adran iau yma, ond mae'n hyfryd fo'n dangos bod y merched yma, dwi'n wedi sôn digon. Mae yna cystadleuaeth y merched, ond mae'n hyfryd gweld nhw fewn yn y cystadlaethau I gyd ac yn dal I tir ac yn ennill, William. Gan rhaid tir, digon rhaid. Reit, dwi wedi cael chydig o ganlyniadau fan hyn, William. Canlyniadau, oes. Dwi wedi gweld, ni wedi clywed hon yn barod. Dyn ni'n gwybod, mae Will a fi'n gwybod pwy sydd wedi ennill yr intermediates yr adran ganolig, mae'n deud ymlaen ni, ond dwi'n mynd I aros a creu tensiwn fel y dylsen ni. Yna dair neu beder cystadleuaeth yw gwobrwyo fan hyn, mae gennym ni'r test rhwng Cymru a Ffrainc, yr adran ganolig, a mi gawn ni wybod pwy enillodd rhwng Cymru ac Iwerddon yn y prawf yn gynharach. Y tîm datblygu, wrth gwrs, gan Gymru yn y ddwy brawf. Adran ganolig, dyma nhw. Yna 6 I fod, 5 sydd ar y llwyfan hyd yn hyn, Will. Dim ai ar wed. Yn ni'n aros, dyma fod I cyrraedd. Nifwyr yr intermediates. Again, a very close final here at Corwen. Ma ni te. Pwy sy'n mynd ar chweched wobr I gychwyn? Less than 6 points separated. Fel arfer, fi o'n adeg lle do'n nhw'n rhoi'r cynta I gychwyn. Ond mynd o chweched, mae'n o wan, a mae'n creu tensiwn yn dydi, Will. Yn union Aeron. Thomas Meirion Jones. Thomas Meirion Jones, felly mynd ar chweched wobr yn yr adran ganolig. On a bimed safle in 5th position, Ifan Thomas. Ifan Thomas yn mynd ar 5ed wobr. A rhiban hyfryd I bawb sy'n cystadlu. A fydd hynna'n cael ei drysori am byth yn nhw. Dim bwys pa liw dyn nhw, maen nhw'n drysori'r rhiban yma. Mae rhywbeth ar di efenni ar y wal, a fydd hwnna un blynyddoedd I ddod. Rhywbeth ar di nôl ar, yn gofio. The point, one of a point. Agos rhwng trydydd a pedwerydd. Pedwerydd safle in 4th position, Evan Rowbotham. Evan Rowbotham te, yn mynd ar bedwerydd wobr, dyn ni lawr I 3. Ian Llwyd, Rhys Davies ac Adam Cullen. 3rd position,
Deian Llwyd yn drydydd yn ei lawr i ddau, yn mynd yn ysgwyd llaw. Yn ffrindiau mawr, dwi'n siŵr. Between first and second, there are less than 2 points. Adam Cilyn a Rhys Davies. Pwy sy'n mynd i fynd yn ail wobr? Adam Cilyn yn ail, William. Wel, o'n i'n mynd ysgol honna digwydd hynny. Na, go, mae'n hynny ddim waith. And winning the intermediates is Rhys Davies from Picker. Rhys Davies, felly, yn mynd ar wobr gynta yn yr adran ganolig, ac o'n i glywed gair gyda fo. I'd like to thank all the sponsors, all the people that have helped out the back, all the farmers for supplying the sheep, all the judges. Yeah, thank you. Ar un i'n diolch eto i'r holl noddwyr i gyd, ac i'r holl staff sydd wedi creu'r diwrnod yma. Mae'n wych i weld nhw. Yn diolch i bawb, achos mae'n lot o waith, gos Will. Lot o waith, a mae'n bwysig iawn y noddwyr yma. Mae'n agos mawr at roi rhywbeth fel hyn ymlaen. Mae'n a diolch, lle mawr i diolch efo nhw. A ydych chi'n gallu gweld ar y sgrin, y graffeg yna'n dangos be oedd y sgoriau. Oedd i reit agos rhwng ambell i safle, oedd, ac ambell un ond oedd Rhys Davies yn rhagori o ryw 2 bwynt yn oedd yn diwedd, felly oedd hi'n eitha cyfforddus gweitha'r tensiwn. Canolchiadau mawr i Rhys. Cymro yn curo'r gwyddel, cynta gael. By Llywyn McRae, hypnobirthing. Da ni'n mynd ymlaen nesaf, dwi'n meddwl, i ganlyniadau y Cneifio merched. The prizes, Alwyn, of course, is the chairman here at Corwen. A gown ni weld pwy sy'n mynd i fynd â hi. Mi oedd na 6 yn Cystadlu yn oedd. Mae gynnon ni Fleer Jones, Sacha Bond, Becca Jackson, Hannah Rose, Molly Gittins a Maureen Cadet. A mi oedd yn dipyn o rownderfynol hefyd, os gofiwch chi, nôl. Rhyw awr a hanner, 2 awr nôl erbyn hyn. Mae'r noson yn mynd yn ei blaen, a mae'r merched yma yn dod i'r llwyfan. Y 6 ohonyn nhw. Dwi'n siŵr bod y dathlu wedi cychwyn yn barod i ambell un o hyn. Okay. And a chweched safle in 6th position. Maureen Cadet. Maureen Cadet, felly. Ond mynd ar chweched wobr. Dwi'n cymryd mai o Ffrainc mae Maureen, ond dwi ddim yn siŵr iawn. Dyna bod fi'n gwybod ydy gwir. Dwi'n ddim yn siŵr waith. Fleer Jones. Fleer Jones o Felyn Baredyn, Fferm Tŷ Newydd, yn ymyl ni. Dechrau ar ei thaith fel Cneifwraig, ond mae gen i siwrne gyffroes iawn o'i blaen. Becca Jackson. Dyma ni Becca Jackson. Enillydd yr adran iau, pedwerydd yn adran y merched sy'n dangos be di'r safon, Will. Safon uchel iawn yn un. Second and third, there is 0.5 of a point. Mae'n agos iawn. And a trydydd safle in 3rd position, Sacha Bond. Sacha Bond yn drydydd, felly. Gathon ni sgwrs y fain gynharach, mae'n mynd ôl adre i Zela Newydd, mae wedi bod drosodd mae'r spel erbyn hyn. A fydd hi'n falch iawn yn adre i weld ei theulu. Cneifwraig a hanner. Hannah Rose a Molly Gittins ar ôl. Pwy sy'n mynd i gipio'r wobr gynta? Hannah Rose. Hannah Rose yn cipio'r ail wobr. Sy'n golygu, William, bod y wobr gyntaf mynd i meifod. Ydy mae o. Nôl i'r canolbarth. Chwarae teg iddi. Mae'n hapus. Molly Gittins enillydd, a mae wrth ei bodd na chi olygfa. A mae'n dipyn o ges yn ydy. Mae'n gymeriad. Chi sydd ddim yn nabod i. Dwi'n rada fewn wan. I'd like to thank all the sponsors and the farmers and the judges and everyone that makes this happen. It's a great place to be. And all the ladies that made this competition happen. Thank you, everybody. Mae wedi dechrau giglan. Mae'n noson fawr o flaen Molly, swn i'n dewyl. Swn i'n meddwl, Aeron. Mae'n licio parti, a fydd hi wrth ei bodd heno, fydd pawb y falch iawn dros hi. A'r merched yma, mae'n enillydd poblogaidd iawn. Dewyr.
Hugh yn Chareddi, yn cnifio'r un o'r gyrion. A mae wedi bod yn cnifio dipyn o fo a pethau, bigo dipyn o tips yn ei fanna. Mae drosodd Seland Newydd. Dyfodol disglair o'i blaen, ys o'n i'n dweud, William. Dave Gillette from Highway Shearing. Dyn ni'n aros am fwy o ganlyniadau, ydyn ni. Dyn ni'n mynd i gael, dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael yr adran hun hefyd. Ne, dyn ni ddim yn mynd i gael yr adran hun. Dyn ni'n aros am y seniors nes ymlaen. Ond mae yna gwpl o bethau'n dal i ddod. Sef canlyniad y prawf rhwng Iwerddon a Cymru. Tîm ifanc o Iwerddon a tîm ifanc o Gymru yn cael cyfle i gynrychioli gwledydd. Dyn ni'n aros am y noddwyr i ddod i'r llwyfan. Dave Gillette, wyneb gyfarwydd, yn dod i'r llwyfan yn y man, a mae gawn ni weld pwy eith a hi. Mi oedd hi'n Cystadleuaeth a hanner oedd y Gwyddelod ar Cymru. Ti'n cofio, Will, oedd hi'n agos iawn rhwngthyn nhw. Ond dyn ni'n gweld ar y sgrin fan hyn, mae gennym ni Molly Gittins yn amlwg wedi ennill ac oedd hi'n eitha cyfforddus. Oedd yna ryw bwynt rhwngthi hi a Hannah Rose. Dwy Gymraes, Seland Newydd, Becca Jackson yn bedwerydd, Freer Jones, ac oedden ni'n iawn, Maureen Cadet o Ffrainc. Mae ni wedi cyrraedd y noddwyr ar gyfer y prawf cyntaf yma. Dwi'n siŵr gawn ni weld y ddau dîm yn dod i'r llwyfan yr reit fian. Mae'r bechgyn ma, dydwch. Could I now welcome the Irish team, y Gwyddelod i'r Ta fe, William, oedd hi'n fraint cael canu'r anthem, iddyn nhw? Allai gredu nhw'n anobalch o cael canwr y safon di. Wel, allan nhw wedi ffindio canwr gwell, dwi'n siŵr. Ond maen nhw'n chargio mwy na fi, tal. Na'r peth. Red, iddyn. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Cymru neu Iwerddon? Dau dîm datblygu. Dau dîm ifanc o'r adran ganolig. Yr ail wobr. Yn mynd i Iwerddon. Dyna ni. Gwych iawn. Beth mor agos oedd hi? A'r Cymru felly yn mynd â hi yn y prawf, a mae gennau'r scores yn fan hyn, yn rhywle. Dedau wrth o ti, William. Na. Cymru! Gwych iawn, Cymru mynd â hi, Rhys Jones, y reolwr yn arwen y ffordd, a'r ddau gneifio'r ifanc, Rhys Davies a Dian Roberts, yn rhagori heddiw. Ac yn eitha cyfforddus, William, yn ôl be welai ar y scores fan hyn. Rhys, a'i speech gynta'r noson. Mod i hen arfer siarad, Rhys. I fod. Thanks for Tom for bringing the Irish team over. We've definitely got a good relationship going on between Corwen Shears and the Irish team. And hopefully we can see you here again next year. Thank you. Siarad yn hwylus. Rhys di arfer siarad dros Gymru. Yn llythrenol. Ydy. Chwarae teg, Rhys, un o'r trefnwyr fo bydd cadeirydd y pwyllgor gwaith blwyddyn nesaf. Fo ydy capten, neu dim capten, reolwr tîm Cymru. Mi fydd o'n mynd â'i dîm allan i Seland Newydd yn mis Mawrth i gynrychioli yn pencampwriaethau'r byd, a fydd o'n, dwi'n siŵr, fydd o'n awyddus iawn. Rhys yn cystadleuol iawn, dio. Yn siarad yn y sioe frenhinol yn llygofrach ar ei swydd newydd. A ddo'n dweud, fi rhaid i ti a Aeron efo fi. I Seland Newydd. Eidi ddim. Ti wedi bod ffwrdd ddigon am chydig, William, a ti fod adre o'n i'n neud rhywbeth. Iawn, Aeron. Ta'n mynd i bob man. Mae'n gyfle. Gyfle i lot o bobl fynd allan â i gefnogyn, dydyn? Ond sicr. Ond dwi'n mawr o beithio, os ne, gallwch chi fynd nes Seland Newydd, mynd â gyfle i wylio ffrwd byw ohoni. Reit, socwch ar hyn, da ni'n mynd ymlaen i'r prawf rhwng Ffrainc a Cymru. Ac oedd o'n chwip o brawf y fynd efo, ti'n cofio? Oedd, chwarae teg yna, cnifio rhagorol yna. Pierre Groncher a Llyr Evans yn mynd amdani o'r funud gynta. Rhys a'i dîm nôl ar y llwyfan. Philip Price a Llyr Evans.
Pierre Grancher a Jeremy Legonier. Pwy sy'n mynd ar y wobr gynta? Ffrainc neu Gymru? A mae'r troffi na werth i weld wna. So hwnna, doch yn neis iawn yn... Ar ail wobr yn mynd i Ffrainc. Wel, mae'r Rhys yn cael... modd i fyw yn fan hyn. Felly yn fuddugol. Gwych iawn. Cymru'n mynd â hon eto. Philip Price wedi cadw i ben, ti'n gweld, William. Down at the Royal Welsh, they've won again here today. Rhowch groeso i dîm Cymru. Gwych iawn. Bloedd yn iawn i dîm Cymru. Ac o leia, fydd i'n rhaid i Ffrainc ario'r cerflun anferth yn ôl iddyn nhw i Ffrainc. Wel, dyna'r problem yn pryd ti'n unig bethau mawr, na'r gost y fynd nhw'n adre yn does. Oes. Wyt ti a Phil wedi dod yn tîm cryf ar hyn o bryd? Want to take you, Phil. He's shown well the last 2 tests and deserves to be in the team. I'd like to thank the sponsors, the farmers for the sheep, and Cystadleuaeth, and also the French team. A very good team, and hopefully see you next year. Gwych iawn, Llyr Evans yn diolch i'r tîm arall fyna yn barchus reit. Ond siw fod nhw'n hynod falch. Maen nhw wedi cael llwyddiant ysgubol ennill yn y sioe. Ac yn ôl y sgwrs, mae Will, ti'n gwybod yn y rownd derfynol, oedd Philip Price rhyw oen ar ôl Llyr Evans a Pierre Grancher yn gorffen. Ond os ydych chi ar y sgwrs, Philip Price oedd ar sgôr isa o dipyn. Cadw safon, de. Dangos y safon gallu mynd at ein no bell i'r o. Ydy wir, mi oedd sgôr Phil Price yn 60.45. Llyr Evans yn 62.4. Jeremy Legonier wedyn yn 63. A Pierre Grancher, bod wedi gorffen gyntaf, chydig yn fleriach yn y gefn. A dyn ni'n gweld y sgwrs yma. Ar y sgrin, fel o'n i'n dweud, Philip Price a Llyr Evans yn rhagori o dipyn bach yn y diwedd. Cwestiwn mawr, pwy sy'n mynd i fynd ar troffi'n adre y cerflun na? A lle fydd yn rhoi o'n hanner ffordd, rhwng y ddau le. Rhwng Fonsenni a... Bigel nhw, Ie, ar y topiau na rhywle. Yn Llangurig ar y roundabout. Anna mae o'n Be? Hanner ffordd? Dwi'n gwybod. Mae hanner ffordd i rhywle, yn dweud. O, ne. Brecon hanner ffordd i rhywle, to. Ie. Fel yda rhywun. I reckon Brecon is halfway to Cardiff. Senior shearers, make your way up, please. Seniors, dyn ni'n cael y seniors wan, yr adran hun. No rush, boys, but hurry up. Ie, dyn ni'n trio brysio ymlaen, fel edodd Hugh Condron. Sori am y llenwi ma, dyn ni'n trio'n gorau i gadw fydd yn ddifur. Efo Will yn dal i stwffio wyneb o sweets. Dydw i ddim o gwbl. Dyma ni te. Ni dal ni wan, yn bita sweets. Pwy sy'n bita'r sweets? Pwy sy'n bita'r sweets? Ni'n gwybod wan. Gwni ni weld pwy fydd yn bita'r sweets yn y seniors ma, William. Yn y chweched safle in 6th position. Gethon ni gopsen fyna, do. Jack Samuel. Alla fel lot gwaith. Jack Samuel yn chweched te. Yn y 5th safle in 5th position. Rhys Morris. Rhys Morris te. Yn mynd ar 5 wobr yn yr adran hun. Yn y 4th safle in 4th position. Osian Lewis, y 4 wobr yn mynd i garno te. A fe teulu Osian yn hapus iawn, ond dod yn ei blaen yn wych fel Cneifiwr. Yn y 3rd safle in 3rd position. Iwan Hughes. Iwan Hughes yn drydydd, a dyn ni lawr i ddau. Y ddau o gyd yn rasio. Billy Powell ac Emlyn Shabod Jones. Pwy sy'n mynd i fynd ar gil wobr? A pwy fydd yn dathlu mewn stael heno? Mae'n rhes i ar yna. Ladies and gentlemen, a keel wobber. Billy Powell. Billy Powell yn mynd ar ail wobr. Da iawn, Billy. Ond mae'na un dyn yn dal i sefyll. Campwr adran hun, our senior champion. Emlyn Jones! Emlyn Jones, felly. A rhiban coch ar ei ysgwydd yn ennill y Cystadleuaeth
i'r adran hun. Hwn i air gan ymlaen. O'r diwedd. Diolch i pawb. Wel, bob beth, really. A'r hogia hun y felly sy'n cefn yn danos dipyn o ger felly de. So, ie. Diolch i pawb. Chydig o eiriau, ond geiriau doeth. Diolch i'r bobl sydd wedi helpu fo. Helpu fo fo'r ger, ynddo. Ac o'r diwedd iddo fe, ynddo. Mae wedi bod yn nocer y drws ys dipyn. Mae drws di agor, lled agored heddiw iddo fo. Mae wedi anghofio rhywbeth. O, mae wedi cael ei wobr am y Cneifio glanna hefyd. So, that's the end of the presentation. Mae ni ddechrau, dyn ni'n cael gweld o'n blaenau fan hyn. Dyna hi am nawr, dim ond y lluniau i fynd. Oedd o ben a sgwydden uwch, William. Oedd, dyn ni'n weld ar y sgrin wan. 17. Mae yna 3 pwynt rhwng cynta ac ail yn dod, felly mae hynna gyfystyr am munud o amser yn dydio. So, eitha cyfforddus yn y diwedd. Alwyn Mancini wan yn deud chydig o eiriau. Supportio'r bechyn lleol yma. Mae Cneifio Cymru ar top y byd wan, dwi'n meddwl. Mae'r holl Cneifiwr ifanc ma'n sbiod fyny ar y bechyn hun sy'n yr Open ar y Championship y Wales yma. Ar i fyny. Gwych iawn. Right, diolch. Alwyn Mancini, dyna gymeriadau mawr y byd Cneifio yma yng Nghymru'n Dewyl. So I'm hoping that you will make a bit of noise. Alwyn Mancini, un o gymeriadau mawr y byd Cneifio yma yng Nghymru. Dewyl. Ie, ti'n iawn. Over to you, Steve. Sa chi'n gallu chwynnu yna gymryd o straeon am Alwyn Mancini, ond yna ddim yn weddus i'w adrodd ar i'w cyw best 4 Os da chi'n ymuno fo'n un hwyr lle da chi wedi bod drwy'r dydd, da ni wedi cael gwledd o gystadlu, ma'n dod, William? Dydy yn drosodd eto. Mae yna 2 cystadleuaeth ar ôl. Y cystadleuaeth nesaf bydd pencampwriaeth Cymru. A mae hon yn mynd i fod yn chwip o ffeiniol. Mae yna ambell i enw cyfarwydd ac ambell i enw newydd sbon ar ein cyfer ni. The sheep are now in the pens. We can now do the draw. We need to get your names up on the board. So Welsh Shearing finalists. Over here to the front to do the draw, please. O, da iawn. Mae'r llais yn dal yn syndod, ond... Em i ddweud bod o'n crisp yn dweud. Ne, mae'n dal yna, cofia. O, diolch. Mae nhw'n dod. Mae yna ystod eang o oedrannau yn y ffeinal fawr yma. Gawn ni weld. Mae'r dro wedi cael ei wneud, dwi'n meddwl, William. A mae Gwydion yma. Dwi ddim eisiau bod yn biased am mae Gwydion. Yn agos iawn at hynny yn y canolbarth ac o. Mae un o'r bechgyn mwyaf hoffus gywchi ar y sîn Cneifio ac yn gyffredinol. A dwi'n siŵr fydd rhieni Gwydion yn tiwnio fewn. Aled ac Angela, os da chi'n gwylio adre. Gwyddwch, mi glywon i chi siŵr o'r rwle. Falle fydd ymlaen ar y sgrin yn y penros, Will. Trw braidd, ar rhagofn, well i fi ddeud, wyt ti'n gwybod Aeron, ond gychwynnes i'n yrfa Cneifio efo Aled i ded ond o. Do. Cofio Gwydion yn machgen beth, dod i lapio gwaen yn fyny pethau weithiau. A mae erbyn wan, mae Gwydion yn Cneifio i ni ar y fferm acw. A mae weld o'n rhagori yn y cystadleuaeth yma, Aeron, yn special. A de wir, gwych iawn. Maen nhw wrthi yn neud y dro ar y funud i weld pwy sydd yn mynd i pa gorlam. Ac yn gynted y fydd y dro wedi wneud. Mi fydd o'n roed enwau fyny ar y bwrdd uwch ben y drysau. A mi gawn ni weld pwy sydd yn Cneifio ar pa drws. A mi gawn ni weld nofian wedyn pwy bydd pencampwr Cymru am blwyddyn arall. Back of the arena ready to come on. They've done their music, selected their music. Yn dod i mynd am gefn yn yr iad yn barod i gerdded mlaen. Andrew Morris has picked. Mae edrych nôl yn y shed. Mae'n codis... Byddi goosebumps yn Gymraeg, William? Rich Jones. Croen gwydd. Croen gwydd yn edrych nôl ar y holl bobl. Mae sy'n ni wrth y modd yn cael cyfle i wneud y ffeinol. Mae rhywbeth yn dweud. Na i ddim bellach berig, ond... Nid i ddim wan, Aeron. Well done, Mr Morris.
Na ti beth i lorio dyn sydd â dal a breuddwyd. O ti ddedol? Gan ti fod i ddweud Diwrnod, ti ddigon ifanc, Aeron? Diwrnod, ddigon ifanc. Unig beth rhaid yna i di entro. Ie, mae'n adeg, mae'n lottery. Gwch chi mennill, heb wneud o'ch cynna chi. En o chwir. So the cheerers will come up and stand by their doors. No sweet, sy'n Aeron? Gwion Lloyd Evans. O'n i ta, dyn ni'n cael gweld o'r enwau yn cael ei sgwennu uwch ben y bwrdd. Who's next? O ti'n ei ddim sgwennu enwau ar y bwrdd, William? Richard Gob iawn i ti blwyddyn nesaf, falle. Right, Megan is just ensuring that Achos bod ti'n dal, ynddo? Ie, ie. Dwi'n siŵr ti'n hapus i iawn weld fe fan yna. Who we got down the far end? Hot dogs, Matthew Evans. Dim yn fod i ffafrio un, William. Okay. Are the boys ready at the back of the stadium? No, Matthew is still eating his banana. The only trouble, the banana was in a cake. Are they ready to come up? They're at the back. Ladies and gentlemen, we've had over 59 competitors this morning. We took the top of the top 12, or top 18, top 12. And then they made the top 6 to this Welsh Championship here at Corwen 2025. To stand number 6, ladies and gentlemen, give him a big hand. It's Hot Dogs himself. Dyma ni te, dyn ni'n croesawu'r gneifwyr yma i'r llwyfan. Pencampwriaeth Cymru. Y 6 wedi cael ei dethol allan o griw enfawr o gneifwyr ben bore yma. Ac yr holl ffordd lawr ar stand 6. Matthew Evans o Benryn Gwyr yn wreiddiol, ond bellach yn byw yn y cyffini yma. Neu gennym ni westeion, ond sgen i'n amser i siarad fo'n Will. Mae ti ffarwelio fo'n o'n funud? Bachgen lleol arall. Cwestiwn sydyn iawn gyda i. Elgan Llymestyn fan hyn. Cwestiwn sydyn iawn. Pwy ti'n gweld yn mynd â hi fan hyn, wan, Elgan? Siŵr iawn, ond maen nhw gyd yn gneifio'r sta iawn, so fydda'r fod yn un o'n nhw. O, Elgan Llymestyn, llygad ei le fyna. Pwy oedd o'n dweud? Pwy oedd ti'n meddwl yn mynd i fynd â hi? Be oedd yna? O, dyn ni'n gael y canol mynd. Gwion Evans i nesaf. Dyn ni'n trio multitascio fan hyn, mae'n gythgu am o job. Mae'n orfod yn gyrru mlaen yma. Gwion Evans yn boblogaidd iawn yn y gyffini yma. Da ni wedi gweld o mewn sawl ffeinal yn y gorffennol. A mae'n licio dangos i hun pan mae'n cael y cyfle. Mae gen fo steil arbennig iawn. Mae'n gwion ar ei orau, does na ddim curo. A dyna pam mae fod i pencampwr cneifio'r byd ar y funud. A mae'n gradu'r cwl. Ydy o rioed wedi ennill pencampwriaeth Cymru yn y sioe. Mae wedi bod yn ail 5 gwaith. A mae wedi ennill hon o blaen. Mae wedi ennill hon gwpl o weithiau. Ac a Will yn sôn am psychologics. Mae o'n beth ar rhywbeth seicolegol yn ei ben o, ond mae'n edrych fel bod o ddifri. Andrew Morris wedyn. Mae Andrew Morris wedi gweld o'i gyd yn y byd cneifio. Mae Andrew chydig yn hun na'r lleill, ond hefyd yn brofiadol dros ben. Gwn i weld os di'r gers yn dal gynno fo. Gwydion Davies wedyn yn boblogaidd iawn yn ei rownderfynol gynta. Pencampwr Cymru. Mae ni wedi weld ond o drwy'r rhengoedd yn do, Will. A fydd o wrth i fodd yn hon. Ydy o ddim o'r hyn a mae o'n edrych, cofiwch, mae gen o well gwyn. 27 ydy o. Y Silver Fox, Gwydion Davies. He won the Championship of Wales at the Royal Welsh. The little frantic ferret, Llyr Jones! Ac i stand un, Llyr Jones, pencampwr Cymru yn bresennol, fo enillodd yn y sioe. Down ni weld os neithio'r dwbl. Dwi'n yn siŵr os ar wynny'n y dwbl o blaen, William. Be dwi'n ddim yn siŵr. O, falle, Gethin falle? Ne. O, sy'n yn cod Gethin. Enni ffini allan. Oh, if you're not excited here about Mae gen i gwmni deio fan hyn wan. Chi'n gwylio hon efo fi fan hyn wan. Beth ti'n meddwl bydd yr amser am yr un cyntaf i orffen?
dim llawer mwy na 30 eiliad efo llyr wrth i pencampwr Cymru. Ond mae yna Cneifio da yn y ffinal meddiw. Ond mae rhaid fi ddeud, heb ddim tueddiad, Cneifio fo gwion bob dydd. Byddai'n cheerio am gwion be bynnag. Dwi'n mwyn gwybod amdan ti, Aeron. Pwy fe ti'n cheerio am? Wel, chwarae teg i ti, ti'n deud ar y galon, ar dy lawest, fe bynnag maen nhw'n dweud yn Saesneg. Cer di am gwion, a i am gwydion, dwi'n meddwl. Dwi'n yn gwybod os ys gen fo'r gers, di wedi cael ei brofi mewn ffeinal fawr o blaen. Mae 20 oen y lot i Cneifio, dydy o am y tro cynta, mae'r nerfs o beth yma'r rhan. Ond mae gwydion di bod yn Cneifio dda drwy'r tymor, a mae di bod yn Cneifio dda drwy'r tymor, a dwi'n falch o weld o wedi cael neud y ffeinal, a dwi'n siŵr wneud o roed i ore. Ond eto, mae gen ti rwy'n eitha Andrew Morris, sydd wedi bod yma o blaen, a Matthew Evans, hot dogs, sydd wedi bod yma o blaen hefyd. Heb sôn am Richard Jones, sydd mae angen sôn chwaneg am hwnnw, nag oes? Does na'n passengers yn hon, nag oes? Maen nhw gyd wedi wneud o gyd o blaen. Gwydion fysa'r un llia profiadol, falle allith o gadw fyny, achos dwi'n eitha siŵr bod Llyr Jones yn mynd i drio blastio hyn allan, cymryd y blaen yn gynnar ac aros na. Ond bydd gen gwion blaniau gwahanol y bydd. Mae Llyr licio'r rhedeg o'r blaen, ond bydd pawb yn chwarae catch-up a dos wybod. Gawn ni weld, Let's go. We've got a thumbs up from our chief referee. Competitors to the doors, please. Barod, Will. Are you going to set them Wel, off, dyn ni'n barod i gychwyn wan, dwi'n meddwl, diolch i Elgan, ddeio am ymuno fyny, a cael sgwrs. Gawn nhw am lacio wan, maen nhw wedi dweud i bit am hynna. Dyma ni te, rownderfynol pencampwr Cymru. I ffwr â ni, a maen nhw'n tasgu fewn i'r gorlannau yna, fel bod i bywyd nhw'n dibynnu yna fo. Pwy sy'n mynd i gael y fantes gynnar? Will Evans yn Cneifio hanner yr oen ar yr ymdymain fyna, William. O, gen fo ymdymain enfawr yn oes. Dyfcio mewn Cneifio, ar yma injan yna fo. Gen fo bach o bobeth yn gyrru ymlaen. Pyn o cyflymder, cadw'r job yn len. Ac fe ddod i fodd yn ei ffynnu hynno. Rhai yn pigo'r oen gorau i gychwyn i gael y fantes gynnar, a mae o'n ffordd bell iawn i fynd. Pwy sy'n gyntaf? Andrew Morris, yr hen ben. Oedd hwnna'n gyflym ofnadwy, sy'n eich gwybod beth oedd yr amser ar gyfer hwnna. Oedd o'n lot, ond maen nhw gyd. Richard Jones dy'r ola fewn. Richard Jones oedd yr ola fewn ar 37 eiliad, felly oedd y cynta o dan 30. Llyr Jones fan i'r gwddw. Gwydion Davies fan i'r gwddw. Allith Gwydion gadw i fyny efo'r boes yma sydd wedi wneud y ffeinals mae'r blaen. Dyna'r cwestiwn mawr. Wrth i ni weld o fyna, ar y lomblos, un gic bach. Ond mynd i gymryd rhyw 4 oen yn setlo, ydy o, Will? Di mae o, a wedyn gen fo'r challenge 20 oen i Cneifio i gyd. Mae'n mynd i cymryd allan o'n fo. Fydd o'n peisio hynna'n, mae'n gwybod sut i'n neud. Dyn ni wedi weld o'n Cneifio yn y shed. Ond Andrew Morris, fod i'r cyntaf fewn, na i gael ddim cweit, ond mae o reit yna efo Llyr Jones. Andrew Morris ar hen ben, mae wedi bod mewn 10 cannoedd o rowndiau dyfynol dros y blynyddoedd, a mae'n neidio fyny'r gwddw na fel bod o'n 18 eto, Will. O, mae'n dal yn byw i'r job yn dyddio. Wrth ei fodd. A mae lawr yna fewn i'r longblos. Ond pwy sy'n gen i'n mynd ar y sgrin? Matthew Evans, fyny ar stand rhif 6. Mae o'n gwybod y ffarw yn yr wy'n na. Ddim yn Cneifio gymaint o fi oedd o. Ond mae'n dal yn gwybod i ffarw gwmpas yr wy'n ma. Am polsio i fyny, Richard Jones lawr. O, Will Evans i fewn cadro yma. Hopsky panaid, a mae allan o oen rhif 4 yn barod. Pwy di'r nesa? Andrew Morris fewn efo fo, a Llyr Jones, pencampwr Cymru. Mae Gwydion yn dal yna efo na, Will. Diolch yn gadael o fynd eto, beth bynnag. Hugh Jones yn ei gorlan o. Mae gen fo'r psychologics, fydd oedd i weindio Gwydion fyny, dwi'n siŵr i ti. Ie, ond Will Evans fan hyn ar stand 4. Dyn ni'n gwybod, mae yna injan enfawr yna fo. A mae dim ond yn gallu mynd yn gynt ac yn gynt o hyd. Be sy'n gen o fo'n y bag o'n? 20 oen i Cneifio i gyd, a 4 nhw wedi Cneifio. Will Evans le, fewn am oen rhif 5, mae o chwarter ffordd yn barod. Mae gen Will turbo, ar y turbo, dwi'n meddwl. O, mae'n rhywbeth arall. A mae pob Cneifio arall yn gwybod hyn hefyd, so... Fydd i'n gwneud boeth fan yna. Richard Jones fewn am i... Mae eisiau checio'r cardiau yna. Oes wir. I frawd o yn y gorlan. Yn cadw llygad ar bethau. Ry brysur i feddwl newid cardiau. Hot dogs ar 6. Allan efo oen rhif 5. Lled yn ei arni ar hyd y laiwan Llyr Jones. Lawr i'r ysgwydd gyntaf yna. Andrew Morris a Gwydion efo'i gilydd i fyny'r gwddw. Ond mae Will Evans yn troi
am adre yn barod. Ar oen rhif 5. Ond yna ambell un ar ei ôl Aeron, o hot dogs na, Matthew Jones na, ambell un yn gwasgu, Richard Jones yn hedfan lawr ochr ôl yma. Ydy Gwion oen o flaen Richard Jones yn barod? Anodd gyda i gredu, mae Richard yn grifio fel mellten. Fewn am 5. Ond mae Gwion fyny'r gwddw ar oen rhif 6. Ac yn neidio fyny'r gwddw ar hwnna, fel tasa fo'n mynd i'r lleiad, Will. O, mae'n llyngydd iddi. Pe mae Gwion, pe mae gen o'r awch na o eisiau ennill. A ti watcher un anw, ti'n cofio fo fyny yn yr Alban, yn y World Champs na am syni? Ynddo. O genna fo. Anhygoel. Injan enfawr, dyma o yn tywall nawr ochr o na, fewn na fo am rhif 7. Ond drychwch arno fo mynd. Mae o fewn am oen rhif 7, ydy wir, ond mae Llyr Jones allan o'n golwg, nid ac o fo. Mae o fewn am 7. Richard Jones fewn am 6. Oni bai bod na rhywbeth o'i le. Hot dogs allan efo oen rhif 7. I fynd Ian Jones troi ar garden yn y gorlan. Pidwch am poeni am Gledran. Cadwch ni yn y lŵp efo pwy sydd ar ben. Efo ni wedi cwlio'r actual. Byddwn wir. Pwy sydd yn un o'n Gwion Evans nôl ar gamba. Ac yn troi o Llyr Jones nawr o'r Stanley yn di hwn. Yn tywall. Fel hap kicker yna. O, fydd yna'n gwythio fo. Gwion sy'n stigian grindiau i fanna fan awr ochr yma. Mae'n nod i dyna fo'n o tank o hwn. Llyr Jones lawr o'r Stanley. Mae o'n o lawr ochr yma. Ysgwydd yna'n cychwyn agor fyny. Y chwys yn cychwyn tywall. Wel, mae Gwion ar oen rhif 8. Mae yna 4 munud a hanner wedi bod. Felly mae nhw'n average o gwmpas. O, wyles di o'na. 30 eiliad yr oen. Mi glirio fo hanner oen drws nesaf o'r ynddo mae yna. O, mae'n anhygoel ei watch yn dydi. Ydy wir. A fo sy'n bell ymlaen. Pwy sy'n nesaf mae Gwydion fewn am oen rhif 8 fyd. Dydy Gwydion yn gadael yn fynd. Wel, mae'n sticio fo nhw. O, dyna beth sy'n angen i Gwydion yn wneud wan. Yn y ffeina, mae jyst llyngydd iddi. Dew y speed na i fynd. Dew y job. Da ni'n gwybod gen efo'r taclusrwydd. Hei, Will. Mae Richard Jones ar rhif 8. Felly mae o reit yna efo nhw. A mynd fewn am rhif 9, mae yna hogan ifanc yn troi'r cardia yna. Dwi'n meddwl bod o'n iawn. Na nedi, 8 ydi o. Ond mae Gwion Evans. Ond maen nhw'n drysyn i'r hacs. Mae'r cardia'n sticio. Dwi fel record i sticio. Oen rhif 9 i Richard Jones. Cyn ben campwr y byd. Gwion Evans, pen campwr y byd. Fod yn ei gweld ar ystodiau hirion yma. Pwy di hwn yn y sgrin? Mae'n anodd o'i Llyr Jones yn troi. Hitio'r foch na. Mae Llyr Jones yn dod nôl ar Gwion Evans. Richard Jones na, reit yna fan o fyd. Pwy fydd y cyntaf? Allan ni cedi mae Gwion Evans yn just dal ar y blaen. O, maen nhw ar ei olo. Maen nhw'n helo lawr. Llyr Jones fewn am rhif 10. Richard Jones fewn am 10. Llyr Jones fewn am 10. Hot dogs yn dod lawr ochr ola rhif 9. Diolch yn bell ar ei holen nhw. Lle mae Andrew Morris ar ochr ola rhif 8. Os di'r cardia'n iawn. Gwydion Davies yn troi am adre. Mae o fewn cyrraedd yn dal. Mae'n hanner ffordd. 10 oen allan. A mae'n wedi bod yn cnifio am 6 munud a hanner, William. Ie, mae hyn yn anhygoel. Arbennig, dyn ni weld cnifio arbennig fan hyn. Drycha Gwion fan hyn yn y canol yma. Cnifiodd o hwnna mewn amser cyflym iawn. Yr oen awydd troi nôl. Wedi joio gymaint awydd cael ei cnifio eto. Mae Llyr Jones ar ei ôl. Richard Jones fan hyn ddim yn bell. Ond yn barod mae Gwion yn skip a naid fyny'r gwddwg. Rowndiau o Christian a cwmpa ar yn ysgwydd. O, mae'n cnifio mor gyflym a llai jyst iawn mynd dal fyny fo ddo. Mae nhw'n neidio fyny'r gwddwg yma. Mae fel dawn sbrogdi. Mae nhw'n deud bod cnifio i gyd yn y traed. Mae yna rhan o'n yn y traed. Mae'n lot o'n y pen hefyd. Gwion Jones, Gwion Evans, wedi bod yn ail 5 gwaith yn y sioe yn mewn Camwriaeth Cymru ac yn methu chiro. Mae wedi chiro hon o blaen. A fel mae o'n cnifio heddiw, mae wedi chiro eto fyd. Gwion Gwydion mewn am... Paris gyda Gwydion ar 11. Gwion yn mynd fyny'r gwddw ar oen rhif 12. Gwydion, o, wel ai, ie, sori, cardiau... Un oen ar ei hôl idio, dydy o ddim yn lot, achos 30 eiliad ydy o'n dweud cnifio un oen. Oen bach slecwan efo Richard Jones yn un ar stafn rhif 5. Oen bach cyflym yn un iddo fo. A fydd o'n pincio i fyny hefyd. Allwch chi fod yn sicr efo Richard Jones. Mod i gael ei adael ar ôl chydig mewn sawl res mewn rownderfynol. Ond bydd wedi cadw'r safon fydd o'n y gyd fel swll.
A mae'n troi am adre. Yn gronhau bob twll a chornel ar hwnna. O dan y goes blaen na. A Llyr Jones te, allan efo oed, 13. Han lwcus i'r rhai, ddim i Llyr gobeithio. Wion yn fflat ar y long blows ar oed, 13. 7 oed ar ôl yn y gorlan. A maen nhw'n hedfan, 8 munud ar y cloc. Mae'r boes i fe, maen nhw'n stryglo dal fan efo Gwion. Mae Gwion allan gyda ddi fan hyn. Mae'n cael gallgem o Cneif. Gyda Shearing. A mae fan hyn, flic rawn y gymffon a fewn a fo am rhif 14. Llyr Jones, mi o'n dal lawr ochr ola. A cwbl o flics rawn y gymffon. A fewn a fo. Di Richard Jones yn bell ar ôl chwaith, ti'n gwybod, mae'n agos. Jonesed yn trio cadw fyny fo'r Evans ys fan hyn. Ante, dipyn o job di cadw fyny fo'r Evans. Dyna wedi darllen y sgript. Mae'n fod y Joneses i fod ar y blaen, ond Mr Evans, Mr L Evans, Gwion Lloyd Evans yn troi am adre ar oen 14. Dyn ni wedi bod yn Cneifio, just o dan 9 munud, a mae'n 14 oen allan. Irlan yn cael clota chwys, jyst yn dal yr oen. Mae Ilan yn gweithio'n gael efo yna. Ti fwy da i cael yn dy ben hefyd. A ddau ma'n Cneifio ei gilydd yn deall ei gilydd i'r dim. Pwysig o sat efo wan, Llyr Jones yn dal fan yn y top na'r drws un. Cymau Gwydion arni, ar oen 13. Os di'r cardi yn iawn yn ei Gwion, i fyny'r gwddw ar oen 15, mae o'n hedfan, Will. A dim Llyr Jones law yna, mae o. Diolch yn un am dal nôl o gwbl, a mae'n strygl aros fan hyn efo Gwion Evans. Richard Jones yn allan efo rhif 15, ond yn troi hitio ochr ola rhif 5, mae Gwion Evans. Yn tywall lawr ochr ola yna. Mae'n Cneifio'n anhygoel ar hyn o bryd, os wneud arwynna jyst i stenllon iddo fo. Fi'n siŵr bod pethau'n cychwyn brifo wan i'r on. Yn sicr digon, mae Gwion i fod yn Cneifio ers misoedd, mae o'n ffit, falle bod o'n chwysu, ond mae Gwion yn licio chwysu. Ac welsoch chi hwnna gyda ni olygfa berffeth o'r yndymaina. Lluchio'r grib na fewn, ac ar y croen yn berffeth. A mor o longblos cyn bod fi wedi disgrifio'r yndymain. Llyr Jones yn newid hanpus law yna i'r on, ddim yn hapus fo i fi'n. Na eisiau bech chwaneg a fi'n i gael gorffen ffwr yn gri. 16 allan o bol cyflym. Ond mae Gareth Evans yn un yn cwbl o flics rawn y gymffon. A fydda fewn am 17 i'r on. Mae'n gwrthod i fewn. Fewn a hi. Yn ddi-seremoni i gael ei berniadu yn y cefna. Ond am lot o byd ar ôl arni, fydd efo lot o waith berniadu. Gwion Evans. 2 blo a fyny'r gwddw drwyna. Da ni'n nabod Gwion fel y 2 blo yn dymain specialist, yn dydyn ni. Ni'n nabod o fel lot o bethau, ond ie, hwnna'n rhywbeth gorau. Hwnna'n un o'r rhaid mwyaf parchus a ffynnu dweud. Tywallt a blos na fewn. Hitio'r boch o off. Fydd o'r ochr ola yma yn gyflym. Pidio cael blincio mewn chydig methio. Mae'n haid dan yn ysgwydd a ffwr a fo lawr ochr ola yna. Mae'n mynd i roed oen ar Llyr Jones yn ei olygolygu. Mae o'n hedfan. Da ni'n gweld Llyr Jones ar y bol. A sydd Gwion roed oen arno fo. Llyr Jones, mae'n mynd i gadw'r safon, mae'n mynd i gadw o fewn cyrraedd os gallu iddo. Cymer Richard Jones. Diwrnod yn bell ar ei hol ei waith, ond drychwch ar Gwion. Tair glod hwnna. Richard Jones a Llyr Jones law yna. Yn union ar un lle, troi hitio'r boch o hwnna. Fi'n golygu mynd o'r ryw hanner o un goddau. Ti'n gwybod be, mae Richard a Llyr yn mynd i fod yn hofrant yn ôl, cadw o fewn cyrraedd, a fel o'n i'n dweud, mae un oen yn cymryd 30 eiliad, rhyw bwynt golew ydy'r sgôr yna. Felly mae'n bwysig iawn bod nhw'n cadw'r safon. Os oes unrhyw doriad groen neu unrhyw Cneifio bler, mae'r lleill o fewn cyrraedd, mewn nhw. Mae Moti Gwion mewn am oen 19. Un ar ôl yn y pen iddo fo wedyn. Sgynna fo diwedd y glo cri. Mae gen fo oen eis fan hyn. Mae bob un glo yn ei lle'n berffeth. A Gwion i weld yn joio hyn. Bod i fod yn y ffeinal mae'r blaen. Mae wrth i fod ar y llwyfan mae ei fod yn Cneifio ac yn dangos i Gymru pam bod o'n ben campwr byd. Yn hollol. Mi joceth o, ond dweud bod o not bad for y bacau, meddwl defn hyn ar ôl ennill y pencampwriaeth, ond sa'n byd yn tew amdano fo. Mae boi ffiniau gewch chi, ond mae'r Cneifio'r gorau gewch chi hefyd. Am o, cwbl o flex am y gymffon afo. Dyna ni ar 12 munud 19 eiliad, a mae Gwion Evans fewn am ei oen ola. A dwi'n gobeithio wneith o fwynhau hon. Does na ddim ffordd nôl i'r Joneses wan, dwi ddim yn meddwl. Drychwch ar yr yndymaina, neidio fyny'r gwddw, ydi o di cadw'r ola i'r diwedd. Lawr yr ysgwydd gyntaf na. Llyr Jones lawr o stan un i'r anfewn am ei oen ola dybiwn ni ysdil cardian yn iawn. Dwi'n meddwl bod o'r oen 20, diolch yn bell o gwbl. Richard Jones bron a gorffen i oen 19, ond drychwch ar Gwion Evans.
Dewch i ni weld Gwion yn dod lawr o'r ochr ola. Mae'r tôn codi fyny fyny Miron. Mae'r dyrfa yn mynd yn wych yma. Gwion Lloyd Evans. Cymryd off legs down yn gyfer ac tynnu'r cortyn. Nath o fwynhau honna yn ofnadwy. Digon awd dweud yna fo. O gen efo boint i brofid fi'n cedi ar ôl y Sion o beidio. Dycha Llyr Jones, eiliadau, oedd yn mynd i'r diwedd. Ie, ddoen cyflym yn y diwedd. Boys yn y pen yn gwybod beth nhw'n wneud yn fo. Ond te wai, lle mae Gwydion un ar ôl yn y pen fyna. Lle mae hot dogs yn ei dwed. Hot dogs gyda'i o Flixer yn gynffon gyda fo un ar ôl yn y pen. Richard Jones, fe ddod i diwedd wan. Tarif sy'n gen hot dog. Dycha Richard i gorffen hefyd. Lle mae Andrew Morris arni. Ac yn bwysicach beth, lle mae Gwydion Davies. Mae Gwydion ar oen rhif 20 ac andio ddim yn bell iawn ar ei holi. Mod i sticio fo hyn fel gliw yn dydi o'n deg iddo. Ar y teg. A drycha mewn Cneifio'n hwylus. Mae Gwydion yn licio Cneifio'n eitha crwsi yn y shed. Dwi wedi Cneifio dipyn efo Gwydion a dwi wrth y modd yn Cneifio fo. Mae'n wrfyneddig i Cneifio thi ochr o. A mae'n bleser bob dydd bod efo fo. Mod i ffindio'r ger na sy'n gennym fo heddiw. Di o ddim llawer ar ei hôl i ti'n bod. A dyn ni'n gwybod fydd Gwydion wedi Cneifio'n daclus. A fe wedi mwynhau hon i ffeinal gynta. Ond fydd ddim yr ola na fydd. Gwydion Davies te. Wedi gorffen. A mae yna un ar ôl. Andrew Morris. Ddim o fe, mae yna lot o gythral ar ôl yn yr hen gyn does. Oes, mae'n dweud. Mae dod yma a wneud y ffeinal. Cyrraedd y ffeinal. A'n dipyn o gamp. Ond bod yma... Ond dal i fynd. Dwi'n siŵr bod o'n gobeithio. Mae'n dal yn amser weddol. O, ynddi. Sam Gwyrlyd yn hyn, agos wel. A lle di bod yn sicr bod o'n Cneifio'n o'n daclus i fe. Dycha, mae werth i ni gadw llygad yna fo'n Cneifio. Mae o gen o stoil arbennig. Dal i Cneifio miloedd. Di o ddim yn mynd yn iau i bod yn amharchus, ond mae'n dal i Cneifio. Drychwch, bod i Cneifio 20 oen. Wel, mi fydd o di Cneifio 20 oen yn bell o dan funud yr un. Dycha, mae'r chwys yn arllwys o'i dalcen o, ond fydd o di mwynhau hon yn ofnadwy, mae'n licio gwaith caled Andrew. Mae o'n byw i'r job, mod i roed i oes i Cneifio. Un ar ôl. Mae eisiau bobl dechrau gweiddi. A mae bobl yn gweiddi. Mae pawb yn mynd i ola wan. Dipyn o ffefryn. Ac yn wych i weld o yma yn y rownderfynol. Fewn i'r ysgwyd gynta na. Glen yn bob man. Lawr i'r longblos na, i'r ystodiau hirion. Un neu ddwy, pam bod rhaid i gicio wan. Aros yn llonydd y mechan ni. Da ni'n eisiau Glen yn bob man. Da ni'n eisiau gweld Andrew yn gorffen mewn stael. Mae fo'n dod i ti, troi hyd yr ysbryd yna golchi o dan. A ffordd o fo lawr ochr ôl yma. A'r dorf yn neud digon o sŵn i Andrew Morris. Un rown y gynffon a tynnu'r cort yna. A di pincio yna fyny. Gwych iawn. Wedi pincio i fyny. Endigedig. Ag ysgwyd llaw efo'i gyd Cneifwyr hefyd. Werth i gweld. Llongyfachiadau mawr i'r chwech ono. Na chi be o'r ffeinal, Will? Ie, wir. O'na'n gyffroes ofnadwy. Wan, Will, Ded. Fy'n ddiddorol gweld wan. Be fydd y canlyniadau. Achos yna amseroedd de. Ac yna weld i safon uchel o Cneifio yna. Ond gan i weld yr unig beth fydd yn newid pethau dyn y tu ôl na am hynny. Ie, wel, mae gyd lawr i'r tu ôl, yn dewl iawn. Ond dwi'n cynnig fydd hi'n agos, dim bwys pwy sy'n mynd i fynd â hi. Fydd hi'n agos iawn, fyswn ni feddwl. Wan Will Der, be fes gen i ar ôl Aeron? Mae gen ni Test Cymru yn ebyn Seland Newydd. Mae gen ni ffeinal dosbarth agored hefyd. So, digon o gyffro ar ôl. Wel. Oedd yna Cneifio, oedd yna Wen, oedd yna Cyffro, oedd yna sŵn. Ond mae yna mwy ar ôl. Aled Davies fan hyn, da ni'n weld yn cerdded hibio. Sipian o'r bech o ddŵr, mae'n siŵr bod ei lais o'n iawn. Ti syniad, felly fi cael rhyw lymed bech. Wir. Bwysig cadw'r hylif i fynd. Bwysig cadw eich o lleithder yn y gwddwg.
Dyma ni'n cael y nofri gen gwmni sy'n cadw'r gyddau. Mae'n llais sy'n dechrau mynd. William, helpwn ni'n gilydd trwy hyn. Mae yna ddwy fawr ar ôl. A dwy prif gystadleuaeth. A mae'r lle yma yn bwnsio. Dwi'n meddwl bod yna nes i... faint sy'n mawan, William? Deda fo. Dwi'n meddwl bod yna nes i 2,000 mawan, ynddo? Mae'r lle yn orlawn. Sam lle i gnoi wain gym, ma, William. Ond mi wyt ti yn gnoi wain gym. Si ang orau. Eist? Dim lle newid y feddwl, fysa rhaid dweud. Wynebau o bob rhan o Gymru yn y sied. Mae wedi teithio'n bell i gefnogi. Mae yna fois wedi dod fyny i Cneifio o'r de ac o'r gogledd. O Fôn i Fynwy i fod yma yng Nghorwen ar gyfer noson arbennig iawn o Cneifio. A Will yn gadael fi ar ben fy hun am funud. Wedi mynd i fo'n mwy o sweets, mae'n siŵr gen i. Y gystadleuaeth nesaf, mae hon yn denu lot fawr o gystadleuwyr i wylio. Maen nhw'n licio cystadlu hunain, ond pan mae'n dod i'r prawf, mae'r parch yn mynd drwy'r to, a dwi'n siŵr gawn ni brofi'r haca a'r ddwy anthem yn ei holl ogoniant. Yn fuan iawn. Dwi wedi cyffroi. Mae'n amlwg yn fy llais i. Aled Wyn Davies wedi mynd i uro'r llais yn y cefn, yn barod i ganu'r anthemau. Bydda un sicr ddim yn canu'r anthem tro yma. Dwi'n mynd yn rhy emosiynol. Os da chi'n gwylio ers y bore ar YouTube S4C, ei diolch yn fawr iawn i chi am y cwmni. Mae wedi bod yn wych cael chi efo ni. Arbrawf newydd, a mae'n fraint cael bod yn rhan ohono fo. Dod â'r Cneifio i chi gyd yn fyw o'r sied yma yng Nghorwen. Yn stad y rhig, a'r lle o dan ei sang. Os da chi yma, da chi'n cael gwefr. Os da chi ddim, dwi'n gobeithio bod chi'n gallu rhyw hanner brofi yr awyrgylch trwy sŵn cefndirol ffrydiad yw yma. Ystafell enw fi. Rwch yna ar y chwefus. Dwi'n cael cwmni dyn arbennig iawn wan sydd wedi bod yn eistedd yn bymyl i ers oriau yn mwynhau'r Cneifio. Trebord i'r dyn yma. Da chi'n o lew heno? Diolch lawr. Da iawn, da chi'n mwynhau'r arlwy am blaeniau ni? Do, yna, fawr iawn, do. Mae yna Cneifio. Rwy'n mynd gofyd o enbyd yma, does? Oes, wir, oes. A'r Cymru wedi bod yn arwain y ffordd trwy'r dydd yn y profiad yma. Mae'n wych gweld y Cymru ifanc mae'n dod trwad, a mae yna enwau newydd yn dod yn enwau cyfarwydd yn sydyn iawn yn Gorwen, does? Oes, wir, oes. Oes, yna lawer iawn o'r ifanc dod trwad wan, does. Ac maen nhw'n cyrrychly'r wlad yn dros dŵr, a felly.
Na'r beth, maen nhw'n teithio'r byd i Cneifio. A glywys i bod chi wedi cael wythnos arbennig iawn yn y sioe i ennill gwobr go arbennig, do? Do, ges i wobr am wasanaeth. Gwasanaeth, ia. Hir oes 23 blynyddoedd. Daw. Mae hynna'n dipyn anrhydedd, ond ddeuddiannol iawn. Diolch fawr. Ers faint ydych chi wedi bod yn ameithi? Neu yn y byd ameth, de? O, Spanish at ysgol, de. Ie? Ie. Rhyw 10 mlynedd yn ôl? Ie. Dyna bod chi'n cael gwobr am dal i edrych yn ifanc hefyd, felly? O, diolch fawr. Mae na... Dedwch eto? Sorry? Dwi'n cael trafferth clywed chi yma. Mae'r profion mawr ar un cychwyn, y prawf rhwng Sela Newydd a Cymru. Mae hwn yn dipyn o'i chafbwynt yn y noson, dydi o? O, hwn ydy'r chafbwynt, ie. A'r haca, werth i gweld bob blwyddyn. Dwi'n edrych ymlaen i weld yr un nath ennill yn Sela Newydd, yr Golden Shears, sydd ei gwir. Dwi'n mynd i weld o'n Cneifio. O, Toa Henderson. Ie. Mae o'n Cneifiwr a hanner, ydy o? Dei wir, ynddi. Dwi wedi weld ar ffilm, de, ond dim yn fyw. Ie. Mae nhw... Bobl yn heidio o bell i weld y Cneifio yma, achos mae nhw'n enwau wan. Mae nhw'n athletwyr, a mae nhw fel unrhyw chwaraeon. Mae nhw'n enwau sydd yn dod yn amlwg ar y gwefusau pawb. Ydyn, mae nhw, ydyn. O wahanol oedran i ddeu gwir, de. Ie. Yn hollol. O'n i'n gofyn iddo fo, so oedd yn mynd i fod yn rhan o'r haca. Ac oedd o'n dweud mae o'n canolbwyntio ar y Cneifio. O, ia. Gyno o ddigon i feddwl amdan. Mae gyno 40 owyn i Cneifio yn yr hanner awr nesaf yma. O, ia, wel. Gwela i ddigon o'n o'r lle, gwela. Gewch chi ddigon o jans i weld o. A stydio. Da chi wedi Cneifio dipyn? Do. Dy bo yn Cneifio. Yn cynrychioli Cymru 5 gwaith. Dydych eto, sori? Wedi cynrychioli Cymru 5 gwaith, ben cywiriaeth y byd. Chyfo be, mae gwylydd gyda'i ddweud, o'n i ddim wedi deall hynny. Efo gwella. Do. Efo'r gwella, ie. Wel, gwych iawn, ynddo? Tro dwythau, 2008 yn Norwy. Diolch allan yn Norwy, Cneifio'r gwella, do. Da chi'n dal i Cneifio chydig ar y gwella? Do. Dal i gael pleser, mae'n job... Nes i yn Llanelwedd dydd llun. O, do? Do. Ac yn mwynhau? Do. Wel, gwych iawn. Wel, sôn am mwynhau, mi adael onydd i chi wan, yn fynd ôl i'ch set. Rhaid gofyn chi golli'ch set yn tu blaen ma. Iawn, diolch yn awr chi. Llongyfarchiadau ar y wobr. Diolch yn fawr. Mae'n llawn dop ma, boes. Mae gyda ni waith gwyddi wan, Will. Da ni'n aros i'r ddau dîm ddod i'r llwyfan yn eitha bian. Helo, Aeron. Mae'n drwg yna i mynd, ond ni'n gorfod delio bach o fusnes. Dwi'n cael trafferth y glywed di. Yna gymaint o sŵn ma. Fe ran i weiddi ar yn gilydd wan, ond da ni wedi arfer reid hynny'n do. Dwi'n cael chi'n creclo. Tam stopio fo. Dis i bod nhw. Mae'n llawn dop ma. Egys yn yr offer ma fel. Da ni'n gallu gweld gymaint o bobl ma. Mae'n orlawn. Pwy welys di? O, cariad Ilan fan'na, de, wrth gwrs yn wafio fel beth old. Am nhw gyd yma, oed Dwyn fan hyn. Dyw, nabod twr ma. Edrych rownd. Nabod lot ma yna. No. Unbelievable. O, mae'n well fan. Aros ydyn ni, rhaid bod chi'n clywed, meddwl bod ni wedi tawelu, jyst yn cael rhyw fymryn o hoi sydyn, just mwyn cael yn llais nôl, achos da ni wedi bod yn gweiddi trwy'r pnawn, Will, a fewn i'r nos, ond bydd na waith gweiddi wan. Bydd ai ddigwyddiad mawr i ddod. Tîm Cymru yn herio Sela Newydd am y tro ola yn y gyfres.
Cymru eitha hi yn Cneifio Corwen. Cymru eitha hi yn sioe fawr yn Llanelwedd. Ond mae yna un cyfle am ddialedd i Seland Newydd. Neil Fagan, y reolwr. Jack Fagan a Toa Henderson. Y ddau sy'n cynrychioli Seland Newydd a reolwr wrth gwrs. Neil Fagan hefo drosodd na ers blynyddoedd naeth. Pryfethodd yma, Will. Oedd o'n Cneifio. I chi. I ni. I dy ded. Ac ys i bleser pyr yn ei gwmni. Oedden nesau llwyfan tîm Cymru wrth gwrs. Rhys Jones, y reolwr newydd. Llyr tu newydd. A Gwion Evans. Mae'n iawn, mae Gwion newydd Cneifio 20 oed mewn amser tyfyrdanol. A mae o fan hyn eto yn gofod Cneifio 20 arall mewn test mawr. Aled pentre mawr ar y llwyfan. Da ni wedi clywed o'n canu unwaith. Ond mi dawelwn ni wan i gwrando o'n canu anthem Seland Newydd. Ia, sefyll o Aeron. Ga i ofyn i chi gyd godi. Could I ask you all to be upstanding if you are able for both anthems? Ar ei orau fyna. A rwan, da ni'n mynd i dawelu eto i groesawu yr haca. A does na'r un golygfa well ar noson danfed yma yn y shed Cneifio yn Corwen. Special, yeah, this is very special because the leader of the haka will be Tor Henderson. Wel wir, sa'n lot o eiriau angen i ddisgrifio hynna.
Moment arbennig iawn. Dwi ddim yn cofio y cneifwyr wneud yr haca efo'r criw. Estalwm iawn, Will. Ne, dwi'n yn waith, a ti'n be, dwi'n siŵr bydd nhw wedi eisiau wneud o, a dyna fo na ddiwedd arni, ond ti'n gwybod nes i'n deall bod gennau gymaint o flew ar yng nghefn ni. Mae'n sticio fan ei gyd wan yn ni. Reit, dyma ni. Dyna ni ateb yr alwad o'r haca efo'r unig ffordd ni'n gwybod sut i wneud. Morio canu'r anthem yna, William. Neu gen di lais o unol, Will? Wel, ti'n fawr, mae'n llais ydi cychwyn dod nôl yna wan, o'n i'n methu canu gyda yma. O, ti'n rhaid? Stygol y nodau nôl yna, fyd? Emosiynol. Wel, ti'n bod. Reit, o'n i'n gallu gweld yn llyged Toa Henderson yna, mod i gael taith gyntaf drosodd i Gymru. A mod i mwynhau bob eiliad medda fo, ac oedd o'n dweud yn sicr fydd o'n ôl. Fe enillodd o yr Open. Nillodd o'r Open yn y sioe. Felly dipyn o uchafbwynt. Oedd dwi'n siŵr fysa nhw yn licio curo un prawf cyn mynd ôl ar y daith bell i Zela Newydd, Will. A ti'n bod, mae gen Zela Newydd, gen nhw chydig bach o record fan hyn yn Corwen, does? Mae'n rhyw le yn dieddiad i ennill, ond falle ddim mor ddiweddar. Yn nhw'n licio sbwylio'r partis era'n dweud. One ten. O, mae Jack Fagan, mod i bod gymaint yn maestrian ac yn yr ardal yma rioed, bron iawn. Neu gydi o'n allan o Cneifio i dîm Cymru bod i bod yma gymaint. Ie, na ti, wel, i ded oedd i Cneifio yma yn blynyddoedd cyn fo hefyd, ynddo, mae'n rhyfedd, ti'n bo, fo mae'r peth yn cadw ymlaen, y teulu yn dod, dal i ddod, ynddo. Trafis yna Cneifio, mi fydd na Fagans. Bydd yn grif hefyd, ysyn ni'n dweud. Fe na sŵn, man, Will. Dwi'n tynnu'n headphones fawr, achos o'n i'n mynd clywed dim byd yn y thi. A'n eistedd yn nes at yn gilydd, Berig. Na batches chwys. Mae'n sychu allan wan. Rhaid, 20 o wyn sydd yn y gorlan. Wyt ti awydd roed am ryw amser? Rwy'n dyfalu'r amser cyflyma? Faint oedd Gwion, edrych dyn ôl? 13 rhywbeth. I mynd am 13 munud a 56 eiliad. Sgwen yn y lawr, cofio fo. 13 munud, 56 eiliad. Feiro. A feiro marle. Roi ar o'n ffôn, William. Dwi'n hwn am munud. 13-56 i Will. A dwi'n mynd i ddweud 13-55. Na'r fantes o fynd yn ail, ti'n weld. Dwi'n siŵr bod chi'n ei sweepstakes adre ar y soffa hefyd, os ydych chi'n ymuno fo neu ar gyfer y prawf mawr rhwng Zela Newydd a Cymru. Os ydych chi'n ymuno fo ni, gyrwch chi fewn amser i ni. Faint ydych chi'n meddwl fydd o? Wel, berig iawn, i fi mynd yn ôl i ffôn a crafu pen, William, fydd o'n drosodd. Dwi'n meddwl cedi fydd nhw'n hir, ynddo? Mae'n meddwl. Mae'n nhw'n cadw rwy'n gore.
Cneifio Evans ar stand 2. Toa Henderson ar 3. Arweinydd yr haca gyne. Llyr Jones ar 4. O, mae yna sŵn ma. Wan Wilder. O, dych a draw'r ochr. Pob blwyddyn, da ni'n weld bando drawn Cwyron. Mae'n mynd yn wych. Mae o ar ochr y llwyfan. Mae'n lloerig. Bod i gwyllio'n racs yn yr ochr na. Gwni sgwrs o wedyn, dwi'n siŵr. Werth ddech o camera na fo pob un a hyn. Rhaid o watcha di hun, di'n mynd i mi ai, mae'n gorau exeitio, falle mae'n lawr fydd o. Hyrnia geitho. Dei bando, mae'n hyfryd gweld o ma. Ac os di dico i frawd o adre'n gwylio. Mama, Cofio at o fo hefyd. Dwi wedi weld o, mama. O, di dico ma hefyd. O, mae'r ddau yma. Cymeriadau mawr y Shed Cneifio. Dico Morris a Dei Bando. Hyfryd i gweld nhw yma. A maen nhw fel pawb arall wedi cyffroi yn len ar gyfer y prawf ola. Cymru wedi mynd ar ddwy gyntaf, felly mae drosodd fel gornes o bethau, ond digon ar hawliau brolio yn y fantol yma heno. A dwi'n siŵr eith Jack, Toa, Neil a'i cefnogwyr yn ôl a Dre Seland-newydd yn apusach o lawer o sgirwn nhw hon. Da ni'n barod i fynd. Mae Llyr yn pwyso ar y drws. Arni dwed. Mae ddim cweit yn hapus efo rhywbeth ei gilydd. Toa dwi'n credu sy'n fewn yn y pen. O, mae'n pigo rwy'n, mae'n mynd trwy rwy'n ar rhag om bod yna rhywbeth 20 o wyn angen i dethol a'i dewis yn y drefn gywir. Rhaid i mynd am y rwy'n gorau gyntaf, Will. Ond newid un oen, ddim yn hapus efo un oen, a mae'r beirniad wedi cytuno debyg. Stiwardiad wedi bod fewn. Oedden ni wedi bod yn dweud bod gennych chi hawl os oes o oen sy'n cweith gystal neu ddim yn licio. Doch chi'n mynd licio i olygo, mae yna hawl i alw'r stiward draw a mod i cael ffordd i hun. Dyma ni te. William, dwi wedi cyffroi. Hon fydd i. Os oedd hi'n gyffroi sgyrna yma? Wel, gobeithio bod y to asbestos ma'n mynd i ddal. Berig i ddi cracio. Mae'n dod i cyfro'r roof lights ar y shed ar y gofnir iddo gracio. Efo sŵn. Ma ni de! Mae nhw'n barod i fynd. Come on, Cymru. Ag i ffwr o'n wte. Allan efo oen cynta o 20. Cymru a Seland-newydd. Pwy sy'n mynd i ollwng yr oen cynta ar ergyd seicolegol gynnar. Mae 2, 3 a 4 fan hyn. Mae nhw gyfartal o'i gilydd. Jack Fagan yn bell o gwbl ar eoli. Toa Henderson cyntaf i droi. Llyr Jones just ryw hanner blo tu ola. Toa Henderson mewn am yr ail oen. Mewn amser cyflym dros ben. A Cneifio Evans ar ei hôl i chydig. Llyr Jones allan efo 2. Jack Fagan allan efo 2. Mae Jack di bod yn un o blaen. Mae'n gwybod yn union beth sydd angen yn wneud. Ei wir, mae gen i fo'r ffordd o jyst canolbwyntio mewn mae'n eisiau wneud. Cadw pethau'n cool. Gwybod pryd i fynd, pryd i dda nôl. Mae di bod rhwng y bloc digon. Mae'n gwybod be wneud, ond pwy sy'n... Waw, mae Llyr Jones yn dod nôl ar Toa fan hyn. Troi hit yr ochr. Mae gen o'i bach bendigedig fyna. Rych ar wyn ma nhw'n dew fel falle, William. Yn grwn fel Peli Bech ac yn Cneifio'n hyfryd ar ei golygu. Wyn Bech Cymraeg. Mae Gwion a Llyr di hen arfer Cneifio'r Wyn Bech Cymraeg ma. Ond swn i'n deud bod o'n Wyn Cymraeg yn Seland-newydd fydd yn oedden mae Jack di gychwyn. O, mae'n cicio na fo wan. Gan arbennig Wyn Bech Cymraeg ma, maen nhw'n bywiog reit, maen nhw'n gwybod i cicio. O, drych a Toa Henderson i gael Wyn Bech bendigedig. Mae di geinio. O, mae'n hitio'r ochr ola. A ffwr o fo. Wyn Bech bendigedig. Wyn Bech o'r mynydd. Wyn Cymraeg Meirionedd i'r ein. A lle di grio hwnna fo standard com, William. Gallai dwir. Llyr Jones di'r gosa ato fo. Di Gwion yn eisiau mynd orfod ar ei hôl i ni frodd. Chala'n one blow under mains fewn. Jack Fagan fewn. Ham i bedwerydd oen. Llyr Jones ar yr undermain ar y bedwerydd oen. Gethin Lewis yn deitho. Cadw dy ben, cadw'r job. A mae Toa Henderson, mae rwy'n ma'n fech iawn, Will. Mae'na waith dal wain yn nhw. Oes wir, ond mae nhw'n joio'r rhain. Wrth ei modd, yn bita nhw fyny a lawr o ochr ola na mon nôl. Cwbl o flics o'n ymffon. Te mae Llyr Jones yn idion gallu dal o fyny o fan hyn. Pwy a wir, ond Toa sy'n fewn am rhif 5. Ond y Ciwis, da ni chwarter ffordd ar Ciwis sy'n arwen y gad ar y funud.
Oen rhif 5 allan. Clear Jones, bron yn mynd trwy'r drws, fyna'n lle agor o. Oen rhif 5 allan i Gwion, Clear Jones. Ond, Will, drycha Gwion Evans. Mae'n dal nhw fyny. Yndi, ond dwi wedi sylwi yma, wedi cael ambell i oen mawr yn y cychwyn yna. Dwi'n siŵr bod yna rhai bech ar ôl iddo fo, hyd at y diwedd. Ond mae'n cael y rhai mawr yma o'r ffordd, ac yn jyst yn sticio yn y gêm. Dyna lle mae'r ni ar hyn o bryd. Jack Fagan ar y blaen, fe o'n i dal nhw gyd ar ei pasio nhw. A Toa Henderson o sôn efo'n deiliadau rhwng y boes yma ar 4 stand Cymru a Seland Newydd. Os da chi'n ymuno fo ni yn ganol y Cystadleuaeth, rhag y chwilydd chi. Da ni mae'n soriau, a di edrych ymlaen am hon am ei werth yr aros. Yna Cneifio o'r safon ucha ma, arwyn mae'n Cneifio'n wych. Jack Fagan yn troi am adre, ar ei chweched oen. Mi'n edrych am yr amser, Will. Gwion Evans sy'n dod nôl fan hyn. Troi hicr ochr o hwnna. Ond Toa, Jack Fagan o Seland mewn am oen 7. 3 munud ac 20 eiliad. Allen ni weld records y gwmpa fan hyn, Will. Gwan, Will, beth. Wy'n bech Cymraeg ma. Mae'n nhw'n wy'n bendigedig a mae'n nhw'n wy'n i Cneifio'n gyflym fyny'r gwbl. A'r Cywys. Ond i'r Cymru ddim yn bell. Mae'n Gwion i methu hwnna. Rwy'n Jack Fagan fan hyn. Mae o wrth i fodd yma Cneifio Corwen. Toa Henderson yn prysur yn gynyfuno o'r lle hefyd. Yn troi am adre. A mae Clear Jones yn troi. Yn y canol fan hyn, mae Clear Jones ar ei gwar nhw. A Gwion Evans, maen nhw'n dal nhw fyny. A dwi'n siŵr bod gen Clear digon ar ôl yn y tank hefyd. Come on, Gwion. Gwared ar hwnna, a fewn am y nesa. Y Cywys fyny'r gwddw o'i gilydd, y Cymru ar y goes gyntaf o'i gilydd. Mae'n amser am y two blow undermines a Hopskid pan naid i Gwion i fyny'r gwddw. Dechrau fo'n mynd, Will. Ie, mae'n gael lawr fyna. Dwi'n siŵr mae gen o, dwi'n sylwyd mae gen o wy'n mawr bob tro cymaru ar daith. Dwi'n siŵr bod y cadw rai bech dan ola. Toa Henderson, lawr flicker yn y gymffon a fewn a fo am rhif 9. Dim ar Clear Jones yn ei glanhau'r ysgwydd o hwnna. Jackson fewn am 9. A mae'r Cywys yn meddwl busnes. O'n i ofan fysa nhw'n hitio'r tu blaen na. Mae'r ddau yn wedi cael siong o golli'r gyfres. Dyn nhw'n eisiau mynd adre'n waglaw. Drychan yn nhw'n mynd. Mae Jack yn ymdebygu i'w ded yma na efo'r ymdymaina. 2 blo ac oedd o fyny'r gwddw cyn bod yr ail blod i gorffen. Ond drychan mae Gwion o Llyr, maen nhw'n dod nôl efo'i gilydd yna. Dwi'n poeni bod y Cywys yn gadael ar ôl, Will. Neden ddim i'r on. Drychan Llyr Jones a Gwion yn troi wan o'i gilydd. Peter ochr o'n ffwr. Na, 11 oed allan, mewn 5 munud a 15 eiliad. Waw! Da ni'n gwylio rhywbeth arbennig iawn fan hyn. Y Cywys yn herio'r Cymru. Ar ei stepen drws i hunain. Mae Gwion yn dod nôl. Mod i ffindio'r ail dyrbo, William. Jack Fagan yn troi, Toa'n troi. Mae Gwion ar y long blows, mae'n dal nhw fyny. Ie, Llyr efo'n gwmpal arfer yn y long blows. Mae Gwion yn dod nôl o'r rhywle. Dyn ni wedi weld hyn o blaen. Gwion Evans yn troi hyd ar ochr o'na. Ydy Gwion jyst yn chwarae fan nhw. Gadael nhw feddwl bod nhw'n mynd i fynd â hi'n hwylus. Jack Fagan yn neidio i Corwen ar hwnna jyst. Ie, dwi'n gen i. Bod nhw'n chwarae fo neb. Ond mae gen i fo rhyw fath o strategiaeth dwi'n siŵr. A mae'n hitio. Mae'r Cywys ar y long blows. Mae Gwion ar yr ysgwyd gyntaf. Mae Clear Jones ar yr ysgwyd gyntaf. Diolch yn bell ar unig mae Clear Jones nôl efo Gwion. Mae nhw'n dal nhw fyny. Fesul cam ceiliog, Will. Fesul cam ceiliog, ti'n iawn yn Aeron. Os da nhw'n sefydd yn llonydd, Gwion gael bech o cicer yna. Clear yn geinio chydig o blos. Ti beauty bag sy'n gyda fo. Gwbl o flicks awn y gymffan o ddew na fo am 12. Mae Clear yn dal nhw. Mae Gwion i gael cicer. Dal i ein llonydd Gwion. Plis, mwyn dyn, mwyn pawb yn y shed a pawb sy'n gwylio adre. Ond wedi hampus, mae o eisiau toriad ffres. Cyfleu'r lleill gael mantes a watchwch i'r ger newydd o'n mynd efo Gwion wan. 2 blo fyny'r gwddw. Dyn ni ar oen rhif 12 a dyn ni wedi bod yn Cneifio ac yn gwylio am 6 munud a 54 eiliad neu hyn yn anhygoel. Rwy'n ma'n Cneifio'n hwylus. Dwi'n poeni bod y Cywys yn achub y blaen eto, William. Be sy'n digwydd, Madwed? Ie, maen nhw'n wych i'r on. Clear Jones lawr fewn yr yndymain, ond Toa Henderson yn ser y long blow. Ma'n i, dwi'n siŵr bod Clear Jones yn geinio ar bob blod, drach ar ei wyneb, drach ar ei lygad. Mae Clear Jones yn geinio ar Jack Fagan yn sicr. Jack yn troi, rhywun
fachiad yn fyna, a mae Llyr Jones efo fo. Monna fo. Ond to Henderson, mae oed i mynd mewn am... Cadw'i pennau'n bwysig hefyd, cofio Will nefyd o'n nhw. Fel ni wedi gorgyffroi. Gwion yn troi am adre ar oen rhif 13, dwi'n meddwl. Come on, Llyr. Paid a gadael o fynd. 14 i Llyr. 14 i Jack. Gwion fewn am 14 hefyd. Mae'n bech, dwi'n golli'n llais fan hyn. Wel, sem rhyfedd. Mae nhw'n cicio. Mae'r wyn Cymreg, mae darllen y sgript anghywir, Will. Mae'r wyn Cymreg i fod i ffafrio'r Cymru sy'n Cneifio nhw. Mae nhw'n cicio'r Cymru ar y funud. Ni wasgu nhw'n pethau nhw'n pethau bywiog o'r mynydd. Nhw'n gallu byw yn ei ar grig ar be bynnag ar allan. Mae Toa Henderson wedi ffindio y turbo hefyd, drychan am o mynd. Pencampwr Cneifio, Sela Newydd. Pencampwr Cneifio, y sioefer yn unol yn Llanelwedd wythnos diwetha. A mae o'n cael modd i fyw ar yr wyn yma. Dwi'n credu bod o'n i Cneifio am gwell wyn erioed. Bydd o'n breuddwydio am hyn am blynyddoedd i ddod, Will. Ond ie, croeso i Gymru. Dyni am 8 munud a 20. A mae oen 16 allan. Bydd hyn i'm llawer dros 11 munud, Will. Mae yna record yn y bantho fyny, falle. Dewch i ni weld. Rhif 16, Gwion yn dal ar 15. Oes gen Gwion dyrbo arall, Will? Dyna'r cwestiwn mawr. Allith o ddal i fyny. Dwi ddim yn siŵr. Allan fo 16, mae gyda hanner oen o anfantes. Bod ni Cneifio mor galed yn pencampwriaeth Cymru gyda yma. Lle mae Jack Fagan fyny? Dwi'n yn siŵr os di'r cardiau'n gywir. Mae Jack ar 17. Jack Fagan sy'n ar y blaen, dwi'n meddwl. Newid hon pes Toa fyna. Toa Henderson ar 17. Llyr Jones ar ochr ola 16. Cofiwch, mi orffennodd y Ciwys yn gyntaf yn Llanelwedd, ond oedd y safon ddim gen nhw ar ail dorri yn uchel. Pwy sydd ar safon heddiw? Dwi'n i ddim, ond mae'r cyflymder ar y funud yn berchen i'r Ciwys. Oes na ffordd yn ôl, William? Dwi ddim yn gwybod wyt ti. Rhan speed, ddim yn siŵr Aeron. Ond mi ddo fel ti'n dweud, lawr i'r cefn. Lawr i pwm ar len, maen nhw'n cael ei Cneifio. Ni garantio fe Gwion wedi polsio nhw fyny. Mae'n methu'r twll. Ond mae'n mynd i fewn yn diwedd. Mae'n mynd i fewn. Ola ti'n licio gweld nhw. Ond ar wyn na'i helpu mewn rhai gyda i. Mae Toa Henderson fyny'r gwbl. Ond mae Gwion Evans yn dal nhw i fyny, Will. Mae'n dal nhw i fyny. 10 munud ar y cloc. Mae Gwion. Fewn â fo. Am 18. Ond mae Jack Fagan yn rhoi gorffeniad 18. Dim ond 2 ar ôl yn y pen. Come on, Gwion. Ffindi ar ger ychwanegol yma. Toa Henderson. Please, drosto ni a dos Gymru. Drychwch arno fo mynd fyny fyna. Mae'n anodd gweld nhw'n dod nôl o hyn. Oes na rhywbeth ar ôl yn y tanc. Mae o'n brifo wan. Mae'r Ciwys ma. Byddwn nhw'n cysgu ar y ffordd adre ar yr awyren yna. Fydd na ddigon amser i gysgu. Ar y funud fydd nhw yma i ddysgu. Dysgu'r Cymru ffordd i Cneifio. Drychwch arno nhw'n mynd. Llyr Jones. 10 munud a 54 eiliad. A mae Jack Fagan ar ei oen ola, drychan am o mynd. Mae werth i ni sticio fo i weld o'n gorffen on. Mae'r boi na'n ygoel. Toa Henderson fyny'r gwbl hefyd. Jack Fagan ar y longlws, mae'n troi am adre, William. Mae'n ei mwynhau ar y wyn bach Gymraeg ma. A dwi'n siŵr dyn iawn mynd ar record fan hyn. Mae'n gyflym da chryntyn. Lawr ochr o'n dod. Tywall a blows ma fewn. Cenwyr gof, cwbl o flics. A gatho nhw. Jack Fagan. 11 munud, 23 eiliad i Cneifio 10 oen. 10 oen. Toa Henderson yn un allan. Be sy'n ar ôl? A mae'r Cneifwyr o Gymru. Dyn nhw'n bell ar ei hôl i Gwion Evans yn troi am adre. Allwch chi roed eich ti. Allwch chi fetio'ch ti fod y safon efo'r ddau yma. Di chydig eiliadau yn ddimyd rhwng ffrindiau. A Gwion Evans. Ymestyn y cefn, mod i brifo. Un rownd y gymffon i Llyr Jones, a fydd na floedd enfawr yn y set yma'n Corwen, dwi'n siŵr. A dyna ni. Dyma be, 12 munud a 3 oedd Llyr Jones. Wel. Dyna be oedd ffeinal a hanner.
Oedd y Will wedi darogan 13 munud a 56 eiliad. So nhw wedi cnifio 30 mae hynna, William. Oedd Aeron i darogan 13.55. So, na lot yn ni. Wel, dwi'n deud o, mae'n hawdd iawn, deunio'r i aml, ond mae yn fraint gweld pethau fel la. O, sicr. Da ni'n lwcus iawn i star y blaen fan hyn, a cael rhoi sylwadau ar y peth. Gwych iawn, wir. I would think there's going to be some pretty proud Kiwis. Dim liwm da weli am funud fech. Just i gael cyfle i gael yn gwynt ato ni. Hwna dda, William. A mae'na le, mae'na bwrlwm o ofnadwy yma, does? Ysgob mawr oes. Pawb ni stefan hyn yn mwynhau. O safon anhygoel. Gen y Kiwis a'r Cymru, doedd? Oedd wir. Oedd. Ddim yn gwybod os allai wneud open final am ta. Bydd rhaid, William, bydd rhaid. Meddylia gofo Cneifio un. Ond beth sydd yn anhygoel, bydd rhaid i Toa Henderson a Llyr a Gwion wneud o gyd eto. 20 oen arall. 60 o wyn i Gwion, te. O ti wedi gorffen y switch ma, William? Edo. Ond mae un ar ôl i fi a un goch hefyd. A diwrnod arwydd, switchen goch i ni a carden goch i dîm Cymru. Dwi'n yn gwybod. Be? Hyn o'r goelus yna. Aeron gyda'r... Gawn ni weld. Dewch i ni weld pwy sydd yn y rownderfynol, te. Mae Jack Fagan a Toa Henderson yn ei weld nhw. A Gwion Evans. Richard Jones. Gethin Lewis. Alun Lloyd-Jones. Go and fill your glasses. Let's get ready to rumble because we are going to have... Gweld Arwyn Lloyd-Jones yn pasio am yna. Ie. So werth i ni gael sgwrs efo fo. Sefo, wel, wan. Ie. Cer ein ôl Arwyn yn zon un der nodwy cael sgwrs bach efo. So don't go too far away. Go and refill your glasses. Fill up on burgers. And then we will be back with that international open final. Ie, wir, am Gyffro. Gobeithio bod chi gyd yn iawn adre yna. Chi bod yn bwnsio fyny off y soffa. Reit. Mae gen i Aeron gwestai bach wan. Mae na ddyn ar y ffordd... Mae na ddyn ar y ffordd draw i siarad o'i wan. Mae'n clebran fo pawb. Ond dwi'n trio dalu sylw fo. Siwsiwch fi. Arwyn Lloyd-Jones. Un o sylfaenwyr Cneifio Corwen. Arwyn a Iola oedd tu cefn i'r holl gystadlu yma o'r diwrnod cynta. O'r Cneifio Corwen cynta 1 yn 1989. A mae o'n clebran fo bawb ar y ffordd atai. Dew yma mewn chydig fi'n siŵr i gael sgwrs efo ni. Arwyn! Dwi'n yn gwybod os ydych chi wedi glywed fi, Arwyn. Rowna wrth dy wefus yn dyn. O, lle da ni arni? Dyn help to get a goal. Ti'n iawn, Arwyn? Talwain. O, mae'na dangles ma. Ti'n gloi fi wan? Mae'r cebl di rapio mewn hoesau. Wedi cyffro i gorfod, Arwyn. Na fo, beth ti'n echno? O, oedd y test yna yn rhywbeth arall yn oedd o. O, da iawn. Ac i Sara Newydd fynd allan ar y blaen, o'n i'n abes yn nhw. O, gyda nhw'n bwynt i brofi, doedd? Wel, o rhaid i nhw ddod yn ei holen, doedd? Oedd. Ac o'n i'n meddwl falle bod gen Gwion a Llyr digon yn y tanc, ond dim heno. Na, wel... Ond o'n i'n gwybod achos dim just y speed sy'n bwysig yn y ge. O na, derbyn ni'n un ar y safon, dydi? Di. Fedrwn ni dynnu ni ôl, wrach. Ti'n sôn am... O ie, o ela fo, oedd y Ciwis di gorffen gyntan yn y sioen, oedd nhw. Ien. Ti'n modd yn gyffredinol wan yn Corwen o Lyn. Wyt ti, wel, i ti a Iola, mae'r diolch am gychwyn yr holl beth y syniad o Cneifio Corwen. Ie, wel, ni ar ei gychwyn o ie, ac be oedd ar ein ni'n neud oedd yn y flwyddyn gyntaf, i roi test Cymru'n erbyn Sela Newydd, a dyna ar ei wneud y sioe yma, ti'n bod, yn llwyddiannus, bod ni'n cystadlu'n erbyn y gorion y byd. Car y pryd, ti'n bod, o'n i sôn am
30 o gystadluwyr gorau Seland Newydd yn dod i gystadlu yn Corwen. Roedd hi'n anodd iawn i'r Hogiau Cymru un oed wneud y final. Ac pan o'n i'n gwneud y final, o'n i'n cael support gwarwn da. A dyn, ti'n bod, ath 10 mlynedd heibio cyn arru Royal Welsh a llefydd eraill yn y wlad sylweddoli bod angen cystadlu yn erbyn y gorion y byd. A dychar na ni heddiw, ti'n bod. Mae'n anhygoel, dydy? 6 pwynt i curo nhw fe dros 6 pwynt yn Royal Welsh a curo'r coffi a dyn ni on y winning streak a dwi'n mynd 100% heno. A allwch chi ddweud mewn ffordd te bod be nesoch chi'n y cychwyn, mod i cymryd blynyddoedd ymdio i'r Cymru, mae yna test draw na di bod, a mae yna dimau rhagbrofol a timau datblygu di bod yn mynd allan yn oes, ac erbyn hyn, da ni gael ffrwyth yn llafur am yr cnifwyr ma o Gymru, mae yna gymaint, mae yna 12 a mwy o cnifwyr, allai giro nhw gyd ar ei diwrnod, yn does? O, oes. Be sy'n bwysig bod ni wedi rhoi Cymru, hogiau ifig dod i mewn i'r fatha'r profi heddiw rhwng Ffrainc a Cymru, da ni rhoi cyfle i'r development team gael Ie, dod yn ei blaen yn ei am o'n brofiad iddyn nhw, a mae o'n esgogi nhw i fod eisiau mynd mlaen a mynd i deithio'r byd, a dod ôl a bod y gorau yn y byd, ynddo? Ie, wel, ti'n gwybod un, ti wedi cystadlu, dy hun, y ddau o'ch chi. A dydde. A mae'n bwysig iawn cystadlu yn erbyn y gorion. Mae'n neu rhyw fath o bob beth. Yn hollol. A siwr, ti'n edrych o'r gwmpas o'n hyn, pan gychwynodd o'n Corwen, nes ti feddwl fysa chi'n cael y torfa i, dwi'n cofio'n blentyn dod i Corwen i weld dad wrthi, ar gan Simply the Best, Tina Turner yn chwarae cyn yr Open Final na. A mae'n ei datblygu wan ers i'r pafiliwn gael ei ddymchwel, a da chi wedi symud i'r rig o'n hyn. Mae o'n rhywbeth i fod yn brawd ohono fo, ddim unig fel pwyllgor, ond fel Cymru, ydy o? O, di. A dyn ni gofio, wel dwi'n gobeithio yn fawr iawn geith Cneifio Corwen y cyfle i redeg pencampwriaeth y byd. Ac os neithodd ddigwydd, dwi'n gobeithio fawr neitho, ac cael y cyfle i fynd â fo i pafiliwn Llangollen fydd o'n mynd. Dwi'n fo ar lwyfan lle mae Pavarotti a Madonna a bogorion y byd wedi cystadlu. Ti di canu Arwyn? Tro nesa. Falle, os daw... Os daw o Cneifio i Bafiliwn Llangollen, gwneud ddiawd bech ar ôl orffen. O, garantid. A dyma un gair ola, ti a Iola wedi cychwyn yr holl beth. Wyt ti'n gallu eistedd nôl chydig wan, weles i Iola yn gynharach, ond mae'r plant wan efo chi. Gyd yn brysur, a plant y plant, ie. Rhaid i mi ddeud un peth cyn i fi orffen siarad. Ges i gymorth gen pobl lleol, ac mae'n gyfle i fi ddiolch i hynny, ar ei roi cymorth i ni pan o'n i'n gychwyn Cneifio Corwen. Ti'n bod, ti sôn am Elis Lloyd Garthiain, Arglwydd Geraint Thomas, Geraint dod yma i feirniadu, ti'n bod, a gyda ni gorion, ti sôn am Alun Evans, Tywyn, gyda ni gymorth gen bobl lleol, Med Elis, adeiladu'r llwyfan yma, a ti'n bod, llawer o bobl eraill, Ifor Parry Tychallyn, ar ei roi cymorth i fi fynd o flaen pwyllgor pafiliwn Corwen i ddeu bod fi'n dweud Cneifio no. Oedd yn ymwyl bod fi'n hyrt ar y bryd, ond ar nhw'n rhoi cymorth i fi gychwyn y sioe. Ac y ffarmwrs yn rhaid i defaid bob blwyddyn. Mae'n rhaid bod i defaid yma blwyddyn gyntaf. Ti sôn am Plas yn Ral, Tyfos, Elis Lloyd Garthiain ar y pryd, a bobl di rhoi cymorth i ni dros y blynyddoedd. A mae'n dal i ddigwydd heddiw, a mae plant nhw yma wan yn... A rhedeg ar ei lle, pwy a wyr, pencampwr y dyfodol yn rhedeg wrth ein sodlen ynddo. A'r wyn, oedd yr wyn yn y ffeinal yn y test na fyna wan. O hynna'n wyn i fod yn falch onon nhw, oedd yn oed. Wyn Cymraeg hefyd, a ti'n mo be, dwi'n meddwl bod ni wedi chwarae dwylo nhw, oedden nhw'n licio'r ei bychyn yn hyn. Hwna fawr o waith Cneifio ar ambell un. Wel, ie, ond oedden nhw, maen nhw wedi Cneifio nhw mewn amser cyflym, ond dwi'n meddwl bod fi'n gywir bod Dave Fagan, tad Jack, wedi Cneifio mewn 10 munud 17 eiliad amser ffastia. Bydd yn job cyr o'r sgwr yna. Ne, dwi'n siŵr bod ti'n nawr dwi'n cofio rhywbeth. Dwi'n cofio, ti'n bod, os oedd ti'n yn gallu bod o mewn 12 munud o ti ar ei holi. Ond torri calon hyn fi'n mewn un. Wel, dre ti, a fi rwan. Ti'n dal i driol y veterans? Dwi'n di Cneifio dafod ys blynyddoedd.
Ti'n eisiau, mae'n ddigon o blant a gwyri wan, yn oes? Oes. Arwyn, ceri fwynhau, ac ond ti golli'r y set. Diolch ydi am y sgwrs. Diolch ti am y cyfle. A mae'n siarad sgwash wedyn. Diolch ti am y cyfle. Diolch, Arwyn. Ie, a i dde i'r cael sgwrs yna. Fa Arwyn Jones mae'n straeon. Siap diddorol am nadwy. Yn cofio watched o'n unan, pan o'n i'n ifanc yn Cneifio, wastad mewn ffeinol. Oedd e'n dde iawn. Cyfle da i cael glywebio gen i fo i ddweud. Rhys yn aros mlaen wan. Neu gen ni ffeinol. Yr open i ddod. A fydd hwnna'n un fawr. A fydd hwnna'n un cyflym. Dwi'n gwybod os wedi mor gyflym. Fi awyr. Right. Gobeithio chi, mae'r lle yma yn orlawn. Mae'n llawn o'r ochr i ochr, o'r ffrant i'r bac. Ond y lle yma, mae bobl yn cyn i watcher y Cneifio. Hwyl Arwyn. Wan Marwyn yn gadael ar o'n cael chat efo Aeron gyda rhyw extended version. Arwyn Lloyd Jones, 1,000. Dwi wedi cael lot o groeso yn maes trian dros mynyddoedd pan oeddwn ni'n dechrau mynd i Cneifio Corwen yn 1/15, 2/15 ar dawns ar ôl Cneifio Corwen yn maes trian ac oeddwn ni'n cael nosweithiau hwyliog iawn na hefyd. A gwych gweld Arwyn yn dal mor weithgar a prysur ac erioed ac yn falch iawn o'r teulu ifanc sydd ganddo fo yn cynnal y traddodiad. Mae hon yn mynd i fod yn rownderfynol fel gyflym hefyd, Will, swn i feddwl. Wel, gynwyn yr hyn y beth eto, dwi ddim yn siŵr. Ie, fe na ddim byd lawer yn arra, mae peth sicrhau hynny. Erbyn hyn, mae'n dechrau nosi tu allan, ond mae'n llawn i'r ymylon. A'r staff wedi ymgynnull yn rochrau fan hyn, maen nhw wedi dod ymlaen i gael gweld y rowndiau terfynol ola yma. A mae yna enwau mawr yn y rownderfynol yma hefyd. Aeron Lloyd Jones, Cyn Lewis, Cneifio Evans, Toa Henderson, Jack Fagan a Richard Jones. Mae'n batteries ni yn dal yn syndod wylio. Mae'r batteries y microphones redeg allan o draws i gilydd yma. Da ni'n gweiddi gormod, dwi'n meddwl. Be? Dwi'n gobeithio bod chi'n cael rhyw fles o beth sydd wedi bod yn gyrru mlaen yma. Da ni wedi cael modd i fyw drwy gydol y dydd. A da ni lawr i'r
Rownderfynol ola, maen nhw wrth i wneud y dro wan ar gyfer pa stand maen nhw'n cnifio arno fo. Ydy di hyddi orange squash yno, William? Fyddaf siawns. Be? Mae rhaid tynnu'r cams mae ffwrdd, dwi'n gallu clywed yn hynny am y meddwl am sôn am siarad efo ti. Wel, fi'n gwybod beth i'n meddwl, wedi cymlethu'n llwyr rhwng yr headphones mae gyn gyda yw set fan hyn, fi'n gwisgo fan hyn, achos bod hwnna mae'n weithio, fi eisiau clywed be bynnag wedi bod i clywed. Rhaid i sefyll yn nes at yn gilydd, dwi'n meddwl, William. Gwasgu fyny at yn gilydd. O, dwi'n clywed te wan, gyda rhain. Ond dwi'n clywed... Gobeithio bod chi dal i glywed ni adre, falle bod chi wedi cael llon bol ar yn lleisiau ni, ond please, aroswch efo ni. Achos da ni fewn am drit arall. Un drit bech ar ôl i chi gyd. A rhan Will a fi. A criw Cneifio Corwen. A hefyd, YouTube S4C. Tro cyntaf ni ddarlledu yn fyw o Corwen. Dwi'n gobeithio bod chi wedi gweld dipyn ohono fo yn ystod y dydd a'r nos. Aeron, ti'n gwybod ni sôn am amseroedd? So Hefyn Jones, Hefyn Credrinen. Ie, oedd o di dweud amser o 12 munud a 9 eiliad, so oedd o'n gosach na ti a fi. Ond o'n iawn. Mae Hefyn yn gwybod i stwff yn dydw. Stwff. Ond mae'n debyg, o'n i siarad fo Arwyn wan, a dwi'n credu bod David Fagan, chydig blynedd nôl, di cnifio 20 oed mewn 10 munud a 50 eiliad neu rhywbeth, felly oedd i ddim yn record, ond oedd o'n amser cyflym dros ben. Typical David Fagan yna. David Fagan o hwnnw, ie. Gosod rhyw records, sy'n neb yn gallu curo. Ne, mae hwnna'n amser anodd iawn i dorri. Ond gwni weld, maen nhw'n mynd i gael cyfle arall wan. Mewn open final fyse yr amser nad i bod o blaen, mae'n siŵr yn de, felly falle welwn ni amser cyflymach eto. Mae rwy'n ma'n cnifio yn wych. Maen nhw wedi cychwyn cario diodydd. Eidwn ni diodydd i gem y llwyfan yn barod bydd na'r athlu wedyn. Dwi'n gweld tu hwnt i'r sgrin y cnifwyr yn paratoi i wneud eu taith i'r llwyfan. Wel, mae'n negesion yn llifo fewn fan hyn, Aeron. So, amlwg mae pobl wrth ein gwrando. A gobeithio bod nhw'n mwynhau. Fi'n gwybod, falle dwi'n rhoi apologis mwyaf erioed yna fo, ond mae'n dde bod ni'n gallu cyrraedd cartrefi pobl i ddweud beth sy'n digwydd yn dydy. Pawb sy'n gallu cael yr amser ffwr, ti'n gwybod, mae'n waith i wneud, mae'n sy'n colli Aeron am funud. Yn ôl o fannu. Iawn. Rhaid, mae'n cynnesu fyny, slo bech am yr final fawr yma. A ni 29 eto yn yr final yma. Gael nhw'n barod yn y cefn na. Astydu yn ôl farw. Rhif 6, mae gennym ni Aeron Lloyd-Jones. En gwyneb ac enw cyfarwydd iawn yma. Aeron Lloyd-Jones. Edrych yn ffit hefyd. Mae'n feddwl ar waith. To stand number 5, ladies and gentlemen. I stand y rhif 5. Mae gennym ni ar bonhedwr o'r un Cystadleuaeth. Yma o chi, cyrraedd y llwyfan. O, beth o dance music i Cystadleuaeth. Yma ni, Showman, na fo chi.
Cneifio'r modern cyflawn, swn i'n dweud ar hyn o bryd. William. Ond bach o showman, mae'n gallu siarad yn gall, mae'n gwrbonedig. Richard Jones mae Gwion Evans i stand 4. O blogedd iawn fan hyn. Bod i Cneifio 60 ohin mewn wannol finals o barod. Be nath 20 arall iddo fo? Hwna'n ni gael blwydd wandyn lleol arall. The local man, Richard Jones! Mae'n sôn i Richard Jones hefyd. Wir, Richard Jones. Wedi bod ma o blaen. Mae'n gwybod be mae gyd am. Den ni'n gweld y nerfau yn dod allan ar boes yma. Mae'n gwybod beth sy'n angen wneud. Ro'r Cywys diwan, Jack Fagan. A does na ddim byd wedi gosod amser anhygoel do yn y test na. Alli ddod i rown o tybyd? Wel, mae'n drio ddo. Wyf bech fan'na. Neis gweld nhw'n cydnabod y crowd ydy. Ydy mae o. Mae'n gwneud ymgollin hynna na beth sy'n wneud. Mae'n deffyn o showman rai o'r boes yma. Toa Henderson, ni stand un te. A'r boi yma fel bach o bionic man. Mae'n stael Cneifio. Mae'n fel bod o'n meddwl busnes eto, Will. O, mae'n hapus, mae'n gwenu. Mae'n achub yn bach o confidence yn gyrru mae'n fan. Yma ni te. 2 Gymraeg a 4 Cymro, mae drwy gynnau. A 2 o Sela Newydd. Does na ddim lot o gystadlaethau Cneifio. Pwysicach na hon. A mae'r cyfle i ennill hon yn wylo 6 o gneifwyr gorau'r byd. Mae gennym ni Toa Henderson, da ni wedi sôn ddigon amdano fo. Jack Fagan, pawb yn abod Jack Fagan. Richard Jones, cyn bencampwr byd. Gwion Evans i gyfeillo, Cneifio fe gilydd bob dydd. Yn bencampwr byd. Ddylwch y ffermwyr ma sy'n gael 2 bencampwr byd yn dod na i Cneifio i defed. Mae'n fraint cael nhw ar unrhyw fferm, ar unrhyw dreler Cneifio. Gethin Lewis wedyn, poster boi Cneifio Cymru allai Cystadleuaeth. Wel, allai ti'n neud digon awdd. Gath o'n gystal hwyl yn y sioe, mod i gael blwyddyn arbennig iawn. Wedi torri record Cneifio. Ac ennill sawl Cystadleuaeth. Ei gorffod i tiwnio fewn chydig bach yn wahanol. A gen fod dipyn o bethau preifat falle i ddelio fo hefyd. Ond mae hwnma. A mae'n edrych ar den. Ac Alun Lloyd Jones wedyn, bachgen lleol arall. Diolch wedi bod yn Cneifio lawer. Ffensio di bethau fo fwy wan. Ond mod i cael yr awydd yn ôl a mi driodd o dorri record yn ddiweddar. Neth o'n gweud llwyddo, ond mod i Cneifio niferoedd enfawr. Ac sylwebwyr Saesneg yn trio i gorau weindio'r crowd ma fyny. Sa'm angen lot o weindio fyny, mae wedi weindio i'r top yn barod. O ie, yna watcha, weindio yn y gormod, dorredd y spring ychan. Reit te. Da ni'n barod i fynd. Lle mae Jack Fagan wedi diflannu fewn i'w ben a Toa. Nhw'n licio mewn i'w penni yn nhw a... Dyn nhw'n hapus efo i'w wyng, dylan o mod. Mae nhw'n barod i fynd. Gwion Evans a Gwen fawr ar ei wyneb o. Mae'n newid Cneifio 20. A mae'n edrych ymlaen i Cneifio 20 arall. Dwi'n gwneud, mae'n ei 60. Mae'n y finals mae'n ei bod na test. Mae'n ei Cneifio 60 rhwng wannol finals a test. Mae eisiau 20 arall fan da. Beth o'n byd iddo? Diw. Mae'n mwynhau, dyma fe maen nhw'n weithio amdan. Dyna pan maen nhw'n mynd i Cneifio rownd y byd. Norwy, Ffrainc, Sela Newydd, Awstralia. Swister, yr Alban. Unrhyw le mae'n addefed, mae'n boes mae'n teithio iddyn nhw i moyn am ddefed i gael eu Cneifion. Ac yn magu profiad. A'r profiad hwnnw fydden nhw angen heddiw. Ar y llwyfan yma, yng Cneifio Corwen. 2025. Mae nhw'n barod i fynd. Llond y corlannau o ffrindiau yn barod i ddal yr wyng. Referi, bawd fyny gyda referi. Mae nhw'n barod i fynd, Aeron. Pwy sy'n mynd i Cneifio'r oen cynta na gynta?
a setro'i rhythm. A dal I fynd am 20 oed a codi'r rhifan goch a nes ymlaen. Gwni weld, dyma ni te. Rowndiau agored, Cneifio Corwen ar y stand 3-1, Toa Henderson. Stand 2, Jack Fagan. Stand 3, Richard Jones. Stand 4, Will Evans. Gethin Lewis ar 5. Ac Alan Lloyd Jones ar 6. Pwy sy'n troi gynta am adre? Dim lot o wahaniaeth fan hyn i'r amlwg. Yn agos o'r bechyn I fe Jack Fagan sy'n bell ymlaen. Ar 2. Heg ia wir. O ia wir. A Will Evans o'i gilydd. Alan Lloyd Jones, Richard Jones, Toa Henderson. A fathan o'r rhif 2. Gethin Lewis I fynd i'r gwddw, mae gynno fo boint i'w brofi heddiw. Ond yn barod, drychwch. Drychwch arno nhw. O 1 I 6, maen nhw gyd ar y long blows. Efo'i gilydd am beth I gic yma threw. Alan Lloyd Jones ar 6 wedi dal fyny just iawn efo Jack Fagan. A bloc flicks o fydd yn bon. Jack fewn, Wan Alan Lloyd. Jack Fagan. Gethin Lewis yn ymwneud I ôl. Toa Henderson fewn. A moyn rhif 3. Da ni'n mynd I bod yn mynd yn hir. Richard Jones I fewn. Will Evans fewn gyda gicar hwnna do. Bydd o'n diolch am hwnna wedyn. Hefyd wir. Drachar Alan Lloyd Jones. Dio fan dal nôl dim yn un, mae'n agor ysgwyddau mawr am hynny. Hitio'r ysgwydd o lafo, ar a fo. Glio mewn law yn un. O ia, Alan Lloyd Jones yn nesaf mewn i'r ffeinal yn Welsh. Jack, dwi chydig o blos nôl ar Alan Lloyd. O, ma'n digon agos at ei gilydd. A pob edd I chwarae am hynny. O, ynddo, mae'n bendigedig fyna. Yna ddain o fyny'r gwrdd o greiglyd gyda Alan Lloyd Jones. Wedi dwy'n liw hanner blo nawr, Jack Fagan. A'n dropio lawr fyny'r long blows na, maen nhw'n neud y wych yn un. Will Evans, Gethin Lewis ydi hwn. Ochr yr rhaeadr. Lawr i'r long blow mae o'n mynd. Efo mynd I adael i'r Cywys na gael y gorau nhw heddiw. Da ni'n ôl fo Alun. Alun sydd ar y blaen, Will. Alun sydd ar y blaen, da ni'n chwarter ffordd. A'r Cyffro dangos i'r Cywys. Yn byd yn wyrthio yn amod I mynd ar y blaen. O, na blos yn lawr mewn iawn yn. Fyny'r gwddwg, rownd I ôl y clistiau. Alan Lloyd Jones yn cwmpo'n ar fyny'r long blow. A di Jack Fagan mon newydd wneud yr undermine. Ble mae Alan Jones wedi ffeindio'r turbo button yma dwed. Richard Jones, diwn, diolch yn bell ar ei hôl I waith. Ac yn grifio'r taclis yma. Dwi'n Richard Jones yn panicio dim. Fydd o dder y faws o Mersais yn dweud. Fyny'r gwddwg, pwy di hwn? Will Lloyd Evans. Gethin Lewis yn fflapt ar y long blows. Yn troi am adre mewn rwy'n ambell un o hein yn fwy neu gilydd. Alun di cael dach chi'n digon riglu fyna. O, mae di cicio na fo. A mae di dalu. A mae fyny'r gwddw, Will. Yndi, ar hwn y blaen. Gethin Lewis, cwbl o flicks ar y gymffon fydd o fewn am 6 hefyd. O, Will Lloyd Evans, mae o'n rhoi. Fewn am 6. Bwysig yn ymwneud, lawr o stand 2, Jack Fagan yn rhoi y blos na fewn. Trio dan o fyny efo Alan Lloyd Jones fyny ar stand 6. Mae Alan Lloyd Jones sy'n arwain fyny ar stand 6. Toa Henderson yn dal fyny allan o'n golwg yn y pen draw na. Will Evans, just yn dal efo nhw. Dyn ni'n gwybod efo Will, mae'n mynd trwy darn anodd yn y Cystadleuaeth. Setlydd o lawr nôl, ond mi ffindith o'i swing eto. Fydd o ddim yn bell ar ei ôl yno, ti Will. Efo wir ond drach ar hyn. O, mae Jack Fagan yn dal fyny ar y 10. Efo Alan Lloyd Jones ar stand 6, ond Gethin Lewis di hwn wan. Fewn am rhif 7. Gareth Evans. O'n rhif 7, allan I baw bron. O, mae Alan Lloyd Jones yn un ar stand 6 yn rhoi'r... O, mae fyna blo efo Jack Fagan. Jyst yn cael gwybod 4 munud a 6 eiliad ar y cloc. A mae Alun fewn am oen rhif 8. 4 munud a 6 eiliad i Cneifio. 7 oen. Anhygoel. Gethin Lewis allan efo oen rhif 8. Fynd ydi o ddim yn bell iawn ar ei holen nhw. Lle mae Jack Fagan? Mae Jack Fagan di dal reit fyny, Will. A Toa efo fo hefyd Aeron. Os di'r cardiau yn iawn. O, maen nhw'n troi efo'i gilydd. Mae Jack Fagan di cael oen cyflym iawn, oen fe llai. A mod I manteisio ar hwnna. Dwi'n meddwl bod o'n geffil blaen erbyn hyn. I fewn a fo. Am oen rhif 9. Ond mae Alan Lloyd Jones reit yna fo. Alun di Cneifio 725 o ddefed wythnos.
cyn diwetha. Yn hwylus reit a bob un yn polist felly. Diolch poeni dim am grifio 20 o wyn, Will. Di wir. Mae'r sgwydau mawr na di un arfer agor fyny. O, mae'n mynd, pwysig yn mynd, Jack Fagan, mae o'n rhoi longos na, troi hitio'r boch ola. O, drach ar y speed mae'n mynd. Os eith hon o'r ffordd o'r munud. Ydych chi'n gweld yr ochr ola yma. O, mae'n ochr ola cyflym. Ydych rhywun o'r ochr o flics awn y gymffon. A gallan o, a fewn am rhif 10. Toa Henderson, allan o'n golwg ni. Fewn am oen rhif 10. A da ni wedi bod yn cneifio am 5 munud a 32 eiliad. Mae yna potensial am dorri'r amser cyflymau eto, Will. Os allan nhw ddal i fynd ar y cyflymau, dwi'n meddwl bod nhw'n mynd yn ffastach. Dwi'n mynd am y wir. O, mae'n gyd i fynd. A Toa Henderson. A Jack. Toa sydd ar y blaen tro yma, dwi'n meddwl. O fymryn lleia, mae o'n cyflymu. O un dafod, ond Jack Fagan di hwn. Mae o reit yna hefyd. Ar standau. O, Alan Lloyd Jones. Toa, Alan Lloyd Jones, Jack Fagan. Dyna lle dyn ni arni ar hyn o bryd. Gethin Lewis ddim yn bell ar ei hôl i chwaith, bod yn ni'n gweld fan hyn. Lawr ochr ola, oen rhif 10, i fewn a fo yn ddi am droi am oen. Rhif 11, dros hanner ffordd. Swmr yn dechrau feddwl wan, pryd dwi'n mynd i gael paned ar ôl hon neu'r nesa. So ni wedi gael 2 paned, dwi'n meddwl. Digon bosib. Ond, iesgob, mae'n mynd fyny fan hyn. Richard Jones, fyddi anghofio amdano fo, gweithio'n galed fewn am 11. Fyny ar stand rhif 3. O, Alan Lloyd Jones sydd ar y blaen wan. O, mae'n i ddefa. 6 munud 40. Fyny ar stand 6. Allan o'r golwg yn Alan Lloyd Jones. Ymddyfaint enfawr mewn yna. Camu fan i'r golwg. Rowndiau o Clistia. Cwmpa fewn yn yr ysgwydd gyntaf yna. Mae'n amser long blows ydw fo. Mod i bres gamu o flaen y llaill. Jack Fagan sy'n gosa ato fo, dwi'n meddwl, lawr ar stand 2. A gethin ni gael cicer fyna ar stand 5. Arafu fo lawr chydig bech, rhoi cyfle i Jack Fagan ennill y fantes. Jack Fagan dros yr ysgwydd ola yna. Lawr y goes ôl. Cwpl o blos. Alan Lloyd Jones. Fel cloc. Toa Henderson a Jack Fagan i fewn am oen. Newid toriad hampus ffres ymlaen. Watchad i'r tyrbon o Maiwan, ond drychwch chi ar Alan Lloyd Jones. Fo sy'n dal i arwen y ffordd, y bachgen lleol o fyny'r ffordd. Yn arwen y Ciwis, yn dweud, triwch i ddal fi. Mae gen i ger arall, meddwl o Will. Oes gen i fo'n arall? Mae gen i fo ger arall. Mae gen i fo blos bech. Cyfrinachol hefyd dwi'n gyda. Fo'n bres gamu lawr ochr o'na. Llenwyr cof. Mae dy ddafod am o'r gwata gallu fo lawr o'r portol. Mae Jack efo fo. Mae Jack efo fo mi fewn efo'i gilydd rhywle. A Toa Henderson. Does am byd rhwng y 3 yma. Werth i gweld. Alun fyny'r gwbl gyntaf. O fymryn lleia. Ond mae'r ddau i giwi. Mae Gwion Lloyd Evans yn dod nôl atyn nhw. Mae Gwion Lloyd Evans yn... Gwion yn cyflymu o oen i oen, Will. Ydy wir, mae o fewn am oen. A mae Gwion nôl ar y tŵ blo yn dymains ma. Yna fydd yn licio gweld i'r on. O, Alan Lloyd Jones yn ymlaen fan hyn. Yn o arw efo stand 1 a 2. Toa a Jack, ond Jack sy'n fewn. Wedyn Alan Lloyd o... Toa Henderson. 8 munud a hanner. Oen 15 allan. Ar y bors. O, maen nhw o'i gilydd. Maen nhw fel 3 out mewn harmoni. Angofiwch y 3 tenor. Dyma nhw i chi Toa Henderson, Jack Fagan ac Alan Lloyd Jones a'r Cymro sy'n droi gynta. Jack di gael cicer tro ma, Will. Rhoi cyfle. Ond bod ddim yn bell ar ei ôl nhw. Wyli Toa Henderson neu. Gareth. O, Toa Lloyd Jones a Toa Henderson. Efo'i gilydd, Will. Ti allan o wyntir o'na. Ti allan o wyntir. Ond mae'n erbodog ma'n mynd. Ma'n nhw'n cynifio fe'i gilydd. Mae'n garlam yma. Toa Henderson, cwmpa lawr yn yr ysgwydd gynta. Eitha di'n beth. Dydy Gethin Lewis a Gwion Evans ddim yn bell ar ei holen nhw. Ma'n nhw'n dod ma'n nhw'n dod fyny. Come on, Alan. Dal i fynd. Oedd hwnna'n gyflym ofnadwy. So ni'n cymryd fydd amser unigol hwnna. A bobl yn mynd o'n Lloerig fan hyn yn gwyni. Alan ymlaen. Alan just yn dal ar y blaen fan hyn. Toa Henderson just rhyw blôn y ddau ti ôl o.
Jack Fagan. O, mewn am 17. O, drach a hyn, Gethin Lewis yn dal fyny efo Jack Fagan. A Gwion yn dal fyny, mae'r ddau yna. Ar oed 17. Alun ar ochr ola 17. Mae'n agos. Alun sy'n dal ar wenoriaeth o ryw chydig o flos. Ond di wedi bod yn cymryd un cic. Newid Hampus. Fydd a newid ger wan. Nais gael Hampus ffres am y dair ola, William. Rhi oed ar ôl. Ar ôl newid Hampus, mae dal ar y blaen. Will Henderson sy'n gosod ato fo. 10 munud ac 17 eiliad ar y cloc. Alun fyny'r gwddw. Ydy hon gystal crib ar llall. Mae Toa Henderson nôl yn yr es. Mae'n dal nhw fyny. Mae Gethin Lewis yn dal nhw fyny. Mae'n agos iawn. Ydy mae o. Dal eto fo Alun. Mwyn dyn am Ciwi ar stand un. Pwy sy'n mynd i fod gynta allan am oed un. O, Toa. Dal dafel wir ddiw. O, mae Toa yn hedfan law yn ar un. Mae fel dyn Lloerig. O, mae di weindio fyny. Fel coil spring fyny'r gwddw efo. Ac yn cwmpo law. O, mae di gael cicer. Mae di gael cicer. Cyfle i Alun dal reit fyny. O, mae rhwng 1 a 6. Ac Alun yn droi efo fo tro yma. Alun Lloyd Jones. O fyny'r ffordd. Toa Henderson. O ben drew'r byd. Y ddau efo'i gilydd. Come on, Alun. Un oed ar ôl. A mae'n feddarol yma. Come on, beth sydd ar ôl yn y tank. Toa Henderson. Gethin Lewis ddim yn bell o gwbl tu ôl efo. Wedi dal fyny ar oed 20 allan ar y bord. Dewch i ni weld. 6 ac 1. Alun Lloyd Jones ar y long plus. Unrhyw un. Pwy sy'n droi? O, mae Toa di troi. Mae di gael oen tai. Come on, Castle yma. O, Toa Henderson. O, gwbl o eiliadau. Wel, wir. A Gethin Lewis. Y ddau Gymro. Gethin Lewis. Lle ddod Gethin Lewis o hwnna? Anhygoel, Willie. A mae Gwion yn dal yn Cneifio, sy'n dangos faint mor anhygoel. Di Gwion ddim ar ôl yn aml iawn. A Jack Fagan allan. Eiliadau yn unig ar ei holi. O, mama. Gwion Lloyd Evans wedyn. Wedi gorffen Cneifio. Richard Jones. Un ar ôl yn y gorlan iddo fo. Cyn bencampwr y byd. Come on, Richard. Grandwch ar un fawr. Mae pawb yn gwyddio adre. Pawb yn pwysio fo ymlaen. Un oen ar ôl mae pen iddo fo. A pawb yn gwyddio ymlaen. Mae'n arwyd i rhan mwyaf pobl fan hyn. Wedi bod yn bencampwr y byd. Allwch chi bentroch pen bob un oen Richard Jones yn polsio. Wedi cael ei polsio fi'n trio dweud. Alla bod yn angen braso yn y gorlan yna na fi. Alla fydd Ola'n gorffen i'r ond swn i'n betiad y dyd fydd ddim yn Ola erbyn y diwedd. Drachwch anna fo'n mynd. Lawr o'r ochr ola, yn Cneifio'r ola, fel oedd o'n Cneifio'r gynta. Hans Gleinio. Rownd y gymffon. Ag allan o fo. A Gwen fawr i'r cannoedd sydd yn gwylio yn y gynulleidfa. Helo! Yna blant yn ôl efo hyn ar y glisbiau ni. Chi'n iawn? Da chi'n mwynhau'r cystadlu? Ti'n mwynhau? Do. Pwy yw ti? Ela. Glarnafon. Glarnafon. Llew ti'n byw? Cachfar yn Pencamoela. Llew ti'n byw? Ten y Bwls, Cwmhanner. Da chi'n mwynhau'r Cneifio yma? Yden. Pwy da chi'n gefnogi? Gwion Evans. Pwy ti'n gefnogi? Gwion a Sir. Pwy ti'n gefnogi? Gwion Evans. Ww, mae yna fans Gwion. Mae yna fans Llyr yma. Boes y gogledd ynddo. Dipyn o Gneifiwr sy'n ydyn nhw. Den. Da chi'n mynd i Gneifio yn y dyfodol? Yden. Pob lwc i chi. Neu adol chi fynd i fwynhau. Nais Eran. Nais iawn gweld y plant yma. Maen nhw'n cael bod yma'n hwyr. Maen nhw'n ddiogel yma yn ganol y Cneifwyr a'r cefnogwyr. Mae'n le teuluol yn dydio. Di. Hydod, yr un o'n nabod ti fel Ben Dantwaith.
Wel. O, dwi allan o wynt yn llwyr. Wel, tra bod ni'n aros am ganlyniadau, da ni'n angen mynd yn bell iawn i gyd ffindio pencampwyr. Da ni wedi ffindio pencampwr yr adran hun, ac ennill yn hwylus ydyw Emlyn do. Do, well i'n disgwyl wedi gwir, ie. Ges ti wedi cneidio gystal o hynna rioed, ti'n meddwl? Na, dwi'n meddwl, ie. Ie, ddys i'n mwynhau o mwyn o byd, ie. O ti weld y mwynhau, mi ffindias ti dy rhythm o'r dechrau'r ffeinal na, a sticio iddo fo, ac o ti'n mynd fewn i'r gorlan i moyn o'i nesaf, fel sa ti'n mewn waltz, o ti'n hapus reit da? O, dwi'n bo. O'n i'n teimlo fod fi'n gweithio reit galed, na, mwynhau o'r beth gorau, dwi'n gwir. Ac oedd nhw'n wyn gwych hefyd. O, wyn tip-top, chod y teg, gan hoci Cynnan, Steph Richards. Wyn eitha mawr, hawsach dal yr wyn mawr ma'n neir, yna ambell i oen go fychan di bod yn y ffeinals ma'n does? O, mae'n ambell... Ti'n meddwl, ti'n deud ar y diwedd yn dy speech ar ôl cael yr iban coch na, o'r diwedd, sawl gwaith o ti wedi trio a di bod yn agos yn y seniors ma? A dwi wedi bod yn y seniors yn term mlynedd o'n, a nes i ffeinal blwyddyn cynta y seniors, a dod yn ail de, a dyn llynedd, nes i allan yn y heats cynta, so Lenny o'n i'n reit set, ni eisiau cael rhywbeth Lenny de. Ond na hi wan, open blwyddyn nesa. Ie, gobeithio, ie, datblygu bach, ie. Ei diesel o newydd y Cneifio ag yma? Dwi'n meddwl ein ôl yn eto'n bach, de. Ond, ie, mae'n bach gormod o commitment adra, felly, ond, gan i weld. Na ti, ond wyt ti wedi gwneud i heddiw, beth yna, beth yw'r plans yno, wan? Cwestiwn gwirion. Bach o sbri, mae'n siŵr, un o ddau, a dyn, eich gael sbri wedyn, gan i weld. Ti di heiddi fo, felly, pob lwc. Bai ffindiad i wrth y bar. Ynddo, spot on. Diolch yn fawr ti. Diolch yn fawr. Mae yna giw mawr i'r bar mae heno. Lot o bobl syched dros ben. Aroswch efo ni. Falle awn ni'n dawel am funud, o'n i'n drio cadw chi. Yn ddifan, mae'r canlyniadau ar y ffordd, mi gwni ganlyniad pencampwr Cymru. Canlyniad y prawf rhwng Cymru a Seland Newydd, a canlyniad y Cneifio agored, yr un dyn ni newydd weld. Will, mae wedi bod yn ddiwrnod a hanner yno. Ydy mae o, sori. Dyna sy'n nghlist i ffwrdd yna, just. Mae wedi bod yn ddiwrnod werth chweil ni. Ond sef yn ei bore yma, wedi gwneud gormod o'r job yma, Aeron, efo mor technegol, wedi bod yn sylwebu dipyn o'r Cneifio o'r blaen, ond mae wedi bod yn ddiwrnod ardderchog i llycha fewn i hyn, a na Cneifio werth chweil di bod yn oes. Blamenec. Mae na Cneifio anhygoel di bod. Gen y boys, a dwi'n falch o ddweud, dwi'n nabod nhw gyd yn rhoi David. Rhaid bwysig fan hyn, newydd, hot off the press. Hem ffrind. Na i fynd o ffordd, gei di sgwrs efo Alun. Cyma di hwnna. Yn ymuno fi y fan hyn wan, coelio hoi beidio, yn syth ar ôl y ffeinal anhygoel na. Dalio gosoch ydy y drwyn, dan y drwyn. Alun Bech, be ddod allan o'n tef yna wan? Y cythrol, dwi'n meddwl. Y cythrol, dyna hi, dyna hi wedi gweld i wan. I asgof yna Cneifio anhygoel yna. O, o'n i'n meddwl i bod mewn efo chance, ti gorau cadw fyny efo speed, so o'n i'n meddwl, na i fynd am bach o speed, a ie. Trio cadw fyny'r hoci, dwi'n mae'r hoci, maen nhw'n just yn professionals, maen nhw'n... Ie, achos esbonial, wyt ti'n mynd professional es dipyn wan? Wel,
Na, dwi'n trio bod. Na, just, da ni'n gwneud dipyn o ffensio a dwi wedi bod yn creifio dipyn hama, ond dim gymaint o dylsa fi, really. Ond, well ti esbonio hefyd, be nes ti ryw chydig o wythnosau yn ôl? Do, eisiau am record Prydain do 9 awr, record Meirion, ac ar ni'n cael y record, ond nes i dal Cneifio 725, nes i dal I fynd ar ôl y record gael I stopio cyn cinio, just I help race at charity. So, Mae hynna'n dau lot amdano ti, Al, ti'n bod? Wyt ti dal I neud o I codi'r pres, ond dal yn gallu Cneifio 700 faint? 725. 725, a ti'n neud o'n rhaid amddenol fel o'n i'n deall. Ti'n bod, mae'n bleser cael gweld ti fan hyn ar y llwyfan. O flaen hwn crowd, dad yma, mam o dad yma? Yndi, o dad yn gwyddi yn y gornel no, o'n i'n clywed o'n gwyddi. So nes I gael y gwyddi nôl yr un adeg, ond... O, iesgob. Mae'n I bod yn awesome gweld ti fan hyn yna. Mae'r sioe ma'n anhygoel, y gwaith sy'n yn mewn, mae'r tîm yn rhoi fewn, i bobl yn cefn, office staff a pawb, mae'n bleser dod yma. Mae'r sioe gore, yn Brydain dwi'n recno. Mae'n chwarae teg yn nhw. Mae'r gwaith maen nhw gorau ei fewn misoedd cyn y sioe yn anhygoel. Mae'n waith planio, does? Lot o waith planio, lot o amser. Am nobeth am World Champs yn dod I Cneifio Corwen? Da ni'n gobeithio. Da ni'n gobeithio amdan. Be fe hynna'n meddwl I ti? A ti wedi bod yn Cneifio dy holl oes yn y sioe? Fy so'n special iawn. Mae yna lot o bobl wedi dweud, nhw'n hapus I helpu a sponsors hefyd. So'n gret I weld. So'n gret I weld I Gogledd Cymru. Ag i'r rhug yma. Da ni lot o bobl yma. Lot o bres i'r ardal, gobeithio. Na ti. Fydd o'n wych os dewa, gobeithio dewa wir. Wyt ti'n meddwl ti'n Cneifio yna fo? So'n i'n licio meddwl, so'n i'n medru yna. A dwi'n gweld, falle di pawb adre, falle yn rhai bech yn iau ddim yn deall, wyt ti di cyflawni lot, nes ti cyflawni lot yn ifanc iawn yn do, yn Cneifio. Be wyt ti di cyflawni I gyd wed? Do, nes I, ti'n bod, dwi wedi bod yn Seland Newydd a bethau, nes I ennill lot drwy'r grades. Do, so... Championship of Wales? Ges I Championship of Wales yn 2019, do. Ti'n bod yn ennill fan hyn, falle o blaen? Dwi'n di ennill fan hyn, dwi wedi bod yn y final. Sawl final? Yn y final Cymraeg ag y Open final, do. So, fel rydw i, mae'n dipyn o fraint. Dwi'n weld ti fan hyn yn Cneifio, cael ti'n eistedd fan eol. So, mae'n bod yn absolute pleasure, ond well ti'n mynd I cael shower a ryw tidy up. Bech o gwrw wedyn al? Wrach gael cider yna ddau. Cider fe? Diolch yn fawr, diolch. Wel yna al, it's good al awdi. Alan Lloyd Jones, a chi gawr o ddyn. Na'n dipyn o final. Gweld o'n Cneifio fanna. Dipyn o favourite efo'r crowd. Gweithio'r a hanner. Dipyn o injan yna fo, calon mawr. Wel, Aeron, wyt ti wedi cychwyn teimlo'r party vibes, wyt ti? Becha bod ti'n mynd adre wedyn? Ti'n mynd adre wyt ti? Ne. Dwi'n gyda ni waith ar ôl, noes... Mae'r wraig a plant y weithio amdana, dwi'n mynd dweud. Beth bynnag, nôl i'r Cneifio, a mae'r awyrgylch sy'n ma, ti'n gweld... Mae'r rowndiau fy nola di bod wan, a ti'n gweld y criw sydd wedi bod gefn llwyfan ers bore ddoe, ac o blaen llaw yn paratoi, a codi'r llwyfan ac yn y blaen. Mae nhw'n cael drink bech wan, a dathlu ac amlacio. Nhw'n llawn heiddi yn nhw. Llawn heiddi. Llawn heiddi o. Gwych. Dwi'n gobeithio gwni ganlyniadau o fian, I ni gael ymuno fo nhw, William. Wel, hollol Aeron, mae'n un o ddau wedi cynnig rhyw lymed bech i fi, ond dal nôl ydw I, proffesiynol, ti'n bod? Mae eisiau bod yn proffesiynol. Reit, falle gymni... Seibiant bach, neu ddim?
Ew, job gael rhywun yn sgwrs wan i'r maen nhw gyd eisiau dathlu. Yn ni'n dal i aros am ganlyniadau yma. Yn y shed Cneifio, mae wedi bod yn diwrnod hir. Mae yna chydig o bobl yn dal i aros yn y garafan yn y cefndir. Mae Will a fi'n mynd i gael rhyw 5 munud bech i gael yn llais nôl ato ni. Felly, peidiwch am mynd yn bell, byddwn ni'n ôl mewn chydig o munudau. Mae'n hen bryd i'r i ni cael... Mae'n hen bryd i ni cael seibiant toilet yn dydi. Dwi wedi gorffen wrthys unwaith yn barod. Sy'n angen mynd i fanylion, nag oes? Nag oes, dim manylion fan'na. Dwch nôl mewn chydig o munudau ar gyfer y canlyniadau. O, Will.
Wyn Mancini fan hyn efo ni. Rhoi chydig o eiriau diolch dwi'n credu. Dal yma. Yn trio clywed trwy ganol y sŵn mae i gyd. Mae'n fyddarol yma. Aros i Alwyn Mancini rhoi chydig o eiriau cyn y canlyniadau terfynol. Mae wedi bod yn ddiwrnod hir iawn yma yng Nghorwen, mae wedi bod yn ddiwrnod i'w gofio. Da ni'n trio clywed beth sydd gen i o'i ddweud, a mae yna gymaint o gefnogwyr yn y cefndir yma, mae'n job clywed yr un gair, William. Job clywed ti, dwi'n gweld yn Aeron. Ni'n rando ar Alwyn am funud yn siarad. Behind the scene work, da ni'n neud wythnos cyn yr o'i Welsh i gael o beth yn barod at heddiw. Y boes yn y tynol, Arwel a'r criw yn y cefn, des bobl anhygoel. Diolch yn fawr i chi. Y Will Handlers, Merched y Glân, diolch yn fawr iawn i chi am edrych ar y glân drwy'r dydd ddoe a heddiw. Diolch yn fawr iawn. The scorers, thank you very much. Without the scorers, we wouldn't have a result. So, thank you very much. Diolch i merched sydd wedi gwneud y bwyd yn y cefn. Dwi'n meddwl bod y bwyd wedi bod yn arbennig iawn. Diolch yn fawr iawn i chi am wneud y bwyd, merched. Thank you all the judges from far as you come. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn i'r beirniadau i gyd. Commentators, thank you. You've done an excellent job. Keep the show rolling and keep the ball moving. Thank you very much. Now, without yr un Cneifio yma heddiw, fysa ni ddim yn gallu cynnal y Cystadleuaeth. So, diolch yn fawr i'r cystadleuwyr i gyd. Thank you very much for all the competitors from the lower grades up to the open. Thank you very much. Diolch yn fawr. Diolch, Alwyn. Right. Could I have the finalists of the Welsh Championship? Alwyn Mancini wedi gorffen i areth. A wedi diolch i bawb yn gryno iawn chwarae teg iddo. Mae'n mynd yn hwyr. A mae Alwyn fel ator eraill yn siŵr eisiau cael gwared o'r bethau pwysig, y bethau fformal. Mae wedi bod yn gadeirydd gwych i'r pwyllgor. Wedi wrthi'n Cneifio yn yr agored bore yma a wedi rhoi gwasanaeth diflino i'r byd Cneifio ers tro byd wan. British World Representative, diolch yn fawr i ti am raliaeth, thank you very much for the sponsorship. Galw'r nodwyr y trwyfan. Cychwyn ar ei gyrfa drwy fynychu cyrsiau British World Training a da chi'n gweld gwaith anhygoel mae'r hyfforddwyr yna wedi gyflawni. Diolch yn fawr. Right, so we're just waiting for one more. Da ni'n aros am cystadleuwyr. Yna gwpl ar goll ar gyfer canlyniad Pencampwr Cymru 2025. Gwydion Davies, Andrew Morris, Llyr Jones, Richard Jones, Gwion Evans, a mae Matthew Evans ar fin ymuno â nhw ar y llwyfan. Hot dogs, lle mae ydydwch, aros am un boi. Dwi'n meddwl bod o wedi mynd. Mae ar y ffordd, dwi'n meddwl. Oedd o wedi mynd i'r bar. Ac i gwylydd o, William. O, rhaid ni'n cael pawb fyny, rhaid i'r cyn cychwyn neu... Rhaid. Na fo yn dod.
Mae na 5 pencampwr Cymru ar y llwyfan yna, efo Matthew Hotdogs wan. Gwydio'n drynig un sy'n heb giro fo eto. A mae'n bref gweld o fan yna wan yn ei. Y gwen ar ei wyneb o. Ollol. O mor hapus. Mae'n ddisgwyl o, mae'n meddwl bod o'n mynd i gael o. Andrew Morris, yr hen ben o chre Llanelwedd. Hyfryd i weld o'n y ffeinal na. Yn chweched. Gwydion Davies. O, fach yn lleth. Yn bimed, fydd o'n falch iawn o'r bimed na. Gystal a cynta. Matthew Evans. Oedd i werth o nôl i'r llwyfan. Y bedwaredd wobr iddo fo. Between second and third, there is 1 point. Cystadleuaeth in third position. Lleir Jones. Lleir Jones, pencampwr Cymru yn Llanelwedd. Yn gorau setlo am y drydedd wobr heddiw. Mae rawr. A ddau ffrind mawr mae Aeron. Cneifio fo'i gilydd bob dydd. Un yn gyn bencampwr byd, llall yn bencampwr byd. Ond pwy sy'n mynd i fod yn bencampwr Cymru heno? And an aisle safle, the runner-up. Gwion Evans. Gwion Evans yn mynd ar ail wobr. Drach ar Richard. Na ti. Richard Jones, drach ar wen na. Diolch yn chwilio. Ond mae o'n enillydd poblogedd ofnadwy. Hwna emosiwn fan hyn. The Welsh Championship is Corwen, the local man, Richard Jones. Go fe. Speech one. Wow. It's been a bloody long time coming. First of all, I'd like to thank all the 5 shearers and all the competitors today. What a final. All the farmers, supplied the sheep. The committee, I'm not going to name you all. You know who we are. What a job you've done. Yeah. And all the support here today. Diolch who. Oh yeah. Diolch fi. Gwych yna. Wel. Pa mor hapus dy'r dyn yna ar un o fi. Richard Jones. Pencampwr Cneifio Cymru. Yma yng Nghorwen. Gwych iawn, bachgen lleol. Yn dod i'r brig. Ni rai bachgen i'n o'n ddyn erbyn hyn, dos bosib yn dydio. Yn sicr mae o'n. Maen nhw gyd yn ddynion. Allol. Pen glanna hefyd. Dedes i. Dyna ddim yn syni ti. Dedes i bod o'n nablu o daclus yn do. Mae wastad yn daclus. Mr Clean maen nhw'n gael efo'n ewel. Tra bod nhw'n cael lluniau wan, Will, mi drychwn ni mlaen am y prawf. Lluniau i cael cofio'r achosur wrth gwrs. Ie, William. Un ei roi ar y ben y lle 10. Dyna be di ystyr bob llun, mae'n debyg, eich cofio. Bwrpas bob llun i dyn nhwyd. Ie. Anglo am fy Hebels fan hyn. Oce. Dwi'n iawn, diolch. Ti'n iawn? Dwi'n iawn. Reit te. Da ni'n gael golwg sydyn ar ganlyniad pencampwriaeth Gymreig. Richard Jones, 48.95, Gwion Evans, 49.75. Llain e Marc. Reit te, da ni'n symud ymlaen yn syth yn ddi am dro i nôl y llwyfan ar gyfer canlyniad y prawf rhwng Seland Newydd a Cymru. Mi oedd yn chwip o ffeinal neu brawf. Seland Newydd yn gorffen gynta. Sgwn i, os dyn nhw wedi gwneud digon tro yma, i ennill un yn ôl, i fynd ôl i Seland Newydd efo nhw. Wedi sgrwbio fyny bellach yn ei siwtiau di, yr All Blacks yn amlwg. A tîm Cymru yn dilyn o'r llwyfan yn ei cochion, yn ei lifrau coch a di.
We have a word with the managers first. Neil, it's been a great honour to have you back over again with the Silver Fern. That hacker, I think it's the first time we have ever had the test team members do the hacker with the team. And that was a very, very special moment here at Corwen, Neil. Thanks, Ed. I may have let the team down and I'm not joining them. Hey, yeah, it's been great to be back here and thoroughly enjoyed the trip. And yeah, just also like to acknowledge the Welsh guys coming over next year and 3 tests and yeah, and for the Worlds of Master, and good luck, guys. And yeah, let's have a good night. Well, Rhys, the local man on the committee, because my Shearing is renowned for being the starting family, one of the starting families here at Corwen, and I know... Rhys Jones, di hwn, reolwr Cymru. Mae wedi dweud chydig o eiriau ar ran y tîm, mae wedi bod yn brysur iawn. Yeah, it's an awesome feeling being a manager for Wales. This is a hell of a good New Zealand team. You know, we've seen what Jack's done the last couple of years. He's been unbeatable. But this week we've seen Toa over here for the first time, and he's really stepped up to the test. And you saw in the test and the final now, he's a hell of a shearer. But on our team, we've also got the world champion and the Welsh champion. So we've got a bloody good shot next year going to Maston of rustling a few feathers of Maston. But we'll see what happens in a minute. Cheers. Da iawn, Rhys. Right. Siarad yn gall fel arfer. Ydy mae o. Reit te. Pwy sy'n mynd i fynd â hi tro ma? Cymru neu Seland Newydd? Cymru wedi curo yn Cothi. Cymru wedi curo yn Llanelwedd. Dyma'r cyfle ola i'r Kiwis. Fi'n ofan yn bersonol. Fi'n ofan yn bersonol. Wyt ti? Ladies and gentlemen, here at Corwen, and ar ail safle, Cymru! O, dyna ni. Un yn ôl i Seland Newydd. Cymru yn gorau setlo am yr ail wobr. Colled cynta, Rhys Jones fel... Ond nath nhw'n curo bob un a mynd â barch ofnadwy rhwng y ddau dîm. Llongyfarchiadau mawr iawn i Seland Newydd yn ennill y prawf. A prawf anhygoel oedd o fyd. Ie, wir, oedd o'n dipyn o agoriad y gadnoedd. Ac amser gwych wedi gael ei osod yna hefyd, doedd? Oedd wir. Da iawn. Chydig o luniau. A mae yna un ar ôl y Cystadleuaeth Cneifio agored. Ie, wir. Oes. Jack Fagan, neu chydig o eiriau. And bloody hell, it's good fun. What a sport. And the more noise you make for us, the more fun it is. What a test battle. And let's have a bloody good night. Gyda'r. Gyda'r yn wir. Da iawn Jack Fagan yna yn siarad yn cynrychioli'r tîm Seland Newydd. Siarad yn gall, beth ag arfer. Dipyn o weiddi fan hyn. Eich o fans. Right, before we do the results for the Open, we have the quality prize. O, mae yna rhywbeth bach cyn yr Open fan hyn. This is for the quality prize for every final that we have seen here today. Gwobr i'r Cneifio taclisa, y wobr am yr ansawdd gorau ar y defed wedi ei Cneifio trwy yr holl rowndiau terfynol. Pwy eitha hyd y bed? Ti Richard Jones yn y Cneifio'r Glen? The winner of this is from the ladies, and it's Molly Gittins. Wow! Dyma chi canlyniad. Molly Gittins. Dyma hi. Wel.
Pwy feddyliau, Molly Gittins yn cael gwobr am fod y cneifiwr taclisa. Allan o'r hynna i gyd yn ei weld heno. Chwarae teg, mae hynna'n dipyn o gampyn rhywun. And I've got to put something right because Aeron came to see me earlier. We said earlier in commentary that this was the first time that Corwen had hosted a ladies' competition. And the ladies' competition was held many, many years ago at the start of the competition at Corwen, when Anne Lambie and a lot of other lady shearers took part. So thank you for the information, Aeron. So this isn't the first time, but I'm damn sure that it will not be the last with the quality of that final that we saw in that ladies' competition. Diddorol Aeron, yma tro cynta i cystadleuaeth merched gael ei gynnal yma, nôl yn y cychwyn. Bydd Anne Lambie a'i ffrindiau wrthi. Another long-term sponsor of the shearing here on the stand. Olo Hugh yn dweud, dwi'n siŵr ddim hon fydd yr ola waith. Ddim efo cryfder o gneifio'r ola. Ond a gneifio safonol iawn yn y merched lenni. Long-term supporter. Chydig o nobwyr yn dod i'r llwyfan eto. Ar gyfer y seremoni ola. Yma, ym Cneifio Corwen. Hefyn Roland ydy hwn. Yn ddeu chydig o eiriau sydyn. You do a fantastic job here. It's the best show in the world, in my opinion. Good luck in Masterton. Enjoy the evening, everyone, and well done, everyone, today. It's been a fantastic show. Thank you. Okay, could I now ask our open finalists to make their way Dyma ni te, dyn ni'n gwalw ar y 6 oedd yn y rowndiau agored na. 4 Cymro, 2 Giwi, os gofiwch chi. Alan Lloyd-Jones, Richard Jones, Gethin Lewis, Jack Fagan, Toa Henderson a Gwion Evans. Mae gennym ni bencampwyr o bob meth ar y llwyfan o fyna, does? Aeron, allai ddim gael o hon. Ydyn ni? O dim tis i fod i alw i, sy'n mynd iawn? Na, dwi'n gwybod. Os ydym yn licio cychwyn meddwl pwy sy'n ei chi. Os gen ti syniad yn y ben? Dwi'n gwybod. Bydd o'n i neu Cymro neu Ciwi. Mae'n iawn sicr. And the average speed of all the lambs shown, the average speed for all of these 6 athletes was 36 seconds per lamb. Wel wir. Newid gael gwybod, falle bod chi'n clywed Hugh Conran yn dweud mae'r average yr cyfartaledd amser ar gyfer yr holl wyn yn y rowndiau ddynol oedd 36 eiliad. Mae'n anhygoel. Mae'n hynna'n cynnwys dal nhw a gollwng nhw. Gethin Lewis da'n chweched. Yna 1 Cymro i lawr. And a Bimid Sadler in 5th position, Jack Fagan. Jack Fagan yn bimed. Gwys i'r crowd wan hwnna. Hwnna. Deb yn disgwyl hynna. Lawr i 1 Ciwi yna. A 3 Cymro. And a Bedwerydd Sadler in 4th position is a local man. Cher now. Cher yn gynnar yna. Alan Lloyd-Jones. Alan Lloyd-Jones, mi gneifiodd o'n anhygoel yn y ffeinal na do. Gorffen reit yna efo Toa Henderson ac i feddwl bod o ddim yn gneifio cweit gymaint a fi oedd o. Ti'n iawn. Ys dwan te. There is 0.5 of a point. Separating 3rd and 2nd, there is 0.35 of a point. Mae'n agos ofnadwy yna. 10 eiliad mewn ffordd rhwng y 3. Richard Jones. Pencampwr Cymru. Mod i cael ei rhiban coch. Setlo am y melyn yn y Cystadleuaeth. Mae lawr i ddau, mae rhwng Toa Henderson o Seland Newydd a Gwion.
Peidiwch am mynd am commercial break, please, da ni eisiau gwybod. Pwy fydd o? Dim pwynt 2, da ni'n siarad am gwpl o eiliadau. The runner-up in second position. Tor Henderson. Tor Henderson! A mynd ar ail wobr. A dwi'n credu bod chi gyd i dyfalu pwy sydd wedi ennill. Gwrandar ar hyn! Gwrandar hyn! Wel, dwi'n credu bod fi rioed yn cofio gymaint o sŵn. Gwion Lloyd Evans, pencampwr. Open champion receiving the Fagan Brothers 2025, a mod i bod yn bencampwr byd, ond dwi'n credu bod hon yr un mor bwysig iddo. Dwi'n meddwl bod ti'n iawn, Aeron. Champion at Corwen, Gwion Lloyd Evans. Waw. Wal o sŵn. Ilon gyfarch Gwion. Mae hon yn un. Arbennig. Brandon ni ar Gwion, neu chydig o eiriau. It's been a bit of a roller coaster of a week, to be honest. But I'd like to congratulate Keir Jones on winning the Championship of Wales, and congratulations to him on winning the test today. It means I've battled it out with you over the last two shows, and this means a lot. Diolch. Mae'n meddwl lot, mae'n meddwl y byd, swn i'n meddwl, William. Wan Will ni. A lle ddaid, dwi'n meddwl, dwi'n rhoi i weld rwy'n yn bangio'r ar drws a neidio fyny lawr, mor hapus mod yn ennill, mae'n yn ar y llwyfan. Mae yna emosiwn. Memorial Trophy for un gwobr fech ar ôl. Am y gorlan da clisa. Gwobr goffa Steve Cochran. Tor Henderson. Tor Henderson yn ennill y wobr am y gorlan da clisa. Mae'n dangos bod hi'n ofnadwy agos. Oedd hi lawr i eiliadau. Oedd hi... Wedi bod yn wych, mae wedi bod yn gyfartal iawn. Dyn ni wedi cael Cymru yn curo. Dyn ni wedi cael Seland Newydd yn curo'r prawf. Hugh Condron yn cloi y cystadlu yma yn Cneifio Corwen. Dwi wedi mwynhau, William, ti wedi mwynhau? Aeron bech, o'r cychwyn tan diwedd, yr holl wledydd fel ti'n dweud yn cystadlu. Wel, pawb wrthi yn mwynhau, yn joio. Dyma be mae gyd am yn dde. So, diolch yn fawr i'r anna. Wedi bod yn bleser cydweithio. Dyn ni'n mynd i cega dim, William. Ddim eto. Diolch i bawb am wylio. Panwch y neges. Cneifio, mae fod ar y sgrin. Dyma be mae o gyd amdan yng Nghefn Cymru. Diwylliant ar ei ore. Da ni wedi mwynhau, gobeithio fo chi. Welwn i chi flwyddyn nesaf. Diolch yn fawr. Hwyl fawr chi.